Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratul Baqara. Nde simoore no yewta en fii nagge ngen. En yi'oyay e nder maggol ton kon ɗum waɗi si ngol innitiraama nagge. Fii nagge no yewta nder ton. Fii magge no jogii kaawe, haa ko ɗum waɗi si ngol innitiraa. Suuratol kala ko ngol innitiraa kon, on taway fii nden innde no jantaa e nder maggol ton. Madaniyya, ngol ɗoo ko Madiina woni ko cippinaa tawnaa Nelaaɗo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hannde kadi en firataa madaniyya, maa ɗum makkiya. Qad taqaddama tafsiruha fi surati Fatiha. Hannde kadi en firataa Bismillahir Rahmanir Rahim kadi. Qad taqaddama tafsiruha fi surati Fatiha. Firo Bismillahir Rahmanir Rahim, en feƴƴii ka Fatiha, en firataa hannde kadi. Makkiya maa madaniyya, ɗum kadi en feƴƴii ka Fatiha, en firataa hannde kadi. Haray Suuratu Baqara ngol ɗoo, ngol ɗoo kadi hino jeyaa e ɓure maggol, ngol ɗoo kadi ko suuratuwol mawnungol. D'abord, Baqara ngol ko suuratuwol ɓurngol juutude e nder suuratuuji Qur'aan ɗin. Suuratul Baqara, ɓe wi'i en ka tafsir, kangol tun Suuratu Baqara, fiihaa hino e nder maggol, alfu amrin wa alfu nahyin wa alfu hukmin wa alfu khubrin. Hino e maggol yamirooji 1000, ko Alla daalata, "Yaa ayyuhalladhiina aamanu if'alu kada," warree ni. Waɗee ɗum ɗoo. Yamirooji 1000 hino e nder maggol, waɗee ɗum, waɗee ɗum, waɗee ɗum. Hino e nder maggol haɗooreeji 1000. Accee ɗum, accee ɗum, accee ɗum. Hino e nder maggol ɲaawooje 1000, ko ɲaawaa fii e nder programmeji meɗen e gollidalji meɗen ɗin e dewal meɗen ngal. Hino e nder maggol kumpitale 1000 ko Allah subhanahu wa ta'ala humpiti en, piiji feƴƴunooɗi e piiji araynooɗi. Donc, ɗii ɗoo piiji guluuje nay hino e Suuratu Baqara. Suuratu Baqara hino jeyaa kadi e moƴƴereeji maggol, no jeyaa e ɓure maggol kadi. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wala taj'alu buyutakum maqabira, fa inna ash-shaytana yanfiru fi baytin yuqra'u fiha suratul Baqara." Nelaaɗo maaki, "Wota on waɗu cuuɗi mon ɗin berɗe. Anndee Ibliisa hino doga e suudu ndu Suuratu Baqara janngetee e muuɗum. Ibliisa suusataa wonde e nder ndun suudu, suusataa ɲeeɓude e nder ndun suudu." Anndi lutti on hadiise ɗon tun, en heɓii ɓure Baqara. Kala ko tawata a waɗay, piihun sabimbinay ko yo Ibliisa dogu iwa ka maa, moodi haray ɗum ɗon ko huunde labaande. Ɓe maaki nokku goo, Suuratu Baqara ngol, "Idaa quri'at", si ngol janngaama, "fii baytin", e suudu, "lam tadkhulhu", naatataa e nder ndun suudu ɗon, "marradatu shaytan", shayatin, seytanuuji murtinayɗi ɗin, "salasata ayyaamin", balɗe tati. Si Suuratu Baqara janngaama hannde e nder suudu, seytanuuji murtinayɗi ɗin ɗi naatataa e nder ndun suudu ɗon balɗe tati. Yeetee lan, si tawii woni Suuratu Baqara hino janngeede e suudu ɲande woo ɲande, on anndi haray ko ɗum woni daa'iman wa abadan, Ibliisa naatataa e nder ndun suudu ɗon. Suuratu Baqara, ngol mari kadi nafooreeji molnaaɗi no jeyaa e ɓure maggol, ko tawi ton kon oo ɗoo aaya wi'eteeɗo Aayatal Kursiyu hino e nder maggol. On Aayatal Kursiyu ko aaya ɓurɗo mawnude, ɓurɗo teddude kadi e nder Qur'aanaare nden fow. Hino jeyaa e ɓure maggol ko tawata ɗee aayeeje ɗiɗi sakkitore ko ngol surniraa kon hino e maggol wi'eteeɗe Aamana Rasuul. Ɗen kadi ko jeyaaɗe e ɓurɗe mawnude ɓaawo non Aayatal Kursiyu on feƴƴi. Si en hewtoyi ka Aayatal Kursiyu, en ɓanginoyay ɓural ko woni kon e muuɗum e nafoore kon ko e muuɗum, ko wano non si en hewtii ka Aamana Rasuul. Haray ɗen naata nder tafsiru Suuratu Baqara. Alif Laam Miim. Ɗee ɗoo kadi woɓɓe hino fira ɗe. Ɓe inna alif on ko Allaahu, laamu on ko Jibril, miim on ko Muhammad. Woɓɓe goo inni laa. Alif Laam Miim fow ko inɗe Alla bi maana. Wo alifu on ko fuɗɗorde innde makko wi'eteende Allaahu nden. Laamu on ko fuɗɗorde innde makko wi'eteende Latiifu on. Miimu on ko fuɗɗorde innde makko wi'eteende Majiidu nden. Woɓɓe goo inni o'o, ko wi'etee Alif Laam Miim, wo ko ko Alla daali kon, "Ana Allaahu aalamu", ko min Alla ɓuri anndude. Alif on ƴetti ana on. Laamu on ƴetti Allaahu on. Aalamu on ɓuri ƴetti miimu on. Woɓɓe goo inni Alif Laam Miim qasmun aqsama bihi, ko woondoore nde Allah subhanahu wa ta'ala woondiri. Donc, firo Alif Laam Miim waawaaka anndeede Justement ko ɗun ɗoo. Ɗii ɗoo fow no fireede. Ko honɗun woni firo alif laam miim ko tata sa firii ɗun ɗon a yana? Alif laam miim, wallaahu a'lam bi muraadihi. Ko Alla anndi ko o faandi e alif laam miim. Enen en anndaa, en gomɗini. On anndi no jeyaa e hikma Allah subhanahu wa ta'ala, kala annabaajo, kala nelaaɗo mo o neli, piiji wonaaɗi foolotireede ɗin e yaasi kin nden ñannde, Alla okkay annabaajo mo o neli on nden huunde haa o ɓura tagoore fewndo makko fow. Misal, Annabi Muusaa hari ko mbileyaagal wonanoo foolotireede. Kala mo waataa mbileyaagal, o hikkaaki nokku. Alla okki mo piiji tawɗi hino hekki mbileyaagal few. Mbileyaagal waataa ɗi gollude, liɓugol tuggordu wonta mboddi, takka junngo mun ngon ka leynooki sortataa ko ranewo pen, aynay ndaarorgal. Tawi ɗun ɗon no hekki mbileyaagal. Annabi Iisaa ka o nelaa, hari ko dokteer yaagal wonaa foolotireede fii mun. Allah subhanahu wa ta'ala okki mo dokteer yaagal e yurmeende makko, e dokkal makko kanko Allah, Annabi Iisaa o moccay boobo jibindinaaɗo e mbunɗan o yi'a. En anndi en yi'iraali ɗun dokteer hay gooto kawre leydi ɗoo. Jibindinaaɗo e ɗamajan o moccay mo kolli ɗin wattoo. Naa de sella, ko sella haa gayna kolli ɗin arta kadi ɗi wattoo, ɗi fuɗa, taƴinooɗi yani ñoli ɗin ɗi arta ɗi wattoo. O moccay fure haa fure on immoo jooɗoo yewta, bi maana o moccay fure haa o immitoo. Donc, ko wano non kadi fewndo Nelaaɗo meɗen, sallallaahu alayhi wa sallam, hari ko haala wonaa foolondireede, ko ɓurɗo waawude haala, o ɓurɗo yuɓɓude gimi wo. Allah jippini non nde suuratu Qur'aan, nde ɗoo Qur'aanaare e hoore Nelaaɗo. O waɗi non ɗee ɗoo huruuful munqati'a nder ga, fii anndingol yimɓe ɓen fow ɓaa ko haala wonaa foolondireede nden ñande, a Nelaaɗo no ɓuri fow waawude haala. Si o wowlii, si naa o firu goɗɗo anndataa. Alif laam miim, alif laam ra, nuun, qaaf, kaaf, ha, ya, ayn, saad, huruuful munqati'a on hiɗe ƴetti. Huruuful munqati'a on ko ɗe 14 e nder Qur'aan on. Ɓe anndi hurufuuje Qur'aan ɗen fow ko ɗe 28. Huruuful munqati'a tun ƴetti feccere 14, ɗeya hurufuuje hettitiiɗe ƴetti 14. E riwaaya goo 15. Donc hannde kadi en firoytaa huruuful munqati'a hannde kadi. Si en hewti alif laam miim, maa alif laam ra, maa qaaf, maa ha ya, maa haa miim, ayn siin qaaf, en firoytaa ɗun ɗon hannde kadi. Parce que woɓɓe firay inna aynu on ko ɗun ɗoo, alifu on ko ɗun ɗoo, raa on ko ɗun ɗoo. Kono alif laam miim, wallaahu a'lam bi muraadihi. Suuratu Baqara ngol ɗoo kadi, aayeeje jowi arane ɗen hino yewta fii gomɗinɓe ɓen tun, naafiqi jillaa, kaafiri jillaa. Aayeeje ɗiɗi hikkiiɗe ɗon ɗen, bi maanaa aaya 6 e aaya 7, ɗen ɗon kadi ɗiɗi hino yewti fii heeferaaɓe ɓen tun, gomɗinɓe jillaa, naafiqi jillaa. Aayeeje hikkiiɗe ɗon ɗen, haa hella ka, ko ɗun woni, haa hella ka aaya 21, haa ka aaya 20. Ɗen ɗon kadi hino yewta fii naafiqiiɓe ɓen tun, fii gomɗinɓe ɓen jillaa, fii heeferaaɓe ɓen jillaa. Ila ka aaya 8 haa ka aaya 20, bi maanaa aayeeje 12 ɗen ɗon ko fii naafiqiiɓe woni ko yewtata. Yiɗen Suuratul Baqarati madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim, alif laam miim, wallaahu a'lam bi muraadihi. Daalikal kitaabu, yaa Sheykhu, awa a yii ndee deftere nde fontuɗaa ɗoo, maa nde fontanoɗaa ɗoo, nde jentiɗaa ɗoo, hiɗa firaneede, a yii ndee deftere? Laa rayba fii, sikke alaa e mayre nani, kala ko yi'uɗaa nder ton haɗoore pottito, dogu haa ngala hela ngala huuɓa. Kala yamiroore ko yi'uɗaa nder ton, wakkilo ɓattoɗaa golla, sikke alaa e mayre, kala ko yi'uɗaa jogoro ƴakkirɗe ɗen. Qur'aan, hudan ko nde fewnaynde lil muttaqiina, wonande hulooɓe Alla ɓen. Nde ƴettii garante nde fewnay ɓe haa ɓe naata e aljanna. E moodi, Alla waɗen hulooɓe Alla. Ko hombo woni hulooɓe Alla non? Ɗun hino détaillaa goy. Haa nde wi'eten to yo Alla waɗen jeyaaɓe hulooɓe Alla, ɗaɓɓiten ko détaillaa kon, conditionji ɗin timminen ɗi, watten non du'a on hoore ɗon. Ko wi'eten tun yo Alla waɗen jeyaaɓe hulooɓe Alla, ronken timminde remplirude conditionji ɗin. No way ko lekkol jon wi'ata ka lekkol Alla yo mi gaño, tawa o yaata o janngoya, o revisata, o tefa, o lanndaaki, anndi on du'a ɗon jaabotaako. Alladina ko ɓen woni, ko woni hulooɓe Alla ɓen, alladina ko ɓen yu'minuuna gomɗinɓe bil ghaybi ko wirnii kon. Alla no wirnii, yiite no wirnii, malaa'ika no wirnii, jinna no wirnii, aljanna no wirnii. On tigi gomɗina ɗun ɗoo fow no woodi. Ɗaa Alla daalii no woodi, nelaaɓe ɓen humpitii no woodi, o gomɗina no woodi. O golla golle jaɓuɗo ɗun ɗoo no woodi. O wowla konnguɗi jaɓuɗo ɗee ɗoo no woodi ko wowlata kon. Go'o. Wa yuqiimuuna solaata, ɓe ñiiɓa e julɗe maɓɓe ɗen. Waqutu on feƴƴirtaa ɓe woni goy, sakkona o tulta o juulaaka. Ɓe juulataa deuxième groupe, haaju maɓɓe alaa e ɗun. Wonaa fere maɓɓe juula angoro, Wonaa fii rewagol ko feƴƴira ɓe perda few hara ɓe juulaali. Ko ɓen tawɓe hino ñiiɓi e julɗe mun ɗen. Leer on yonay tun a taway ɓe ka saffa aran. Wa yuqimuuna salaata. Ɓe ñiiɓa e julɗe ɗen. Wa mimma razaqnahum, yoga e ko men arsiki ɓe kon kadi, yunfiquuna, ɓe itta e sadaka, ɓe wudda. Wonaa fow ɓe ittata sadaka, sellataa ka ƴetta jawdi maa ndin fow okkitira. Ko Abuu Bakri ni Siddiqi tun waɗi ɗun ka mofte men, ko e makko kadi hatti. En yi'ay fii makko hino mantaa, hino waccoya ka Suuratul Layli, en hewtoya ɗon, bi rahmatillahi wa bi awnihi. Ko ɗun waɗi an kala jentiiɗo oo ɗoo tafsir, miɗo wasiyo ma, yaa eto heɓaa Qur'aan on fow ka portable maa, maa ka ordinateur maa, maa ka CD maa, maa ka cassette maaɗa, yaa eto fow muuɗun timma nder ton. Sabu, ko sabu timmugol fow mun ngol nder ton, waɗata ma haa humpitoɗaa nafoore nden. Sabu, a yi'ay kenen goo ka tafsir Baqara e ka tafsir Naas taa hino yuɓɓondiri. No woodi qissaaji goo wonɗi ka Baqara, si a faamay ɗi, moƴƴa ko bee yuɓɓindira e qissaaji wonɗi ley Tabaara misal, maa wonɗi ley Maryama misal. O anndi Qur'aan on ko ko mi haalannoo on kon ka ibtidaa'i, ka fuɗɗoode. Wonaa wa si haray no sorteeji ɗin wertiraa nii ko nii ɗi jippori. Ko wano non kadi aayeeje ɗen. Wonaa wa si haray aaya 1, aaya 2, aaya 3 no ɗe wertiraa non e suuratu wongol, wa si ko non ɗe jippori. Wonaa non few. Haray ɗen anndi Qur'aana ko ko mooɓindiraa kuntoy, kuntoy, kuntoy haa timmi e junngo sahaabaaɓe ɓen. Hari on sumaati nde winndatanooki, hari ko hunjagol tun. Hiɗen anndi ko ko mooɓindiraa gokkun gokkun. Wa mimma razaqnahum, yoga e ko men arsike ɓe kon, yunfiquuna, ɓe itta e sadaka. Woni tati. Walladina, e ɓen, yu'minuuna, gomɗinɓe, bima unzila, kon ko jippinaa, ilayka, faade e maa, ɗun woni nde Qur'aanaare ɓe gollitiri. Wa ma unzila, e kon ko jippinaa, min qablika, ko adii ma, ɗun woni Tawraata e Injiila e Zabuur e Suhufi Ibraahiima e ko nannditata e ɗun. Ɓe gomɗini ɗen no woodi, ɓe gollitirtaa ɗe, ɓay Qur'aan montii ɗe, kono ɓe gomɗini hiɗe woodi, ko Allah subhaanahu wa ta'aala on jippini ɗe e hoore ɓen annabaaɓe. Wa bil aakhirati, laahara, hum, kamɓe, yuuqinuuna, hiɓe hoolii hoɗɗii, ɓe waɗaali ɗi, si ɓe maayi ɓe immintinoto. Ko hiɓe felliti, ko ɗun waɗi ɓe wowlataa ko woni woo, ɓe suɓay ko ɓe wowla, ɓe huuwataa ko woni woo. Donc, ko ɓee ɗoo woni hulooɓe Allah ɓen, ko ɓee ɗoo Qur'aan ƴetti garantie nde fewnay. Donc, yen rampilu ɗii ɗoo jowi, wi'en non yo Allaahu on waɗu en hulooɓe Allah on, sey du'a on jaaboto. Ulaa'ika, a yi'i ɓee ɗoo timminɓe ɗii ɗoo, alaa hudan, ɓe woni e dow peewal, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe. Wa ulaa'ika humul muflihuuna, ko ɓee ɗoo woni malaaɓe ɓen, ko wi'etee kon mo Allah yiɗi woo yeɗoo mo, a ko yeɗegol ngal geɓal ɗoo. Yo Allah subhaanahu wa ta'aala on waɗu en hulooɓe Allah ɓaawo en rampilii ɗi conditionji ɗin. Ɗee aayeeje ɗoo jowi ko fii gomɗinɓe ɓen tun woni ko ɗe yewti. Inna alladhina, anndee no ɓen, kafaru, yedduɓe, sawa'un, hino fota ter, alayhim, e dow maɓɓe, a anzartahum, waajiɗaa ɓe woo, yaa Sheykh, am lam tunzirhum, a waajaaki ɓe woo, laa yu'minuuna, ɓe gomɗintaa few, no fota ter. Ko fii honɗun waɗi si ɓe gomɗintaa? Kamɓe Allah ɓe lannii haɓude. Khatama Allah, Allah on binoti, ala qulubihim, ka dow ɓerɗe maɓɓe, wa ala sam'ihim, e ka dow noppi maɓɓe, wa ala absarihim, e ka dow gite maɓɓe, ghishawatun, cuddi majjere. O suddii noppi ɗin nanataa goonga, gite ɗen yi'ataa goonga, ɓerɗe ɗen miijotaako goonga, kunndule ɗen wowlataa goonga abadan. Sifa ɓee ɗoo a fuɗɗay ɓe waajaade tun ko ɓe nanataa no inna, hey, si ɗa waawi waaju yahu ka juulirde. Maa ɓe yeeta ma min si a wowlii ɗoo haa a tottii kaamil on ɗoo, mi waɗataa ko wi'ataa kon, maa mi sali mi accataa. Ko maande hollunde wonde haray kala wowlanɗo ma ɗun, haray ɗun ɗon ko maande hollunde himo jeyaa e ɓee ɗoo Allah fermi ɓe, ɓe waajitotaako. Walahum, no woodani ɓe, adaabu, lette, azimun, mawnde. On anndi, ibnu Aadama, kala ibnu Aadama hino mari terun, hino mari piyeesi hun, mari kucun, dane hun pen, pen, pen ka nder ɓernde makko. Ko non o tagidaa e mun. Si o bonnii toɓɓun ɓalehun toɓɓee ɗon, si o tuubii kun heefee, si o bonnii gokkun toɓɓee, si o tuubii heefee. Si tawii non o bonnii, o tuubaali, o bonnii, o tuubaali, toɓɓaama, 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 alaa heefeede, ko toɓɓugol tun, haa kun fof kun lannii ɓawlde, tawi alaa ko toɓɓee, haray oo ɗoo e Alla haɓii few, oo ɗoo tuubataa hannde kadi. Si o tuubii, Alla jaɓay. Kala tuubuɗo, Alla jaɓay. Kono ndaaree, ndaaree, nanee moƴƴa, mo jogii politique nde tawata crimeji ɗin, si a waɗii ɗi panndi, a ɗuɗɗinii bakkaatuuji ɗin haa o fermay ɓernde maa nden, hara nde miijotaako tuubugol hannde kadi, yaa Sheykh. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en de. Waɗugol bone no boni, kono no woodi ko boni ɓuri ɗun, jooɗodagol e bone on hara tuubaali. Si a waɗii bone on ko o mawni woo, ko o mawni a tuubii, a ruttike, Allah yaafoto ma. Ko ɗun waɗi, si Nelaaɗo maaki, kullu bnu Aadama khatta'un wa khayrul khatta'ina at-tawwabin. Ibnu Aadama fof falje. Kono ko ɓuri moƴƴude e faljooɓe ɓen, ko artuɓe baaba Aadama ɓen falja haa gayna tuuba. Baaba Aadama falji, kono o jooɗodaanoo ko e bonnere nden. O falji tun, o tuubi. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ɗen anndi aaya on hino ka nder suuratu, hino ka nder Qur'aanu ton, du'a mo waɗi ɗon on. Donc, haray Abdullah ibn Abbas, ko ɗum waɗi si o lanndaama fii o bakkaatuuji njani, ko honɗun bakkaatuuji njani, o wi'i, "Hee, accee mi haala non. La kabirata ma istighfarin, wala saghirata ma israrin." Wo bakkaatu njano alaa wondude e waɗugol istighfaaru. Bi maana, tuubugol ruttongol yoola e bakkaatu ko njanɗi wo. Wo bakkaatu on tosokun kadi alaa wondude e duumagol e makkun. Ko kun fanɗi wo, ɓaa kun alaa itteede, wo haray kun fanɗaa, parce que kun yonay. Allah daali, "Wa minan naasi", no jeyaa e yimɓe ɓen, mo yewtude gunndooji naafiqiiɓe ɓen seeɗa. No jeyaa e yimɓe ɓen, "man yaqulu", ɓen ɓe no wi'a, "Amanna billahi", men gomɗinii Allah. Kala non ko wi'etee kon naafiki ka mofte Nelaaɗo, chef maɓɓe on ko oo ɗoo wi'eteeɗo Abdullahi bun Ubayy bun Salul. Ko woni chef maɓɓe on, ko woni patron maɓɓe. No jeyaa e yimɓe ɓen, on mo no wi'a, "Amanna billahi", men gomɗinii Allah, "wa bil yawmil akhir", e ñalaande sakkitiinde nden. Tawa non, "wa ma hum", ɓe wonaali bi mu'minina, gomɗinɓe ɓe. Penay, ɓe wowla en ka hunduko fii yo julɓe ɓen convaincu e maɓɓe. E yukhadi'una Allaha, wo hiɓe janfaade Allah, walladina, e ɓen amanu, gomɗinɓe. Ɓe tardi, wa ma yakhda'una, ɓe alaa janfaade illa anfusahum, si wonaa hoore maɓɓe. Janfa lorrataa Allah, lorrataa Qur'aanaare makko nden, lorrataa yimɓe Qur'aanaare makko nden, lorrataa Nelaaɗo, lorrataa sunna Nelaaɗo, lorrataa jokkuɓe sunna Nelaaɗo. Wa ma yash'urun, ko woni ɓe so'aa anndude. Fii quluubihim, hino ka nder ɓerɗe maɓɓe, maradun, ñaw naafiqaaku, ñaw faandaagu ɗoo ngu wonaa gastrite, wonaa typhoïde, wonaa musu ɓernde, ko ñaw nanngay ngun ɓernde nden, ñaw naafiqiyaagal ngal. Ko ngun ɓuri dangereux naade e ñabbeeli ɗin fof. Sabu ñabbeeli ɓanndu ɗin fof hino jokka Ibnu Aadama haa o maaya hara selli. Ammaa ñaw naafiqiyaagal jokkay mo haa o maaya, muusa mo ɗon haa o immitoo, immitoda e ñaw ngun ɗon, ngu jokka mo haa o naatoya ka yiite jahannama. Yo Allah dandu en. Fa zaadahumullahu, Allah ɓeydani ɓe maradan, ñaw naafiqaaku, wa lahum, no woodani ɓe adaabun, lette, aliimun, muusuɗe, bimaa kaanuu, sabu kon ko ɓe laati, yakdibuuna, hiɓe fenna. Wa idaa qiila lahum, si ɓe yeetaama, laa tufsiduu, wota on bonnu, fil ardi, ka leydi, qaaluu, ɓe wi'a, innamaa nahnu, anndee no menen, muslihuuna, men moƴƴinay woni, nduu no rimi nge'e, no naatiri ɗoo, yaltiri ɗoo, menen moƴƴinoo ɓuraa men, alaa faamu, innahum, no kamɓe, humul mufsiduun. Kamɓe tigi woni bonnooɓe ɓen. Si ɗa ɗaɓɓude bonnoo, a fotti e maɓɓe hoccuɓe, ɓurɗo ɓe alaa bonnere. Walaakin si kon laa yash'uruuna, ɓe so'aa anndude. Wa idaa qiila lahum, si ɓe yeetaama, aaminuu, gomɗinee yo Qur'aan, kamaa aamana nnaas, wano yimɓe hedditiiɓe ɓen gomɗiniri non, wano Abaa Bakrin Siddiiqi gomɗiniri non, Usmaan bun Affaan, Umar, Ali, e ko nantata e ɓe, qaaluu, ɓe no hee. Anu'minu, e men gomɗinay, kamaa aamana sufahaa, wano koy njofooyu gomɗiniri non, ko ɓe faandi ko Bilaal bun Rabaahi en, Suhaybu Ruumi en, Ammaar bun Yaasir en, ko ɓe ɓe faandi njofooɓe. Men gomɗinay no njofooɓe ɓen gomɗiniri non, alaa faamu, Allah daali, ka yottanagol ɓe ɗaa, ka jaabanagol ɓe, innahum, no kamɓe naafiqiiɓe ɓen, humu sufahaa, kamɓe woni njofooɓe ɓen. Walaakin si kon laa ya'lamuuna, ɓe anndaa. Ka Islaam ko wi'etee njofo, ko kala mo senndindiraa farillaaji julde, farillaaji korka, farillaaji salligi e sunnaaji muuɗum e bonnayɗi ɗum, ko honɗum Allah yamiri, ko honɗum Allah faala, ko honɗum Allah haɗi, ko honɗum Allah hani. Kala mo senndindiraali ɗum ɗoo faamal, kon wi'etee njofo. Hay si ko piloteur avion, hay si ko doginoowo avion, hay si ko kanko moƴƴinta arme chimique, hay si ko kanko invente ordinateur, haray ko njofo. Wa idaa laqul ladiina, si tawii wonii ɓe fotti e ɓen, aamanu, gomɗinɓe, qaalu, ɓe inna, aamannaa, men gomɗinii ko enen huunde wootere nden. Wa idaa khalaw, si ɓe ruttike, ilaa shayaatiinihim, faade ka seytanuuji maɓɓe ɗin, qaalu, ɓe inna, hee, innaa, no menen, ma'akum, meɗen wondi e mon, nani ko enen on. Innamaa nahnu, anndee menen, mustahzi'uuna, men jalay ɓen. So yii meɗen wi'a ɓe ko menen e maɓɓe wondi, ko fenaande, menen e maɓɓe men wondaa hannde na janngo, bal menen men jalay ɓe woni. Sababu nuzuuli muuɗum on, Abdullahi bun Ubay bun Salul e ɗimmo e makko naafiqiiɓe ɓen e nder ko ɓe yahata tun ɓe fotti e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. O inni ɓe, haddee mi holla on honno ɓen julɓe njofinirtee nani. O inni, "Assalaamu aleykum ya Abu Bakrin Siddiq." O salminiri mo juuɗe ɗiɗi. "Assalaamu aleykum ya Umar bun al-Khattab, al-Faruqu bayna al-haqqi wal batil." O salminiri mo juuɗe ɗiɗi. "Assalaamu aleykum ya Sayyidina Usman bun Affan, Dhul Nurayn. Assalaamu aleykum ya Ali, karramallahu wajha." Bi maana o manti ɓe, ɓaa ɓe seedi o, hee, so yii mi mantii ɓe ko enen on. Kono ɗoo on anndi mi convaincu ɓe, ɓe sikki alaa giɗo maɓɓe ɓurɗo lan. Ko ɗum woni sababu nuzul aayeeje ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala daali, Allahu Allah ɓaa o wii o jalay ɓe woni, Allahu la yastahzi'u bihim, o yoɓoya ɓe njoddi jaleeɗe maɓɓe ɗen. Ka tawata hannde kadi ɓe wontataa jaloowo goɗɗo aduna. Wa yamudduhum, o acca ɓe, fii tughyanihim, e nder bewre maɓɓe nden. Ya'mahuuna, hara ko ɓe wiimuɓe. Ulaa'ika alladina, ko ɓen ɓe, ishtaraw dalalata, sooduɓe majjere nden, bil huda, acci peewal ngal. Ɓe jebindina e peewal, ɓe yetti ngal, ɓe yehi ka marché, ɓe yeeyti, ɓe soodi majjere ɓe, ɓe jooɗii. Moodi o commerce ɗo marsaali. Wa ma rabihat, ko ɗum waɗi Qur'aana inni ɓe hettaali tono tijaaratuhum, julankaaku maɓɓe ngun. Wa ma kaanu, ɓe wonaali muhtadiina feewɓe. Si ɓe sikki ko ɓe feewɓe, ko fenaande. Masaluhum, misal maɓɓe ngal ka masalil ladhi, no wano misal on neɗɗo, misal naafiqi. Istawqada naaran, huɓɓuɗo yiite. Falamma adaa'at, tuma kala yiite ngen jalbini, ndaygini, ma hawlahu, kon ko woni takko makko, dahaba Allah, Allah jaɓita, bi nuurihim, annoora maɓɓe on, wa tarakahum, o acca ɓe, fi zulumatin, e nder niɓe, la yubsiruna, ɓe yi'ataa. Bi maana ko yiite ngen jalbinta kon takko makko, bi maana ko tuma kala o tumbi hakkunde gomɗinɓe ɓen, hakkunde sahaabaaɓe ɓen, hakkunde Nelaaɗo, ɗun ɗon ndayginana mo takko ɗon, fewndo ɗon o juulay, o janngay, o hooray, o waɗay ko moƴƴi kon fow, o accay ko boni kon fow. Tun Allah jaɓita annoora on, bi maana si o serti e Nelaaɗo, o serti e sahaabaaɓe ɓen, haray ko annoora ɓeya on, iimaanu ɓeya on, ko sabu ɗun wonno foyɗutude e makko, ko ɗun o wonno gollude dewal ngal. O serta e maɓɓe tun hande kadi ɗaano, bi maana o acca ɓe e nder niɓe, bi maana o acca ɓe e nder keeferankaaku ngun. Summun, ɓee ɗoo ko ɓe faaɗuɓe, ɓe nanataa goonga, bukumun ko ɓe mbobuɗuɓe, ɓe wowlataa goonga, umuyun ko ɓe faaɗuɓe, ɓe yi'ataa, ko ɓe bumɓe, ɓe yi'ataa goonga, fahum kamɓe la yarji'una, ɓe ruttotaako yi'ugol. Summun ko ɓe faaɗuɓe, bukumun ko ɓe mbobiɗuɓe, umuyun ko ɓe bumɓe, fahum kamɓe la yarji'un, ɓe ruttotaako aduna e yi'ugol goonga, e nanugol goonga, e wowlugol goonga. Yo Allah dande en tawde ko sifa ɓe ko ɓeyngu men maa ko ɓiɓɓe men, si wonaa ɗun haray on tigi heɓii muraadu. Aw ka sayyibin, maa misal maɓɓe goo hino wayi wano duulere, mina samaa'i, wonde ka asama misal, fiihi, hino e nder mayre, zulumaatun, niɓe, wa ra'adun, e digge, wa barqun, e maƴe, yaj'aluuna, hiɓe waɗa, asaabi'ahum, kolli maɓɓe ɗin, fii aadaanihim, ka nder noppi maɓɓe, mina sawaa'iqi, immorde kulol digge ɗen, kulol parñitte ɗen, hadaral mawti, ka hulugol mayde nden, wallaahu, Allah, muhiitun, ko o huuɓutuɗo, bil kaafiriina, heeferaaɓe ɓen. Yakaadul barqu, maƴe ɗen no eɓɓa, yakhtafu, nde ɗe wippotoo, absaarahum, gite maɓɓe ɗen. Bi maanaa tuma kala ndiyan ɗan waɗi malalalala, hiɗon anndi, eɓɓay jaɓugol kuuran gite ɗen. Kullamaa adaa lahum, tuma kala jalbani ɓe, mashaw fiihi, ɓe yaha e nder ngun ndaygu ɗon. Mbere ko maƴe ɗen maƴi, ɓaaɓe mara torso kuuran huɓɓa, mbere ko ndiyan ɗan maƴi won tumbere ndungu, ɓe yi'a bere ɗun ɗon, ɗaa ko hayre, ɗaa ko joolun, ɗaa ka yawtete, ɗaa ka wogindete. Ɓe yaha bere ɗun ɗon. Wa iza azlama alayhim, si ɗaananike ɓe, qaamu, ɓe daro. Jalbugol ngol toujours ko tumbagol hakkunde sahaabaaɓe ɓen. Niɓɓutugol ngol ɓe daro ko sertugol e sahaabaaɓe ɓen, e sertugol e Nelaaɗo on, hande kadi ɓe wonta e nder niwre nden ɓe daro. Waqutu heeway, ɓe salligotaako, debbo janano yaltitay, ɓe wakkondira e makko, ɓe jooɗoda e makko, ɓe yewtida e makko, e ko nanditata e mum. Walaw sha Allah, si Allah no yiɗuno, la dhahaba, o naɓayno, bi sam'ihim, noppi maɓɓe ɗin, wa absarihim, e gite maɓɓe ɗen, hara ɓe yi'ataa, ɓe nanataa. Kono o acci ɗon, inna Allaha, no Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko o wawɗo. Ya ayyuhan nas, ko onon yo yimɓe, ibudu rabbakum, rewee Joomi mon, alladi, o Allaajo, khalaqakum, taguɗo on, walladina, e ɓen, min qablikum, aditiiɓe on, fow ko Allah tagi. La'allakum, no gasa on, tattaquna, on hula e Allah. Ɗoo, o anndi ya ayyuha alladina amanu ji ɗin hiɗi heewi ka Qur'an. Kono si Allah waɗuno ya ayyuha alladina amanu tun, heeferaaɓe ɓen heɓayno preuve hoore Allah, maa ɓe ɗaɓɓayno preuve hoore Allah, ɓe inna, menen Allah ko gomɗinɓe ɓen tun maapinno maa, ko ɓen tun yamiraynoɗaa, ko ɓen tun haɗaynoɗaa. Menen si kadi si ɗa yamirayno men, maa si ɗa haɗayno men, men jaɓayno. Ko ɗun non kenen ngo Allah daala, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Kono yimɓe, anndi ɗon julɗo e keefeero fow noddaama yo rewu Allah, kala mo rewaali Allah o maraa nganto. Alladi, on Allaajo, ja'ala lakumul arda, waɗan ɗon leydi ndin, firashan, weƴƴitaandi, was samaa, waɗi asama on, bina'an, mahaaɗo, wa anzala, o jippini, minas samaa'i, itti ka asama, ma'an, ndiyan, fa akhraja bihi, o yaltiniri sabu ndiyan ɗan, minas samarati, immorde e ɓiɓɓe leɗɗe, rizqan lakum, ko arsike wonande on. Leggal alaa rimude fii yo malaa'ika ñaamu, fii yo Allah ñaamu. Ko rizqan lakum, ko arsike wonande on onon. Fala taj'alu lillahi, wota on waɗan Allah andaadan ɗimmoojo sanamu reweteeɗo, wa antum, tawa onon, ta'lamuna, hiɗon anndi. Wa in kuntum, si on laatike non, fii raybin, hiɗon e nder sikkitaare, mimma nazzalna, immorde e ko ko min jippini, ala abdina, e dow oo jiyaaɗo am, ɗun wondi e Qur'aana. Si tawi ɗon sikkitii nde, si ko goonga maa si hinaa, waɗee ko ko min woni on lanndaade ɗoo. Fa'tu, addee, bi suuratin, simoore, min mislihi, yeru Qur'aan, wad'u, noddon, shuhada'akum, seedeeɓe mooɗon ɓen, min dunillahi, ko hinaa Allah. On fow wallindiree, etoɗon addon yeru Qur'aan. Si on fow on waawii ɗun, yimɓe e jinna, on fow on hawtondiri, on heɓii bere Qur'aan, haray ko goonga Nelaaɗo kadi o wowlini Qur'aan, ko kanko sinci. Si onon ɗoo fow on wallindiri, on waawaa ladde Qur'aan, moodi haray anndee Qur'aan ko goonga, haray Nelaaɗo tun o maraa hakkil ko o ngorɗi woo, kanko tun addugol on fow ko ronkuɗon. In kuntum, si on laatike, saadiqiina, ko goonga mon. Fa in lam taf'alu, si on huuwaali ɗun fewndo, bi maanaa si on heɓaali feere addugol Qur'aanaare fewndo ɗoo, wa lan taf'alu, on huuwoytaa kadi goy. Kala ko haɗi on hannde, haɗoyay on kadi onsay. Fattaqu naara, hulee ngee yiite, allati, ngen, waquuduha nnaasu, huɓɓitiroytee nge yimɓe, wal hijaaratu, e kaaƴe. Ko huɓɓitetee nge goy, nge huɓɓaama gasi. Suuratu, ko ɗun woni, Humaza, yewtoyay en ɗun ka lannoode Qur'aan ley to. En yi'oya tafsir ton, e yiite jahannama nge huɓɓanooma neeɓii gasi, ko huɓɓunge bilwaali, ko huɓɓaange duuɓi 3000, malaa'ika no wifude nge. Ɓe wifi duuɓi 1000 rawni. Ɓe wi'i huɓɓi, Alla daali huɓɓaali, yo ɓe huɓɓu. Ɓe wifi kadi duuɓi 1000 woni 2000 wojji coyi. Ɓe inni huɓɓi, Alla wi'i huɓɓaali. Ɓe wifi kadi duuɓi 1000 woni 3000 ɓawli mikka waali. Aljahannama suudun, yiite jahannama ko ɓaleeɓe, ngen no ɓawli waali. Ko huɓɓintiniroyteenge tun yimɓe e taaƴe wonaa. Jahannama si no huɓɓiteede wonaa kuɗal waɗetee, wonaa karasini waɗetee, wonaa almeeti soƴƴetee, ko yimɓeeji e kaaƴe e jinna yedduɓe Alla ɓen. Reenoɗen musiɓɓe julɓe, o iddat nge non, nge maranaama lil kaafiriina wonande heeferaaɓe ɓen. Ko woni non kaafiriina, ko suusi wonde kaafiri wo e nder tagoore Alla nden fof ko yimɓe e jinna. Yo Alla dandu en. Wa bashshiri alladhina, weltinir ɓen humputo ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salati, ɓe golli golleeli moƴƴi, anna lahum, wonde no woodani ɓe, jannatin, aljannaaji, tajri, hino ila, min tahtiha, sengol e majji, al anhaaru, canɗi. Canɗi nayi ɗi kadi, fii ɗi kadi hino yewtoyaa, fensotoyaa ka suuratu Muhammad. Ɗon kadi en hewtay. Ko ɗum waɗi si min ni la budda, nde toto ɗon arrêtir on fof muɗum watton ka nder portable mon maa ka ordinateur moɗon yooɓoɗon. Parce que on yi'ay o aaya ɗa tawa on faami mo tuma hewtuɗon ka Muhammad. O aaya ɗa on faami mo tuma hewtuɗon ka Baqara. O aaya ɗa on faami mo tuma hewtuɗon ka Araf. Misal. Kullama ruziqu, tuma kala ɓe arsika, minha, immorde ka aljanna to, min samaratin, immorde ɓiɓɓe leɗɗe, rizqan, arsike. Qaalu, ɓe inna, hadha alladhi, a sikkay ko arsike ɗo, ruziqna, arsikanoɗen, min qablu, naane. Wa utuu, hiɓe okkore, bihi, ka aljanna to, mutashabihan, ñaameteeji nanduɗi. Kono non tawa nder on nanda, ko ɓaawo on nandi si ɓe ŋappi, ɓe tawa welonduru ndu wonaa gootun. Ko ɗum waɗi en wi'a e suuratuuji nokku goo ka Qur'aani yeeso no muutorten no, ɓe inna mutashabihan wa ghayra mutashabih. Hiɓe okkore ko nandi nanda, ko nandi nanda, ko ɓay ɓaawo on no nandi, nder on nanda. Walahum, no woodani ɓe, fiha, nder ton, azwajun, sonnaaɓe, mutahharatun, laɓɓinaaɓe. Laɓɓinaaɓe e honɗun? Laɓɓinaaɓe e tuundi, laɓɓinaa e durma, laɓɓinaa e gonɗi, laɓɓinaa e mbordi, laɓɓinaa e fiilayee. Leer nde yanmaa e sonnaajo maa, wonataa himo yehi hurgo, wonataa himo nawni, wonataa nii nii o laaɓaa, o alaa juulude, a waawataa mo hettude. Ko ɓe laɓɓinaaɓe, ɓe yi'ataa lewru abadan, ɓe yi'ataa ko wi'etee kon fiilayee. Ɓen no maranaa en ka aljannaaji ton. Mi torike on, fula musuhun, kun anndanɗaa hoore maa, kun labaama, kun ndaarike wo tuma kun muuri, kun waɗi kootani, kun waɗi or plaqué, kun waɗi kaŋŋe, ko fewndo ɗon kun ndaarotoo seeɗa, wota kun ɗoo torompe haa perdaa fii ɓee ɗoo huurul ayniiɓe. Huurul ayniiɓe ɓen, Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam hino maaki e hadiise selluɗo, baanaaje jeeɗiɗi, hara ko baanaaje hariir, suddirte busal, jiwo huurul aynjo, tawa haani ko busal makko ngal jalbata kon, tufay ɗen baanaaje ɗen fof muɗum yalta, hara haani hino jalbirde wa ampoule. Ko fula musuujo hombo, ko debbo arabuujo hombo, ko debbo indiyenjo hombo marɗen ɗoo mo suddirten busal mun ɗoo baanaaje jeeɗiɗi, hara haani jalbeendi busal ngal no yaltiti? Alaa hay e gooto. Ayi, wakkiloɗen, hara huurul aynɓe ɓen en faɗaali ɓe. Nelaaɗo maaki, ayi, e goɗɗo hino jooɗoo ndaara ɓeyngu mun ka aljanna duuɓi 40 o hinƴaali. Mi faal jaagoy, wonaa miniti 40, wonaa balɗe, duuɓi 40. Golle alaa ka aljanna, leer yonii, juulen alaa, suumayee darike hooren, leeru huntagol yonii, alaa mi yaade hurgo, alaa mi nawnii, alaa miɗo ndaaroyde nawnuɗo, alaa, sakko wona ɗum ɗoo accintinay on tigi. Ka aljanna ko peyndan tun. Ka aduna gaa woni golle. Duuɓi 40 taano goɗɗo no ndaarde ɓeyngu mun ka aljanna o hinƴaali. Ɗum hollii ɓee no laɓaa. Ɗum hollii ɓee no ne'ii. Ɗum hollii ɓee no neetii. Ɗum hollii ɓee yaataa nokku goo. Kaa, wakkiloɗen heɓen ɓee huurul ayni ɓe. Yo Allah jombin en huurul ayni. Hara kadi ko duusenji, duusenji. Wa hum, kamɓe, fiihaa, ka nder aljanna ton, khaaliduuna, ko ɓe luttinte. Inna Allaha, anndee no Allah, laa yastahyii, o hersataa kanko, o accataa, o aamataa, ɓolɗanaa mo, an yadriba, nde o waɗata, masalan, misal, maa ba'uudatan, fotayngal wa sonsoliwil, famaa fawqahaa, maa ko ɓuri sonsoliwil. Sababu nuzuuli aaya on, nde Allah yewtunoo fii korndolil ka Qur'aan, gaa hiɗen anndi suuratu Naml no yewti fii ɗum, maa fii ñaari, mari jaajawal, suuratu Ankabuuti, maa ñaakil e ko nanndita tawi ɗum, maa coongil, ɗum kadi no ka, mi anndaa sika ka Nuuri, maa sika ka Muuminuun. Ɓen, e Muhammad, an o Allaajo maa hersataa yewtugol fii koy piihoy tosokoy fanɗukoy. Allah inni hihiye, ko Allah tagi ko fanɗi ko, kanko tagi ko njanɗi ko, kanko ɗum hersinaa mo. Fa amma alladhina, amma no ɓen, amanu, gomɗinɓe, fa ya'lamuna, kamɓe ɓe anndi, annahu, no misal ngal, alhaqqu, ko ngal goonga, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe. Wa amma alladhina, amma ɓen, kafaru, yedduɓe, kamɓe, fa yaquluna, ɓe innay, madha arada Allah, ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala faanditori, bi hada, e waɗugol ɗum ɗoo, masalan, misal. Annda si Allah waɗi misal, wonaa ko waɗi misal ko e mum ndaarata, Ko misal ngal o waɗi ngal. Yudillu bihi, Allah daali himo majjinira ɗum kasiiran ko heewi, wa yahdi bihi, himo fewnira ngal misal makko kasiiran kadi ko heewi. Yo Allah waɗ en ka heewɓe ɓe o fewnirta misal ngal. Wa ma yudillu bihi, o majjinirta misal ngal illa al-fasiqina, so wonaa ɓen yaltuɓe e ɗoftaare. Homɓe yalti e ɗoftaare? Alladina, ko ɓen, yanquduna, firtuɓe, ahdallahi, ahdi Allah ndin. E yoo, ahdi ndi yewtuɗen ndin fii mun ka Fatiha naanen, ndi yewtoyten fii mun ka Aaraafu, ko ndin nii. E reway Allah en shirkantaa mo, ko ndin ahadi. Min ba'di mithaqihi, ɓaawo ndi ahodeede, ndi woondodee. Wa yaqta'una, hiɓe taƴa, ma amara Allah bih, kon ko Allah yamiri, an yusala, yo jokke, ɗum woni enɗan. Allah yamiri yo enɗan jokke, yo enɗan tokke, enɗan taƴataake, musiɓɓe julɓe. Wa yufsiduna, hiɓe bonna, fil ardi, ka leydi. Ulaika, ɓee ɗoo, humul khasirun, ko ɓee ɗoo woni perduɓe ɓen. Allah hino lanndo en, o inni enen, kayfa takfuruna billahi, onon ɗoo ko honno yeddirton Allah, ko honno suusirton yeddugol Allah? Wa kuntum, on laatinoke, amwaatan, ko on mayɓe, fa ahyaakum, o wurni on. Ibnu Aadama kala adi o jibineede, adi o toɗɗeede ka nder reedu neene makko, ko o mayɗo. Summa yumiitukum, refti o wara on, summa yuhyikum, refti o wurnita on, summa ilayhi, ko refti faade ka makko, turja'un, ko rutteteɗon. Kala tagaaɗo, o wuuray ngurndanji ɗiɗi, o maayay maydeeji ɗiɗi. Ko ɗum waɗi si yimɓe yiite ɓen innoye Allah, ahyaytana thnatayni wa amattana thnatayni. A wurnii men laabi ɗiɗi, a warii men laabi ɗiɗi. Ko an jeyi men, maanaa ɓe qirritoo tuɗugol heltuɗande laawi non. Allah daali, e o Allaajo no waawi on, o warii on, o wurniti, o warii on, o wurniti. Onon ko honno suusirton yeddugol o? Ko njofoyaagal. Yo Allah dannden ngal njofoyaagal. Si wonaa ɗum, Allah wonaa yeddiniiɗo. Allah ko hulɓiniiɗo. Allah ko wawɗo en. Allah no waawi en ɓuri ko goɗɗo waawi linsere tuuba mu'um. Huwa alladhi, ko kanko Allah woni, khalaqa lakum, taganɗo, ma fil ardi, denndaangal kon kon ka leydi, jami'an, denndaangal ko onon jeyi. O aaya ɗoo ko dalil kala ko yiɗaa ka leydi, kullum buruure e ñaametee ɓiɓɓe leggal. Ƴettu ñaamaa no dagani ma, no laaɓa ma, si wonaa kon ko yi'uɗaa nassu ka Qur'aan maa nassu ka hadiise, wonde hino harmi. Kala ka a yi'aali hadiise maa aaya Qur'aan hino harmi, a nanaali, a haalanaaka, ñaamu anndu no dagani ma. O wi'i ko kanko tagani on bihi kon kon ka leydi. Bihi kon kon ka leydi ko enen taganaa. Summa stawa, refti o fotondiri, ila samaa'i, faade ka asamaan. Fa sawwahunna, o fondondiri ɗi, sab'a samaawaati, jeeɗiɗi kammuuli. Kammuuli ɗin ko ɗi jeeɗiɗi, musiɓɓe julɓe, leyɗeele ɗen ko ɗe jeeɗiɗi, ñalaaɗe ɗen ko ɗe jeeɗiɗi. Wa huwa, kanko Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Wa idh qala rabbuka, an te tuma nde Joomi maa wi'annoo lil malaa'ikati, malaa'ikaaɓe ɓen, inni min jaa'ilun, mi waɗay fil ardi, ka leydi, khalifatan, lontotooɗo. Qaalu ɓen, Allah, ataj'alu, a waɗay fiihaa, ka leydi to, man yufsidu fiihaa, on mo no bonna ka leydi, wa yasfiku dimaa, ɓe hibba ƴiiƴam, ɓe wartindira, wa nahnu nusabbihu bihamdika. E hino menen ɗoo meɗen subbihinanaade, men yette, wa nuqaddisu laka, men laɓɓinane. Tawi bee naɓaa goɗɗo ka leydi, naɓu men menen. Qaala, Allah daali, inni min a'lamu, miɗo anndi, ma la ta'lamuuna, huunde ko on anndaa. Ko honɗun waɗi si malaa'ikaaɓe ɓen insisti, ɓaa Allah wi'i o tagay lontotooɗo ka leydi, ko baaba Aadama on ko faandaa ɗon? Ko sabu tawde woni woɓɓe goo taganooma addaa ka leydi gaa, woɓɓe wi'i ko jinnaaji ɗin, ko ɗin adaa tageede addee gaa. Ɓay ɗi arii, ɗi yedduno Allah, ɗi yeebi dewal ngal, ɗi wartindiri. Sabu non ko malaa'ikaaɓe ɓen monii ko Allah yawaa kon, ko Allah yeddaa kon ka leydi gaa, Allah immini malaa'ikaaɓe ɓen, ɓe ari ɓe sakaaki jinnaaji ɗin. Ɓe wari ɗi, ɓe halki ɗi, goɗɗi dogi yehi ka baade, goɗɗi yehi ka pelle, goɗɗi yehi ka pammeeje, goɗɗi yehi ka pitaaji, ka leɗɗe njane. Allah daali kala ko dogi yehi haa ɗon yo malaa'ikaaɓe ɓen tertu ɗi. Yehi ɗon non duuɓi kadi, Allah inni, miɗo faalaa de waɗde lontotooɗo ɓaawo ɓeya yeddii lan e raɗike ɓe ka leydi, miɗo faalaa waɗde lontotooɗo. Malaa'ikaaɓe ɓen non annditi ko ɓee ɗaa waɗi Allah kon, on sumaati ɓe addi non, ko ɗun woni ngol ɗoo konngol, oo ɗoo jaabaabuye. Naa si haray ko añugol en enen Ibnu Aadama, ko añangol en moƴƴere ko woni gaa waɗi si ɓe inni haɗi kamɓe ɓe adde. Ɓe maanaa ko ɓe hulu, wota woɓɓe goo adde kadi, ɓen kadi yedda Allah no ɓee ɗaa yeddiri Allah non. On sey Allah subhanahu wa ta'ala daali, miɗo anndi ko on anndaa. Wa allama Aadama al asmaa, ɓaawo tagi baaba Aadama haa o gayni, o anndini mo inɗe piiji ɗin kullaaɗi fop. Innde fello, innde binngawal, innde torsu, innde telefon, innde saarugal, innde kuyer, innde ñalaaɗe ɗen, innde lebbi ɗin, innde leydi, innde kammu, o anndini ɓe fop, o anndini baaba Aadama fop. Malaa'ika non anndaa ɗii piiji ɗoo. Summa aradahum, refti o weeɓiti inɗe ɗii piiji ɗoo fop, o sattini ɗi alal malaa'ikati, hoore malaa'ikaaɓe ɓen. Fa qaala, Allah daali, anbi'uunii, humpitee lan, bi asmaa'i haa'ulaa'i, inɗe ɗii piiji. Kuyer hun no waali, binnga hun no waali, saarugal no waali, welegeeru no waali, feetewo no waali. Allah daali, humpitee lan ko no koy piihoy ɗoo wi'etee, in kuntum, so laatike, saadiqiina, ko goonga mon. Qaalu, ɓe wi'i, hee Allah, subhaanaka, laaɓal woodanii ma. Laa ilma lanaa, ganndal alanaa men, illaa maa allamtanaa, so wonaa kon ko anndinɗaa men. Innaka, an Allah, antal aliimu, ka woni annduɗo, al hakiimu, ñeeñuɗo e ñaawre maa nden. Hiɗa anndi le ɗun ɗoo, a anndinaali men. Tawi non Allah suuɗike anndinii baaba Aadama, himo faalaa e baaba Aadama wonu garanjo e hoore maɓɓe, ɓe annda oo mo ɓe huli, fii yahugol mun ka leydi, ɓe annda o ko goɗɗo ɓuri ɓe, ko teddinaaɗo ɓuri ɓe, ko jannguɗo ɓuri ɓe e cende goo. Qaala, Allah daali, hihi, yaa Aadam, anbi'ihum, humpitii ɓe, bi asmaa'ihim, inɗe ɗi piiji. Baaba Adama humpiti ɓe ɗum ɗoo ko nii wi'etee, ɗum ɗoo ko nii wi'etee. Falamma anba'ahum, humpiti ɓe kamɓe malaa'ikaaɓe, bi asmaa'ihim, inɗe ɗi piiji. Qaala, Allah daali, e yo, alam aqul lakum, mi haalanaano on ka dibi. Inni, min, a'lamu, miɗo anndi, ghayba samawati, ko wirnii ka kammuuli, wal ardi, e ka leydi, wa a'lamu, miɗo anndi, ma tubduna, kon ko feññinton, wa ma kuntum, e kon ko laatoɗon, taktumuna, eɗon suuɗa. Hannde kadi baaba Adama woniri nii puissance, o woniri nii supérieur e hoore malaa'ikaaɓe ɓen, e hoore jinnaaji ɗin. Donc, ɗum no holli, si a laamoto yimɓe, si a ardoto yimɓe, a annday ko ɓe anndaa, jaka a janngay ko ɓe janngaa. Mi anndaa si on faami secret on. So yii Allah subhanahu wa ta'ala fokkitii teddinde baaba Adama e hoore ɓe, o anndinno mo ko malaa'ikaaɓe ɓen anndaa. En faami ka? Wakkiloɗen jannge, musiɓɓe julɓe. Denndanangal gannde marɗe ɓe nafa e aduna e laahara. La budda min al ilmi. Wa idh qulna, annditee tuma nde men wi'annoo lil malaa'ikati, malaa'ikaaɓe ɓen, isjudu li Aadama, sujjanee Aadama, ɓaawo jaka on yi'ii himo ɓuri on. Waɗanee mo garde à vous. On anndi si tawii wonii Allah feññinaano ɓural makko e hoore ɓeya, o inni tun yo ɓeya sujjan mo, haray no wonii non mbawdi. Haray no Allah hollii ɓe mbawdi. Kono o hollii ɓe wonde ko o garanjo ɓuri ɓe. Fasajadu, ɓe fof ɓe sujji illa Ibliisa. O anndi Ibliisa haqiqatan wonaa o jeyaaɗo e jinna. Suuratu Kahfi no confirmani en. Illa Ibliisa kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi. Kanko, aba, o sali, wastakbara, o mawnintini, wa kaana, o laati, minal kaafiriina, jeyaaɗo e heeferaaɓe. Ko Allah haɗaa yeddireede ko mawnintinaare. Ko tawi won mawnintiniiɓe, musiɓɓe julɓe. So ndaari Firawna o, e afwan, Ibliisa o, o no rewi Allah ɓuri ko buy e men rewa Allah goy. O no janngi ɓuri ko buy e men jannga goy. Kono o mawnintini. O wonaa beere yari, naa wonki o itti, wonaa shirku o waɗi, wonaa goɗɗo o ɲo'i, wonaa fenaande o waɗi, huunde e ɗum o waɗaa. Ko mawnintinaare, ko bakkaatu makko on fow non. Allah wi'i mo yo tuubu, o rutto e bakkaatu makko on, o yoo, kanko woni mawnintiniiɗo. Sabu ɗum ɗoo, dewal makko ngal fow bonna, ganndal makko ngal fow woni perdi, o woni naatoowo yiite, lutta ɓaawo o naatino ka aljanna. Enen non watte yiili, ko ko wi'etee mawnintinaare, ko bonnere men secondaire on non, ko ko ɓurɗen yawitaade kon non, hiɗen mari bonnereeji ɓurɗi ɗum ɗoo. Enen non en naataali ka aljanna, hiɗen waɗde bakkaatu yaltinnooɗo ka aljanna ɓaawo o naati, bakkaatu mo o waɗi tawi bee o yalta. Enen hay en naataali tawo non hiɗen waɗde on bakkaatu, hiɗen waɗde ɓuri on. Anndi si Allah yurmaaka en, ko honno naatirten aljanna? No metti fii. Qur'an, hadise wi'i, "Wa man qala ana ana falaysa huwa," kala wi'uɗo ko min woni min, haray ila ɗon wonaa o kanko. Donc, hawken mawnintinaare. Wa qulna, mi wi'i, ya Adam, uskun, hoɗu, anta wa zawjuka, e ɓeyngu maa neene Hawwa'u, tawi o jombino neene Hawwa'u. Allah hoɗini ɓe aljannata ka aljanna, wa kula, ɲaamo, min haa ka aljanna ɗo, ragadan, yaajeende, bi maana indépendant, ko ɗum wiyetee ragadan, haythu shi'tuma, kala ka faalaɗon. Ko woni tun sarti, wala taqraba, wota ɓatto, hadihi shajarata, ngal ɗo leggal. O anndi no hoddiraaka ka leydi ɓe wonata. Allah ko inno, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, wonaa fil jannati khalifa. Donc si wonii non ɓee ɗoo tagaama innaama ɓe won ka aljanna, eɗen anndi ko haala, ko provisoire, ko ɓe yaltooɓe yaha ka muuyaa, ɓe won to fil ardi khalifa, lontiiɓe ka leydi, ko ɓe ɓe memoya ton. Donc Allah wi'i yo ɓe wonu ɗoo, o waɗani ɓe condition. Ibnu Adama no muulira, so innaama taw yo ndaaru piiji ɗin fow, si wonaa ɗum ɗaa, haqqille makko ɗen hannde kadi ila ɗoo ko ɗoo wonata. O inna ko fii honɗum waɗi min naata mi ndaaru ɗum ɗoo. Ko ɗum waɗi, Alyahuuda e Nasaara bonkiiji maɓɓe ɗin fii no ɓiɓɓe men ɓen bonira, filmu ɓuroowo bonnude on, ɓe inna o ɗoo ko interdit moins de 18 ans, misal. Ila ɗon, tawi koy ɓe haray ɓe humpaama, bi maanaa ɓe ƴetti haqqille maɓɓe ɗen, ɓe waɗi e fii on filmu ɗon ila ɗon. Bi maanaa, si ɓe innu, si ɓe waɗaano filmu on, oo ɗoo ndaaray, oo ɗoo ndaarataa, a yi'ay no on filmu no wona ɗon duuɓi dunki hara paykun haaju mun alaa e mun. Kono ka suynugol fayɓe ɓen fii yo ɓe ndaaru filmu on ɓe bona, ɓe inna oo ɗoo non ko interdit mo timminal 18 ans ndaarataa mo. Ibnu Adama kala ko o toŋana, haray haqqille makko ɗe hannde kadi ko e ɗum ɗon tun woni. Allah daala wota on ɓatto ngal leggal, fatakuna, sakko laatoɗon, mina zalimina, jeyaaɓe e tooñuɓe. Fa azallahuma shaytanu, shaytaane mortini ɓe, sowinsini ɓe, anha, fii leggal ngal, fa akhrajahuma, o yaltini ɓe, mimma kana fii, nokku ka ɓe laatinoo ɗon. Qissa no o naatitiri non ka aljanna, Ibliisa, ɓaawo o yaltinanooma, hiɗen anndi no o naatitiri non jooni non ka nder aljanna, haa o sowinsini baaba Adama e neene Hawwa, ɓe yalti kamɓe kadi ka aljanna. Haray qissa muuɗum on hino juuti, on ndaaray ka Qisasul Anbiyaa'i, on ndaaray ka tafsir Ibnu Kasir, on ndaaray ka tafsir Ahmad bun Sawi, on ndaaray ka tafsir Imaamu Tabari, on ndaaray ka tafsir Ibnu Abbas, On nodday kadi e gooto e nimerooji nayi ɗi mi jonni on ɗin. Mi waawataa en addande qissaaji ɗin fow, hiɗi juuti, hiɗi ɗuuɗi kadi. Riwaayaaji ɗin hino ɗuuɗi, hiɗi juuti. Donc on noddoyay ka nimerooji, inchallah mi humpitay on embere ko Allah faamini mi kon e muuɗum. Nimerooji ɗin 67 60 53 09, 60 60 53 09, 68 60 53 09, 63 60 53 09. Wa qulnaa, men wi'i, ihbituu, awa jippee tun non, on ñaamii leggal ngal, ba'dukum, yoga e mon, li ba'din, wonande yoga, aduwwun, ko añindiroyay ɗum. On haasondiray, yumma gootooɓe ayray, ben gootooɓe ayray, kawtalɓe ayray, hawtuɓe leñol ayray, hay hawtuɓe diina ayray. Haa, ko ɗum mi yoɓiri on. Neene Hawwaawu e baaba e ɓiɓɓe mum rewɓe ɓen yoɓiraa piiji 15, ñoke ko ɓe ñaami leggal ngal kon. Baaba Adama e neene Hawwaawu, kamɓe ɗiɗo ɓe yoɓiraa piiji 10, e sabu ko ɓe yeddi Allah kon, sabu ko ɓe ñaami leggal ngal. Ko tawi kon neene Hawwaawu kanko o moɗuno, o ɓeyditanaa piiji 15, ɗi o yoɓiraa bonnereeji, sanctionji, lette, kanko e ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, watti piiji 10 ɗin, kanko e baaba Adama ko ɓe kafi kon. Mboddi wondi ndin sabu wuufundi ndin Ibliisa ka hunduko mayri naadi mo ka yiite, naadi mo ka aljanna, ndin ɗon kadi yoɓiraa piiji 5. Ibliisa kañum yoɓiraa piiji 15. Donc, haray amma ɗi piiji jo'o, ɗum kadi on noddoyay ka telefonji waawen humpondirde. Wa lakum, no woodani on, fil ardi, ka leydi, mustaqarrun, ñiiɓirde, wa mata'un, e naftorɗum, ila hinin, haa e lajal. Kono baaba Adama kanko o bonni, kono o tuubuno, o waano wa Ibliisa. Fa talaqqa Adamu, baaba Adama longini ɗon e ɗon, min rabbi, immorde ka Joomi makko, kalimatin, konnguɗi jaɓayɗi tuububuyee, fa taaba alayhi, Allah jaɓani tuububuyee. Ɗum woni qaala, rabbana zalamna anfusana, haa ka aaya on hatti ɗon, innahu, Allah huwa tawwab, kanko on jaɓoowo tuubuyee, rahimu, yurmeteeɗo. Qulnaa, men inni, Adama, men accanii ma bonnere ko bonnuɗaa kon, kono fow e mun on jippoto, ihbituu, jippee, minhaa, iwon ka aljanna ga, jami'an, on denndaangal, an wo ɓeyngu maa wo Ibliisa wo. Mboddi ndin wo. Fa imma ya'tiyannakum, amma si aroyii on non minni immorde ka an, ka leydi ton, hudan, karamokoojo, ɗum woni nelaaɗo, annabaajo. Faman tabi'a, kala jokkuɗo hudaaya, karamokoojo an on, annabaajo an on, falaa khawfun alayhim, haray kulol fawaaki ɓe, walaa hum, ɓe wonaali, yahzanuuna, sunoytooɓe. Walladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, wa kaddabu, ɓe fenni, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, ulaa'ika ashaabu naar, haray ko ɓe woni yimɓe yiite ngen, hum, kamɓe, fiihaa, ka nder yiite, khaaliduuna, ko ɓe luttinte. Ladali ya bani Israil, ila ɗo en nanngondiri e qissa bani Israil, ɗo haa mooto ko bani Israila yimɓe yoora hooreeɓe. Allah daali kono e bani Israilankooɓe, udkuru, annditee, ni'mati, neemaaji an, allati, ɗin, an'amtu, ɗi mi waɗi, alaykum, e hoore mon, ɗin no ɗiiɗi. Neemaaji ko mi neemniri on kon no ɗuuɗi. Annditee ɗin. Wa awfu, timminon, bi ahdi, ahdi ko halduɗen kon, wonde on reway lan, on shirkantaa lan, uufi, min kadi mi timmina, bi ahdikum, ahdi mon ndin, wonde mi naaday aljanna kala mo shirkanaa lan. Wa iyyaaya, ko faade an min, farhabun, min ko haanɗon hulde, ton hulu fus si wonaa mi. Wa aminu, gomɗinee, bima anzaltu, nde deftere nde mi jippini, Qur'aan, musaddiqan, ko nde goongondirnde, lima ma'akum, e ɗen defte wonɗe ka mon, Tawrata, Injiil. Wala takunu, wota on laato, awwala kafirin bihi, adiiɓe yeddude Qur'aan. Wala tashtaru, wota on wattoto, bi ayati, aayeeje an ɗen, samanan qalilan, coggelel fanɗungel. Wa iyyaaya, ko faade an min Allah, fattaqun, ko huloton. Wala talbisul haqqa, wota on jillindir goonga kan, bil batili, e meere nden. Wa taktumul haqqa, suuɗon goonga kan. Wa antum, tawa no, ta'lamuna, hiɗon anndi. Kala ka goonga kan rewi, rewi ɗum, musiɗɗo julɗo, wota suuɗu goonga, wota ɓoylo e goonga, wota ooño e goonga, wota taaro goonga, tumbu goonga kan. Wa aqimu salata, ñiiɓee julde nden, wa atu zakata, itton zakka jawle mooɗon ɗen. Ɗiɗi, ɗiɗiiji tati no ka Qur'aan. Juulugol, itta zakka. Sa waɗii ɗum, a accii ɗum, ko fenaande wonɗaa. Ɗoftagol Allah, ɗoftoo Nelaaɗo. Sa waɗii ɗum, a accii Allah, ko e meere wonɗaa. Hulugol Allah, ɗoftoo Allah, ɗiggana yumma mum e ben mum. Ɗii ɗiɗi, ɗiɗiiji tati ɗoo, kala ko waɗɗaa, hara a waɗaali kuma e hoore tewaare, haray kuma ko meere. Wa aqimu salata, ñiiɓee julde mon nden, wa atu zakata, itton zakka jawle mon ɗen si ɗon mari jawle yonuɗe ko ittee zakka, warka'u, juulon, ma'ar raakiina, wondude e juulooɓe. Joomiraaɓe gannde ɓe goo tippi e oo aaya ɗoo, juulee wondude e juulɓe ɓen, ɓe inni e julde jamaa woo ko waajibi. Ɓay Allah innaali tun yo juule hatti ɗon. O inni juulee, juulidon e juulɓe ɓen, sabu ko o wi'i kon juulidon e juulooɓe ɓen, wo julde jamaa nden ko nde faridda. Donc, haray julde jamaa nden hay so tawii ɗoo wonaa nde faridda, kono awa haray ko nde sunnatun mu'akkadatun, mo tewike pas, accii juulugol julde jamaa, haray sikke woo alaa o heɓay ella. En wi'aali julde makko nden jaɓataa, kono o heɓay ella. Yahen tawduɗen e jamaa on ka juulirde, musiɓɓe julɓe, juulen julde jamaa. Allah daali, "Ata'muruna an-nasa", on yamira yimɓe ɓen, "bil birri", ɗiggere, yamirgo, on yamira yimɓe ɓen yo ɓe juulu, yo ɓe janngu, yo ɓe waɗu ko moƴƴi, "wa tansawna anfusakum", yejjiton hoore mon onon, ɗum waɗataake. Kala ko yamirta yimɓe ɓen ko yaa huuwu taw si yamiraa ɓe, kala ko haɗataa ɓe ko yaa accu taw si haɗaa ɓe. "Wa antum", tawa onon le, "tatluna al-kitaba", hiɗon janngude defte ɗen, "afala ta'qiluna", on haqqiltaa? Wasta'inu, wallinoree, bis sabri, muñal, was salaati, e julde. Ko ɗii ɗiɗi neɗɗo on wallinorta. A wonay muññotooɗo, a wonay juuloowo. Wa innaha, no julde nden, la kabiratun, ko nde mawnunde koy, nde welaa fii. Illa alal khashiina, si wonaa e dow yankinaniiɓe Allah, hulooɓe Allah ɓen, yo Allah waɗ en yankinaniiɓe Allah. Alladina, ɓen, yazunnuna, fellutuɓe, annahum, no kamɓe, mulaqu rabbihim, ɓe hawray e Joomi maɓɓe, wa annahum, wonde no kamɓe, ilayhi, ko faade ka Allah, raji'un, ko ɓe ruttotoo. Ya bani Israil, kono yo geɗal ɓe annabi Yaqub, ko geɗal ɓe annabi Yaquba wiyetee geɗal ɓe Israil. Ko wi'i annabi Yaquba Israil, ko sabu o yahii jemma ko. Ɓe wi'i en ka tafsir Qisasul Anbiya'i, ko kanko woni adiiɗo yahugol jemma, yaarugol jemma, voyagirgol jemma. Ko ɗum waɗi so wi'a Israil. Ɗo anndi Israil ko yaarugol jemma. Kono yo ɓiɓɓe annabi Yaqub, udkuru, jante, an ton ni'mati, a neemaaji an, allati, ɗin, an'amtu, ɗin mi neemini, alaykum, e dow mon, wa anni min, faddaltukum, mi ɓurni on, alal alamina, e hoore tageefo winndere mon. Annabaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko e maɓɓe kamɓe bani Israila, lutti e ɗum ɗon tun. Wattaqu, hule, yawman, ñalaande, la tajzi, nde nafoyta, nafsun, wonki, an nafsin, gay wonki goo, shay'an, hay huunde. Wala yuqbalu minha, jaɓantaake ki kadi, shafa'atun, sottaari ittugol ɗum ɗo Allah accitaki. Shafa'atun, tefoowo, intervenanoowo ki. Wala yukhadu minha, jaɓantaake ki, adlun, cottaari ittugol ɗum ɗo jonna Allah, Allah accitaki. Ɗum marsoyta. Wala hum, ɓe wonaali, yunsaruna, walloyteeɓe. Wa idh najjaynakum, an te tuma nde men dandunoo on, min ali Fir'awna, immorde e koneeli Fir'awna ɗi. Yasumunakum, hari ɓe memina on, su al adabi, ko ɓuri bonde e lette. Honɗum woni ɗen? Kanko Ibliisa e Fir'awna e koneeli makko ɗin, Qaaruuna e Haamaana. Yudabbihuna, tawi hiɓe hirsa, abna'akum, ɓiɓɓe mon worɓe ɓen, onon bani Israila, ɓe maccinɗina on. Wa yastahyuna, ɓe wurna, ɓe acca, ɓe terto, nisa'akum, ɓiɓɓe mon rewɓe ɓen. Sabu ɗum, ko sabu mbileejo makko, piyoowo mo keede makko on, kanko Fir'awna, o inni wo ko neeɓi e laamu ko ɓiɗɗo gorko bani Israila, jooni ko wonata sabu yo follo e laamu makko ngun. O waɗi sariya décret ila nden ñande, kala ɓiɗɗo gorko heɓaaɗo ko bani Israila yo ware, kala ɓiɗɗo debbo jibinaaɗo ka bani Israila yo terte. Allah daali, wa fi dalikum, woni e nder ɗum ɗon mon, bala'un, jarrabuyee, min rabbikum, immorde ka Joom mon, azimun, mawɗo, Allah dandi on ɗum. Wa idh faraqna bikum, an te tuma nde men seekanno on, men fekkanno on albahara, baharu on. Ɓaawo Fir'awna e koneeli mun ɗin jokkitii on, on yehi haa ka maayo, alaa ko lumbiree, ukkotaako, fubbotaako, diwotaako, ɓeyno Fir'awna e koneeli mun ɗin hewti. O feccani on on baharu ɗon e ɗon. O darni on ala, o dandi on ala dernier minute. Fa anjaynakum, men dandi on, wa aghraqna, men yooli, ala Fir'awna, koneeli Fir'awna, wa antum, tawi onon, tanzuruna, hiɗon dari, hiɗon ndaara. Wonaa ɓaawo mon waɗi, wonaa ko majja ɗon. E, an te ɗi neemaaji, yettol lan, ɗoftoɗon lan, hulol lan. Wa idh wa'adna Muusa, an te tuma nde men fodondirnoo annabi Muusa, 40 laylatan, balɗe 40 hooreteeɗe, fii meɗen faalaa mo jonnude Tawraata. Anndingol mo deftere nden ko marnde valeur, ko yo danko nde, ko yo jogito nde, ko yo hittin fii mayre. Ɗum no holli kala ko heɓori nii, barki wonataa e mun ngoy. Huunde nden, si nde wonay nafaynde jom mayre, wonay marnde barki, bee nde yanganee, bee nde ittanee mbuuɗi, bee nde fofanee. Misal, ndaaree ɗoo tun, no woodi buy e jogiiɓe ɗoo piis sotelji ka leydi men Lagine ɗoo, ɓen na, "Ah, min oo sotelji feƴƴataa, kono mi fokkitay haw ko goongal, mi ndaara ngal, mi anndita ko 800 000 mi soodi ngal, maa ko 1 million mi soodi ngal, mbuuɗi an ɗin yurma lan, mi ƴetta ngal kadi, hara mi fokkitii ngal haw ko de mi hocca ngal kadi." O anndi ko ittanaa buy kon, maa ko yanganaa kon, e donc hawkirtaake ni. So yii jooni piis kala ka yaarɗon on yi'ay no yaani, hino hawkaa ko nde arnoo 5000 maa 10 000. Fewndo piis sotelji wonnoo ɗoo 1 million, a yi'ataa piiswal ka yani. On faami, Allah subhanahu wa ta'ala inni okkugol annabi Muusa Tawraata, kono fii anndingol mo ko nde soobeere, ko yo jogitor nde ƴakkirɗe, o inni o hooranay mo taw balɗe 40. Onon bani Israil, summa stakhadtumul ijla, refti jogitiɗon ngaari ndi reweteendi, min ba'dihi, ɓaawo makko. E onon, wa antum, tawi onon, zalimuna, on tooñi. Pellet, on anndi naa ndi ngaari lumbini on jooni, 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 jooni ka maayo, ko Allah lumbini on. Summa afawna ankum, refti men yaafi on e ɗum ɗon kadi, min ba'di dhalika, ɓaawo ɗum ɗon kadi, la'allakum, no gasa onon, tashkuruna, on yetta e neemaaji an ɗin. Kono honto? On yettaali ɗi. Wa idh atayna Muusa alkitaaba, an te tuma nden men okkunoo Muusa deftere nden, wal furqaana, e senndindirde nden goonga e fenaande, la'allakum, no gasa onon, tahtaduuna, on feeway. Wa idh qaala Muusa, an te tuma nde annabi Muusa maakannoo li qawmi, yimɓe makko ɓen, yaa qawm, kono yimɓe, innakum, onon, zalamtum, on tooñii, anfusakum, hoore mon, bittikhadikumul ijla, sabu ko jogitiɗon kon ngaari ndin reweteendi. Fatuubu, tuubee, ilaa baari'ikum, faade ka jeyɗo on on, faqtulu anfusakum, wartindiɗon hoore mon, hari no jeyaa e ka sariya. Annabi Muusa, si yimɓe ɓen bonni, ko ɓe falito e suudu, maa ɓe wona dow e nder niwre, ɓe soppindira haa ka henti, wo mayɗo wo maayi no yaafa, Wuuruɗo o wuuriino yaafa, tawi kamɓe ko ni woni tuubuubuyee on. Ndaaree enen no Allah newinirani en. Ko si a bonni ko yaa jooɗo to wi'a astagfirullah, hoora, waɗa istagfirullah, waɗa sadakaaji, Allah yaafu ma. Dalikum, waɗugol mon ɗum ɗoo, khayrun lakum, ɓuri on moƴƴande, inda baari'ikum, nokku ka jeyɗo on, fataaba alaykum, o jaɓana on tuubuubuyee mooɗon on. Innahu, Allah, huwa tawwaabu, kanko woni jaɓoowo tuubuubuyee, arrahiimu, yurmeteeɗo. Wa idh qultum, an tawi tuma nde wi'unoɗon, yaa Muusaa, lan nu'mina laka, menen ɗoo men gomɗintaa ma, hattaa nara Allaha, haa men yi'a Allah, jahratan, e kene. Face à face, men yi'a mo yiitere yiitere. E tawi on wowlii konngol mawnungol, ngol heƴataa e hunnduko Ibnu Aadama. E sabu ko wowluɗon ɗum kon kadi, fa akhadatkum, nangi on, as-sa'iqatu, haacaango Jibril haaci e mon, maayiɗon. Wa antum, tawi onon, tanzuruna, hiɗon ndaari no wonɗon maayirde non, hiɗon sutori gooto gooto haa on fow maayiɗon. Thumma ba'athnakum, refti min immintini on, min ba'di mawtikum, ɓaawo mayde mon nden ɗon kadi, sabu intervention jeejande ko Annabi Muusaa jeejani on. La'allakum, gasa on, tashkuruna, on yettay neemaaji an ɗin. Kono honto on yettaali? Onon mi gerdi e mon, kono ko neeɓuɗaa ɗowtude mo mara suudu, a yiltoto o naataali, yaa Sheikh. Wa zallalna, min ɗowɗini, alaykum, e dow mon, al-ghamama, duule cewɗe, wa anzalna, min jippini, alaykum, e dow mooɗon, al-manna, ñaametee wi'eteeɗo manna on. Ɗum ko lacciri waɗaandi njuuri, wassalwa, al-manna ko tebbeeli juɗaaɗi haa ɓenndi, lanɗan no yoni yokko. Wassalwa, e lacciri waɗaandi njuuri, maa ɗum ñaametee ɗoo, waɗaaɗo lanɗan, waɗaa njuuri haa yoni. Tawi Allah jippinanay ɗum ɗoo ɓe kamɓe Bani Israila, ittana ɓe tun ka kammu, ɓe remataa, ɓe defataa, ɓe unataa, ɓe soppataa. Ka tiiha, ɗii duuɓi 40 ko ɓe wonnoo ka saara, Allah jippinanay ɓe tun ɓe ñaama. O waɗani ɓe sarti on, o inni ko ɓe ñaamu, ɓe yetta mo. Wonaa yo ɓe maru de, ñande woo ko embere deedi maɓɓe ɗin Allah jippinta. Ko ko lellataa, ko ko luttataa. Kulu, ñaame, min tayyibaati, immorde e laaɓuɗi, ma razaqnaakum, ko min arsiki on kon, hara on maraali. Ɓe inni men maray, men ndaara ko yaltata. Ɓe mari, ɓe ñaami, ɓe luttini, ɓe mari. Allah daali, a moodi. Wa ma zalamuna, ɓe tooñaali men sabu ko ɓe mari kon. Walakin, si ko woni, kanu, ɓe laatike, anfusahum, ko hoore maɓɓe, yazlimuna, ɓe tooñi. Anndi si Allah wi'i taa waɗu, a waɗi, haray ko hoore maa tooñuɗaa. Sabu lette ɗen ko an henndotoo conséquence majje. So o wi'i kadi yaa waɗu, a jaɓaali waɗude, ɗum kadi ko wano non, haray ko hoore maa tooñuɗaa. Allah arrêti, coupiri ni cippingol ñaametee, tawi jooni ko ɓe unu, ɓe defa, ɓe rema, ɓe asa, ɓe ƴakka si ɓe ñaama. Wa idh qulna, an tawi tuma nde min wi'unoo, udkhulu, naatee, hadihil qaryata, e ndee saare, ɗum woni Palestine. Yo ɓe iwtu ka maɓɓe Misra, ka ɓe woni ɗon Misra, ɓe yaha ɓe hoota ka leydi maɓɓe Palestine, ɓe naata ka leydi baaba maɓɓe, ɓe wurna diina Islaamu kan ton, heeferaaɓe no ton, ɓe yaltina ɓe, ɓe ñinna Islaamu on. An tawi tuma nde mi wi'unoo yo yahu naaton e nden saare, fakulu, ñaamon, minha, e mayre, haythu shi'tum, kala ko faalɗon, ragadan, yaajeende. Wadkhulul baaba, naatiron non saare nden ka dambugal, hara on rewaali ka ɓaawo, sujjadan, hara ko on sujjanɓe Allah, wa qulu, wi'on, hittatun, konngol yaafotongol bakkaatu, hittatun, wonaa Aarabu, ko haala bi maana Kan'aaniyanke, haala Bani Israil. Hittatun bi maana ko wano wi'ugol misal, astaghfirullah, Allah yaafen bakkaatuuji amen ɗin, hara wowlol ngol konngol ɗo. Naghfir lakum, men yaafo on, khataayakum, bakkaatuuji mon ɗin. Wa sanazidul muhsinin, aray men ɓeydana moƴƴuɓe ɓen ko moƴƴi, yo Allah waɗ en moƴƴuɓe. Sa golli gollu moƴƴum, a wowli konngol moƴƴol, a jokki anniye moƴƴo, Allah yoɓete haa gayna o yilto o ɓeydani ko moƴƴi. Allah ko moƴƴo. Fa baddala alladina, wattiti ɓen, zalamu, tooñuɓe, qawlan, konngol, ghayra alladi, hara naa ngol, qila lahum, ngol ɓe yeetaa. Bani Israila ko yimɓe bewɓe, ko yimɓe bandiiɓe, ko yimɓe bonɓe, ko yimɓe yawiiɗo goɗɗo. Ɓe tewi pas ɓe sansi konngol ngol, ɓe ɗaɓɓi ko ɓe woola. Ɓe inni hintatun. Anndi hittatun ko misal, ko astaghfirullah, misal ka haala Arab. Hintatun no wayo sa wi'i sha'iri, bi maana ngawri, bi maana gabbe. Ɓe inni, a yandi ta en wowlu ko Allah wi'i kon, wowlen sifa mun ɗon, o anndataa, o faamataa, sansen. Ɓe sansi. Taw si goɗɗo no suuɗoo Allah. Fa anzalna, min jippini, ala alladina, e dow ɓen, zalamu, tooñuɓe, rijzan, lette, mina samaa'i, immorde ka sama, bima kanu, sabu ko ɓe laati kon, yafsuquna, ɓe faasinqino. Wa idh istasqa Musa, an tawi tuma nde Annabi Musa ɗaɓɓunoo yarninaango, li qawmihi, fii yimɓe makko ɓe, fa qulna, min wi'i, idrib, tappir, bi asaka, tuggordu maaɗa ndun, alhajara, hayre nde. Ɗun kadi, ɓe yahu haa ka tumbere Sahara, ɓe inni min buusataa ɗoo, a okkoraali min ndiyan ko min yara. Nde hayre ɗoo, on anndi ɓe inni alhajara, hayre nden, holli ko hayre anndaande. Nde hayre ɓe wi'i en e tafsirji nokku goo, nde hayre e Hajarul Aswad e tuggordu Annabi Muusaa ndun e hurundaare Annabi Sulaymaana nden, ko piiji ɗi baaba Aadama jippori nii iwdi e muuɗum ka aljanna. Ɓe wi'i nokku goo, ko ko wi'etee nde Hajar, nde hayre, ko nde dogudunoo e conci Annabi Muusaa ɗin ka o loototo, ka o ɓorti ɗi, o wallini ɗi e hayre. Hayre nden, hayre dogudunoo ndi e conci makko ɗin, ko nde hayre. Ɓaawo Bani Israila tuumii mo, ko waɗi kanko o lootoo hakkunde yimɓe ɓen ko sabu himo wondi e ñaw. Annda non tawi naa ɗun ko o hersoowo, yiɗaa yi'ugol awra goɗɗo, ta goɗɗo yi'u awra makko. Alla fii anndingol ɓe ɓe penay, hayre nden dogidi e conci makko ɗin, yahi ukkii hakkunde yimɓe ɓen. O rewi ɗon dogugol hayre nden, jokkita nde fii yettugol conci makko ɗin. Ɓe yi'i awra makko on, ɓe tawi ko ko ɓuri e labeede, ella o alaa ñaw, o alaa ko ɗun waɗi. Ka suuratu Ahzaabi to, anndi wota on laato sifa ɓee lorruɓe Muusaa. "Wala takunu kalladina aadaw Muusaa", wota on wawa ɓee ɓe lorruɓe Muusaa. "Fa abarra Allahu minhu", Alla pottiti mo e muuɗum. Ndee hayre ko marnde coɓɓuli nayi, fotaynde wa sogonal, marnde enɗi 12. Hinde mari coɓɓuli nayi. Soɓɓundu kala soɓɓundu, enɗi nayi no ɗon. Nayi laabi nayi, enɗi tati no ɗon. Tati laabi nayi, ɗun ko 12. O wallini nde hayre, o tappi nde, awa endu kala caangol pullitii e muuɗum woni canɗi 12. Fii hayre nden no mari qissaaji njani, on nodday ka nimerooji waawi humpitaade. Fanfajarat, pullitii, minhu, e mayre kayre hayre nde, isnata ashrata aynan, canɗi 12. Qad alima, gomɗi anndi, kullu unaasin, kala leñol, mashrabahum, yarirde maɓɓe nden, tawi ko ɓe gori 12, fii wota ɓe piiru kadi. Gorol kala caangol, kulu, Alla daali, ñaamee. Manna e salwa on to, washrabu, yaron ɗan ndiyan ɗo, min rizqillahi, ko immorde arsike Alla, wala ta'thaw, wota on yaaru, fil ardi, ka leydi, mufsidina, bonnugol. Wa idh qultum, ante tuma nde wi'unoɗon, ya Muusa, lan nasbira, menen men waawataa muññaade ɗo, ala ta'amin wahidin, dow ñaametee gooto, ñande wo manna e salwa tun. Fad'u lana, torano men an, rabbaka, joomi ma. Ayi ko anndirta ko yimɓe ɓe mara teddungal, mara respect, hande ɓe innata joomi men ko joomi ma. Kamɓe Alla na Alla maɓɓe. Yukhrij lana, yo yaltinan men, mimma tumbitul ardu, kon ko fuɗata ka leydi, min baqliha, wano kappe mayri, kappe leydi ndin, wa qissaiha, e danne leydi ndin, wa fumiha, e pute leydi ndin, wa adasiha, e ñebbe mayri, wa basaliha, e basalle mayri. No selli ka wi'ata baqliha on pute, wi'a qissaiha on kappe, wi'a fumiha on e ñamaku, ma basal. Ala kulli hal, koye taw ɗo ko ñaameteeji yaltayɗi ka leydi. Fii mi firiri ni no selli ka firiri contraire, so yii ka woni contraire ɗum, hara ella alaa en. Qaala, annabi Muusaa maakani ɓe, atastabdiluuna, on wattitay, alladii, nden huunde, huwa, nde kañum adnaa ɓurnde jaasude, asa ƴakka, billadii, e nden huunde, huwa, nde kañum khayrun ɓurnde moƴƴude, no defaa haa moƴƴi maa faa haa yoni, ko ɗum wattitoton? Ɓe wi'i, hii. Hoore huɗaaɗo sakkay e ngawlu. O inni, awa ihbituu, jippee Misiran ka leydi Misira. Fa inna lakum, no woodani on, maa sa'altum, kon ko toriɗon. Ɓe jippi. Wa duribat, waɗa, alayhim, e maɓɓe, adillatu, hoyeende, wal maskanatu, e miskinankaagu, ɓe woni tampuɓe. Wa baa'u, ɓe ruttodi, bi ghadabin, e tikkere, min Allah, immorde ka Allah, daalika, ko waɗi ɗum, bi annahum, sabu no kamɓe, kaanu, ɓe laatike, yakfuruuna, heɓe yedda, bi ayatillahi, aayeeji Allah ɗen, wa yaqtuluuna annabiyyiina, hiɓe wara annabaaɓe, bi ghayril haqqi, ko aldaa e goonga, daalika, ko waɗi ɗum, bimaa asaw, ko sabu ko ɓe yeddi kon, wa kaanu, ɓe laati, ya'taduuna, jaggutuɓe. Inna alladina, annde no ɓen, amanu, gomɗinɓe, walladina, e ɓen haadu, alyahuudaaɓe, wan nasara, e ɓen annasaraaɓe, wassaabi'ina, e ɓen saabi'inaaɓe. Ko woni saabi'ina? Ko rewooɓe koode, ɓe wi'i nokku goo, rewooɓe naange, ɓe inni nokku goo, rewooɓe yiite woni nokku goo. Alaa kulli haalin, ko tawa kala rewoowo goɗɗum, hara wonaa deftere jippiinde fewndo annabaajo makko on, ko ɗum wiyetee saabi'ina. Ɓee ɗoo tato kala, alyahuuda e annasara e gomɗinɓe ɓen e saabi'ina, ɓee ɗoo nayo kala, afwan. Man amana billahi, kala gomɗinɗo Allah, gomɗinal sellungal, o golli golle moƴƴe, wal yawmil akhir, o gomɗini ñalaande sakkitiinde, wa amila salihan, o golli golle moƴƴe, hara o yaltun diinaka ka ɓernde o hatti ɗon. O golli kadi iimaan on yaltiti ka tere. Falahum, no woodani ɓe, ajruhum, joddi maɓɓe ɗen, inda rabbihim, nokku ka Joomi maɓɓe, wala khawfun alayhim, kulol fawaaki ɓe, wala hum, ɓe wonaa, yahzanuna, sunoytooɓe. Wa idh akhadna, ante tuma nde men nanngunoo, mithaqakum, ahadi mon ndin, wa rafa'na, men ɓanti, fawqakum, senngo dow mon, attuura, fello ngo, men inni, khudhu, nannge, ma ataynakum, kon ko men okki on, bi quwwatin, wondude e soobe, ɗum woni Tawrata, wadhkuru, jantoɗon, gollitiron, ma fii kon ko e nder mayre, la'allakum, no gasa onon, tattaquna, on hulay Allah. Thumma tawallaytum, refti huccutoɗon, min ba'di dhalika, ɓaawo ɗum. Hey, falawla fadlullahi, so wonaano ɓural Allah, alaykum, ko woni ko e dow mon, wa rahmatu, e yurmeende makko nden, lakuntum, on laatono, minal khasirina, jeyaaɓe e perduɓe. Wa laqad alimtum, gomɗii hiɗon anndi, alladina, ɓee ɗoo, i'tadaw, jaggutunooɓe, minkum, e mooɗon, fi sabti, ka asewere. Alyahuudaaɓe jaggutunooɓe ɓen, ɗum ko fewndo annabi Daawuda, alayhi salatu wassalam. Ɓe haɗaa wota ɓe yunngu liƴƴi ɗin e asewe ɓe yunngi. Fa qulna lahum, men wi'anno ɓe, kunu, laatee, qiradatan, kulaaji, khasiina, ɗehiiɗi reedu. Ɓe halkaa. Fa ja'alnaha, men waɗi ɗum ɗon ɗen lette, nakaalan, yagginirɗum, lima bayna yadayha, ɓen ɓe lette ɗen waɗi yeeso mum, wa ma khalfaha, e ɓen ɓe lette ɗen iwtiri e ɓaawo muɗum, wa maw'izatan, e waaju. Wa ma khalfaha, e ɓen iwtirooɓe ɓaawo lette ɗen wano enen ɗoo. Ɓay en sifante ɗen yi'al, kono en sifante ɗe ɓay en iwtiri ɓaawo makko. Wa maw'izatan, e waaju, lil muttaqiina, wonande hulooɓe Alla ɓen. Qissa juutuɗo hino ɗon kadi. Wa idh qaala Muusaa, anndee tuma nde Muusaa maakunno li qawmihi, yimɓe makko ɓen, inna Allaha, anndee no Alla, ya'murukum, o yamiri on, an tadhbahu baqaratan, nde hirsoton nagge. Eyo, e hino non nagge nge Suuratu Baqara innitiraa ngen sabu mu'un. Qaalu, ɓe inni kamɓe Banii Israa'iila, atattakhidhunaa, ene Muusaa, a jogitoto men woni huzuwan jalnori? Qaala, o inni, a'uudhu billaahi. Mi moolorii Alla, an akuuna, nde mi laatotoo minal jaahiliina, jeyaaɗo e majjuɓe. E jaka jalgol goɗɗo ko waɗay goɗɗo majjuɗo. E jaka ko jalnori, ko huunde majjinaynde goɗɗo e laawol jaka. Jaka wota en jallindir. Ko ɗum waɗi si Suuratu Hujuraati inni en, laa yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakuunuu khayran minhum. Ta goɗɗo jal goɗɗo. Si a jalii goɗɗo, no tanƴinaa ko ɓuri kon nde o wona ɓurɗo ma moƴƴude. Ta en jallindir. Qaalu, ɓe inni, he, Muusaa, ud'u lanaa rabbaka, torano men Jooma, yubayyin lanaa, yo ɓannginan men moƴƴa, maa hiya, ko e ngee nagge men duwaa hirsude. Qaala, o innahu, no Alla, yaquulu, himo daalde, innahaa, nagge ngen, baqaratun, ko nge nagge. Laa faaridun, wonaa ɲale, walaa bikrun, wonaa nayeewe, awaanun, ko nge feccunge, ko nge senndunge, bayna daalika, hakkunde ɗum. Mi torike on, wota on naatu e lanndagol, sattinon haa sattinanen ɗon. Faf'alu, huuwee tun, maa tu'maruuna, ko wona ɗon yamireede kon. Ɓe wi'i, oo, kamɓe ko ɓe sattina. Si Alla ka wi'ino ɓe ɗon, Alla yamiri on yo hirsu nagge. Si ɓe nannguno nagge wo, nagge ngumaawe wo, woloowe wo, naawe wo, ngaari wo, ɲale wo, kala ko ɓe nannguno ɓe hirsi, hay booboti hun. Haray nagge e gaalaa nagge. Kono ɓay ɓe wi'i ɓe sattinay, Alla kadi no sattinde. Qaalu, ɓe wi'i, haani ud'u lanaa rabbaka, torano men Jooma maa, yubayyin lanaa, yo ɓannginan men, maa lawnuhaa, noone ngee nagge. Couleur on kadi. Qaalu, Annabi Muusaa maaki, innahu, no Alla, yaquulu, mo daalude, awa jente. Innahaa, nagge ngen, baqaratun, ko nge nagge, safraa'u, soyɗunge, faaqi'un, soye, bi maanaa ko wi'etee kon naawe. Lawnuhaa, noone magge on, tasurru naaziriina, hino weltina ndaarooɓe. A yi'ay nge tun couleur magge on wele. Qaalu, ɓe inni, he, haani ud'u lanaa rabbaka, torano men Jooma maa, yubayyin lanaa, yo ɓannginan men, maa hiya, ko honnge e nagge. Innal baqara, sa yi'ii meɗen lanndo ma naa waasere needi. Ko sabu na'i ɗin tashabaha, hiɗi nanndi, alaynaa, ka men ɗoo moƴƴa. Ko waasere needi, kono ɓe hettay jooni. Wa innaa, no menen, inchallah, si Alla muuyii, la muhtaduuna, men feeway. Qaala, o daali, o maaki kanko Annabi Muusaa, innahu, no Alla, yaquulu, mo daalude, innahaa, nagge ngen, baqaratun, ko nge nagge, laa daluulun, wonaa ɗeltaange, tuthiirul arda, nge no rema leydi, haa hannde nge remaali sayi, walaa tasqil harsa, nge yarnataa remuru, musallamatun, ko nge hisunge. Et puis on ndaaray nge ila ley haa dow, laa shiyata fiihaa, waadere wo alaa e magge, wonaa baadun ɓalewun, wonaa danewun, ko nge naawe. Ahaa, na satti. Qaalu, ɓe inni, al-aana, jooni non, ji'ta bil haqqi, a addii goonga kan, fa dabahuuhaa, ɓe hirsi nge. Wa maa kaadu, Alla daali, hari ɓe ɓaago, yaf'aluuna, nde ɓe hirsata nge, ko ɓaa ɓe tawi bee ɗum, ko onsay non ɓe hirsi nge. Wa idh qataltum, annditee tuma nde warnoɗon, nafsan, wonkii, faddaara'tum, pooɗondirɗon, sattondirɗon, fiihaa, fii wonkii kin. Ɓee ɗaa wi'i ko ɓee ɗaa wari furee on, ɓee ɗaa wari furee on, hawkoy ka ɓaa hoggo ɓee ɗaa. Ɓen hawkaaɓe ka ɓaa hoggo mun, e ɓe, warɓe ɓen inni ko ɓee too wari hawki ka ɓaa hoggo mun. Ɓe inni, ooyee, ko ɓee wari hawki ka ɓaa hoggo amen. Wallaahu, tawi Alla no mukhrijun, o yaltinay, maa kuntum, kon ko laaɗon, taktumuuna, hiɗon suuɗa. Ɓaa nagge ngen hirsaama, Alla daali, fa qulnaa, men inni, idribuuhu, piiree qaburu on, piiree furee on, bi ba'dihaa, yoga e teewu ngun. O immitoto, o haalana on ko hombo wari mo. Kadaalika, wa nii, yuhyi Llaahu, Alla wurnitirta, al-mawtaa, mayɓe ɓen, wa yuriikum, o holla on, aayaatihi, aayeeje makko ɗen, la'allakum, no gasa no, ta'qiluuna, on haqqilay. Haray, musiɓɓe julɓe, qissaaji koni kon e aayeeje ɗe jannguɗen ɗoo no juuti moƴƴa. Imaamu Tabari no addi, Ahmadu Haasiyatu Shaawi hino addi, Ibnu Abbas, Ibnu Kathir, ɓee ɗoo fow hino addi, e ka hadiiseeje selluɗe. Ko sukaaɓe ɗiɗo, maa ɗun ko sukaaɓe laatinoo bappa maɓɓe hino mari jawdi, ko moolanaa bappa maɓɓe non maraa ɓiɗɗo ko rona mo si o maayi. Ko kamɓe woni ronooɓe ɓen. Bappa maɓɓe no mari jawdi moƴƴa non, awa bappa maɓɓe non accidaa ɓe e jawdi ndin, ɓe alaa ndi funsude no ɓe faaliraa. Ɓe hawji yo bappa maɓɓe ɓay ɓe hetta jawdi ndin, ɓay ko kamɓe duwaa ronde. Ɓe hawji, ɓe wari bappa maɓɓe, ɓe ferwoyi mo e ɓaa hoggo woɓɓe goo. Ɓay ɓe ferwoyike mo ton, ɓe hetti jawdi ndin haa ɓe gayni, ɓe wullitoyi ka Annabi Muusaa wonde ɓee ɗaa no wari bappa maɓɓe. Ɓe yawi naa menen wari. Ɗun pooɗi satti hakkunde maɓɓe ɗon haa Annabi Muusaa, ɓe bappa mun wara, ɓe warɓe bappa mun, kamɓe tigi ɓe inni, "He, ɓaa Annabi Muusaa ko annabaajo, yo toro Alla, yo Alla feɲɲi." Sabu hiɓe sikkude waawataa feeɲude. Onsay Annabi Muusaa juuli dari, tori Alla subhaanahu wa ta'aala, o haalani ɓe non yo ɓe nanngu nagge woo nagge. Ɓe hirsa, ɓe ƴetta yoga e teewu ngun, ɗun woni bukkol ngol e ɗenngal ngal, riwaaya goo ɗenngal ngal e galaaɗi ɗin, ɓe tappira furee on, furee on immoto haalana ɓe ko hombo woni ko wari mo. Ɓe hirsi nge e nagge, Ɓe ƴetti ɗii galaaɗi e ngal ɗenngal, ɓe tappi fure on, fure on immi, inni ko ɓiɓɓe koto an ɓen ɗiɗo wari lan fii hettugol jawdi an ndin. Wonaa ɓee ɓe ɓe wi'ino wari lan, wari lan, ko kamɓe ɗiɗo. Onsay o waali, o maayi, faami ko kamɓe wari mo. Annabi Muusaa harmini ronugol jawdi ndin e junngo maɓɓe. Ila nden ɲande sariya waɗaa, si a warii mo duwaɗaa ronde, haray sabu ko warɗaa mo ko ronugol ngol a perdi, jooni a ronotaa mo. Kala warɗo goɗɗo, haray ndondi ronugol on mo wari ɗon harmanii mo. Yon non ngee nagge, qissa magge on, laatinoke goɗɗo goo, gorko Banii Israa'iilayankeejo moƴƴuɗo, laaɓuɗo, feewuɗo. Ka o maayata, ko o mari fow e jawdi ko ɲalahun, himo acci paykun ngorun gootun kun mawnaali. O ƴetti nge nagge, o naɓi nge haa ka tumbere buruure, o inni, "Alla, mi halfinii ma nge ɲale an. Si ɓiɗɗo an on mawnii, jonnanaa lan mo nge." Ɓay tun ko o laaɓuɗo feewuɗo, kanko halfinɗo on Alla nge nagge, Alla ko bee mara nge ayna nge. Si a wonii laaɓuɗo feewuɗo, ɗoftiiɗo, ko wi'ɗaa Alla woo o waɗay. Hay wi'ɗaa mo yo huntu kammu ngun huntere o adda, o waɗay. Wonaa fere makko hewtaa ɗun. Alla ne'i nge nagge, mboddi hawraali e magge, sogolo hawraali e magge, wuyɓe na hawraali e magge, buuto e bono hawraali e magge. Nge woni ɗon haa paykun kun mawni. Tawi himo wasiyinoo neene paykun kun, wonde manna si paykun kun mawni yo anndi mo fii nge ɲale. Paykun kun no woni ɗoftii ko mbiru mun. Onsay, ɓaa o mawni biro makko inni wo yaw e fitaare nokkel kaari baaba maa no accan maa ɗon ɲale. Si a yehii ɗowaa nge addaa nani? O wi'i awa. O yaha hewti o tawi ɲale ngen, o ɗowi nge. Ɲale ngen inni ɓe wi'en ka qissa, accon hakke non hara on wi'aali Abdullahi Kaala wi'i nagge no woola. Nagge ngen wo waɗɗo lan. O inni, "Neene yamiraali lan waɗɗagol ma." O ɗowi nge e nder ko ɓe yahata ko ngen, "Ha, si a waɗɗino lan, a heɓataano feere an hannde kadi mi wonayno bewɗo e hoore ma." Anndi ɗun ko maande holluɗun suka on ko ɗoftiiɗo yumma mun. Ɓe ari. Ɓaa waddi nagge neene makko e yo ƴettu nge non naɓaa nge ka marché yeeyoya, adda mbuɗɗin wallitoren. Wo yahu yeeyoyaa nge. Teemeɗɗe, ko ɗun woni, yahu yeeyoyaa nge mbuuɗi 100 misal. O yehi, o addi nagge ngen tun, Allah subhanahu wa ta'ala immini Jibril, himo jarribaade paykun kun, ndaara si kun ɗoftii ko yumma makkun. Goɗɗo de ko on ɗoftoyiiɗo yumma mun e ben mun, musiɓɓe julɓe, o tawi ƴagga yumma mun e ben mun. Biro makko ko 100 inni mo yo yeeyu nagge ngen. Maa 500, wi'en 500. Jibril ari inni, o ko jelu wonɗaa yeeyde nge nagge maa payko? O ko 500. O, ah, yeeyan nge 600. Anndi o fawi ka oya wi'i ɗon, ndaarugol si mbuuɗi ɗin ɗaynay mo. Ɓaa ɗun ɗon ɗuuɗii maa so ɗofto biro. O, ee, neene ko 500 wi yo mi yeeyu nge de. Yeeyataa nge 600 haa mi lanndoyo. O yehi o lanndoyi biro makko, wo baaba, yahu yeeyaa nge 600. Ari, e lanndii ɗon, inni wo jooni mi yoɓii 700. Ko raɓɓiɗi kon, kala ko o yoɓi, tawanaa ɗun ɗon biro makko waynii mo yo o yeeyu. Haa jooni ko raɓɓiɗi kon, o yehi biro makko haalani mo, hee, jooni kala ko o yoɓu maa yeeyu. O ari tun, o inni wo jooni ndaaru kala ko yoɓuɗaa mi yeeyay. Onsay gorko on inni, ɗun no wi'uɗen ko Jibril ka? O inni, jooni min hari mi jarriboto ma, mi ndaara si ɗa ɗoftii yumma maa e ben maa. Ɓay no mi tawi ɗa ɗoftii yumma maa, jooni haray e hino ko woni kon. Ɓee Banii Isra'iila ɓe Annabi Muusaa haalani ɓe, ɓe hirsu nagge wo nagge, ɓe ɗuɗɗini lannde ɗen haa sattina, sabu ko ɗoftiɗaa yumma maa kon. E sabu ko ben maa woni ɗoftiiɗo Allah subhanahu wa ta'ala kon. O yoɓirii ma sifa nagge duwaange hirseede ngen, jooni alaa ka hoore leydi ɗoo hannde si wonaa nagge maa ngen. Jooni ko ngen tun jogii ndin mbaadi, jogii on couleur, haa hannde waɗɗaaka, haa hannde ɓiraaka, haa hannde yarnaali remuru, yarnaali naako, remaali ngesa. Ko ngen ɗon. Jooni non si ɓe arii ɓay nagge goo alaa si wonaa ngen ɗon, ko bee ngen ɗon, ko ngen ɗon timmini couleurji lanndaaɗi ɗin, conditionji wi'aaɗi ɗin. Si ɓe lanndike ma ko jelu yeeyataa nge, naa yaa wolpiri. Ko yaa haalan ɓe ko ɓe huttu nge, ɓe waɗa nge sasa. Ɓe waɗa kaŋŋe e kaalisi haa ka gurel ngel heewi woo, ko ɗun ɗon coggu magge on. Onsay ɓe haylii haa ɓe jindi, ɓe yiidi kun paykun e ngee nagge. Ɓe ari ɓe inni, yo suka, ko ngee nagge tigi men faala. Yeeyu men nge. O inni, haa ɓe yoɓi mo embere nagge, o wi'i heɓataa. Ɓe yoɓi mo embere na'i ɗiɗi, o wi'i heɓataa. Ɓe yoɓi mo embere na'i tati, haa timmi 10, o wi'i heɓataa. Ɓe yehi ka Muusaa, ɓe wulliti wo, hee, ko o mari sifa ngee nagge, o jaɓaali men yeeyde nge. Haalan mo, men yoɓirii mo nii nii, yo accu o yeeya men. Annabi Muusaa wo, baaba, mi torike ma yeeyu ɓe ngee nagge. O inni wo, mi yeeyataa ɓe on prix ko ɓe wi'i ɗun fof. Annabi Muusaa wi'i, mi waawataa mo forsude dey, ko jawdi makko. Ɗun ko hollugol en fii ko a président de la République, tawi a forsa e njulaaɓe ɓen, ɓe yeeya saaku maaro ko faalaɗaa kon, maa ɓe yeeya saaku farin ko faalaɗaa kon. Noddu ɓe, waɗon négociation, waɗon dialogue ka hoore taabal, ka nder présidentiel maa. Alla miɗo ta waɗu dictature. Noddu ɓe yewton ɗon. Jeejaaɓe, ɓe ɗuyta haa ka gasotoo ɗuytaade ɗon. Si a wi'i a fiksay saaku maaro prix, maa a fiksay prix maagiire, a anndaa ko ɗun soodiraa, ko dédouane man tun annduɗaa, ɓay ko ɗun ɗon woni ko yoɓintaa ɓe, haray a sattinanay on tagoore nden. Sabu si a waɗii prix saaku maaro kun, si weetii bimbi adde prix double mu'un. Annabi Muusaa ko annabaajo, kono o waɗaano prix nagge ngen. Mo waawnoo le waɗde prix na, o inna ko forcé bee yeeyaan ɗoo, kono haray o tooñi. Donc, enen kadi lamɓe fewnditiiɓe ɓen haray wattin yiili e ɗun. Ko raɓɓiɗi kon ɗun hutta waɗa sasa tawi ko bee ɗun ɗon. Ɓe mooɓi bihi kaŋŋe e kaalise ko ɓe mari. Bidisee maɓɓe fof kamɓe Banii Israa'iila ɓe ukki e nder ngil guril keccil. Guril keccil si njanɗe waɗaama e ɗun, o anndi no waɗiraa ko non ngil tiirorta. Ɓe inni en ka tafsir si yehi haa fuɗɗi heewde Jibril ara yeƴa haa wonta ley. No woodi qissa goo kadi fii ngee nagge hara naa ɗun ɗoo, kono ɗun en noddoyake nimerooji. Allah daali, ndaaree Banii Israa'iila, mi walli on, mi arensi on, mi sauvi on ɗon. Summa qasat, ɓurti, ɓurti yoorude, quluubukum, ɓerɗe mon ɗen, min ba'di daalika, ɓaawo ɗun. Fa hiya, tawi ɓerɗe mon ɗen, kal hijaarati, no wayno kaaƴe, aw ashaddu, maa haray ɗe ɓuri sattude, qaswatan, maa hara ɓerɗe mon ɗen hino ɓuri sattude kaaƴe, qaswatan, yooreendi. Sabu, wa inna minal hijaarati, hino e kaaƴe goo, lama yatafajjaru, ɗe no pullitoo, minhu, e muuɗun, al anhaaru, canɗi. Ay, ay, hayre hara ndiyan no pullitoo e nder mayre. Wa inna minhaa, hino e kaaƴe goo, lama yashaqqaqu, ɗe no seekanoo hoore majje, fa yakhruju, yalta, minhu, e majje, almaa'u, ndiyan. Ɗun kadi no yi'ee. Wa inna minhaa, anndee no e kaaƴe goo, lama yahbitu, ɗe no yana, taƴa yana, iwa ka seere dow, iwa ka fello dow, yana ka leydi, min khashyatillaahi, kulol Allah. Ay, a taala ɓernde ibnu Aadama no waɗa ɗun. Wa ma Allaahu, Allah wonaa le, bi ghaafilin, ko o welsindiiɗo, ammaa ta'maluuna, e ko wonɗon gollude kon, wonaa fii ɓay himo accani. Allah daali, e nee onon ɓee gomɗinɓe, afatatma'uuna, e on tanƴini, an yu'minuu lakum, wonde ɓee naafiqiiɓe, ɓee heeferaaɓe, ɓee gomɗinay on, ɓee hooloto on? Wota on sikku ɗun. Mo gomɗinaali Allah, hoolaaki Allah, hoolotaako ma. Wa qad kaana, gomɗii laatike, fariiqun, fedde goo, minhum, maɓɓe kamɓe alyahuudu, yasma'uuna, hiɓe jentoo, kalaamallaahi, konngol Allah ngol. Jentoo aayeeje Allah ɗen no janngee, deftere Allah nden no janngee. Summa yuharrifuunahu, refti ɓe waylita ɗun ɗon, ɓe sansa ɗun ɗon, min ba'di ma aqaluhu, immorde e ɓaawo no waalori non few. Ɓe sansa, ɓe itta e place mun, ɓe sansa no ɓe naniri non, maa no ɓe yi'iri non. Wa hum, tawa kamɓe, ya'lamuuna, ɓe anndi pellet, ɓe sansu naa nii ɓe henndori. E mo hulaali Allah, suusii Allah, sansugol konngol Allah ngol, ko konngol maa ngol e ahadi maa ndin o hunnata, ko ɗun o ronkata sansude. Wa idha laqul ladhina, si ɓe hawri e ɓen, amanu, gomɗinɓe, si ɓe fotti e gomɗinɓe, qaalu, ɓe inna, amanna, men gomɗinii, ko enen huunde wootere nden. Hara ɓe fenay. Wa idha khala, si weddodi, ba'duhum, yoga e maɓɓe, ila ba'din, faade yoga, qaalu, ɓe inna, atuhaddisuunahum, e on yewtay ɓe, bima fataha Allahu alaykum, kon ko Allah udditi e dow mon, kon ko Allah faamini on, liyuhajjukum bihi, fii yo ɓe wenjir on ɗun, inda rabbikum, nokka joom mon, afala ta'qiluuna, e on haqqilta? Ɓe wi'indiranna ɗun hakkundeeji maɓɓe. Allah daali, awala ya'lamuuna, e ɓe annda, anna Allaha, wonde no Allah, ya'lamu, mo anndi, ma yusirruuna, kon ko ɓe suuɗata, wa ma yu'linuuna, e kon ko ɓe feññinta. Wa minhum, no e maɓɓe, ummiyuuna, huminbinneeɓe. Ko wi'etee ummi, ko aaden mo waawataa winndude, waawataa janngude. Hino e maɓɓe ton huminbinneeɓe, laa ya'lamuuna alkitaaba, ɓe anndaa deftere nden few. Illa amaaniyya, ɓe jokkaa si wonaa yela. Wa in hum, ɓe wonaali, illa yazunnuuna, si wonaa hiɓe sikka. Fa waylun, bone woodanii, lilladhiina, wonande ɓen, yaktubuuna alkitaaba, winndirɓe deftere nden, bi aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen. Thumma yaquluuna, refti ɓe inna, haadha, ɗun ɗoo, min indillaahi, ko immorde ka Allah. Liyashtaruu bihi, fii yo ɓe wattitir ɗun, samanan qaliilan, ceggelel fanɗungel. Bone woodanii ɓen. Qur'aani fillitii, fa waylun lahum, bone woodanii ɓe, mimma katabat, immorde e kon ko ɓe winndiri, aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen. Wa waylun lahum, laabi tati, bone woodanii ɓe, mimma yaksibuuna, immorde e kon ko ɓe faggiti. Fotuno Allah inna waylun lahum, bone woodanii ɓe nde wootere yoni, naa ferema waylun lahum, bone woodanii ɓe laabi tati. Laatinoke Alyahuudaaɓe goo, hiɓe sansaynoo aayeeje ka Tawraata, maa suuratuwol layle, maa ɗerol layle, kala ñaawoore tawnde hawrondira e faale maɓɓe on, ɓe monta ɗun ɗon, ɓe ƴetta juuɗe maɓɓe ɗen, karambol ngol e ndaha kan, ɓe winnda, ɓe rampira sila aayeeje Allah ɗen. On sariya mo ɓe faalaa, ɓe monta sariya Allah on. Alyahuuda hino hulɓinii. Ɓe darii kadi, ɓe inni e hoore ɗun, wa qaalu, ɓe inni, lan tamassanan naar, menen yiite memataa men, illa ayyaaman, si wonaa ñalɗi, ma'duudatan, kontaaɗi. Ko ɓe faandii ɗin ñalɗi kontaaɗi ko balɗe 40, ko ɓe rewi ngaari ndin kon, wo kamɓe ɓe maraa bonnere kawre leydi ɗoo si wonaa ɗun. Si Allah yaafike ɓe ɗun ɗon, ɓe naatataa yiite. Si o yaafaaki ɓe ɗun ɗon, awa haray kamɓe ko ɗun ɗon ɓe mari ko ɓe naata yiite. E hoore ɗii bonnereeji maɓɓe ɗi ɓe woni waɗde ɗoo fow. Qul, wi'u, ɓay ɗun wi'ude on naatataa yiite si wonaa ñalɗi kontaaɗi. Attakhadhtum, e on jogiti woni, indallaahi, ka Allah, ahadan, ahadi, bi maanaa onon e Allah hiɗon haldi ɗun, siiñi ɗun. Falan yukhlifa Allahu, hara Allah firtataa on ahada, ahadi makko ndin. Am taquluuna, kaa on wowlay tun, ala Allaahi, liɓon e hoore Allah, maa laa ta'lamuuna, kon kon anndaa. Bal ɓe wowlay tun, ɓe liɓa e hoore Allah. Balaa ko fenaande kon ko ɓe woni wolde. Man kasaba, kala faggitiiɗo, sayyi'atan, bakkaatu wonɗo woo wonɗo. Ɓiɗɗo Annabi Nuuhu daɗaali, ɓeyngu Annabi Nuuhu daɗaali, ko goɗɗo daɗata. Wa ahatat bihi, haa huuɓiti mo, kala faggitiiɗo bone, haa huuɓiti mo, bi maanaa haa o muti, khati'atuhu, e bakkaatu makko on, fa ulaa'ika, haray ɓen no ashaabu naari, ko ɓe woni yimɓe yiite ngen, wonɗo woo wonɗo, kaa'inan man kaana, hum, kamɓe, fiihaa, ka nder yiite, khaaliduuna, ko ɓe luttata, Yalla dandu en. Walladina, ɓen, aamanu, gomɗi, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴe, ɓen ɗon kadi wonɓe woo wonɓe. En yi'aali ɓeyngu Fir'awna la'anatullahi, neene Asiya hino naata aljanna. He? Kala gomɗinɗo kadi golli golle moƴƴe wonɗo e wonɗo, ulaa'ika, ɓen ɗon, ashaabul jannati, woni yimɓe aljanna ɓen, hum, ɓen ɗon kadi, fiihaa, ka nder aljanna, khaaliduuna, woni ko luttinte. Wa idh akhadna, an tee tuma nde men nanngunoo, miithaaqa banii Israa'iila, ahdi banii Israa'iil, men inni, laa ta'buduuna, wota on rewu, illa Allah, si wonaa Allah. Wa bil waalidayni, yumma mon e ben mon, ihsaanan, moƴƴee e maɓɓe, goɗɗo e ɗofto yumma mon e ben mon, o ɗiggana ɓe. Wa dhil qurba, joomiraaɓe ɓattondiral ɓen kadi ka enɗan, e joomiraaɓe ɓattondiral ɓen kadi ka kawtal, ɗigganee ɓe, moƴƴee ɓe. Wal yataama, e alyatiimaaɓe ɓe. Foti ko musiɓɓe, foti naa musiɓɓe, anndi o ko alyatiimaajo, moƴƴee e makko. Wal masaakiini, e miskinaaɓe ɓen, foti ko musiɓɓe, foti naa on musiɓɓe, moƴƴee e maɓɓe. Wa quulu linnaasi, ko raɓɓiɗi kon wi'anee yimɓe hedditiiɓe ɓen fof, husnan, konngol moƴƴol. Ka firgol oo aaya ɗoo, mawɓe meɗen ɓen maaki, en tant que moƴƴu ka no woodi, wota bon ka wowle. Nelaaɗo maaki nokku goo, al muslim man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ko wi'etee julɗo ko on mo julɓe ɓen daɗi bone ɗemngal mun ngal e bone juuɗe muɗum ɗen. Ɓe maaki nokku goo kamɓe Nelaaɗo, man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kala tawɗo no gomɗini Alla, gomɗini ñallande sakkitiinde, so woola yo wowlu ko moƴƴi maa yo deƴƴu. Ɓe maaki nokku goo, man samata naja, ene kala deƴƴuɗo haray o mali, haray o daɗi. Donc haray Ibnu Aadama si ko yeeyoowo, o jogoto hunduko welko si ko yo o marsi. Si ko ɗaɓɓoowo laamu, o jogoto hunduko welko si ko yo o heɓu. Si ko kala ko ɗaɓɓetee kon, wonu wowlanoowo yimɓe ɓen, bonɗo e moƴƴo, julɗo e keefeero, kala mo fottuɗaa, wowlan mo haala welka, yaa akhi, a hettay mo. Ko ɗum woni politique. On anndi hay so on yii Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa ma farratna fi hadha al-Qur'an min kulli shay." Huunde men accaali e nder nde Qur'aanaare ko yaa faamu, piiji ɗin fof no nder. Wa aqimu salata, ñiiɓe julde mon nden, wa atu zakata, itton zakkaaji, zakka jawle mon ɗen. Ɗiggangol yumma e ɓen, ɗofto Allah subhanahu wa ta'ala, ay, wi'uɗen, wota on rew si wonaa Allah, wa bil walidayni ihsana, yo ben mon ɗoftee ɓe, ɗigganee ɓe. Ko ɗiɗi ɗiɗiiji ɗi wowluɗen ɗin non, e ka darsu me'en arano to, e kadi ñiiɓe julde mon nden, itton zakka. Ɗii ɗoo ɗiɗi, ɗii ɗoo nayi, ɗii ɗoo jeego, kala kon huuɗa accuɗa koma, haray ko e haala wonɗa. Summa tawallaytum, refti huccutuɗon, illa qalilan, so wonaa seeɗaaɓe, minkum, e mooɗon, wa antum, tawi onon, mu'riduna, hiɗon ɗurno. Wa idh akhadna, an tee tuma nde men nanngunoo, mithaqakum, ahdi mon ndin, men inni, la tasfikuna, wota on hibbu dey, wota on rufu dey, dima'akum, ƴiiƴe mon ɗen. Ɗum woni men inni on wota on wartindir. Wala tukhrijuna, wota on yaltin, anfusakum, hoore mon, min diyarikum, itta ko galleeli mon. Summa aqrartum, refti qirritiɗon ɗum, jaɓuɗon, reconnaissuɗon, wa antum, tawi onon, tashhaduna, hiɗon seedi. Waɗɗon honɗum? Summa antum, refti on tigi, haa'ulaa'i, onon ɗoo tigi, alyahuuda, ɓe men haaldidi, taqtuluuna, tawi ɗon wartindira, anfusakum, hoore mon, wa tukhrijuuna, hiɗon yaltina, fariqan, fedde goo, minkum, e mooɗon, min diyaarihim, itton ka galleeli maɓɓe. Tazaaharuuna, wallindiron, alayhim, e hoore maɓɓe, bil ismi, ka faggitagol bakkaat, wal udwaani, e ka jaggutugol. Wa in ya'tukum, si ɓe aroyi on non, usaaraa, ko ɓe nanngaaɓe, tufaaduhum, sotton ɓe non jooni, yurminon ɓe. Haa nde faggata sakkundu, sakkutundu no faggitano hoore maɓɓe. Mayru, wa huwa ɗum muharramun, awa, ko harmuɗum, alaykum, e dow mon. Kon ɗum woni no harmi, naa sottugol ɓe ngol. Ko raɗagol ɓe ngol haa ɓe ara ko ɓe nanngaaɓe, ɗum ko harmuɗum e hoore mon. Ikhraajuhum, yaltingol ɓe ngol. Sifa ɗum yi'oton ɗo la même chose, yi'on ɗo Nations Unies, Union HCR, hino yaha naɓana refusiiɓe baasiiji ka ɓe hoɗa, naɓana ɓe ñaameteeji, naɓana ɓe lekkeele, wona hiɓe moƴƴi, ɓe moƴƴa. Ɓen rebelleɓe raɗiiɓe ɓen ka galleeli maɓɓe, wari mawɓe maɓɓe, wari mawɓe maɓɓe e neene gootooɓe maɓɓe. Ko ɓen kadi Union HCR e on Nations Unies e ɗin comité international ji, ko ɓen tigi jonni ɓeeɗa arme, ɓee ɓe lanci nde saare, ɓeeɗa dogi non yehi. Ɓe yaha non e naafiqiyaagal, e filmugol, e televisugol, e arestirgol, wona kamɓe hiɓe moƴƴi, ɓe feewi. Si hiɓe moƴƴunoo ɓe feewi, ɓe accidayno koy paykoy e neene mum, hara ɓe jonnaali woɓɓe goo arme, yehi waroyi ɓee ɗoo. Ko ɗum tigi woni ko fewndiɗen ɗoo kadi, enen kadi fewndo ɗoo. Donc, awa etagol waɗa politique, jonna woɓɓe goo arme, ara lanca saare nden, ɗum no harmi. Bakkaatu ko heɓotoo ɗon kon no tiiɗi ɓuri koy non jooni raɗaa koy e nder nden saare, paykoy e mawɓe e yummiraaɓe. Bakkaatu ko heɓotoo ɗon kon no tiiɗi ɓuri baraaji ko heɓotoo kon yiltitagol jokkintina non ɓee raɗaaɓe ɗoo ñaameteeji e lekkeele. Watten yiili. Afa tu'minuuna, e on gomɗinay, bi ba'dil kitaabi, yoga e deftere nden, wa takfuruuna, yeddon, bi ba'din, yoga. Waɗataake. Qur'aan ko yaa gomɗin mo fow, sunna ko yaa gomɗin fow. Fama jazaa'u, kon ɗun njoddi, man yaf'alu dhalika, kala huuwuɗo ɗun, minkum, e mooɗon, hiɗon sikka, illa khizyun, si wonaa wirtere, fil hayaati dunya, ka ngurndan aduna. Alaa njoddi si wonaa ɗun. Wa yawmal qiyamati, ñande darngal, yuradduuna, ko ɓe rutteteeɓe, ila ashaddil adaabi, faade ka ɓuri bonde e lette. Wa mallahu, Allah wonaali, bi ghafilin, ko welsindiiɗo, amma ta'maluuna, e ko wonɗon gollude kon. O anndi en janngiino ɗun naane, en filliti kadi. Allah wonaali ko welsindiiɗo ko wonɗon gollude kon de, ndaaree penale ko yimɓe no fende, ndaaree janfaaji, ndaaree eta ɗoyta, ndaaree piiraatugol marchandise ji, ndaaree wujjugol budget gouvernement. Goɗɗo no waɗa ministre maa gouverneur maa ɗun secrétaire maa ɗun préfet. Ndaaree ko yimɓe no huuwude e janfaaji. Ndaaree ko maçon jooni wujjude e ciment patron mun. Ndaaree ko menuisier jooni wujjude pointi e tôle patron mun. Ndaaree ko sonnaajo jooni wujjude dépense moodi mu'un. Haa kon ko wonɗon huuwude, wa mallahu, Allah wonaali, bi ghafilin, ko welsindiiɗo, amma ta'maluuna, ko wonɗon gollude kon, o nanngay on. Ulaa'ika alladina, ko ɓen ɓe, ishtarawul hayata dunya, suɓiiɓe ngurndan aduna ɓen, bil akhirati, laaran. Kamɓe ɓe inni, ɗaɓɓen no wuuriren, etoɗen no wuuriren, laahara no waɗi wo, ko ɓen. Fala yukhaffafu anhum, kala wa'irɓe non, kala comportorɓe non, wi'i yo aduna on welu tun, ɗaɓɓen no wuuriren tun, laahara on no waɗi wo, ɓen kala wa'irɓe non, fala yukhaffafu anhum, hoynanoytaake ɓe al adaabu lette ɗen ñande darngal, wala hum, ɓe wonaali kadi yunsaruuna walleteeɓe, musiɓɓe julɓe. Wa laqad aataynaa Muusaa, gomɗii min okki annabi Muusaa alkitaaba defte ɗen, wa qaffaynaa, min lontini, min ba'dihi, ɓaawo makko, bi rusuli, nelaaɓe ɗuuɗuɓe. Wa qaffaynaa, min jokkintini, min ba'dihi, ɓaawo makko, bi rusuli, nelaaɓe ɗuuɗuɓe ɓaawo feƴƴi. Wa aataynaa Iisaa, min okki annabi Iisaa ibna Maryama, ɓiɗɗo Maryama, albayyinaati, hujjaaji feeñuɗi. Wa ayyadnaahu, min tiiɗniri mo, bi ruuhil qudusi, ruuhu laaɓuɗo, ɗun woni Jibriil Amiin. Allah daali, afa kullamaa jaa'akum, e tuma kala ari on rasuulun nelaaɗo, tuma kala addani on nelaaɗo, bimaa laa tahawaa anfusukum, on mo welataa on ka wonkiiji mon, istakbartum, on mawnintinoto e gomɗingol mo. E tuma kala ari on nelaaɗo mo welataa on ka wonkii mo'on, ɗun le wonaa ko welata on kon Allah ndaarata. Inna Allaha ya'lamu haysu yaj'alu risaalata. Ko Allah anndi on to watta nelal makko ngal, ko mo o faalaa o, o nelata e mooɗon. Ko waajibi e mooɗon ɗoftagol wonɗo o, wonɗo nelaaɗo e mooɗon. E onon tuma kala nelaaɗo ari on tawi welataa on ka wonkiiji mon, istakbartum, on mawnintinoto. Fa fariqan, fedde goo e maɓɓe kamɓe nelaaɓe ɓen, kaddabtum, fennu, wa fariqan, fedde goo, taqtuluuna, on waray. Onon ko nii wa'aɗon, naa nii haanaa wa'eede. Wa qaalu, ɓe inni, menen, quluubunaa, ɓerɗe amen ɗen, gulfun, ko heewɗe waaju, alyahuuda darii haalani ɗun nelaaɗo. No woodi kadi wonɓe daraade wowlana ɗun waajotooɓe ɓen, karamokooɓe ɓen feen ɗoo goy, ɓe na menen a ɓuraa men janngude ka diina men jibinaa, a wowlantaa men ko men anndaa, naa an toɓɓani men, ko ɗun non. Tashabahat qulubuhum, tashabahat qawluhum, konnguɗi maɓɓe ɗin ko gootun, ɓerɗe maɓɓe ɗen ko gootun. Ko ɗun ɗoo ɓe alyahuuda darinoo wowlan nelaaɗo. Menen ɓerɗe amen ɗen no heewi waaju. A waawataa men waajaade. Allah daali, bal, si ko woni ɓerɗe maɓɓe ɗen heewaa waaju. La'anahumullahu, Allah huɗirii ɓe, bi kufrihim, sabu keeferankaaku maɓɓe ngun. Fa qalilan, fanɗii, ma yu'minuuna, kon ko ɓe gomɗini. Walamma jaa'ahum, tuma nde arnoo ɓe, kitaabun, deftere, min indillahi, iwrunde ka Allah, musaddiqun, tawi ko nde goonginde, lima ma'ahum, e ɗen won defte wonɗe ka maɓɓe, ɗun woni Tawrata, Injiil. Wa kaanu, ɓe laatinoo kamɓe alyahuuda e annasaara, min qablu, kadi, yastaftihuuna, hiɓe lanndotono, hiɓe udditoraynoo ko ɗun, hiɓe lanndotono, ala alladina, e dow ɓen, kafaru, yedduɓe, bi maanaa hiɓe lanndotono Qurayshi Makka. Ene, e boobo jibinaaka hakkunde mon, wi'eteeɗo Muhammadu, boobo jibinaaka ka mon ga, wi'eteeɗo Muhammadu. Tawi nde jamaanu Nelaaɗo ngun ɓattinoo, tawi sowno kala ɓe arayno ɓe lanndoo ɗun heeferaaɓe ɓen Makka. Falamma jaa'ahum, jooni non tuma nde arnoo ɓe kamɓe alyahuuda annasaara, ma arafu, kon ko ɓe anndino ka nder defte maɓɓe, kafaru bihi, ɓe yeddi. Bi maanaa nde Nelaaɗo jibinanoo nela, ɓe darii non ɓe yeddi mo. Moodi fa la'natullahi, koddi Allah ndi woni alal kaafiriina, e hoore heeferaaɓe ɓen. Bi'sa, bonii, mashtaraw bihi, kon ko ɓe wattitiri ɗun, anfusahum, wonkiiji maɓɓe ɗin. An yakfuru, nde ɓe yeddata, bima anzalallahu, kon ko Allah jippini. Tawi le naa wa si ɓe anndaa ko goonga, ɓe anndi baghyan, ka bewre, ka ngañanaandi, fii honɗun, an yunazzila Allahu, fii Allah no jippini, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal, ala man yasha'u, e dow on mo o yiɗi jippinde, min ibaadihi, e hoore jiyaaɓe makko ɓen, immorde e jiyaaɓe makko ɓen, wonaa e hoore on mo kamɓe ɓe yiɗi. Ɓay tun jippinaaka e hoore mo ɓe yiɗi kamɓe, ko ɗun haɗi ɓe jaɓa. Tawi le Allah ko e hoore mo o yiɗi on o jippinta. Fa ba'u, ɓe ruttodi, bi ghadabin, e tikkere, ala ghadabin, e dow tikkere, walil kafirina, no woodani heeferaaɓe ɓen, adaabu, lette, muhiinun, hoynayɗe ɓe ñande darngal, yo Allah dande. Wa idha qila lahum, si ɓe yeetaama, aminu, gomɗinee, bima anzalallahu, kon ko Allah jippini, qalu, ɓe na, nu'minu, menen meɗen gomɗini, bima unzila ilayna, kon ko jippina e hoore amen, ɗun no gaynani men. Wa yakfuruna, hiɓe yeddi, bima wara'ahu, kala ko iwtiri ɓaawo ɗun. Tawi le kon ko ɓe yeddi, wa huwa al-haqqu, ɗun ko goonga. Qur'aan. Musaddiqan, ko nde goonginde, lima ma'ahum, e ɗen wonde ka maɓɓe. Qul, lanndo ɓe, awa ɓaa ɓe wi'i ɓe gomɗini Tawraata, hay ɗum ɓe fenay, kon ko ɓe wi'i meɗen gomɗini kon ko jippinaa e hoore am, ɓe fenay. Seede on lanndo ɓe ngal lanndal ɗoo. Wi'u ɓe, falima taqtuluuna, a ko honɗum waranɗon anbiya Allah e annabaaɓe Allah ɓen? Kan faala wi'ude no winndii ka Tawraata e ka Injiila e annabaajo ware. Min qablu, ko adii. In kuntum, so laatike mu'miniina, hiɗon gomɗini ɓe. Moodi annduɗo ma no waawa ma wirtude sa reenaaki e makko. Annasaara ɓe ɓe yi'uɗon, ɓe wayi annabaaɓe ko goɗɗo anndaa jeel. Ɓe yi'i en, en yi'i e tafsirji nokku goo si selli, ñannde goo ñalaande wootere ɓe warno annabaaɓe 70 e nder ñallal, maa ɗum annabaaɓe 7000 e nder ñallal gootal. Ko ɓe no wi'ata kañum no gomɗini Tawraata e Injiila. Kere no winndi nder to e annabaajo ware. Wa laqad ja'akum, gomɗii addanii on Muusaa, annabi Muusaa, bil bayyinaati, hujjaaji feeñuɗi. Summa ittakhadtumul ijla, refti jogitiɗon ngaari ndi reweteendi, min ba'di, ɓaawo makko. Wa antum, tawi onon, zaalimuuna, on tooñii hoore mon, na Alla tooñuɗon de. Wa idh akhadna, antee tuma nde men nanngunoo, mithaqakum, senngo dow, e ahadi mon ndin. Wa rafa'na, men ɓanti, fawqakum, senngo dow mon, attuura, fello ngon, men inni, khudhu, nanngee, ma aataynakum, kon ko men okki on, bi quwwatin, wondude e sooɓe, wasma'u, nanon. Qaalu, ɓe jaabii, honɗum? Ɓe jaabii, sami'na, men nanii, wa asayna, kono men yeddi. Bi maanaa ɓe inni ka hunduko men nanii, men jaɓi, kono tawi ɓe soomi ka ɓernde, men yeddi, men sali. Ɓay non Alla nanay ko woni ka hunduko, o nanay ko woni ka ɓernde. O winndiri fow wa si ɓe wowlu ka hunduko. Bal sami'na on ka hunduko wowla, wa asayna on, men yeddi ɗum ɗon ka ɓernde wowla. Alla daali, wa ushribu, jilla, fi qulubihim, ka nder ɓerɗe maɓɓe, al ijla, rewugol ngaari ndi, bima kafaru, sabu ko ɓe yeddi kon. Qul, wi'u, bi'sa, bonii, ma ya'murukum bih, kon ko yamiri on ɗum, imanukum, gomɗinal mon ngal. Si tawi woni onon on gomɗini haa gomɗinal mon ngal yamiri on yo on shirku, a gomɗinal mon ngal bonii ko yamiri on, in kuntum, so laatike, mu'miniina, ko on gomɗinɓe. Qul, wi'u, in kanat lakum, si laatanike on, addarul akhira, galle ɗen ka laahara, indallahi, ka Alla, bi maana aljanna on laahara, si tawi laatanike on khalisatan, ko spécial ko onon jeyi alyahuuda e annasaara. Ɓaawo non on inni on naatataa yiite si wonaa e nder ñalɗi kontaaɗi. Tawi woni o aljanna, ɗee galle laahara ko spécial fii mon, min duni naasi, ko woori yimɓe hedditiiɓe ɓen, kamɓe ɓe tawaaka. Moodi, fatamannawul mawta, haray yelee mayde nden, waaloɗon maayon tun non, yo e o lette aduna. In kuntum, so laatike, saadiqiina, ko goonga mon. Alla daali seedeeɓe fenay. Ɓe ƴettodaa e Alla ahadi wonde o naaday ɓe aljanna. Walan yatamannawhu, ɓe yelotaako mayde nden abadan, pooma. Fii honɗum? Bima qaddamat, sabu ko ɓe addiniri kon, aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen. Wallahu, Alla non, alimun, ko annduɗo, bizzalimina, tooñooɓe ɓen. Wala tajidannahum, wallahi a taway ɓe, seedee hiɓe anndi ɓe maraa moƴƴere ka laahara, seedee hiɓe anndi ɓe ardinaa golle moƴƴe, a taway ɓe ahrasa nnaasi, hiɓe ɓuri yimɓe ɓen fop yiɗude, hiɓe ɓuri yimɓe ɓen fop lerɗude, ala hayatin, e dow ngurndan. Ngurndan no wela ɓe ɓuri yimɓe ɓen fof. Wa min alladina, immorde ɓen, ashraku, shirkuɓe, ɓe shirkooɓe ɓen kadi ngurndan no wela ɓe ɓuri yimɓe ɓen fof. Maayen on ɓe tawaaka ɓe faalaaka. Yawaddu, hino yelo, ahadun, goɗɗo e maɓɓe, law yu'ammaru, hara o wuurayno, alfa sanatin, duuɓi 1000. Hara Alla wuurnayno lan duuɓi 1000. Ko ɗum woni ko ɓe yelotoo. Alla daali haalan ɓe, c'est très simple. Wa ma huwa, on o wonaali, bi muzahzihi, ko laawotooɗo Alla, minal adaabi, immorde lette, an yu'ammara, fii o wuuri duuɓi 1000. Wuurugol duuɓi 1000 maa duuɓi 100 wonaa essentiel, ko maayugol naata aljanna on essentiel. Sa wuuri ɗoo duuɓi 1000 a naati yiite, haray ko inutile. Sa wuuri ɗoo ñallal gootal a naati aljanna, a heɓi ko ɗaɓɓaa kon. Wallahu, Alla, basirun, ko sutiiɗo, bima ya'maluna, ko ɓe woni gollude kon. Qul, wi'u, man kana, kala laatiiɗo le, aduwwan li Jibrila, ko gaño Jibril, fa innahu, awa le Jibril, nazzalahu, kanko on ko jippini Qur'an, ala qalbika, ka ɓernde ma, bi idnillahi, e duŋayee Alla. Musaddiqan, Qur'an ko nde goonginde, lima bayna yadayhi, ɗen defte wontirɗe yeeso mayre, wa hudan, ko nde peewal, wa bushra, ko nde welo welo, lil mu'minina, wonande gomɗinɓe ɓen. Man kana, kala laatiiɗo, aduwwan lillahi, ko gaño Alla, wa malaikatihi, e malaikaaɓe makko ɓen, wa rusulihi, e nelaaɓe makko ɓen, wa Jibrila, e Jibril, wa Mikala, e Mikal. Naa si Jibril e Mikala ɓe tawaaka e malaika ɓe tawa. Bal takrimatan lahum, ko teddingol ɓe waɗi si inɗe maɓɓe ɗen précisa. Fa inna Allaha, no Alla, aduwwun, kanko kadi ko gaño, lil kaafiriina, wonande heeferaaɓe ɓen. Sababu nuzul ɗee aayeeje ɗoo ɗiɗi ko Alyahuuda mooɓi ari ka Nelaaɗo. Ɓe lanndii mo lannde yogaaje. So o jaabike ɗen ɗon, haray ɓe anndii moodi ko gomɗinɗo, ɓe gomɗinay mo. Ɓe ƴettodi ahadi ndin. No jeyaa e majje ɓe lanndii mo, hin, si yimɓe aljanna ɓen naatii ka aljanna, ko honɗum ɓe adotoo ñaamude? Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jaabii. Yimɓe aljanna ɓen si maayi naatii ka aljanna, ko ñaametee honɗum ɓe adetee serveede ɓe ñaama? Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jaabii. Ko honɗum waɗi ɓiɗɗo si hino nannda e neene mum maa no nannda e baaba mum? Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jaabii. Tawi ɗum ɗoo fof Nelaaɗo jaabori e neele no ɓe anndiri non maa ɓuri no ɓe anndiri non. Ɓe anndi waawataa jaabaade ɗum ɗoo si wonaa Nelaaɗo. Ko honɗum jaabanoo e ko honno jaabiranoo? No juuti seeɗa, waawataa heƴude ka darsu ɗoo. En noddee e numéro téléphoneji ɗi mi jonni ɗin, maa ndaaroyen ka tafsirji, inchallah. Haray en waaway humpitaade. Ɓe inni, "Moodi, jooni men jaɓii ko a nelaaɗo." Jooni no heddii lanndal gootal. Ene, ko hombo woni jippinde ndee Qur'aanaare e maa? Nelaaɗo maaki, "Ko Jibril." Ɓe inni, "Ii, a ko ɗum boni. Si tawino ko goɗɗo goo naa Jibril, men jaɓayno. Kono Jibril ko on halki baabiraaɓe amen ɓen, men sali." Allah non jippini onsay ɗee aayeeje ɗoo, kala tawɗo ko gaño Jibril, ko kontor Jibril, Allah kadi ko kontor makko lanni. Wa laqad anzalna, gomɗii men jippini, ilayka, faade e maaɗa, ayatin, aayeeje, bayyinatin, ɓanginaaɗe, wa ma yakfuru biha, yeddataa ɗe, illa alfasiquna, si wonaa faasiqiiɓe. Awa kullama ahadu, e tuma kala kamɓe ɓe ahoda, ahadan, ahadi, nabadahu, feroto ahadi ndin, fariqun, fedde goo, minhum, e maɓɓe. Nabadahu, firtay ahadi ndin, feroto ahadi ndin, fariqun, fedde goo, minhum, e maɓɓe. Bal, kono aktharuhum, ko ɓuri heewude e maɓɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗinaa. Walamma ja'ahum, tuma kala ari ɓe, rasulun, nelaaɗo, min indillahi, min indillahi, immorde ka Allah, musaddiqun, taale ko o goongondirɗo, lima ma'ahum, e ɗen defte wonɗe ka maɓɓe, e ɓen nelaaɓe wonɓe ka maɓɓe. Nabada, firtay, ahadi ndin, fariqun, fedde goo, min alladina, immorde ɓen, utul kitaaba, okkaaɓe defte. Ɓe feroto, nabada, feroto, fariqun, fedde goo, min alladina, immorde ɓen, utul kitaaba, okkaaɓe defte, kitaaballahi, deftere Allah jippinaande nden, wara'a zuhurihim, ɓaawo maɓɓe. Ka'annahum, a sikkay ɓe, la ya'lamuna, ɓe anndaa nden ko goonga, taa alaa ko ɓe anndi ɓuri ɗum wonde nden ko goonga. Ko Qur'aana woni ko faandaa wonde ɓe feroto ɓaawo maɓɓe. Kamɓe Alyahuuda, wattaba'u, ɓe jokki, ma tatlu shayatiinu, kon ko seytanuuji ɗin janngata, ala mulki Sulaymaana, e laamu Annabi Sulaymaana. Ɗum woni mbileyaagal ngal. Ɓe jokki ɗum ɗon, ɓe inni kamɓe Annabi Sulaymaana ko mbileejo, ko ɗum o jokkunoo, ɓe gomɗini ɗum ɗon. Kamɓe ɗum gaynanay ɓe, ɓe hawki Qur'aana, haaju maɓɓe alaa e Qur'aana. Subhaanallah. Wa ma kafara Sulaymaanu, Annabi Sulaymaana yeddaali fes haa hannde ko annabaajo Allah, nelaaɗo Allah, lanɗo, laaɓuɗo, feewuɗo, nunɗuɗo. Walakinna shayatiina, si koni tun ko seytanuuji ɗin, kafaru, woni ko yeddi e fewndo makko, leer nde Allah subhaanahu wa ta'aala jarribinoo laamu ngun jaɓita e junngo makko e nder balɗe 40. Ko onsay ɗin seytanuuji kerii o mbileyaagal. Allah subhaanahu wa ta'aala daali, yu'allimuuna annaasa, kanji seytanuuji ɗin hiɗi janna yimɓe ɓen assihra, mbileyaagal ngal. Wa maa unzila, e ko ko jippina, alal malakayni, e hoore malaa'ika, e hoore lamɓe ɓee ɗiɗo. Bi Baabila, e ndii leydi wi'eteendi Baabila, ɗum ko nokkuure wonde e nder Irak. Haaruuta wa Maaruuta, ko nii woni inɗe maɓɓe ɗen, kamɓe ɗiɗo, kamɓe lamɓe ɓen ɗiɗo. Ɓe mbileyaagal ngal jippinaa ɓen e hoore muuɗum. Ɓee non ɗiɗo, wa maa yu'allimaani, ɓe jannataa, ɓe anndintaa, ɓe tinndintaa, min ahadin, hay e gooto e tagoore nden ngal mbileyaagal, hattaa yaquulaa, haa ɓe inna mo, ta janngu mbileyaagal de, innamaa nahnu, anndu menen ɗoo fitnatun, ko men fitina, ko men jarribaaɓe yimɓe ɓen. Ko men addiraaɓe ɗoo fii jarriboregol yimɓe ɓen, falaa takfur, wota yeddu. Bi maanaa mo janngi mbileyaagal, haray o yeddi. Fa yata'allamuuna, kamɓe yimɓe ɓen hiɓe anndinoo, kamɓe Alyahuuda hiɓe jannginoo, minhumaa, immorde e ɓee ɗoo lamɓe ɗiɗo, maa ɗum malaa'ikaaɓe ɗiɗo, nokku goo no ardi e tafsir, maa yufarriquuna, kon ko ɓe senndindirirta, bihi, sabu mum, baynal mar'i, hakkunde neɗɗo, wa zawjihi, e moodi mum. Wa zawjihi, e ɓeyngu mum. Wa maa hum, ɓe wonaali non, bi darriina bihi, hiɓe lorrira ngal mbileyaagal, fii kala hingal foori, hingal dolni. Kono Allah subhaanahu wa ta'aala anndini en, o takki ɗon kadi fii yimɓe tawhiidi ɓen, wota tawhiidi maɓɓe on bonu. Allah daali ɓe wonaali hiɓe lorrira kadi ngal mbileyaagal min ahadin, hay e gooto, illaa bi idnillahi, so wonaa e duŋayee Allah. Kono non si duŋayee Allah on tawaama ɓe lorray dey, mbileyaagal ngal no sabimbina lorra waɗa. Mbileyaagal ngal no sabimbina sonja. Wonaa yaa gomɗin haa wi'aa mbile alaa, ñanne alaa, haray a falji. Mbile no woodi, karamoko baatin no woodi, ñanne no woodi. Allah no jarribooɓe kadi hiɓe gayna haaju few. Ko woni ko yaa gomɗin wonde ɓe waawanaama si wonaa ko Allah hoddiri waɗete, ɓe waɗantaama kadi si wonaa ko Allah hoddiri a heɓay. Ko yaa hoolu ɗum ɗon, kono naa yaa heɓu iimaan haa wonde ɓe alaa, maa ɓe waawataa lorrude, haray a faljii seeɗa. Wa yata'allamuuna, hiɓe anndinoo, hiɓe jannga, maa yadurruhum, kon ko lorrata ɓe, si ɓe janngi, walaa yanfa'uhum, nafataa ɓe kadi, e si ɓe janngi. Wa laqad alimu, gomɗii ɓe anndii le kadi, naa si ɓe anndaa, laman ishtaraahu, kala sooduɗo nguu mbileyaagal, kala jannguɗo ngal mbileyaagal, maa lahu, alanaa mo, fil aakhirati, ka laahara, min khalaaqin, immorde e geɓal moƴƴal. Naa wi'ugol alanaa ɓe immorde e geɓal, geɓal no ton, ɓe mari yiite geɓal. Bi maanaa immorde e geɓal moƴƴal. Wa labi'sa, bonii, maa sharaw bih, kon ko ɓe soodiri ɗum, anfusahum, kon ko ɓe wattitiri ɗum wonkiiji maɓɓe ɗi, law kaanu, sinno ɓe laatino, ya'lamuuna, hiɓe anndi. Haray ka mbileyaagal ɗoo kadi no mari qissaaji, no mari riwaayaaji ɗuuɗuɗi, no mari tafsiruuji ɗuuɗuɗi, si ɗi sellii maa si ɗi sellaali. Wallahu a'la wa a'lam. Wi'aama ngal mbileyaagal ko fewndo Annabi Sulaymaana woni ko janngaa e fewndo e nder balɗe 40 ɗe o perdi ɗen laamu ngun. E sabu hurundaare makko nden ka jattanoo ɗon, sababuuji jattegol hurundaare nden, ko honɗun adii nde jattaa, ko honno nde jattiraa, ko honno o perdiri laamu ngun. En aroyay e on qissa hella ka suuratu Saadi e ka suuratu Saafaat e ka suuratu Saba'i ley to, en hewtoyay ɗun, inchallah, yo Allah newina en hewtugol. En laɓɓinoyay ton développé. E donc, ala kulli haal, ɗoo ko fewndo ka o perdi ɓe laamu ngun e nder ɗee balɗe 40. Jinnaaji ɗin ƴetti intérim on, bi maanaa ɗi asiri laamu ngun e nder ɗee balɗe 40, conseil ɗi windi o mbileyaagal, ɗi saakiti, ɗi jonni jamaa on ko jamaa on jannga. Ngal mbileyaagal non, ko honto woni asili maggal, honno ngal heɓori? Très bien. O yi'i Qur'aan confirmi wonde ko jippinaa ngal ka, wonde wa ma unzila, e kon ko jippinaa alal malakayni. Jooni non ka malakayni ɗoo, woɓɓe inna ko lamɓe ɗiɗo wonnooɓe Baabila, ɗun ko e nder leydi Irak, hiɓe wi'ee Haaruta e Maaruta. Woɓɓe ɗi inni ngal mbileyaagal ko jippinaa ko e hoore malaa'ikaaɓe ɗiɗo tigiri. Allah subhaanahu wa ta'aalaa jarribii ɓe yo ɓe ar ka leydi jannugol jamaa on ngal mbileyaagal, kala wakkiliiɗo bewde, kala wakkiliiɗo malkiseede yaha yiite, yo ar o janna ngal. Ka nasiha laaɓa reedu, ta ɓe jannu gooto haa ɓe haalana mo wonaa ko ɗaɓɓaa, wonaa ko duwaa janngeede. Allah subhaanahu wa ta'aalaa qissa mun on no juuti seeɗa, wonde o waɗani ɓe reedu ñaamayndu, o waɗani ɓe awra hatonjinoowo e sonna. Ɓe aray ka leydi gaa, ɓe ñalla gaa, ɓe janna ɗun, kiikiiɗe ɓe jannga Ismullaahil A'zam, ɓe ƴawa ɓe hoota ka kammu. Haa ñannde goo e nder ko ɓe jannata kon, sonnaajo labaaɗo weeɓitii yeeso maɓɓe, ɓe acciti kala ko ɓe jokki, ɓe inni enele oo ɗoo on bee ɓe heɓa mo. Ɓe gerdi e makko ɗon haa o inni enele si tawii wonii ɓe heɓay mo, e haray ko bee ɓe yara beere, ɓe wakkilii ɓe yari. O jaɓaali, o saltii, o inni si ɓe heɓay mo, ko bee awa ɓe wara wonkii, ɓe wari wonkii. O jaɓaali. Ɓe inni ko raɓɓiɗi kon ɓe gerdi ɗon haa si tawii wonii ɓe heɓay mo, ko yo ɓe jannu mo o Ismullaahil A'zam ko ɓe janngata ɓe ƴawa ka kammu. Ɓe janni mo, ɓay faale sonnaajo on hino e maɓɓe. Ɓe janni mo o Ismullaahil A'zam, o janngi ɗun ɗoo, o wi'i yo wiiru o yaha kammu, o wiiri haa e nokkel. Alla halki mo kanko sonnaajo on, o wonti nde, o wonti ɗee koode ɓurɗe jalbude, o wonti hoodere jalbunde. Tafsiir ardii ni si sellii awa, si sellaali awa. Ammaa kamɓe ɗiɗo, e hannde kadi, ɓe anndi ɓe bonni, ɓaa hewtii kikiiɗe ɓe inni yo ɓe janngu Ismullaahil A'zam on, ɓe ƴawa, ɓe janngi haa ɓe gayni gabitanji ɗin wiiraali, ɓe ƴawaali, ɓe anndi ɓe bonni, Alla suɓini ɓe lette aduna e lette laahara, ko honɗun ɓurani ɓe? Ɓe suɓii lette aduna. Ila ɗoo haa ñande darngal darii, ɓe inni en e tafsiir haray ɓe letteede, hiɓe moɗeede ka nder leydi gaa, hiɓe sonjeede ton, hiɓe letteede ton. Wi'eede daragol darngal lanni, hara bakkatuuji maɓɓe ɗin lanni. Kono non hiɗen anndi aaya no ari ka suuratu Tahriimi ley to, wonde enele malaa'ikaaɓe ɓen, "Laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun." Kamɓe ɓe yeddataa Alla ko Alla yamiri kon, ko ɗun woni ko ɓe huuwata. Donc, e tippude on aaya ton, enen en jaɓataa confirmude ɗun ɗoo wonde ko malaa'ikaaɓe Alla jippini mbileyaagal e mu'un, yo ɓe jippo ka leydi gaa, ɓe janna yimɓe ɓen mbileyaagal, maadaama naa huunde moƴƴere, e wonde kadi Alla waɗanii ɓe sahaawo, ɓe ñaamay, ɓe yaray, ɓe rennday e sonnaaɓe, e ɓe yi'ii sonnaajo, ɓe zinugol mo yanii e wonkiiji maɓɓe ɗin, haa ɗun puusii ɓe, ɓe yarii beere, ɓe itti wonki. Maadaama Qur'aan no inni malaa'ika yeddataa Alla, yeddaali Alla, enen en jaɓataa déterminude ɗun ɗon wonde ko hoore malaa'ika, en jaɓataa ɗun ɗon. Enen en innay ɗun ɗoo ko e hoore lamɓe ɗiɗo. Qissa on hino juuti, en waaway raɓɓinɗinorde non ka haqqillaaji meɗen ɗin fawo. Alla daali, "Walaw annahum", hara ɓe, tagoore nden fow woni ko faandaa ɗoo, "aamanu", ɓe gomɗinno Alla, "wattaqaw", ɓe huli, moodi, "la mathuubatun", ko baraaji moolanaaɗi ɓe heɓayno, "min indillaahi", immorde ka Alla, "khayrun", ko ɗun ɓuri moƴƴude, "law kaanu", sinno ɓe laatino, "ya'lamuuna", ɓe anndi, kono ɓe anndaa. "Yaa ayyuhal ladiina aamanu", kono e gomɗinɓe, "laa taqulu", wota on wi'u Muhammadu, wota on wi'u Nelaaɗo, "raa'ina", aynoowo men. "Wa qulu", wi'ee, "unzurna", ndaaroowo men, "wasma'u", nanon. Sabu tawi ko ɓe faandii kon ka raa'ina ɗon, ka haala Arabu ko ndaaru men. Kono e lukaaji goo, e lukaaji maɓɓe ton, ko puttino men ga, njofoojo amen, puttino men ga. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i jooni, ɓe wowlaara kamɓe ko ɓe faanditee ka nder ɓerɗe maɓɓe ko njofoojo amen. Ɗun no correspondi e luka goo e nder haalaaji maɓɓe ɗin ton. Tawa non Aarabu ɓen ko nanata ko ndaaru men. Ɓay non Allah no anndi kon ka ɓerɗe, o inni jooni, e neele ɓay raa'ina anndoto ka Aarabu ko ndaaru men, unzurna anndoto kadi ko ndaaru men. Unzurna on non corresponda e haala bonka e haala maɓɓe kan. Allah daali inni jooni tan o wi'u ra'ina wi'e unzurna, wasma'u nano. Wa lil kafirina no woodani heeferaaɓe ɓen adabun lette alimun muusuɗe. Ma yawaddu alladina, anndingol en heeferaaɓe ɓen e shirkooɓe ɓe, wonaa ɓe yiɓɓe men wota huunde wondu en e maɓɓe. Allah daali, ma yawaddu alladina, yelotaako ɓen kafaru yedduɓe min ahlil kitaabi immorde yimɓe defte ɓe. Walal mushrikina, wonaa shirkooɓe ɓe kadi. Ɓee ɗoo ɗiɗo kadi yelotaako an yunazzala nde jippinte alaykum e hoore mon onon julɓe ɓen min khayrin immorde e moƴƴere min rabbikum immorde ka Joomi. Julɓe ɓen si heɓii victoire, si heɓii nafa, si heɓii neema aduna e laahara, annde alyahuuda e annasaara e ɓee shirkooɓe ɓe saggo wonaa e yiɗi maɓɓe few. Wonaa ɓe yiɓɓe men, wota en jogito ɓe yiɓɓe enen kadi. Wota en jaɓu ƴettugol comportement alyahuuda e annasaara, ko ayɓe me'en. Wallahu, Allah, yakhtassu le, himo hertinana bi rahmati, yurmeende makko nden, man yasha, mo yiɗi hertinande. Ote faa o landaaki si ɓeeɗa no yiɗi ma si yiɗa. Wallahu, Allah, dhul fadli, kanko on jom ɓural, al azimi, mawnungal ngal. Yo Allah okkor en ɓural makko mawnungal ngal. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on okkor en ɓural makko mawnungal ngal, aduna e laahara, enen e durriyaaji men ɗin e ɓeynguureeji meɗen ɗin. Allah daali, ma nansakh, kala ko men monti, min ayatin, immorde e aaya e nder Qur'aanu on, ɓay no woodi aayeeje montaaɗe, binndi ɗin tawa ñaawoore nden no tabiti, wano aayatul rajmi on. No woodi aayeeje ɗe ñaawoore mum montataa, binndi ɗin hino ɗon. Misal, ka aaya sonnaaɓe ɓe moodi mum maayi, yo moodiɓɓe maɓɓe ɓen accan ɓe dépense hitaande ko ko montaa. Maa aaya wasiyagol ngol yumma mum e ben mum e ɓattondiraaɓe ka jawdi ko accata ko ko montaa. Misal, no ton kadi ko tawata binndi ɗi wo ñaawre nde fof muɗum no montaa, montanɗe ɗen ko tati. Ɗum kadi hino montaa. Kala aaya mo men monti aw nunsiha maa mo en yejjintini mo Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen, ɓay ɗum kadi no ton ko yejjintinaa. Ɗum anndi Allah no siñani en ɗum ka suuratu Sabbi Isma. Wa sanudhakkiruka, fa sanuqri'uka fala tansa, min jannete hara yejjitataa illa ma sha Allah, so wonaa kon ko Allah yiɗi. Holliino ton ko Allah yiɗata. Kala ko men yejjintini, maa men monti, naati men adday bi khayrin, ko ɓuri moƴƴude min haa e ko men monti kon, maa ko men yejjintini kon, aw misliha, maa yirmu. Sababu nuzul on aaya kadi, ko ɓaa no woodi aayeeje goo monteteeɗe, ñaawoore mun nde monte wonde goo artire, heeferaaɓe ɓen e naafiqɓe ɓen haɓɓe e julɓe ko e cono cana woni, allaajo maɓɓe on tigi anndaa ko geretee hannde ɗum ɗoo, janngo ɗum ɗoo. Allah daali non, meɗen anndi ko men jokki. Kala ko men monti, men remplacira e ɓuri mum. Alam ta'lam, e a anndaa, anna Allaha, no Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko wawɗo. Alam ta'lam, e a anndaa, anna Allaha, no Allah, lahu, kanko woodani, mulku samawati, laamagol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wa ma lakum, ko honɗum alanaa on, min dunillahi, ko hewta Allah, min waliyyin, immorde e giɗo, wala nasirin, wonaa walloowo. Am turiduna, ka on faala onon ɓee sahaabaaɓe Muhammadu kadi, an tas'alu, nde lanndotoɗon, rasulakum, nelaaɗo mon on, kama su'ila Muusa, no annabi Muusa lanndoranoo, min qabilu, ko adii. Wota on waɗu ɗum. Sahaabaaɓe Muusa ɓen lanndinoke, ɓe inni, "Lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra." Wota on lanndo nelaaɗo ngal lanndal maa sifa ɗen lannde kaanuɗe ñidduɗe, ɗe tawata ko mustahil, waawataa wonde. Hollu men Allah yiitiri yiitere. Wa man yatabaddalil kufra, kala wattuɗo ɗo keeferankaaku ngun bil iimaani e gomɗinal ngal, faqad dalla, haray gomɗii o majji, sawa'a sabiil, e laawol fotondirngol ngol. Wadda ila no yeeloo kasiirun ko ɗuuɗi min ahlil kitaabi immorde e yimɓe defte ɓe, law yarudduunakum hara ɓe ruttayno on onon julɓe ɓen onon kadi, min ba'di iimaanikum ɓaawo gomɗinal mon ngal, kuffaara wonton heeferaaɓe no ɓe wa'iri non. Hasadan ka ngañanaandi min indi anfusihim immorde ka wonkiiji maɓɓe, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, ɓaawo le goonga kan feeñanii ɓe, weetanii ɓe, hiɓe anndi Qur'aan e Muhammadu ko ɗum woni goonga. Hiɓe anndi kala mo jokkaali ɗum ko perdi. Seede on hiɓe anndi ɗum ɓay ɓe añi on. So onon jokkuɓe ɗum ɓe ñanndoyi, ɓe yeloo si ɓe ittay on e diina mooɗon kan. Sa yi'ii gaño ma añanii ma huunde, himo anndi wonde huunde ko moƴƴere, hay si kanko o jokkaali nde. Ɗum no holli hiɓe hoolii Qur'aan ko goonga, ɓe sali jokkude. Fa'fu, onon ɗurnee, wasfahu, yaafoɗon, hatta ya'tiya Allah, haa Allah adda bi amrihi, yamiroore makko nden. Kono non kala ka yiɗon ka Qur'aan hakkunde mon e heeferaaɓe ɓen, fa'fu wasfahu wasbiru wa rabitu, muññee, yaafee, tertee, ɗurnee, ɗum montaama. Montiraama aaya arɗo ka Tawba, himo fillitaa ka Tahrim, ya ayyuhan nabiyyu, jahidil kuffara wal munafiqina, haa ka aaya on hatti ɗon, ɗum ɗon monti oo ɗoo. Inna Allaha, anndee no Allah, ala kulli shay'in, dow kala huunde, qadirun, ko waawɗo. Wa aqimu salata, ñiiɓee julde nden, musiɓɓe julɓe, wa atu zakata, itton zakka jawle mon ɗen. Leer nde duwaa itteede non, ittiron no ittirtee non, jonnon duwaaɓe jonneede ɓen. Wi'ɗen dey, sa juuli a ittaali zakka, maa a itti zakka a juulaali e hoore tewaare, haray ko inutile wonɗaa. Wa ma tuqaddimu, kala ko ardinanɗon, li anfusikum, wonkiiji mon ɗi, min khayri, immorde e moƴƴere, tan sikku ko on mo jonnuɗon waɗanɗon, ko hoore mon waɗanɗon. Tajiduhu, on taway ɗum, inda Allahi, ka Allah. Inna Allaha, no Allah, bima ta'maluna, ko on ɗon gollude kon fow, basirun, ko sutiiɗo. Ko ɗum waɗi, Sayyidina Aliya, tawno woɓɓe no manta mo, Aliya no moƴƴi, o wi'i, "He min Aliya, Wota o mantan, haa hannde mi waɗanaali goɗɗo moƴƴere, haa hannde mi waɗaali kadi goɗɗo ko boni. Ɓen, e Aliya, men faamaali. O wi'i ko ɓaɗi, kala mo mi bonni ko hoore am mi bonni. Kala mo mi moƴƴini e muuɗum ko hoore am haray mi moƴƴini. Ɓay ko min hettata njoddiiji ɗin ɗiɗi kala. Donc en faamu kala moƴƴere ko waɗanɗaa goɗɗo, si ko saaku maaro nelduɗaa mo, si ko hajju winnduɗaa mo, si ko galle okkuɗaa mo, anndu ko hoore maa waɗanɗaa. Ko ɗum waɗi si a ɓeyday ɗon. Ɗon a ɓeyday moƴƴere nden. Kala kadi ko waɗɗaa goɗɗo bantagol mo e tooñugol mo e jattugol mo, anndu ko hoore maa waɗɗaa. Ɗon kadi si a faamii ɗum, a ɗuɗɗintaa waɗugol goɗɗo ko boni. Wa qaalu, ɓe inni, kamɓe Alyahuuda e Annasaara wo, lan yadkhulal jannata, naatataa aljanna, illa man kaana, si wonaa laatiiɗo huudan, Alyahuudaajo, aw nasaara, maa Annasaaraajo. Wonaa non wasigoy kadi ɓe hawtu ɓe woli ɗum ko Alyahuuda inni, gooto naatataa aljanna si wonaa Alyahuuda. Annasaara kadi wi'i gooto naatataa aljanna si wonaa Annasaara. Allah hawtindiri konnguɗi maɓɓe ɗin, o yewti. Allah daali ɓe fof ɓe fenay, tilka amaaniyuhum. Ɗum ko yelaaji maɓɓe tun ɗi ɓe woni wolde. Ɓe maraa dalil e ɗum. Qul, wi'i ɓe seedee on ɓe maraa dalil, haatu addee burhaanakum dalil mon on. In kuntum, si on laatike saadiqiina ko goonga mon. Ɓe maraa dalil. Balaa ko fenaande awa. Wallahi man aslama kala jebbilɗo wajhahu yeeso makko ngon lillahi wonande Allah, o ɗoftii Allah, o nanani Allah. Wa huwa hawriti kanko muhsinun ko moƴƴinɗo golle. Ɓay naa jebbilagol ngol tun silma naata ka diina ko aldaa e gollugol golle moƴƴe. Falahu no woodani mo haray ajruhu njoddi makko no inda rabbi nokku e joomi makko kaa'inan man kaana wonɗo o wonɗo. Wala khawfun alayhim haray kulol faaki ɓe alaa ɓe wonaa yahzanuna sunoytooɓe. Seedee on konngol ngol naanen ɓe hawtaa ɓe woli a yi'ay ɗoo jooni ko ɓe yennindiri. Wa qaalatil yahuudu, alyahuuda wi'i, laysatin nasaara, annasaara wonaali alaa shay'in hay huunde, wo annasaara jokkaa fus, annasaara jokkaa soobee ko fijindaaru e puyndan e majjere ɓe woni e mu'un. Anndingol magoy ɓe feppa hakkunde maɓɓe ton. Wa qaalatin nasaara, annasaara kadi wi'i, laysatil yahuudu, alyahuuda alaa shay'in e dow hay e huunde ɓe jokkaa soobee ko e meere meƴƴelde ɓe woni. Allah daali ndaari wa hum ɓe fow non yatluuna alkitaaba hiɓe jannga defte jippiiɗe ɗen e maɓɓe. Kadhalika ko wano ni qaala alladina wi'irnoo ɓen laa ya'lamuuna taw ɓe anndaa mithla qawlihim sifa konnguɗi maɓɓe ɗin. Falla Allah yahkumu o ñaawoyay baynahum hakkunde maɓɓe yawmal qiyamati ñande darngal fiima kaanu fii kon ko ɓe laati fiihi e muɗum yakhtalifuuna hiɓe luutondira o yoɓa ɓe njoddi golle maɓɓe ɗen. Wa man azlamu alaa fotuɗo tooñude mimman mana'a haa hewtiti on haɗuɗo masajidallahi ka juulirɗe Allah an yuzkara fiha nde innde Allah nden jantetee, nde jantetee e nder majje ismu innde makko nden. Wa sa'a on tigi yaari fi kharabiha fii yirbingol juulirde nden. Alaa tooñuɗo haa hetti o. Ko honɗum faamuɗon e mawɓe juulirde fii tun ɓay hiɓe ɗofta hiɓe mari jaaw e quartier on ɓe inna bayana waɗataake ɗo. Menen qiyamul layli waɗataake ɗo, darsu waɗetaake ɗo, jannetaake ɗo, kaari jannataa ɗo, yo ɓe reeno. Allah daali awa alaa tooñuɗo haa hewtitii ɓe. Ɓe ɓuri aduna Allah fof tooñe. Ulaa'ika ɓee ɗoo maa kaana lahum haananaa ɓe wuri an yadkhuluhaa nde ɓe naatata ka juulirɗe illaa khaa'ifiina si wonaa hara ko ɓe hulɓe. Lahum no woodani ɓe fi dunya ka aduna khizyun hoyeende wirtere, wa lahum no woodani ɓe fil aakhirati ka laahara adaabun lette aziimun mawnuɗo, yo Allah dandu en. Walillahi, ko Allah woodani almashriqu funnaange, wal maghribu e hirnaange, ko Allah jeyi fop. Fa aynama tuwallu, kala ka fewtuɗon juulɗon, fa thamma no ton wajhullahi yeeso Allah ngo. Kanko jeyi o jaɓa juulde nden. Inna Allaha, no Allah, waasi'un ko yaajuɗo ganndal, alimun ko annduɗo. Sababu nuzuli on, ko ɓaa qibla on waylitaama, ittiraama fewtogol Palestine, wattiraama yo fewte jooni Makka, sabu favorisugol Nelaaɗo waɗugol faale makko, weltingol ɓernde makko nden. Alyahuuda e Annasaara e naafiqiiɓe ɓen darii inni, "Ii, julɓe ɓen perdi, ko ɓe fewtunoo kon ɓe juuli Palestine fof, ɗum ɗon wontii perdi. Wo jooni koy ɓe fuɗɗitoy baa fewtugol Makka kadi." Allah daali, "Laa, naa goonga. Funnaange e hirnaange kanko jeyi. Kala ka fewtuɗon juuldon, tawi tun ko kanko yamiri on yo fewtu ton, o yoɓay on." Wa qaalu, ɓe wi'i, "Ittakhadha Allah, Allah jogitike waladan ɓiɗɗo." Subhanahu, laaɓal woodanii Allah e ɗum. Ko ɗum waɗi ka suuratu, ko ɗum woni, miɗo tanƴini Taaha to, ɓe innay, "Takaadu samawati yatafattarna bih." Kammuuli ɗin eɓɓi nde ɗi feccoto sabu ko ɓe inni kon Allah no mari ɓiɗɗo. Bal si ko ni lahu ko Allah woodani ma fi samawati bihi kon ko ka kammuuli wal ardi e ka leydi. Kullun ɗum ɗo fof lahu wonande Allah qaanituuna ko yankinanii ɗum mo ko maccuɗo makko. Haa jogagol ɓiɗɗo alaa. Badi'u samawati kanko woni sincuɗo kammuuli ɗin wal ardi e leydi ndin. E kadi, wa idaa qadaa, so o faalaama gollude amran golle, fa innamaa yaquulu lahu, on ɗum ko wi'anta golle ɗen, kun, ko yo ɗe won, fa yakuunu, ɗe wonirayno. Ɗum ko so tawi woni ko yo cippo o gollira juuɗe makko ɗe wona mo hatonjini e ɓiɗɗo kono walla mo. Kono ko kun o wi'ata. Hay on kun ka haqqille men ɗen fawo joomiraaɓe gannde ɓen, ɓe holli si Allah no faalaa e leggal fuɗu, hewtaa yo wi'u ngal kun. O faalete yo ngal fuɗu tun ngal fuɗa e misal. Wa qaala alladina, wi'i ɓe, laa ya'lamuuna, ɓe anndaa, lawlaa yukallimuna Allah, hanno Allah yewta men menen kadi, aw ta'tiina, maa o addana men aayatun aaya. Wata wonde, kadhalika ko wano nin, qala alladhina wi'irnooɓe min qablihim aditiiɓe ɓe, mithla qawlihim sifa konguɗi maɓɓe ɗin. Tashabahat wuri hino nandigol qulubuhum ɓerɗe maɓɓe ɗen. Qad bayyana al-ayati, gomɗii men laɓɓini aayeeje ɗen, li qawmin wonande yimɓe, yuqinuna ɓe no hooloo. Inna menen arsalnaka men nelirii ma ya Muhammadu bil haqqi sabi goonga, bashiran ko a weltinoowo, wa nadiran ko a hulɓinoowo, ko ɗum woni ko a waɗoowo bayaana, yamira ko moƴƴi haɗa ko boni. Wala tus'alu a lannditataake an ashaabil jahim gaa yimɓe yiite ɓen, ɓaawo a waajike ɓe ɓe jaɓaali. Walan tarda anka al yahudu, haray non miɗo wasiyo ma Muhammad. Nden ñande ko Nelaaɗo, hannde ko enen, miɗo wasiyo ma an kala jentotooɗo o tafsir Qur'an. Weltodataa e ma, convaincotaako ma, coowotaako, cikkoo ɓaawo ma, alyahuudu, alyahuuda, wala nasara, wonaa annasara, hatta tattabi'a millatahum, haa jokkaa diina maɓɓe kan. Wallahi, kala julɗo mo yi'uɗon alyahuuda e annasara hittini fii makko, wota on waɗu e ɗiɗi kamɓe ɗiɗo ko hombo tawti goɗɗo. Anndee ko julɗo on hawki diina mun kan tawti ɓe, si wonaa ɗum ɓe faalaaka mo, ka o waɗa o waylaa. Qul wi'u, inna hudallahi, anndu no peewal Allah ngal, huwal huda, ko ngal woni peewal, min ko ngal mi jokkata. Selen nanndintinagol e alyahuuda e nasara, ɓe añi en, añen ɓe toonin ka ɓe añi en ɗon. Mo wi'i ma ñaamataa foññe, wi'i a rewataa ka fakkeere. Selen ɓornorgol no ɓe ɓornorta, ñaamira no ɓe ñaamirta, waɗira dennaboo no ɓe waɗirta, jombira no ɓe jombirta, luutondiri e maɓɓe. Nelaaɗo maaki, khaaliful yahuuda wan nasara, luutondiri e alyahuuda e nasara. Wala in ittaba'ta, wallahi, sa jokki ahwaa'ahum, ko welata ɓe kon, nane ko Nelaaɗo woni kambaneede goyɗum. Ittee sikke men en. Sa jokki ko welata ɓe kon, ba'da alladhi, ɓaawo nde huunde, ɓaawo o Qur'an, ɓaawo o darsu, jaa'aka, arɗo ma, minal ilmi, immorde e ganndal, anndu tun, maa laka, haray alanaama, minallahi, immorde ka Allah, min waliyyin, immorde giɗo, wala nasirin, wonaa walloowo. Alladhina, ɓen, aataynahumul kitaaba, ɓe min okki defte ɗe, yatluunahu, hiɓe jannga ɗe, haqqa tilaawatihi, no ɗe haanaa janngireede non. Ulaa'ika, ɓen ɗon, yu'minuuna bihi, woni gomɗinɓe Qur'aan. Ɓe wi'i en ka tafsir ko ni janngol Qur'aan haqqa tilaawatihi, no ɗe haanaa janngireede, ko janngugol nde, jonnita nde, yaltina, waɗa makhaarijal huruuf on, totta ñaawooje tajwiidi ɗen, kala aaya lette ka on tigi hewti, o toroo, o mooloo Allah, yo Allah danndu mo lette ɗen, kala yurmeende ka woni, hara himo taskaade, o toroo Allah, yo Allah okkor mo yurmeende. Ko ɗum woni haqqa tilaawati. En faami? Wa man yakfur, kala yedduɗo bihi Qur'aan, fa ulaa'ika, haray ko ɓen ɗon, humul khaasiruun, perduɓe ɓen. Allah daali, yaa bani Israa'iil, ko onon bani Israa'iil, udkuru, jantee, annditon, ni'mati, neemaaji an, allati, ɗin, an'amtu, ɗi mi neemini, alaykum, e dow mon, wa anni, no min, faddaltukum, mi ɓurni on, alal aalamiina, e hoore tageefo winndere mon. Wattaqu, hulee, yawman, ñalaande no ara, laa tajzii, nde nafataa, nafsun, wonkii, an nafsin, gaay wonkii goo, shay'an, hay huunde, goɗɗo aransataa goɗɗo, neene nafataa baaba, baaba nafataa ɓiɗɗo. Walaa yuqbalu, jaɓantaake, minhaa, e wonkii, adlun, sottaare, sakko ki sottitoo. Walaa tanfa'uhaa, nafataake, shafaa'atun, tefoore, sakko ki yaha ka général maa ka ministre maa ka annabaajo on, yo on ɗon jeejan mo. Walaa hum, ɓe wonaali, yunsaruuna, walloyteeɓe. Wa idh ibtala Ibraahiima, annditee tuma nde jarribinoo annabi Ibraahiima, rabbuhu, joomi makko, bi kalimaatin, konguɗi, fa atammahunna, o timmini ɗi tis. Ɓe inni en ka tafsir, woɓɓe inni en ka tafsir, Allah subhaanahu wa ta'aala on yamiri mo sunnintinagol, ittugol peɗa, femmbugol leeɓi leynooki, femmbugol leeɓi laɓorɗi, femmbugol hoore mun ɗen, laɓɓintinoo. Allah yamiri mo ɗii piiji, tawi ko kanko woni ko adaa yamireede ɗi ka hoore leydi, tawi ɗi waɗaaka, o darii, o waɗani ɗi hoore makko, ko tawata ko jamaa gasata daraade waɗa, kanko tun o darii, o waɗi. Ɗen anndi goɗɗo ko wakkili o, kanko tun o wataa femmbitaade, o wataa sunnitaade, sunnintina ɗum ɗoo ko bee jamaa, kanko tun o darii, o waɗi ɗum ɗoo. Ko ɗum waɗi, si Allah daali, "Inna Ibraahiima kaana umma." Ibraahiima ko o mofte kanko tun, ko o jamaa, sabu o gollu golle ko jamaa gollata. O timmini ɗi fof, qaala, Allah daali, "Inni min jaa'iluka, mi waɗanii ma, linnaasi, wonande ɓe, imaaman, ñentinteeɗo." Ila ɗoo haa ñande darngal darii, mi waɗii ma imaam. Kala arɗo si men welday ko yo rewu ngal rewruɗaa ngal, ko yo iwtir ɓaawo ma, ko yo rewiran no rewirɗaa lan non. Moodi ɗum ko garaad mo bonnitetaake. Qaala, annabi Ibraahiima maaki, Allah, wa min dhurriyyati, waɗana immorde e dhurriya an on kadi, anndingol en goɗɗo naa yo o faaɗin, ko yo yaññu du'a, ko yo yaññu sadaka, fii makko kanko e dhurriya on fow. Qaala, Allah daali, laa yanaalu, heɓataa, ahdi, ahdi an ndin, az-zaalimiina, tooñooɓe ɓen. Ɗum kadi ko anndingol en, wota nunniran goɗɗo hersa ko annduɗaa kon a waɗata. Allah subhaanahu wa ta'aala nde tawnoo mo anndi o hunnataa ɗum ɗon, o jaɓaali ƴettude ahadi ndin. Ele Allah subhaanahu wa ta'aala o hulataa annabi Ibraahiima. Donc enen kadi watten yili e ɗum, Allah janna en. Ko ɗum waɗi so inni nokku goo, "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Wa idh ja'alnal bayta, annditee tuma nde men waɗnoo suudu ndun, mathabatan, ɗaɓɓirndu baraaji, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, wa amnan, e hoolaare. Wattakhidhu, jogitee min maqaami Ibrahima, e darorde annabi Ibrahima nden, musallan, ka juuletee. Ko ɗum waɗi kala waɗɗo hajju maa umra, himo duwaa juulde ka maqaami Ibrahima so heɓii feere. Wa ahidna, men ahdi ila Ibrahima, faade Ibrahima, wa Ismaila, e ɓiɗɗo makko Ismail, an kon tahhira, laɓɓine bayte suudu an ndu, lit ta'ifin, wonande wanngotooɓe nder ton, yalta hoota, wal akifina, e ufinotooɓe nder ton, wa rukka'i sujuudi, e waɗooɓe rukuu, e waɗooɓe sujuudu, bi maana juulooɓe. Wa idh qala Ibrahimu, ante tuma nde annabi Ibrahima maakuno, Rabbi Joomi, ij'al, waɗu, hadha baladan, ndi leydi Makka, aminan, holniindi, warzuq, arsika, ahlahu, yimɓe mayri on, mina thamarati, immorde e ɓiɓɓe leɗɗe, man amana, kala gomɗinɗo, minhum, e maɓɓe, billahi, Allah, wal yawmil akhir, e ñalaande sakkitiinde nden. Ko anndingol en jaka premier ɓuttu, premier neema, premier ngal e leydi ko ko wi'etee kon sécurité. Enen huunde nde Allah ɗawi en Lagine fewndo ɗo. A suusataa wonde ka galle ma, a suusataa wonde ka butiki ma, a suusataa yaltude e jawdi ma, a suusataa hay yaltude jemma. Mo yiɗaa wono soodi poowil naadi ka nder salon mum taw ɓe mara douche interne. Hein? Sabu kulol, sabu anngal ɓuttu, sabu l'insécurité. Moodi ɓee lamɓe men hino duwaa en ñande darngal. Ɓe no ñawli en. Ɓe no jogani en ko hetteten e junngo maɓɓe. Yo ɓe reeno kamɓe lamɓe ɓen, yo ɓe wattu yili. En waɗanii ɓe on message. En waɗanii ɓe ngal laaɓa reedu kamɓe lamɓe ɓen. Ko ɓuttu o adii toranaade leydi makko ndin. Ɗum no holli kadi lanɗo ko yo wonu yurminoowo leydi makko ndin, ko yo wonu du'antoo ndin. Ndaaree du'aa mo Annabi Ibrahima du'anii Makka, ko ɗum jokki Makka haa hannde. Tremblement de terre on nanay aduna on fof si wonaa Saudi, terroristeyaagal on nanay aduna on fof si wonaa Saudi. Kanwil no fetti, coup d'état no waɗa. Ndiyan ɗan hino murti, on nanay ɗum e aduna on fof si wonaa Saudi. Sabu ko Annabi Ibrahima du'anii ɓe kon. Seedi e lamɓe huɗooɓe ley yimɓe mu'un. Seedi e lamɓe sattinanooɓe yimɓe mu'un. Seedi e lamɓe criminel ɓe dictature ɓe. Yo ɓe wattu yili, si tawi laamu maɓɓe ngun yahay no marchiri, yo ɓe kopiyo ka laamu Annabi Ibrahima, ɓe waɗa sariyaaji ɗi Annabi Ibrahima sar'innoo ɗin. Qaala, Allah daali, wa man kafara, hay on yedduɗo de sa fa umatti'uhu, mi dakmitay mo qalilan seeɗa. Summa adtarruhu, refti mi lonƴoya mo ɓaawo o maayi, ila adaabi naari, faade e lette yiite, wa bi'sal masir, jahannama bonii ruttorde. Wa idh yarfa'u Ibrahimu, ante tuma nde Annabi Ibrahima ɓantuno alqawaa'ida, tugaale ɗen, minal bayti, ka suudu Kaaba, wa Ismaa'ilu, e Annabi Ismaa'ilu. Ɗum no holli Annabi Ibrahima, Annabi Ismaa'ilu, na kamɓe waɗi fondation suudu Kaaba de, musiɓɓe julɓe, attention. Suudu Kaaba goɗɗo anndaa hende tuma fondation waɗa. Woɓɓe no wi'i ko baaba Adama didi suudu Kaaba waɗi fondation darni ndu. Onsay ndu yani. Woɓɓe no wi'i ko malaa'ika. Woɓɓe no wi'i ko jinnaaji adinooɗi arde ɗin. Parce que hiɗon anndi en innaama inna awwala baytin wudi'a linnaasi. Suudu premier adandu darneende fii ka Allah rewe, ko ndu suudu wondu Makka. Tawataale ko fewndo Annabi Ibrahima Allah fuɗɗa reweede ka. Donc, Annabi Ibrahima wonaa kamɓe didi suudu Kaaba, ko piliyeeje ɗen ɓe immini, ɓe waɗi daal on, ɓe ñappi. Ɓe inni kamɓe ɗiɗo du'a, anndingol en kala ko neɗɗo on jokki ko yo du'o. Rabbana, Joomi amen, taqabbal minna, jaɓan men golle amen ɗe, innaka, non Allah, anta samiu, ka wonano, al alimu, annduɗo. Rabbana, Joomi amen, waj'alna, waɗu men, muslimayni, julɓe ɗiɗo, jebbilaniiɓe ma, laka, wonande ma, wa min durriyatina, immorde e durriya amen, waɗu ɓen kadi ummatan, mofte, muslimatan, laka, jebbilaniiɓe ma. Wa arina, hollaa men, manasikana, dewe hajju amen, no men hajjirta non e ndu suudu ɓaa men darniindu ɗum leke ka hajje. Wa tub alayna, jaɓanaa men tuubuubuyee amen, innaka, non Allah, anta tawwaabu, kam jaɓoowo tuubuubuyee, arrahiimu, yurmeteeɗo. Rabbana, Joomi amen, anndingol hiɓe maapani zurriya maɓɓe on, wab'ath, an kadi kala du'a e sadaka ko watta waɗu fii hoore ma, an tun waɗu an e zurriya ma on e julɓe hedditiiɓe ɓen. Wab'ath, immi, nelu, fiihim, e maɓɓe, rasuulan, nelaaɗo, minhum, hara kadi ko jeyaaɗo e maɓɓe, yatlu alayhim, mo no janngana ɓe, aayaatika, aayeeje maaɗa ɗen, wa yu'allimuhum, mo no janna ɓe, alkitaaba, deftere maa nden, wal hikmata, e faamu maa on, e sunna maa on, wa yuzakkihim, mo no laɓɓina ɓe, itta ɓe e bakkaatu. Innaka, an Allah, antal aziizu, kan woni tedduɗo on, al hakiimu, ñeeñuɗo on. Allah jaabini. Allah daali ko ɗum waɗi, o daali, wa man yarghab, kala añuɗo, ko hombo añata toode, ko hombo pottitoto, ko hombo hawkata an millati Ibrahima, so wonaa e gaayi diina Annabi Ibrahima ka rewri Allah kan, illa man safiha nafsahu, so wonaa on jofinɗinɗo hoore mum. Alaa, donc jaka kala añuɗo diina ka Annabi Ibrahima rewri Allah kan, jaka haray ko on jofoojo. Ɗum no woni Islaam mo jogiɗen on, musiɓɓe julɓe. Islaam ko nindi ko kaŋŋe, jogoree ɗum ƴakkirɗe, wota gooto hersir Islaam. Walaqad istafaynahu, Allah daali, gomɗii min suɓike mo kanko Ibrahima, fi dunya, ka aduna, wa innahu, no kanko, fil akhirati, ka lahara, lamina salihin, ko jeyaaɗo e moƴƴuɓe. Idh qala lahu rabbuhu, ante tuma nde Joomi makko daalanno mo, aslim, Ibrahima, jebbilu, silmu. Qaala, wi, aslamtu, mi jebbilanike, li rabbil alamin, Allah jeyɗo tagoore nden, jeyɗo winndere nden on. Wa wassa biha Ibrahima, Annabi Ibrahima wasii ɗum, banihi, ɓiɓɓe makko ɓen. Wa Yaqubu, annabi Yaquba kadi wasiyii ɗum ɓiɓɓe makko ɓen. On kadi, ya baniya, ko onon ɓiɓɓe an, inna Allaha, no Allah, istafa lakum, o suɓanike on addiina, diina kan, fala tamutunna, wata on maayu dey, illa wa antum, so wonaa hara on muslimuna, ko on julɓe. Am kuntum, kaa on laatike, musiɓɓe julɓe, shuhadaa, ko on tawaaɓe, id hadara Yaquba, tuma nde tawnoo annabi Yaquba almawtu, mayde nden, id qala, tuma nde wi'annoo li banihi, ɓiɓɓe makko ɓen, ma ta'buduna, ko honɗum rewoton min ba'di, ɓaawo an? Qaalu, ɓe inni, na'budu, men reway, ilahaka, Allaajo maa on, reweteeɗo maa on, wa ilaha abaika, e reweteeɗo baabiraaɓe maaɗa ɓen, Ibrahima, Ismaila e Ishaqa. Anndi goɗɗo baaba makko e maama soro makko e manta soro makko fow ko baaba. Ko ɗum waɗi si ɓe inni ɗoo baabiraaɓe maa ɓen, hollaali ko buy jibini Yaaquuba, ko gooto jibini mo. Maanaa ko gooto on e maama sorooɓe makko ɓen. Ilaahan waahidan, ɓee ɗoo fow ko Allaajo gooto, reweteeɗo gooto rewi. Wa nahnu, menen kadi, lahu, wonande o Allaajo mo on fow rewɗo, muslimuuna, men jebbilanto mo, men ɗoftoto mo, si ko ɗum maapin maa baaba maawi. Moodi, enen ɗoo mo taw ka goɗɗo e men maayata hara mo hetti ɗemngal makko ngal. Ko himo wasiyoo parcelle nokkel kaari, ko ɗum ɗoo mbuuɗi tel hino Ecobank, ɗiɗa hino BCG, ɗum ɗa. Enen ko fii aduna tun maapini hay so tawi ɗen maayde. Ndaaree oo ɗoo ko maapini mo, objectif makko on fow. Wonaa de danko ɗon miññiraaɓe mooɗon ɓen. Yandi hara on sunnaali suudu ndun. Yandi danko ɗon jardin on. Yandi yurmondiron. Kanko wonaa ɗum ɗon woni ko ɗumanni. Wonno ko maapini ko taw si ɓe jogitoto diina kan ɓaawo makko. Allah daali, tilka, ɓee ɗoo, ummatun, ko mofte, qad khalat, gomɗii ɗe feƴƴii, lahaa, hino woodani ɓe, maa kasabat, ko ɗe faggitii kon. Wa lakum, no woodani onon kadi, maa kasabtum, ko faggitiɗon kon. Laa tus'aluuna, on lannditataake, ammaa kaanuu, kon ko ɓe laatii, ya'maluuna, hiɓe golla, wano woniri ɓe lannditataake kon ko laatiɗon hiɗon golla. Wa qaaluu, ɓe inni kamɓe alyahuuda, kuunuu, wonee, huudan, alyahuuda, aw nasaara, maa nasaara, tahtaduu, feewon. Kono naa wasi ɓe associé ɓe wowli de, ko alyahuuda inni wonee alyahuuda, aduna on fow e wakkilo wona alyahuuda, ko ɗum si ɓe feewa. Annasaara fow wi'i, yani aduna on fow wakkilo wona annasaara. Qul, haalan ɓe fow ɓe fenay. Bal si ko ni millata Ibraahiima, ko diina annabi Ibraahiima kan, haniifan, ko kan woni feewuka. Wa maa kaana Ibraahiima, wonaali, minal mushrikiina, jeyaaɗo e shirkuɓe, wonaali jeyaaɗo e alyahuuda, wonaali jeyaaɗo e annasaara. Qaalu, ɓe wi'i, aamannaa billaahi, menen men gomɗinii Allah, wa maa unzila ilayna, e kon ko jippinaa faade e amen, wa maa unzila, e kon ko jippinaa ilaa Ibraahiima. E quulu, wi'ee, si tawi ko yo wonu julɓe feewuɓe, quulu, ko yo on wi'u, aamannaa, menen doo men gomɗinii billaahi Allah, wa maa unzila ilayna, e ɗen defte jippinaaɗe e amen, wa maa unzila, e kon ko jippinaa ilaa Ibraahiima, faade annabi Ibraahiima, wa Ismaa'iila, wa Ishaaqa, wa Yaaquuba, wal asbaati, e taaniraaɓe ɓee ɗoo ɓen, wa maa uutiya Muusaa, e kon ko annabi Muusaa okkaa, wa Iisaa, wa maa uutiya, e kon ko okkaa annabiyuuna, annabaaɓe hedditiiɓe ɓen fow, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe. Ko ngol konngol ɗoo wowloton si tawi ko yo on feewu. Laa nufarriqu, menen men senndindirtaa, bayna ahadin, hakkunde gooto, minhum, maɓɓe kamɓe annabaaɓe ɓen e nelaaɓe. Wa nahnu, menen, lahu, wonande Allah nelɗo ɓee ɗoo on fow, muslimuuna, men jebbilanike mo. Ko ngol konngol haanɗon maɗɗaade. Allah daali alyahuuda e annasaara, fa in aamanu, si ɓe gomɗinii, bi misli maa aamantum bih, embere kon ko gomɗinno, faqad ihtadaw, haray gomɗii ɓe feewi. Ɓe heɓii ko ɗaɓɓaa kon. Wa in tawallaw, si ɓe huccitii ɓe salike, fa innamaa hum, anndu no kamɓe, fii shiqaaqin, ɓe wonoyay kadi e nder lurral, ɓe fottoytaa, ɓe feppoytaa kadi ka ɓe yahi ton. Ta hulu ɓe, fa sayakfiikahumullahu, aray Allah yone e fii maɓɓe. Allah gaynante fii maɓɓe. Allah suray ɓe e ma. Allah dandete boneeji maɓɓe ɗin. Mi torki Allah, yo Allah dandan boneeji ayɓe an ɓen. Min Abdullahi Kaala e kala jentiiɗo, ko ɗum woni o janngin. E denndaangal julɓe hedditiiɓe, yo Allah dande boneeji ayɓe men ɓen. Wa huwa samii'u, kanko nanoowo, al aliimu, annduɗo. Allah daali, sibghatallahi, diina Allah kan e moodi. Wota on hawku ka, wota on welsindo fii ka ene. Wa man ahsanu, ko mo ɓuri labeede, minallahi, e ki Allah, sibghatan, diina? Alaa. Wa nahnu, menen, lahu, wonande Allah, aabiduuna, wallahi, men maccinɗinanto mo, men reway mo. Si a wi'i a rewataa Allah ko haaju maa, menen men reway mo. Qul, wi'u ɓe, atuhaajjuunanaa, e on wenjay men, fillaahi, fii Allah, on diskitay men fii Allah. Wa huwa rabbunaa, ko kanko jeyi men, wa rabbukum, jeyi on, en fow ko en jeyaaɓe. Wa lanaa a'maalunaa, ino woodani men joddi golle amen ɗen. Wa lakum, no woodani on, a'maalukum, joddi golle mon ɗen. On tertotaako men si on gollataa sifa ko men gollata. Awa on tertotaako men, men golla ko men faalaa, gollon ko faalaɗon. Wa nahnu, menen doo, lahu, wonande Allah, mukhlisuuna, men laɓɓinanay mo dewal ngal. Walaw karihal kaafiruuna, hay si heeferaaɓe ɓen salike. Am taquluuna, kaa on faala wi'ude, inna Ibraahiima, wonde Ibraahiima, wa Ismaa'iila, wa Ishaaqa, wa Yaaquuba, wal asbaata, e taaniraaɓe annabi Yaaquuba ɓen, ɓiɓɓe annabi Yaaquuba ɓen, ko ɓe wi'etee asbaat. Kaa on sikku ɓe kaanu, kaa on faala wi'ude kaanu ɓe laatino huudan ko ɓe alyahuuda ne, aw nasaara, naa ko ɓe annasaara. Ko parce que on inni ko wonɗo alyahuuda woo feewi, maa ko wonɗo annasaara woo feewi. Ɓee ɗoo le on waɗaayi ɗiɗi, onon tigi ɗon jaɓi ko feewi. On faala wi'ude ɓe hari ko alyahuuda. Ɓe hari naa alyahuuda, naa annasaara. Qul a antum, e ko onon a'lamu ɓuri anndude feewuɗo, amillahu, kaa ko Allah? Ko Allah. Wa man azlamu, alaa fotuɗo tooñude, mimman katama, hay te on suuɗuɗo, shahadatan, seedeyaagal, indahu, ka makko, min Allah, immorde ka Allah. Alyahuuda non hino suuɗi seedeyaagal ka maɓɓe. Ko ɓe seede, no winndi ka defte, ko ɓe seede, Nelaaɗo nelete, Nelaaɗo ko goonga, Qur'aan jippinte ko nde goonga, ɓe suuɗii ɗum. Wa ma Allahu, Allah wonaali bi ghafilin ko welsindiiɗo, amma ta'maluna ko on ɗon gollude kon. O nanngay on. Inna akhda rabbika kana aziza. Nanngal Joomi maaɗa ngal ko sattungal, ko teddungal. Inna Allaha la yumli lil zalimi hatta idha akhadahu lam yuflitu. Allah nettinanay tooñoowo, o bonna, o bonna, o bonna, haa o sikka Allah waawataa mo. Ñande Allah nanngi mo, fuutataako mo. Tilka, ɓee ɗoo, ummatun ko mofte, qad khalat gomɗii ɗe feƴƴi, lahaa no woodani maa kasabat ko ɗe faggitii kon, wa lakum no woodani maa kasabtum ko faggitiɗon kon, wa laa tus'aluuna wallaahi on lannataake, ammaa kaanuu gaay kon ko ɓe laatii, ya'maluuna hiɓe golla. Naam, sayaqulu sufahaa'u, aray njofooɓe ɓen wi'a, o anndi Islaam kañum, kala tawɗo wonaa julɗo, wonaa gollitiroowo sariya Islaam, hara Islaam ko konti mo ko njofoojo. Aray njofooɓe ɓen wi'a, minan naasi immorde e yimɓe ɓen, maa wallaahum, hara ko honɗum huccintini ɓe, ko honɗum fewtini ɓe julɓe, an qiblatihim e gaay qibla maɓɓe, allati on kaanu mo ɓe laatinoo alayha e hoore mu'un. Hein? Sababu nuzul ɗum, no anndi Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallama, e nder duuɓi tati ɗi ɓe juuli ɗin Makka, hari ko Palestine fewtete. Ɓaa ɓe eggi, ɓe seenike Madina, ɓe fewtuno kadi Palestine lebbi 16, maa lebbi 17, no ɓe inniri en ka tafsir Ibnu Kathir e ka Ahmadu Sawi e ka Tabari. Lebbi 16 maa lebbi 17, no ɓuri jiccude lebbi 16. Maanaa hitaande e lebbi nayi, tawi ko Palestine woni ko ɓe fewtata. Onsay Allah subhanahu wa ta'ala en yi'oyay aaya ley jooni ɓurɗo ɓanginde on. Allah daala, "Qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i." Min yi'ii ko waylitata yeeso maaɗa ngon kon ka asama. Si Nelaaɗo fokkitii fewtude Baytul Maqdis juula, si ɓe towni juɗɗen habbirgol, ɓe tiggito Allah, ɓe ndaara mo, safe haray ɓe faala innde, miɗo faala Allah ya wattir qibla an on ka juulirde an Makka, ka mi iwi ton, ka leydi ka mi jibinaa ɗon. Allah daali, "Falanuwalliyannaka", min fewtinte, "qiblatan", qibla, "tardaaha", mo welaɗaa on, mo suɓiɗaa on. Jooni non nde Allah subhanahu wa ta'ala sansunoo qibla on ɓaawo ɗi lebbi 16 feƴƴi, Alyahuuda e Annasaara e mushrikiina ɓen, ɓe inni wo, "E, ko ɗum itti ɓe e fewtugol ka ɓe wonoo fewtude ɗon? A anndi ɓe tigi ɓe hoolaaki ko ɓe jokki kon. Donc, a anndi ko ɓe juulunoo to kon fow muuɗum perdi boni." Hein? On sumaati non Allah subhanahu wa ta'ala jippini o aaya, "Qul", wi'u, "Lillahi al-mashriqu", ko Allah woodani funnaange, "al-maghribu", e hirnaange. Si ko funnaange fewta juula, ko Allah juulana, ko Allah jeyi ton. Si ko hirnaange fewta juula, ko Allah juulana, ko Allah jeyi ton. Yahdi, mo fewna, man yasha'u, mo yiɗi fewnde, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, fewngol. Wa kadhalika, ko ni, ja'alnakum, men waɗiri on, ummatan, mofte, onon julɓe ɓen, onon mofte Muhammadu ɗen, wasatan, hakkundeeje, hakindiiɗe. Litakunu, fii on laato, shuhada, seeditoytooɓe, ala nnaasi, e hoore yimɓe ɓen, wonde annabaaɓe maɓɓe ɓen yottinno. Wa yakuna rasulu, nelaaɗo on kadi laato, alaykum, e dow mooɗon, shahidan, seede. Wa ma ja'alna al-qibla, Allah daali, men waɗiraali qibla allati o kunta alayha, mo laatiɗaa e hoore mum, mi maana feetugol Palestine juula, men waɗiraali ɗum, illa li na'lama, si wonaa yo men anndu, man yattabi'u rasula, ko hombo jokkata nelaaɗo on, ɓaawo qibla on sansaama wattaama Makka, mimman yanqalibu, e ko hombo kadi woni ko ruttotoo, ala aqibayhi, e ɓaawo mum, inna min o oye Baytil Maqdis kam wowtunoo juulude ɗon, ko ɗon mi fewtata. Allah sansiraali qibla on fii wa si to duwaaka fewteede, maa si ton fewtaama o jaɓata. Ko o sansiri ɗum, ko ndaarugol ko hombo accitata ko wowti kon jokka nelaaɗo, Allah o jarriboto yimɓe ɓen, e ko hombo innata min ka mi wowti ɗon, ko ɗon mi fewnata. Wa in, si ko woni, kaanat, ɗum laatike sansegol qibla on ɓaawo wowtiinoɗaa, ɗum laatike la kabiratan, ko sattuɗum, illa ala alladina, si wonaa e dow ɓen, hada Allahu, ɓe Allah fewni, yo Allah on fewnu en. Wa ma kana Allah, Allah wonaali, li yudi'a, himo yeeba, imanakum, iman mo on. Ko ɗum sababu nuzuli, o wonaali mo yeeba iman mo on, ko ɓaa ɓe immike ɓe lollini, e julɓe ɓen ko fewti juuli kon Palestine, ɗum ɗon fow boni, jooni ko fuɗɗitagol. Sahaabaaɓe goo fuɗɗi maapaade, e eneele ko goonga, eneele ko goonga, ɓe fuɗɗi maapaade. Allah jippini oya wonde, oye, Allah yeebataa golle mooɗon ɗen. Ko kanko wi'no yo on fewtu Palestine. Ko kanko kadi wi'i yo on fewtu Makka. Fow muuɗum o jaɓi. Inna Allah, nden Allah, binnaasi, yimɓe ɓen, la ra'ufun, ko hinnotooɗo ɓe, rahimun, ko yurmeteeɗo ɓe. Allah ko yurmeteeɗo ɓe, o bonnataa golleeli maɓɓe ɗin. Qad nara, Allah daali, gomɗii men yi'i, taqalluba wajhika, waylitugol yeeso maaɗa ngon, fi samaa'i, ka asama, faale yo men sansane qibla on, men fewtinane Makka, men jaɓi. Falanuwalliyannaka, men fewtinte, ila hannde, qiblatan, e qibla, tardaha, mo welaɗaa on, ila hannde, fa walli, fewtin, wajhaka, yeeso maaɗa ngon, shatral masjidil haram, hella ka suudu Allah teddundu. Ndaaree ko anndirton Alla ko o jon yurmeende, si Alla innuno fewtu ka suudu Alla teddundu, bi maanaa Makka, harayno kala dariiɗo fewti e ka suudu Kaaba julde, tawi himo woopiti ƴi'e wuddere meselal, harayno julde makko nden jaɓetaake. Kono Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Shatral masjidil haram", ko telen juulirde Allah teddunde nden. Ko yaa hotto tun, miijoɗaa haa fellitaa suudu Kaaba ko hella ɗoo, hikkori fewtaa ɗon. Haɓɓaaki ko bee yo ciifol ciife ka sujjataa ɗon ngol naɓee haa ngol tuggoyee ka Kaaba, naa yo ngol selu, naa yo ngol seltu. Ko e taw tun ko hella to woniri suudu Kaaba. Parce que on yi'ay woɓɓe hino wadda discussion hoy e juulirɗe ka juuletee maa e centre commercial ji ka juuletee maa e ngeru, wonde no woopi qibla, maa no warri nii, maa no warri nii. Haray ɗun si tawii hino waawoo sansaade, yo sanse. Si tawii non lannaama maheede naa ko gasotoo sansaade. Si ko ngeru hun hino waawee sansaade, si ko pakka hun hino waawee sansaade. Amma si darnaama gasataa ko sansaade, tertee ɗon juulee, ella alaa e mun. Ko shatra o innaa ko yo fewte telen ton. Allah daali ila hannde, "Wa haythu ma kuntum", kala ka laati ɗon, onon mofte Muhammadu ɗen, "fa wallu", fewtinee, "wujuhakum", geece mun ɗen, "shatrahu", hella suudu Kaaba ndun. O anndi ko fii honɗun Allah inni yo Nelaaɗo fewtu ton, o yilti, o inni enen kadi yo en fewtu ton, himo anndi ko en satta ko'e. Woɓɓe daroyto inna ko Nelaaɗo tun ngon yamiraa, "Fa walli wajhaka", fewtin yeeso maa ngon. Ɗun ko mufrad, shatral masjidil haram, ka hella suudu Allah teddundu, menen men tawaaka ɗun, ko ɗun waɗi si Allah reppeti, o inni, "Wa haythu ma kuntum", awa, fii ta goɗɗo wowloy ɗun. Fewtee kala ka wonɗon, kala ka laatiɗon, "Fa wallu", fewtinee, "wujuhakum shatra." "Wa inna alladhina", anndee no ɓe utul kitaaba okkaaɓe defte, "la ya'lamuna", hiɓe anndi, "annahu", no suudu Kaaba, "al-haqqu", ko, "annahu", no Qur'aan, "al-haqqu", ko nde goonga, "min rabbihim", immorde ka Joomi maɓɓe. Wonaa wa si ɓe anndaa. "Wa ma Allahu", Allah wonaali, "bi ghafilin", ko welsindiiɗo, "amma ya'malun", gay ko ɓe gollude kon. "Wa la in atayta alladhina", wallahi sa addanii ɓe utul kitaaba okkaaɓe defte, "bi kulli ayatin", kala maande, kala aaya, kala dalil, hollu ɗun Qur'aan ko goonga, hollu ɗun an kadi ko a goonga, hollu ɗun ko a nelaaɗo. Allah daali, "Wallahi ma tabi'u", ɓe jokkataa, "qiblataka", qibla maaɗa on fes. "Wa ma anta", wa an kadi a wonaali, "bi tabi'in qiblatahum", jokkoowo qibla maɓɓe on. "Wa ma ba'duhum", wonaali yoga e maɓɓe goy kamɓe tigi, "bi tabi'in", no jokka qiblata ba'din, qibla yoga. On yi'aali chrétien ɓen, o yi'ay ndu coociiru ɗaa no fewtiniraa funnaange, ndu ɗaa no fewtiniraa hirnaange. Kamɓe hoore maɓɓe ɓe alaa e huunde wootere, ɓe feppa. O anndi Allah haalanno en ka darsu men ka nisfu kat ɗaa, wonde man si tawi tun ɓe tawtaali ma, awa kamɓe kadi, "fa innama hum fi shiqaq", kamɓe kadi kala ka ɓe yaari ton ɓe wonay e luutondiral. Tawi tun woni ɓe jaɓaali fewtude, ɓe jaɓa ko jaɓuɗaa kon, a ɓe wonoytaa kamɓe kadi e huunde wootere. Ɗen anndi Allah no signali en ɗum ton. Allah daali, "Wala in ittaba'ta", wallahi sa jokki, "ahwaahum", ko welata ɓe ko, "min ba'di ma ja'aka", ɓaawo ko ko armaa ɗoo, "minal ilmi", immorde e ngal ganndal, "innaka", no an, "idan", on tuma, "lamina zalimin", haray a jeyaama e tooñuɓe. "Alladina", ɓen, "ataynahumul kitaba", ɓe min okki deftere nden, "ya'rifunahu", hiɓe anndi deftere nden, "kama ya'rifunahu", wano ɓe anndirino. "Alladina", ɓen, "ataynahumul kitaba", ɓe min okki defte ɗen, alyahuda e nasara, "ya'rifunahu", hiɓe anndi Muhammadu. Wonaa wa si ɓe anndaa mo. "Kama ya'rifuna abna'ahum", wano ɓe anndiri non ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Sabu fii makko no winndaa ka defte maɓɓe haa ɓangi. "Wa inna fariqan", anndee no fedde goo, "minhum", e maɓɓe, "la yaktumuna al-haqqa", ɓe suuɗude goonga kan, "wa hum", hara kamɓe, "ya'lamuna", hiɓe anndi pellet le ko goonga. Honɗun? Wonde Muhammadu ko nelaaɗo ko goonga, Qur'aan ko goonga. Awale goonga suuɗotaako, si naange fuɗii junngo ombataa. "Al-haqqu", goonga kan, "min rabbika", ko immorde ka Joomi maa, "fala takunanna", wallahi, yandi wota a laato, "minal mumtarina", jeyaaɗo e sikkitiiɓe. Nelaaɗo sikkitaaki, ko enen woolanaa. "Wa li kullin", no woodani kala mofte, "wijhatun", fewtande, qibla, "huwa", hara ko e on qibla ɗon, "muwalliha", woni ko ɓe fewtata. Yimɓe Annabi Muusaa ɓen no waɗananoo ka fewta, yimɓe Annabi Iisaa no waɗananoo ka fewta. Awa enen mofte Muhammadu, enen kadi en waɗanaama yo en fewtu Masjidil Haram. Wonirɓe funnaange Makka, ko hirnaange fewtata juula. Wonirɓe hirnaange Makka, ko funnaange fewtata juula. "Fastabiqul khayraati." Adondiree e waɗugol ko golle moƴƴe, musiɓɓe juulɓe. Si wi'aama fii sabilillahi, fii ɗun ɗoo, naa si wi'aama fii sabilillahi, fii ɗun ɗaa, adondiree e waɗugol golle moƴƴe. Si waqutu on heewi, adondiree e salligagol mo juula. An e goree maa on heɓii moyen ko hajjiroyon, ado mo, adondiree e yahugol hajju, bi maanaa denndaangal golleeli moƴƴi ɗin. Adondiree wota gooto jaɓu wonde sakkitiiɗo. "Ayna ma takunu", kala ka laatiɗon ɗoo, "ya'ti bikumullahu", Allah adday on jami'an e denndaangal. Wonɗo e nder kuuruwo, wonɗo e nder anesiwo, wonɗo e nder vilaawo, gooto kala mo duuɓi mun ɗin lanni, Allah subhanahu wa ta'ala on yahanay mo, bi maanaa Allah imminay ko yahana mo adda. Inna Allaha, anndee no Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko wawɗo. Wa min haythu kharajta, kala ka yaltuɗaa Muhammadu, fa walli, fewtin, wajhaka, yeeso maa ngon, shatral masjidil haram, telen ka suudu Allah teddundu ila ɗoo. Wa innahu, no suudu Allah ndun, lal haqqu, wallahi ko ndu goonga, min rabbika, immorde ka Joomi maa. Maa ɗum, wa innahu, no Qur'an, lal haqqu, ko ne goonga, min rabbika, immorde ka Joomi maa. Fow no ari e tafsir. Wa mallahu, Allah wonaali, bi ghafilin, ko welsindiiɗo, amma ta'maluna, e ko wonɗon gollude kon. Wa min haythu kharajta, kala ka yaltuɗaa, fa walli, fewtin, Allah hino fillitoo, wajhaka, yeeso maaɗa ngon, shatral masjidil haram, telen ka suudu Allah teddundu. Wonaa bee ko taw ko e mayru. Sa heɓii feere fewtugol e mayru tigi tigi, ko ɗum ɗaɓɓaa. Kono si tawi woni a sutaaki ndu, si woppitii ella alaa e mum. Yo taw tun a tewaaki wopinɗaa. Wa haythu ma kuntum, kala ka laatiɗon e aduna Allah on, fa wallu, fewtinee, wujuhakum, geece mon, shatrahu, hella mayru. Ko Allah waɗiri onon julɓe ɓen fof yo won ine ko yon fewtu e nokku ngootun e huunde wootere, li alla yakuna, ko fii wota laatano, linnaasi, yimɓe hedditiiɓe tawɓe ɓen wonaa julɓe, alaykum, e hoore mooɗon, hujjatun, hujja. Fii ta ɓen ay ɓe julɓe e hoore mum feppa, ɓeya no fewta to, ɓeya no fewta to, ko fii yo on hujja iw. Illa alladina, si wonaa ɓen, zalamu, tooñuɓe, minhum, e maɓɓe ɓen ɗon, noone no reenorɗaa e maɓɓe o a daɗataa. Fala takhshawhum, wota on hul ɓe, wakhshawni, hulee lan min Allah, wali utimma, fii yo mi timmin, ni'mati, neema an on, alaykum, e dow mo'on, wa la'allakum, no gasa onon, tahtaduna, on feeway. Kon ɗum woni timmingol neema makko kan e hoore me'en, ko naadugol en aljanna. Ko neeɓaɗaa neemineede en tant que a naataali aljanna, haray neema kan timmaali. Yo Allah timminan en neema makko kan. Kama arsalna, wano men neliri, fiikum, e mooɗon, rasulan, nelaaɗo, minkum, jeyaaɗo e mo'on, yatlu alaykum, himo janngana on, ayatina, aayeeji amen ɗen, wa yuzakkikum, himo laɓɓina on, wa yuallimukumul kitaaba, himo anndina on deftere nden, wal hikmata, e sunna o, wa yuallimukum, himo anndina on, ma lam takunu, kon kon laatanooki, ta'lamuuna, hiɗon anndi. Fadkuruni, jantee innde Allah nden, annditee fii an, hulon lan, adkurkum, min kadi mi jantoo innde mon nden, mi anndita fii mo'on. Wota on yejjitan, si on yejjitii lan, mi yejjitay on. Si tawii non an a yejjitii Allah, huunde lorrataa mo. A kanko non, si o yejjitiima, a maayii, a tampii, a hayrii, a perdii. Washkuru li, yettee neemaaji an ɗin, mi ɓeydana on. Wala takfuruni, wota on yeddan, si on yeddii lan, mi ɗuytay, si on yeddii lan, mi jaɓitay neema an on e hoore mon. Ya ayyuhalladina amanu, kono yo gomɗinɓe, ista'inu, wallinoree, bis sabri, muñal, was salaati, e julde. Inna Allaha, no Allah, ma'as sabirina, mo wonde e muññiiɓe. Yo Allah waɗ en muññiiɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala liɓu e non kadi e hoore men jarrabuyeeji gasotooɗi muññaade ɗin, sabu goɗɗi goo no metti muññaade. Yo Allah liɓu hoore men ko metta muññaade kon. Ɓay mo muññike ko waɗaa, mo muññike ko heɓi e musiiba, baraaji buy no e mum, yo Allah okku en ko weli muññaade kon. Wala taqulu, wota on wi'an, liman yuqtalu, wonande on waraaɗo, fi sabilillahi, ɓantugol laawol diine Allah, amwaatun, ɓen ko mayɓe. Laa, laa, laa. Mo maayi e jihaadi on wi'etaake mayɗo, ko goonga o maayi, kono maygol makko e wurnitegol makko yaha ka aljannaaji ko wootun. Bal si koni ahyaa'un, ko ɓe wuurɓe, walakin si koni la tash'uruna, on sowaa anndude. Allah daali, wala nabluwannakum, wallahi men jarriboray on. Allah o huɗii goy kadi ko moƴƴuɗon feewuɗo woo. Kono no waɗi si o huɗii, ko ɓay jooni an wota sikku fii ɓay a juulii, a janngii, a hoorii, a ittii zakka, haray ɓiɗɗo maa duwaaka mayde, maa a duwaaka nawnude, maa a duwaaka majjireede, maa sumireede, maa a duwaaka perdude, maa a duwaaka heɓude ayɓe yimmiiɓe kontor maa, an ɗum no maapin maa. Ko yo a ittu haqqille maa ɗen ɗon. Ko moƴƴuɗaa woo, ko moƴƴuɗaa. A hewtataa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o jibini ɓiɓɓe njeeɗiɗo. Njeego ɓen fow muuɗum ɓe surru ka aduna ɗoo, ko gooto on ɓe acci aduna. Ɓeya fow ɓe surru wontiri yeeso maɓɓe. Allah daali, wallahi men jarriboray on bi shay'in, piihoy. Ko woni tun ɗuuɗataa ko seeɗa. Minal khawfi, immorde e kulol, wal juu'i, e heege, wa naqsin, e ɗuytaneede, minal amwaali, immorde e jawle, wal anfusi, e wonkiiji, was samaraati, e ɓiɓɓe leɗɗe. Men jarriboray on ɗum, kono ko seeɗa. Jooni non, si tawi woni jarrabuyee ko Allah fodunoo seeɗa, yiltike woni buy, haray jooni ko yaa ndartu. Haray Allah ko o marnoo jarriborgal makko on, fii yaa hul mo, fii yaa ɗofto mo, haray jooni naa on jarrabuyee ɗon tun, anndu bakkaatuuji maa ɗin jilli. Si ko jarrabuyee Allah on ko seeɗa o waɗata, o neeɓintaa kadi, haray o itti. Si tawi woni jarrabuyee wil buy ari, ngil woni kadi haa neeɓi, ɓay shay'un ko seeɗa. Si tawi tun ngil njanɗi, anndu wattu yiili tuubu ruttoɗaa, anndu haray jarrabuyee Allah on jillondirii kadi e njoddi bakkaatuuji maa ɗi marɗaa. Si ko jarrabuyee Allah on tun o ɗuuɗataa, o neeɓataa. Haray non enen Gineyen, miɗo toroo en yo en tuubu ruttoɗen ka Allah subhanahu wa ta'ala. Enen jarrabuyee men on ila 1958 o iwaali. Bimbi bee bimbi himo ɓeydude njanɗude, himo ɓeydude agrafaade, himo ɓeydude sattude. Wonaa o jarrabuyee ɗo Allah fodi. Jillondiri woni e bakkaatuuji men ɗin. Wa bashiri sabirina, weltinir muññiiɓe ɓen. Alladina, ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa, ida asabatum, si heɓii ɓe, musibatun, musiba, Qaalu, ko ɓe innata, inna, menen, lillahi, ko Alla jeyi men, ko Alla men woodani, wa inna, no menen, ilayhi, ko faade ka makko, raaji'uuna, on ko men ruttotoo. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, alayhim, woni e dow maɓɓe, salawaatun, moƴƴere, salawaatun, yurmeende, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe, wa rahmatun, e yurmeende. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, humul muhtaduun, ko ɓee ɗoo woni feewuɓe. Haray si Alla subhaanahu wa ta'aalaa on jarribike ma, ko sabinbinta yo jarrabuyee on iwu, ko ɗii ɗoo piiji nayi. Goo goo ila ka yani ɗon pan, muññoɗaa. Hara a accaali haa laawo si muññoɗaa. Sabu Nelaaɗo maaki, "As-sabru inda mas-sadmatil uula." Ko wi'etee muñal ka pan arano ka waɗi ɗon muññoɗaa. Si tawii a wi'i musiiba a muññaaki haa yimɓe wattiide, hee, ɓay wulluɗaa a wullaa o artataa fanku kisa. Maa ɗun ɗoo lannaama wujjeede, maa lannii sumude, ɗun ɗoo artataa fanku kisa. Si tawii yehii haa ɗon, si muññiɗaa ko yo a anndu, ɗun ko alaama a muññaaki, ko ɓaa ɗun ko a maraa baraaji ka waɗi ɗon. Ɗoo yo a nande ɗin konnguɗi, muññoɗaa kisan ɓe tawa a muññike. Ɗun ko go'o. Ɗiɗi, hooloɗaa, hoɗɗoɗaa jarrabuyee mo Alla waɗi hoore maa on, o luttataa, o iway. Hein? Sabu Alla no daali e hadiisul qudusi, "Ana inda zanni abdi bi." Min miɗo woni kala ka jiyaaɗo an sikki lan ɗon. Si o liɓii jarrabuyee on toso kun e hoore maa, a hoolike kun iwataa, haray anndu kun iwataa. Tati, haray tuuboɗaa, ruttoɗaa e bakkaatuuji ɗi jogiɗaa ɗin. Tuubaa, ruttoɗaa, iwa e majji. Nayi, waɗaa adkaar. Haray musiɓɓe julɓe, mi wasike en, enen Gine'en, waɗugol ɗii ɗoo piiji nayi, iwen e oo satteende, oo crise. Annde wonaa sansugol premier ministre ittata oo jarrabuyee. Wonaa sansugol président ittata oo jarrabuyee. Ila l'an 2007 tun heɓi ka wonɗen ɗoo. So rimii premier ministre ɓe, ɓe nomana ɓen ɓen ɗoo, on tawa yehii nayo maa njowo. Haa nii pottaaki hiɓɓi. Donc, haray miɗo faalaa yo en tuubu, ruttoɗen, iwen e ɗii bakkaatuuji men, wota on sikku en maraa bakkaatu, hiɗen mari bakkaatu. Hein? Hooloɗen kadi Alla ittay. No woodi hooliiɓe wonde jarrabuyeeji Lagine ɗin iwata. Seeɗa on, si a fuɗɗii yewtude e maɓɓe, ɓe innay Lagine ɗoo siwaa gasi, Lagine ɗoo siwaa marsi. Anndi ɓee ɗoo hoolaaki wonde iway. Tawi le naa non ko yaa hoolo hewtii ka marsa. Hein? Alla daali, "Wa ulaa'ika humul muhtaduuna," ko ɓee ɗon feewɓe ɓen. Inna safa, annde no Safa, wal marwata e Marwa, ɗun ko pelloy ɗiɗoy wanjotee koy, koy yahetee koy, koy wonande yawɗo hajju maa umra. Alla daali, "Min sha'airillahi," ɗun ko jeyaaɗe e maandeeji Alla ni. "Faman hajjal bayta," kala hajjoyɗo ka suudu Kaaba, aw i'tamara maa o waɗi umra, fala junaha alayhi, haray bakkaatu fawaaki mo, an yattawwafa, nde o wangotoo, bihima, e ɗee ɗoo pelle ɗiɗi. Wa man tatawwa'a khayran, kala ɓeyduɗo moƴƴere e hoore moƴƴere nde o yamiraa nden, o golli ko o yamiraa kon haa o gayni, o ɓeydi. Fa inna Allaha, haray Alla, shaakirun, ko o jarnoowo mo, ko o yettiniiɗo, alimun, ko o annduɗo kadi wonde o golli ko o duwaa kon, o timmini, o yiltike, o ɓeyditi. Haray Alla subhanahu wa ta'ala ko o annduɗo ɗum. Sababu nuzul, wonde haray Safa e Marwa mo yehi hajju maa umra bakkaatu fawaaki mo nde o wangotoo e majje. Sahaabaaɓe ɓen ka fuɗɗoode diina Islaam, ɗon anndi adi Islaam arde goy kadi hari hajjete. Hajju no Annabi Ibrahima hajjiraynoo, non tawi haani no hajjete, ko woni jiiɓaama, bonnaama, sansaama. Tawi non hari fewndo jaahili kadi ɓe wangoytono, ɓe yahayno hakkunde Safa e Marwa, ɓe waɗayno sa'yu bayna Safa wal Marwa. Jooni non Islaam kadi arii haa ni sa'yu waɗete bayna Safa e Marwa. Sahaabaaɓe goo inni, "E moodi, awa ɗoo non hella ɗoo hajju jaahili ngun e hajju diina ngun wonii gootun. Moodi, min ɓaa hari fewndo jaahili yahete Safa e Marwa. Moodi haray min no mettani lan fii ka diina ɗoo yahugol Safa e Marwa fii wota wonu gootun." Alla non jippini o aaya ni, "Ooye, wonataa gootun. Haray yahee, ɓittere woo alaa e mun." Inna alladina, annde no ɓe, yaktumuuna, suuɗooɓe, ma anzalna, ko ko men jippini, minal bayyinaati, immorde e ɓannganduyeeji feeñuɗi, wal huda, e peewal. Min ba'di ma bayyannaahu, ɓaawo men ɓanngini ɗum, men laɓɓinani ɗum, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, fil kitaabi, ka nder deftere. Moodi, ɓe waɗaali ko kelɗi, ulaa'ika, ɓee ɗoo, yal'anuhumullahu, Alla huɗay ɓe, wa yal'anuhumul laa'inuuna, huɗooɓe fow huɗay ɓe. Annden non suuɗugol ko ko Alla ɓanngini ka deftere, wota en sikku ko ko Alyahuuda e Nasaara waɗaynoo kon tun. Taƴugol ɗerol ngol, ɓora ngol suuɗa, maa montugol aaya on suuɗa mo, sansa, winnda aaya goo, wonaa ɗum tun ko faandaa. An kadi hiɗa waawi janngude aaya Qur'aan ɗoo haa moƴƴa golli, e haa moƴƴa faamaa mo, firaa mo, fow annda hiɗa anndi mo, ronkaa mo gollitirde. Haray a suuɗii mo. Hannde kadi yimɓe ɓen ko innata kaari hino janngi, a ɓuraa kaari ganndal, kono hay kaari waɗaali ko ko waɗɗaa ɗoo. Maa hay kaari accaali ko ko accuɗaa ɗoo. Anndi a suuɗii aaya on, ko en wattu yiili. Illa alladina, so wonaa ɓen, taabu, tuubuɓe, wa aslahu, ɓe moƴƴini, wa bayyanu, ɓe ɓanngini ko ɓe suuɗi kon. Fa ulaa'ika, haray ɓen ɗon, Alla daali, atuubu alayhim, mi jaɓanay ɓe tuubuyee. Jaka kala tawɗo wonaa ɗum, haray Alla jaɓantaa mo tuubuyee. Alla daali, wa ana tawwaabu, ko min jaɓoowo tuubuyee, arrahiimu, yurmeteeɗo. Inna alladhina, anndee no ɓen, kafaru, yedduɓe, wa maatu, ɓe maayi, wa hum, kamɓe, kuffaarun, ko ɓe heeferaaɓe, ɓe meeɗaali wi'ude laa ilaaha illallah. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, alayhim, wonii e hoore maɓɓe, la'natullahi, kuddi Allah ndin, wal malaa'ikati, e malaa'ikaaɓe, wan naasi, e yimɓe ɓen, ajma'iina, ɓe denndaangal. Khaalidiina fiihaa, ko ɓe luttooɓe e nder kuddi ndin, ɓe yaltataa. Laa yukhaffafu anhum, hoynanoytaake ɓe, al adaabu, lette ɗen ñande darngal. Walaa hum, ɓe wonaali kadi, yunzaruuna, nettinanteeɓe haa janngo. Wa ilaahukum, reweteeɗo mon on, ilaahun, ko reweteeɗo, waahidun, gooto. Laa ilaaha, alaa reweteeɗo, illaa huwa, si wonaa on ɗon. Ko honno wi'etee? Arrahmaanu Rahiim. Bi maanaa ko neeminoowo julɓe e keefeero ka aduna ɗoo, neeminoowo gomɗinɓe ɓen tun ka laahara. Inna fi ikhtilaafi layl, inna fi khalqi samaawaat. Anndee wonii e tagegol ɗii ɗoo kammuuli jeeɗiɗi hippondirɗi hoore men ɗoo, wal ardi, e ndii ɗoo leydi, wa ikhtilaafi layli, e luutindiregol oo ɗoo jemma wan nahaara e oo ñallal. A yi'ay jemma on no yaha, ñallal ngal ara, a nanataa hito, a nanataa no uttoo. Enen hay si ko baafal oto ombeten ɗoo, wonɓe ɗon ɓen fow nanay ko waɗi kon kiñ. Alla adday jemma on, sudda aduna on fow nde wootere niɓɓita, a nanataa hito, a nanataa no waɗa ket. Enen hay ko ampoule hun ɗanninɗen waɗay ket. Si en huɓɓin kun kadi waɗay ket. Alla adday ndaneeri ngal ñallal jalbina aduna on fow nde wootere, a nanataa no waɗa kiñ, a nanataa no waɗa ket. Mais annde no luutindiregol oo jemma e oo ñalorma. Wal fulki, e ɗee laaɗe, allati, ɗe, tajri, wonɗe dogude, fil bahri, ka bahru, bima yanfa'u nnaasa, ko no nafa yimɓe ɓen, naa ko no nafa Alla. Bateau alaa koste ɗoo fii yo Alla heɓu ko ñaama. Bateau de pêche alaa garde ɗoo fii yo Alla heɓu liƴƴi. Bateau alaa koste ɗoo fii yo Alla heɓu marchandise. Ko ko nafa yimɓe ɓen. Wa ma anzalallahu, ko ko Alla jippini, mina samaa'i, ka asama, min maa'in, immorde e ndiyam. Fa ahya bihi, o wurnitiri sabu ɗan ndiyam, al arda, leydi ndin, ba'da mawtiha, ɓaawo ko ndi yoorunoo kon. Wa bassa, o saakiti, fiiha, e mayri, min kulli daabbatin, immorde e kala memminotoongel, wa tasriifi riyaahi, e wurtegol ɗii ɗoo keneeli, hiɗi wifa jemma alaa, ñalorma alaa. Was sahaabi, e ɗee ɗoo duule, al musakhkhari, ɗeltaaɗe, bayna samaa'i, hakkunde asama, wal ardi, e leydi. A yi'ay duulere teddunde moolanaande hino yaha, nde yanataa, huunde tambaaki nde, nde yanataa. Wallaahi, wonii e ɗun ɗoo, si on miijitike, on taskike, ɗan ndiyan ko arata, leydi ndin hecciɗa fuɗa, oo jemma no yaha, ngal ñallal no ara, huunde leetataa, huunde tultataa, ɗii kammuuli no dow, haa hannde ɗi yanaali, ɗi renuvelaaka, ndii leydi haa hannde renuvelaaka. Ɗee duule haa hannde en nanaali ka duulere yani. Ɗee keneeli hay nde wootere, ɗi salaaki wifude. Sa miijitike ɗun ɗoo, a taway wallaahi ɗun ɗoo la ayatin, ko maandeeji, li qawmin, wonande yimɓe, ya'qiluuna, ɓe no haqqila. Taskagol ɗun ɗoo ɓeyday iimaan e ɓeyday kulol Allah, ɓeyday ganndal. Wa minan naas, hino jeyaa yimɓe ɓen, man yattakhidu, on mo no jogitoo, min duunillaahi, ko hewtaa Allah, andaadan, sanam, ko ɓe rewa. Yuhibbuunahum, hara non hiɓe yiɗi ɗin sanamuuji, ka hubbillaahi, wano ɓe yiɗiri Allah non. Walladiina aamanu, ammaa ɓee ɗoo gomɗinɓe kañum, ashaddu hubban lillaahi, ko Allah ɓe ɓuri sattude giggol, hiɓe yiɗi Allah ɓuri ko woni woo. Walaw yara alladiina, hara yi'ayno ɓee ɗoo zalamu wonɓe tooñude hannde, hara ɓe yi'ayno. Id yarawna al adaaba, tuma nde ɓe yi'oyi lette ɗen ñande darngal, ko honno ɓe poosisinori, ko honno ɓe perdiri, ko honno ɓe hayriri, nii nii ka ɓe won ɗoo, hara ɓe yi'ayno ɗum, ɓe faamayno annal quwwata jaka let, wonde no doole ɗen lillaahi ko Allah jeyi ɗe jami'an ɗe denndaangal. Ɓe annday jaka wonaa militeeri jogii doole, wonaa sandarmu, wonaa président, wonaa ministre, wonaa jawdi. Si ɓe yi'ayno ɗum, ɓe anndayno ko Allah jogii doole ɗen. Enen non en yettii Allah, o hollii en ɗum, en anndii ko Allah jogii doole ɗen, yo Allah okkor en doole makko ɗen, mi torike Allah. Wa anna Allaha, e wonde no Allah, shadidul adaabi, ko tiiɗuɗo lette. Id tabarra'a alladina, tuma nde woɗɗitoytoo ɓen, utbi'u, jokkanooɓe, min alladina, immorde ɓen, ittaba'u, jokkunooɓe. Wa ra'awul adaaba, ɓe yi'a lette ɗen, wa taqatta'at, taƴa, bihim, e maɓɓe, al asbaabu, jokkalle ɗen, bi maana groupaaji ɗin. Bi maana relationji ɗin taƴa bona hakkunde maɓɓe. Tuma nde ɓe yi'i lette ɗen, jokkanooɓe ɓen, ɗoftaaɓe ɓen ka aduna ga, ɓe dogoyay ɓe pottitoo jokkunooɓe ɓe ɓen ka aduna, ɓen na menen huunde aldaa e ɗum. Wa qaala alladina, e wi'a ɓen, ittaba'u, jokkuɓe, law anna lana, hara hino woodannoo men menen kadi, karratan, ruttorgal ka aduna, fanatabarra'a minhum, menen kadi men woɗɗitotono e maɓɓe, kama tabarra'u minna, wano ɓe woɗɗitori non e amen ɗoo hannde, bi maana ko jokkuɓe ɓen, ko tawi kon ɓe ɓe jokki ɓen dogii pottitike ɓe, on ninse mo ɓe heɓi ɗon ko ɗum addi ɓe wowlu ɗum. Donc sa jokkay goɗɗo, jokku mo e hoore Qur'aan e Sunna. Si wonaa ɗum, a ninsoyay ko jokkuɗaa mo kon, kanko kadi o ninsoyay ko jokkunoɗaa mo kon. Kadhalika, wa ni yurihimullah, Allahu on holliri ɓe a'maalahum, golleeji maɓɓe ɗin, hasaratin, ka ninse, ka perdi, alayhim, e hoore maɓɓe. Wa ma hum, ɓe wonaali, bi khaarijina, yaltooɓe, minan naari, immorde e yiite ngen. Ya ayyuhan nas, kono yo yimɓe, kulu, ñaame, mimma fil ardi, denndaangal ko woni kon ka leydi, halaalan, ko dagii ɗum, tayyiban, laaɓuɗum, ñaame ko onon jeyi no laaɓani on, daganii on. Allahumma, si wonaa huunde nde yi'uɗon aaya Qur'aan hino jippii, innita nden ɗon ñaame, maa hadiise Nelaaɗo selluɗo hino ari wi'uɗo ta nden ɗon ñaame. Kala ko on yi'aali aaya Qur'aan maa hadiise no innita ñaame, haray ñaame ko onon daganaa, haray ko halaalan tayyiban. Ko woni tun, wala tattabi'u, wota jokku, khutuwaati shaytaan, laawi shaytanuuji ɗin. Innahu, no Ibliisa, lakum, wonande on, aduwwun, ko o gaño, mubiinun, feɲɲinɗo ngayngu ngun mo suuɗaa. Onon kadi, fattakhiduuhu aduwwa, onon kadi jogitee mo gaño. Innamaa ya'murukum, anndee ko o yamirta on, bissuu'i, ko bone, wal fahshaa'i, e boneeji. Wa an taqulu, suu'i e fahshaa ko gootun, ko bone e bone. Wa an taqulu, e nde wowloton, ala Allaahi, liɓon e hoore Alla, maa laa ta'lamuuna, ko anndaa, wano wi'ugol Alla no mari ɓeyngu, Alla no mari ɓiɗɗo. Ko sifa ɗii konnguɗi dansereeji o yamirta on. Wa idaa qiila lahum, si ɓe yeetaama, ittabi'u, jokkee, maa anzala Allaahu, kon ko Alla jippini, kamɓe heeferaaɓe, qaalu, ɓe jaaboo, bal, si ko ni, nattabi'u, menen meɗen jokki, maa alfaynaa alayhi, kon ko men tawi e hoore mun, aabaa'anaa, baabiraaɓe amen ɓen, menen ɗun gaynanii men. Alla lanndii ɓe non, enen moodi, awalaw kaana aabaa'uhum, e hay si laatike baabiraaɓe maɓɓe, laa ya'qiluuna, ɓe haqqiltaa, ɓe maraa hakkil, shay'an, hay huunde, walaa yahtaduuna, ɓe feewaa, ɓe jokkay ɓe tun, o'oye. Foti yo goɗɗo jokku baaba makko so o tawrii mo ko moƴƴi. So a tawrii baaba maa nguyka, a tawrii mo zina, a tawrii mo lampagol, a tawrii mo gerugol goɗɗo, a tawrii mo ɲanneyaagal e kambangol goɗɗo, e ɲaamugol ko harmi, e sokugol goɗɗo, e jattugol goɗɗo, wota artu mo ɗun ɗon, wota ɗofto mo e ɗun ɗon, wota ɲentin mo e ɗun ɗon. Wa masalu alladhina, misal ɓen kafaru yedduɓe, ka masali alladhi, hino misal oo neɗɗo, yan'iqu, mo no ewnoo, bima la yasma'u, mo nanataa, illa du'aan, si wonaa ɓaaƴegol yo aru, wa nidaa'an, e ɓaaƴegol yo yahu. Summun, ɓee ɗoo ko ɓe bumɓe, bi maanaa ko misal heeferaaɓe ɓen waɗaa. Summun, ɓee ko bumɓe, bukumun, e summun ko ɓe faaɗuɓe, bukumun ko ɓe mbobuɗuɓe, umuyun ko ɓe bumɓe. Summun ko ɓe faaɗuɓe, bukumun ko ɓe mbobuɗuɓe, umuyun ko ɓe bumɓe, fahum kamɓe laa ya'qiluuna, ɓe haqqiltaa. Yaa ayyuhal ladiina aamanu, ko onon e gomɗinɓe, kulu, ɲaamee toujours, min tayyibaati, immorde e laaɓuɗi, ma razaqnaakum, ko men arsiki on. En anndi jaka Alla no arsika goɗɗo ko laaɓaa? Hii. Si a yehii a wujjii ɗoo goɗɗo, maa a jattii goɗɗo, maa a ballike goɗɗo client, a ɲaamii, haray ko arsike maa ɲaamuɗaa. Goɗɗo ɲaamataa ko on arsike mo. Kono haray on arsike ɗon ko heɓorɗo no harmiri. Donc, Alla daali non o liyeedi ɗun, ɲaamee immorde e ko laaɓi ko men arsiki on kon, washkuru lillahi, yetton Alla. In kuntum, so laatike, iyyahu, ko faade e makko, ta'budun, ko rewoton. Innama harrama alaykum, annde ko harmi kon e hoore mon e ɲaameteeji ɗin, ko mari dalil ka Qur'aan, no woodi goɗɗun goo kadi ko mari dalil ka sunna wonde ɲaametaake. Kono ko mari kon dalil ka Qur'aan, ko harmi ɲaametaake, almaytatu. Almaytata ko kala ko maayi harmi. Kala mummunte maayuɗo harmuɗo hirsaaka, ɗun no harmi, wota on ɲaamu. Waddama e ƴiiƴan, ɗun kadi no harmi, wota on ɲaamu. Wa lahmal khinziri, e teewu kose, kose buruureeji ɗin, kose ɗii ka hoɗo, no harmi, wota on ɲaamu. Wa ma uhilla bihi, e kala ko hirsiraa, ko goonga hirsa maayaa harmi, kono hirsira li ghayrillahi, wonaa innde Alla nden. Ko sanamu hirsiraa, ko shirku hirsiraa, ɗun ɗoo kadi wota on ɲaamu. Faman idturra, kono ɗun ɗoo e hoore mun, musiɓɓe julɓe, ko anndirton yo Alla dandu en tampere, mo tampi hay piiji harmuɗi ɗin o daginante fii yo rew e majji. Faman idturra, kala lorriiɗo tampi, ghayra baghin, hara wonaa bewre o warri fes, wala aadin, wonaa jaggutugol, wonaa bonki, o ɲaami ɗun, fala isma alayhi, haray bakkaatu fawaaki mo. Inna Allaha, nden Alla, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Mo ɗon ɗaama ɗoo haa tawi o maayay woni ɗon ka ndiyan alaa few ko o yara, o heɓaali ko okkora mo, tawi ko beere woni ɗon. No selli yo ƴettu beere nden o yara, embere ko dandata wonkii makko kin, o hawka beere nden. Ko wano non kadi mo weelaama haa tawi ko teewu kosewil wonɗo, maa ko maayi harmi, maa ko teewu hirsiraangu sadaka, sadaka ndaaro, maa hirsiraa ɗun sanamu, haray hino selli ka o ƴettata ɗun o ɲaama, embere ko yiltata wonkii makko kin, o liɓa. Haray hande kadi harmanii mo. Inna alladhina, annde no ɓe, yaktumuna, suuɗooɓe, ma anzalallahu, ko Allah subhanahu wa ta'ala jippini ko, minal kitaabi, immorde e deftere nde, wa yashtaruna, ɓe wattitira, bihi, aayeeje Allah ɗen, thamanan qalilan, coggelel fanɗungel, ulaa'ika, ɓee ɗoo, ma ya'kuluna, ɓe ɲaamaali, Ɓe sokkaake fii butuunihim ka nder deedi maɓɓe illa naara si wonaa yiite. Wala yukallimuhumullah, Allah yewtidoytaa e maɓɓe yawmal qiyamati ɲande darngal, wala yuzakkihim, o laɓɓintaa ɓe fes. Wala hum no woodani ɓe adabun lette alimun muusuɗe. Ulaa'ika alladina ko ɓen woni ɓen ishtarawu dalalata suɓiiɓe majjere nden bil huda acci peewal. Wal adaba suɓii lette bil maghfirati acci yaafuyee. Moodi ɓe gollitiraali hakkil. Fama asbarahum kaawee ko muɲɲini ɓe alannaari e hoore yiite. He? Kaawee ko honɗun convaincu ɓe haa tawi kamɓe ɓe muɲɲoto naatugol yiite. Dalika ko waɗi ɗun bi anna Allah sabu no Allah nazzala o jippini alkitaaba deftere nden bil haqqi sabi goonga. Wa inna alladina annde no ɓe ikhtalafu luutondirɓe fil kitaabi e nder deftere nde la fi shiqaqin ɓe woni e nder lurral ba'idin woɗɗitiingal e goonga. Kala lunndiiɗo Qur'aan ronki jokkude Qur'aan, kala ko o jokkoyi kadi haray o woni e nder luutondiral huunde o heɓoytaa ko o jokki ko feewi. Ɗun non en yetti Allah, en weltanike mo. Ko tawi kon enen o fewni en e Qur'aanu, yo Allah subhanahu wa ta'ala on tabintin en e Qur'aanu, en torki Allah subhanahu wa ta'ala enen e durriyaaji men. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Laysal birra, wonaali dewal, an tuwallu nde fewtinton wujuhakum geece mooɗon ɗen qibalal mashriq, ka hella funnaange wal maghribi e ka hirnaange." Yaani, wonaa julde tun legoy woni dewal. Ko ɗun woni ko faandaa, wonaali dewal, wonaali ɗiggere nde fewtinten geece mon ɗen funnaange e hirnaange juulon. Ko woni dewal? Walakinnal birra, si ko woni dewal, ko hawtindirɗo ɗii piiji ɗoo. Man amana billahi, ko on gomɗinɗo Allah, waɗi ko o yamiri, acci ko o haɗi, wal yawmil aakhiri, gomɗini ɲalaande sakkitiinde, wal malaa'ikati, o gomɗini malaa'ikaaɓe ɓen, wal kitaabi, o gomɗini defte ɗen, o gollitiri ɗe, wan nabiyyiina, o gomɗini annabaaɓe ɓen, o jokki annabaajo, o ɲentini annabaajo nelaaɗo on e fewndo makko, wa aatal maala, o okkitiri jawdi makko ndin, alaa hubbihi, e dow leer ka o yiɗi ndi, tawi kan kadi himo yiɗi jawdi makko ndin fewndo leer ɗon, himo hatonjini e mayri, o okkitira ndi ɗon fewndo ɗon. He? No selli kadi tafsir, wa aatal maala, o okkitiri jawdi makko ndin, alaa hubbi, e dow on neɗɗo mo o yiɗi. Kono ko ɓuri feewude kon, wa aatal maala, o okkitiri jawdi makko ndin, alaa hubbi, e dow leer nde o yiɗi ndi. Dawil qurba, o okkitiri ndi homɓe? Dawil qurba, joomiraaɓe ɓattondiral, ka enɗan e ka kawtal, wal yataama, e alatiimaaɓe ɓen, wal masaakiina, e miskinaaɓe ɓen, wabna sabiili, e ɓiɓɓe laawi, wassaa'iliina, e torotooɓe jinda, wa fir riqaabi, e rinɗinooɓe daaɗe. Fulɓe maɓɓe ɓen hino lanndii ɓe ittugol mbuuɗi rinɗa, tawi ɓe timminaali, o okkitira jawdi ndin, o timminana ɓe. Wa aqama salata, non o ɲiiɓi e julde makko nden, wa ata zakata, itti zakka jawdi makko ndin. Wal muufuuna, e ɓen hunnooɓe bi ahdihim, ahdiiji maɓɓe ɗin, hakkunde maɓɓe e yimɓe ɓen, hakkunde maɓɓe e Allah, idaa aahadu, si ɓe ahodaama. Wassaabiriina, e ɓen muɲɲotooɓe fil ba'saa'i, fewndo satti, waddarraa'i, e fewndo lorra woni, wa hiinal ba'si, e fewndo ɓurti sattude, ɓe muɲɲoo ɓe tabita e diina kan, ɓe muɲɲoo ɓe ɲawla fewndo ɗon, ɓe muɲɲoo ɓe okka fewndo ɗon, ɓe muɲɲoo ɓe yaafoo kon ko ɓe waɗaa fewndo ɗon. E yoo, Allah daali, ulaa'ika alladina, ko ɓee ɗoo woni ɓe sadaqu, goonguɓe. Si ɓee ɗoo wi'ii ma no moƴƴi, si ɓee ɗoo wi'ii ma no ɗiggi, moodi haray ko goonga. Wa ulaa'ika, ɓee ɗoo, humul muttaquun, ko ɓee ɗoo woni hulooɓe Allah ɓen. Donc, jaka julde nden tun, mo waɗi nden ɗon tun, haray Allah daali, laysal birra. Haray ɗum ɗon tun wonaa dewal, laa budda waɗaa ɗii ɗoo, haray a wonii ɗigguɗo, a wonii rewɗo Allah, a wonii moƴƴuɗo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala newinan en timmingol ɗi. Yaa ayyuhal ladina amanu, ko onon gomɗinɓe, kutiba fardaama alaykum, e dow mon alqisaasu, yottondiral, fil qatla, ka warngooji. Mo waranii on, si on yaafaaki, tawi ko o tewiiɗo, no selli ka wartoɗon mo. Kono non wonaa yo on feƴƴintin, ko yo on waru embere ko o warani on kon. Haray alhurru bil hurri, pullo hino wariree sabu o warii pullo. Si pullo ɓeeɗaa on warii pullo men on, haray en yahay wartoɗen mo kanko pullo on. En waroytaa jiyaaɗo remplaçant pullo. Wal abdu, maccuɗo kadi no wariree bil abdi, sabu o warii maccuɗo. Si maccuɗo warii maccuɗo, ko on maccuɗo wartetee, wonaa pullo waroytee. Wal unsa, debbo no wariree bil unsa, sabu o warii debbo. Si debbo waranii en, wonaa gorko waroyten, ko on debbo warɗo ɗon wareten. Haray non, faman ufiya lahu, kala yaafiiɗo ɗum, min akhihi, immorde e musiɗɗo makko on, shay'an, goɗɗum, mi maanaa musiɗɗo maaɗa on waraama, a yaafike warɓe ɓen goɗɗum, haray on waɗii, on inni jooni e neele yo ɓe addu diya on, haray fattibaa'un, ko ƴantirgol on diya bil ma'ruufi no moƴƴiri. Waruɓe ɓen kadi, wa adaa'un, kamɓe kadi ko tottugol diya on ilayhi, faade e makko kanko jonneteeɗo on, bi ihsaani, no moƴƴiri. Bi maanaa, si tawi on yaafike, on wi'i on wartataa ɓeya, yo ɓe jonnu on diya, Haray ko yo on ƴantir no moƴƴiri, wonaa wi'ugol kadi diya on ko yo meemu ka junngo amen ɗoo hannde, si wonaa ɗun gasataa. Ko yo on ƴantir no moƴƴiri, ɓeya kadi jonnitira on no moƴƴiri. Zaalika, ɗun ɗoo, so on yi'ii Alla inni si goɗɗo warii goɗɗo, yo on warɗo warte, takhfiifun, ko foygintingol warngooji ɗin, min rabbikum, immorde ka Joom mon, wa rahmatun, e yurmeende. Ko ɗun ɗoo waawata accinde warngooji ɗin. Mo no anndi si warii goɗɗo, ittay mbuuɗi, o hettoo. Mo no anndi si warii goɗɗo, ko yo soke. Warngooji ɗin accata. Kala annduɗo si warii goɗɗo, o wartete, o accirtaa kulol Alla, o accirte, o acciray fii yo o wuuru, fii wota o ware, bi maana. Faman i'tada, kala jaggutuɗo, ba'da daalika, ɓaawo ɗun, falahu, haray no woodani mo, adaabun, lette, aliimun, muusuɗe. Alla daali, zaalika, ɗun ɗoo, takhfiifun, ko foygintinande, min rabbikum, immorde ka Joom mon, wa rahmatun, e yurmeende. Faman i'tada, kala jaggutuɗo, ba'da daalika, ɓaawo ɗun ɗoo, falahu, haray no woodani mo, adaabun, lette, aliimun, muusuɗe. Wa lakum, no woodani on, fil qisaasi, e nder yottondiral ngal, hayaatun, ngurndan. Si tawi goɗɗo anndi so o waɗi o yottete, wonay sabu yo on wuuru, sabu o waɗataa goɗɗo. Yaa ulil albaabi, kono e joomiraaɓe haqqillaaji, la'allakum, no gasa onon, tattaquuna, on hulay Alla. Kutiba, fardaama, alaykum, e dow mon, idaa hadara, si tawaama, ahadakum, goɗɗo e mooɗon, almawtu, mayde nden, in taraka, si tawi woni himo acci, khayran, jawdi, khayran, moƴƴere, ko ɗun woni jawdi, alwasiyatu, yo wasiyan non, lil waalidayni, yumma makko e ben makko. En fuɗɗii hewtude aayeeje montaaɗe ɗen. Oo aaya ɗoo ko montaaɗo, en janngay mo haa moƴƴa, firen, en juuliray mo, kono en gollitirtaa mo. Wo kala on mo mayde nden tawi si himo acci jawdi, yo wasiyano yumma makko e ben makko, wal aqrabiina, e ɓattondiraaɓe ɓen, ɗun woni musiɓɓe makko ɓen, neene gooto e makko ɓen, yo wasiyano ɓe bil ma'ruufi, no moƴƴiri. Alla daali haqqan, ɗun non ko farilla goo, alal muttaqiina, e hoore hulooɓe Alla ɓen. Ɗun ko ka fuɗɗoode Islaam. Jooni montaama aayeeje arɗe ɗen ka suuratu Nisaa'i, senndi ndondi ndin lanni, ɗun ɗoo montaano. Nelaaɗo no maaki kadi, laa wasiyata li waarisin illa an yasha'a al mawruusuun. Wasiyee sellantaa ronoowo si wonaa ronooɓe hedditiiɓe ɓen fow yiɗa yaana. Oo aaya ɗoo ko montaaɗo. Faman baddalahu, kala wattutuɗo non e wasiyee on, ba'da ma sami'ahu, ɓaawo no o naniri non. An wasiyaaɗo on, sansaa no maayoowo on wasiyori non. Fa innama ithmuhu, haray bakkaatu makko on, kanko wattutuɗo on, fa innama ithmuhu, annde haray bakkaatu ko heɓii ɗon kon, alal ladina, ko e dow ɓen, yubaddilunahu, wattutuɓe wasiyee on. Haray wonaa mayɗo wasiyiiɗo on jogii ella, maadaama o wasiyike no haaniri, ko nanuɓe ɓen sansi, ko ɓen ɗon jogii bakkaatu. Inna Allaha, no Alla, samiun, ko nanoowo, alimun, ko annduɗo. Wa man khaafa, kala non hulɗo, min muusin, immorde e musiiba, min muusin, immorde e wasiyee mo wasiyaa on, o tawa mayɗo on, ko ko wasiyii ɗoo ɗun ɗoo haanaa, wonaa nii haaniri. Kala hulɗo min muusin, immorde e wasiyee on, janafan, ooñaare, tawi ɗun ɗoo wasiyoraama no ooñori, naa no feewiri, aw ithman, maa bakkaatu, fa aslaha, o moƴƴini, baynahum, hakkunde maɓɓe, falaa ithma alayhi, haray ɗon bakkaatu fawaaki mo, kanko sansuɗo wasiyee on. Inna Allaha, no Alla, ghafuurun, ko yaafotooɗo, rahiimun, ko yurmeteeɗo. Ko honno wonirta? Bi maanaa ɗun ko fewndo aaya on gollitirte. Wi'uɗen ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi kala, maa ɗun tati kala ko montaaɗe, ɗee ɗoo gollitirtaake. Jooni, ko onsay, bi maanaa goɗɗo no maayude, himo mari 200 000 misal, o inna oya 150 000, o jonnanay lan oya ɓeyngu an, oya 50 000 jonnanol lan oya, anndii ɗon ooñaare waɗi. Jooni non wasiyaaɗo on si sansi sifa ɗin wasiyeeji ɗon, inni haray de o inno ɓeynguuli makko ɗin ɗiɗi yo gooto kala jonne 100 000, anndii ɗon o sansi, kono nden sansande ɗon haray ella alaa e mayre. Yaa ayyuhal ladiina aamanu, kono e gomɗinɓe, kutiba, fardaama, alaykum, e dow mooɗon, assiyaamu, ka korka, kama kutiba, wano farliranoo, alal ladiina, e dow ɓe, min qablikum, aditiiɓe on, la'allakum, gasa onon, tattaquuna, on hula e Alla. Oo aaya ko jippii ko hitaande ɗimmere fergu Nelaaɗo Alla, sallallaahu alayhi wa sallama, e sabbordu suumayee e 100. Woni ko oo aaya jippii anndingol julɓe ɓen wonde ndun lewru wondu daraade ɗon wi'eteendu Ramadaana, wonde haray suumayee waɗɗike ɓe ko yo ɓe hooru. Suumayee no wonaa hoorugol leer nde faalaa woo, maa hoorugol bere ko faalaa woo. No happaa. Ayyaaman, ko ñalɗi, ma'duudaatin, kontaaɗi, anndaaɗi. Ɗun woni ila ñande 1 suumayee haa ñande 29 maa haa ñande 30. Ɗun kadi, faman kaana, kala laatiiɗo, minkum, mooɗon, mariidan, ko o nawnuɗo, o heɓataa feere hoorugol, aw alaa safarin, maa himo e hoore laawol, o waawataa hoorudude e voyage on, sabu anngal heɓugol ko huntoree e ko sulloree. Islaamu kañun ko diina neweende, wonaa diina satteende. Alla daali, haray o newni, o sulhi. Fa iddatun, yo kontu ñalaaɗi ɗi o ñaami ɗin sabu nawnaare nden maa sabu voyage on. Min ayyaamin, o yoɓitoya ɗun immorde e ñalɗi, ukhara, goɗɗi goo, tuma o selloyi maa tuma o hewtitoyi. Wa ala alladhina, hino fawi ɓen, yutiqunahu, taaganaaɓe hoorugol lewru ndun, kono ko wondude e tampere sabu nayeewu, fidiyatun, sottorgol, ta'amu miskinin, ñammingol miskinaaɓe. Faman tatawwa'a, kala ɓeyduɗo moƴƴere, kala ɓeyduɗo khayran moƴƴere, fa huwa khayrun lahu, haray ɗum ɗo hino moƴƴani mo. Kono, wa an tasumu, ko nde hooroton, khayrun lakum, ɓuri on moƴƴande, ma dama si on hoori, ɓeydataa nawna on haa wona sabu maygol mo on. Ma dama si on hino waawi débrouilladaade korka kan e voyage on, si tawii non si on hoori e voyage on, on heɓataa ko huntoro e ko sulloro, maa si on hooridi e nawnaare nden, wonay sabu yo nawnaare nden ɓeydo, haray ɗon naa korka kan ɓuri moƴƴude. Haray ɗon ko ñaamugol ngol ɓuri moƴƴude. In kuntum, so laatike, ta'lamuuna, hiɗon anndi. Amma tafsiru goo hino woodi ka wi'uɗen ɗaa, wa alal ladina, hino fawi ɓen, yutiqunahu, taaɗanaaɓe, fidyatun, sottorgol, ta'amu miskinin, ñammingol miskinaaɓe. On aaya ɗon kadi ko montaaɗo, naa aaya on fow, ko ɗen kalfe ɗon tati. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskinin, ɗum ɗon kadi ko ko montaa. Ka fuɗɗoode Islam, tawi Allah hino dagini mo no mari moyen yo o ñammin miskinaaɓe ɓen, kanko o acca ɗon hara o hooraali, hara o nawna huunde waɗaa mo, tawi ɗum no selli. Kala patoron yaajiraaɗo, ñande o ñande mo waawi ñamminde miskinaaɓe ɓen muudoore nden gooto, kanko hara o ñaamaali, hara o hooraali, o maraa bakkaatu. Aaya on montiraa, o aaya mo hewtoyten jooni ley to, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. On ɗon aaya monti oo ɗoo. Kono non himo tabiti e hoore aaden nayeejo, e hoore aaden nawnuɗo nawnaare nde sellataa. Ɓen ɗon aaya on montaaka hella maɓɓe, kamɓe ɓe gollitiray aaya on. Lidalik, shahru Ramadana, lewru suumayee, alladi, ko e ndun, unzila, on ko jippinaa, fii, e nder muɗum, Alqur'aan, Qur'aanaare nden. Qur'aan, ko ñande Laylatul Qadri, ñande no woni ko Qur'aan jippinaa, jumla waahida, nde fof mayre nde ittaaka Lawhil Mahfuuz, nde addaa e kammu hikkingu aduna ngun ɗon. Hannde kadi Qur'aan jipporo ɗon, aayeeje, bi hasbil waqaa'i, embere problème ji, kono wadde kon ka leydi, Qur'aan jippo embere ɗum e nder duuɓi 23. Qur'aan, hudan, ko nde peewal, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, wa bayyinaatin, ko nde ɓannginay-nde kadi, minal huda, immorde e pehe ɗen. Maa ɗum kayru lewru suumayee ndun fow no selli, hudan, ko ndu peewal, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, wa bayyinaatin, ko ndu ɓeyday ndu ɓannginde, laɓɓina, minal huda, immorde e pehe ɗen, wal furqaan, ko nde senndindirde goonga e fenaande kayre Qur'aanaare nden. Wa man shahida, kala seediiɗo ila ɗoo, kala tawaaɗo minkum e mooɗon, ash-shahra, lewru ndun, falyasumhu, ko yo hooru ndu. Tawi tun himo mari feere hoorugol. Ko ɗum ɗoo monti o aaya mo wi'unoɗen ɗaa naane. Ko faandaa non kala seediiɗo lewru ndun, wonaa kala yiiruɗo yiitere mun nden dey. Maanaa ko kala tawaaɗo daragol lewru ndun, haray himo e hoore jam, himo e sago makko. Wa man kaana, kala laatiiɗo, mariidan, ko o nawnuɗo, aw ala safarin, maa himo e hoore laawol, fa iddatun, yo kontu ko o ñaami kon, o yoɓitoya, min ayyaamin, immorde e ñalɗi, ukhara, goɗɗi goo. So yii Alla wi'irii nii, mo waawnoo wi'ude, forcément nawnuɗaa, a nawnaa ko yaa hooru. Voyasuɗaa, a voyasaa, forcé ko yaa hooru. Kono, yuridu Llahu bikum, Alla hino faalanaa on al yusra, neweende. Wala yuridu bikum, o faandanaaki on, o faalanaaka on al usra, satteende. Wali tukmilul iddata, fii yo on timmin kontoore nden. Wali tukabbirullaha, fii yo on mawnin Alla, ala ma hadakum, e dow ko o fewni on kon. Wa la'allakum, hino gasa onon, tashkuruna, on yetta e neemaaji makko ɗin. Alla daali, wa idaa sa'alaka, si lanndike ma, ibaadii, jiyaaɓe an ɓen, annii, fii an, fa innii, min, qariibun, miɗo ɓattii. Ujiibu da'wata daa'i, miɗo nootoo noddaandu nodduɗo, idaa da'aani, si o noddii lan. Falyastajiibuu lii, nootee lan non onon kadi, miɗo noddi on, yamiri on, noddi on, haɗi on, nootee lan. Wal yu'minuu bii, yo ɓe gomɗinan. Falyastajiibuu lii, yo ɓe nooto lan. Wal yu'minuu bii, yo ɓe gomɗinan. La'allahum, no gasa kamɓe, yarshuduuna, ɓe feeway. Sababu nuzuuli on, sahaabaaɓe ɓen, Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe muɗum ɓen hino seenoo haɓoygol jihaadi. Ɓe yehi haa e nokkuure ɓe fowtii. E nder ko ɓe fowtii ɗon kon, Nelaaɗo maaki, "Du'ee, du'ee, du'ee, yo jamaa on du'o." Woɓɓe inni, "Enee non Nelaaɗo, Allah hino woɗɗitii men du'aa amen on, men towna fii yo o nanu, kaa himo ɓattii yo men du'ordu yo o nanay?" Allah subhaanahu wa ta'aalaa jippini oo aaya, wonde Allah hino ɓattii yo ɓe du'ordoy. O inni, si ɓe lanndike ma fii an, si miɗo woɗɗi maa, si miɗo ɓattii, haalan ɓe, fa inni qariibun, miɗo ɓattii. Mi jaabinay du'aa kala du'iiɗo lan, kono non sharti ko yo ɓe nooto lan e ko mi noddi ɓe kon. Miɗo noddi ɓe, yamiri ɓe, yo ɓe nooto, ɓe huuwa. Miɗo noddi ɓe, haɗi ɓe, yo ɓe nooto, ɓe acca. Yaa ayyuhal ladiina aamanu, wi'uɗen ko yaata 88 eno e nder Qur'aana on. Kamɓe kadi ɓe noototo lan e ko mi noddi ɓe kon, min kadi mi nootoo ɓe. Ko hillanan mi hallane, ko yo Allah wurnanan o wurnane, naa yo wurnanan o warane. Uhilla lakum, daginanaama on, laylata siyaami, jemma suumayee, ila ka futuro heewi, hunta, haa ka peeral fajiri aranal, daginanaama on arrafasu, soccondirgol, bi maanaa renndugol, ilaa nisaa'ikum, faade e sonnaaɓe mooɗon ɓen. Hunna, sonnaaɓe mooɗon ɓen, libaasul lakum, ko ɓornateeri on, wa antum, onon kadi, libaasul lahunna, ko on ɓornateeri maɓɓe. An e ɓeyngu maa no waawi an e doloke maa on. Awa, doloke maa on tun nafataa e ɓaawo maa, an kadi tun a nafataa e ɓaawo doloke maa on. Ko bee hiɓɓondiron, ko non an e ɓeyngu maa. Alimallahu, Allah non hino anndi goy, annakum, hari onon, kuntum, on laatike, takhtaanuuna, hiɗon janfaade, anfusakum, wonkiiji mon ɗin. Kono, fa taaba alaykum, Allah jaɓani on tuubuubuyee, wa afa ankum, o yaafike on. Fal aana, jooni, baashiruhunna, yiidee e maɓɓe, soccondiree e maɓɓe, wabtagu, ɗaɓɓon, ma kataballahu lakum, kon ko Allah farlani on e maɓɓe, ko ɗum woni ɓiɗɗo. Wa kulu, ñaamon, washrabu, yaron, hatta yatabayyana lakum, haa ɓanngana on, alkhaytul abyadu, gaarawol danewol ngol, min alkhaytil aswadi, immorde e gaarawol ɓalewol ngol, min alfajiri, ka fajiri. Ko faandaa, ko fajiri ɓaleeri adotoondi feerude ndin, e fajiri raneeri sakkitotoondi feerude. Nelaaɗo maaki, alfajru fajraani, fajiriiji ɗin ko ɗiɗi. Fajrun yahillu fihi ta'am wa yahrumu fihi salah. Wa fajrul akhar yahillu fihi salah wa yahrumu fihi ta'am. Ka suumayee fajiri arano on, hino harmi juulugol, parce que subaka heewaali taw fewndo ɗon ko sullagol. Fajiri ɗimmo on ɗon kadi no harmi ñaamugol, ɗum ko ka fokkiti hentinaade, kadi subaka on juuletee ɗon. Ɗum ko juulugol subaka on dagii, mo ñaami ɗon, o ñaami suumayee. Summa atimmu siyaama, refti timminiron koorka kan ilal layli faade ka jemma. Ko faandaa gaarawol ɗoo, wonaa en sikkude ko gaarawol woni ko roytata, danewol e ɓalewol, ko yaa jooɗo ñaamaa ɗon haa kadi seedi wo danewol e ɓalewol, wano oya sahaabaajo gerdayno, on ɗon o faamaali hari. An non Allah subhanahu wa ta'ala faaminii ma. E khaytu on gaarawol ɗoo ko kinaaya, ko feerugol fajiri o woni ko faandaa. Allah subhanahu wa ta'ala on daali, wala tubashiruhunna, wota on yiidu non e maɓɓe kamɓe sonnaaɓe, wa antum, tawa onon, aakifuuna, hiɗon ufinii, fil masaajidi, ka juulirɗe. Bi maanaa mo no ufinii ka juulirde, on anndi ufinagol e juulirde ɗum kadi ko sunna, fii kala ɗum alaa waɗeede jooni. Yahugol ñiiɓa ka juulirde balɗe tati maa balɗe nay maa jowi maa jeego maa jeɗɗi hara yaltataa. Hara no waɗde dewal juulugol e janngo e jantagol innde Allah. Si tawii hiɗa waɗde ɗum ɗon, haray hay si ko jemma a yaltataa yiida e maɓɓe. Yiidugol e sonnaajo, kala ka goɗɗo waɗi ɗum, no jeyaa e mubtilaatul ukuf, no jeyaa e bonnayɗi ufinagol ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala daali, tilka, ɗum ɗoo, hududullahi, ko keeri sariya Allah, fala taqrabuha, wota on ɓatto ɗi sakko hewton ɗi. Kadhalika, ko ni, yubayyinu Allahu, Allah on ɓanginiri, ayati, aayeeje makko ɗe, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, la'allahum, no gasa kamɓe, yattaquuna, ɓe hula. Sababu nuzuli oo aaya ɗoo kadi, ka fuɗɗoode Islaam, tawi si suumayee darike. Anndi Islaam woni e suumayee woni e hoore alhaaliiji tati, no ɓe addiri ka tafsir. E laabi tati suumayee on no modifiyeede constitution muuɗum on. Bi maanaa ka aranu, hari en anndi patron hino selli ka o eta o ñammina miskinaajo, hara o hooraali. Allah bonniti ɗum ɗon, o inni, "Faman shahida minkumu shahra falyasum." Mais hannde kadi aaya on montaa, o tabiti e hoore nayeejo e nawnuɗo nawnaare nde sellataa, ɓen ɗon ɗiɗo haa nii e tawi. Tawi kadi, hari si suumayee darike, haandu maaya goɗɗo yiidataa e ɓeyngu mum few, wonaa jemma, wonaa ñalorma no harmi. Jooni non Allah subhanahu wa ta'ala on dagini wonde manna jooni haray si tawi woni e futuro on heewi, juulaama, huntaama, haray e yimɓe ɓen no waawi yiidude e ɓeynguuli muuɗum ni, sabu o anndi rewɓe ɓen ko conci worɓe ɓen, worɓe ɓen ko conci rewɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala on dagini, hari ka fuɗɗoode Islaam, mo yiidi e ɓeyngu mum jemma suumayee, haray hino harmiri wa mo yiidi e ɓeyngu mum ñalorma suumayee. Ko ɗum non Allah daali, tawi no woodi tawi e maɓɓe kamɓe sahaabaaɓe ɓen wonɓe montaade janfoo hoore mum yiida e rewɓe muuɗum ɓen jemma. Haa no e muuɗum ton sahaabaaɓe tedduɓe ɓen wowlataa innde mum kamɓe tigi, ɓe précisi e yewtere nokku goo, ɓe inni min miɗo jeyanoo hari e maɓɓe, kono en précisataa inɗe maɓɓe ɗen. Allah inni jooni mi daginanii on yiide e maɓɓe. Ila ka naange ngen muti ɗon haa ka peeral fajiri. Ɗum ko constitution ɗimmo, ko suumayee o modifiya. Constitution tataɓo on, hari e si tawi woni naange ngen muti huntaama, goɗɗo ñaama, yara, yiida e ɓeyngu mum haa ka geeƴe juulaawo. Ila ɗon kadi haray harmitii haa janngo, maa haa ka o ɗaanii wo. Ila ɗon kadi si wonii tun a ɗaanike, a fini, haray ñaamugol harmii e maa, yiidugol e ɓeyngu harmii e maa, on sumaati. Allah bonniti ɗum ɗon kadi, o inni jooni ɗaani ɗon wo on ɗaanaaki, wo juuluɗon geeƴe, wo on juulaali. Summa atimmu siyaama ilal layl. Jooni, haray on ñaamay yaron, on kontinay korka kan, on timminii ka o kiikiiɗe, e ñaamugol ngol, yarol ngol, wa kulu washrabu, on ñaama, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi. Donc, hannde kadi, constitution lanni ɗon, modification alaa hannde kadi. Allah daali, "Wala taakulu, wota ñaam, amwaalakum, jawle mon ɗen, baynakum, hakkunde mon, bil baatili, sabu meere, wa tudlu biha, duñun jawle ɗen, ilal hukkaami, faade e ñaawooɓe, ko ɗum woni convoquon ɗimmooɓe mooɗon ɓen faade e justice, ñaamugol jawle mon ɗen bonna, wota on waɗu ɗum, li taakulu, fii yo on ñaamu, fariqan, fedde goo, min amwaali nnaasi, immorde e jawle yimɓe ɓen, bil ismi, sabu faggitagol bakkaatu, wa antum, tawa onon, ta'lamuuna, hiɗon anndi, tan waɗu ɗum. Yas'aluunaka, ɓe lanndaade ma anil ahilla, fii darorɗi ɗi lebbi. Kenen ngoo lewru ndun daroo no sewi, kenen ngoo hindu janɗi, kenen ngoo hindu hella hirnaange, kenen ngoo hindu hella funnaange. Ɓe lanndaade ma. Allah daali, si ɓe lanndike ma, qul, haalan ɓe, hiya, ɗum, ko Allah waɗiri ɗum, mawaaqiitu linnaasi, ko waqintinangol yimɓe ɓen. Annda lewru maayi, lewru darike, daatu haldaaɗo hewti, wal hajji, e anndugol fii hajju on. Si lewru ndun sewi, hiɗen anndi ndu darike. Si woni haa ndu tulɓidi, hiɗen anndi ndu feccii hakkunde. Si yiltike ndu sewoyi, hiɗen anndi ndu maayi. Laysal birru, wonaali non ɗiggere, wonaali dewal, bi an ta'tul buyuta, nde ardoton cuuɗi min zuhuriha, ka ɓaawo majji, ɗum ko shirku. Walakinnal birra, ko woni ɗiggere, man ittaqa, ko on hulɗo Allah. Wa'tul buyuta, arde cuuɗi ɗin, min abwabiha, ka dambuɗe majji, wattaqullaha, hulon Allah, la'allakum, no gasa onon, tuflihuna, on malnoyte. Ko ɗum waɗi, ko gollitirgol o aaya ka beere nden harmina, sahaabaaɓe goo tawi no woodi haani ɓe accaali beere ɓe suuɗotono e nder kuuru ɓe yara beere. Fewndo ka Sayyidina Umar bun Khattabi lonti anndingol en sahaabaaɓe ɓen kamɓe ɓe gollitira e Qur'aan moƴƴa. Ɓay o sikkitike ɓaa o faami hiɓe yarde beere ɗon, o décidi o yahay o maaɓa ɓe nder ɗon. Kono mo anndi so o konkii dambugal ngal ɓeya lanndoto ko hombo. Ɓe suuɗay beere nden si ɓe uddita. O waɗi on ɗum kanko Sayyidina Umaru, o ƴawi miiru on, o cikki o tawi ɓe ton, o wi'i, "Yo, mi nanngi on, hiɗon yarde beere." Ɓe inni, "Menen kadi men nanngi ma." O wi'i, "Ko honɗum nannguɗon lan e mum?" O Allah daali, "Wa'tul buyuta min abwabiha." Arde cuuɗi ka dambuɗe. An a accii dambugal ngal, a diwi, a cikkike nder gaa. Wallahi, Sayyidina Umar huunde waɗaali ɓe. O diwni, o diwi kadi, o diwni, o maapi, o anndi o bonni aaya Qur'aan, tawi tuubugol nde bonnere makko ɗo ɓuri mo maapinde ndi nanngugol ɓeya letta ɓe sabu ko ɓe yari beere nden kon. Enen non hiɗen yi'ude foññewol e yiitere goɗɗo, accen banta hikka yiitere men, hara enen kadi ko en wattu yeeli. Wa qaatilu, haɓee, fi sabilillahi, fii ɓantugol laawol diina Allah kan, alladina, ɓen, yuqatilunakum, wonɓe on haɓude, wala ta'tadu, wota on jaggutu. Kala mo haɓaali on, wota on haɓu mo. Kala haɓuɗo on non kadi, wota o waalu e jam. Inna Allaha, nden Allah, la yuhibbul mu'tadina, o yiɗaa jaggitooɓe ɓen. Waqtuluhum, waree ɓe kamɓe heeferaaɓe ɓen. Wota on permetu ɓe, wota on yurmin ɓe. Waree ɓe, haythu saqiftumuhum, nokku kala ka tawɗon ɓe. Wa akhrijuhum, yaltinee ɓe, min haythu akhrajukum, nokku kala ka ɓe yaltini on. O doole e criminel yaagal ko heeferaaɓe ɓe woni en huuwude, ko enen duwanoo ɓe huuwude ɗum. Ko ɓaa en huuwaali ɓe, ɗum waɗi si ɓe huuwude en ɗum. Wal fitnatu, ko shirku on, ko fitina on, ashaddu, ɓuri sattude, minal qatli, di warngo. Ko ɓe jooɗotoo kon ɓe shirka, bakkaatu ɗum ɗon no njanɗi ɓuri ko waroton ɓe kon. Waree ɓe, wala tuqatiluhum, wota on haɓu ɓe non, indal masjidil haram, nokku ka juulirde Allah teddunde. Ɗon, man dakhalahu kana aminan, kala naatuɗo ɗon koy taw ko hooliiɗo huunde o hula. Hatta yuqatilukum, haa ɓe haɓa on fii e nder juulirde. Si ɓe haɓii on ɗon non, haray on haɓay ɓe. Fa in qatalukum, si ɓe haɓii on ɗon, fii ɗon ko masjidil haram, haray no selli ka yotte, ko woni goɗɗo ɗaɓɓitataa ɗum, waqtuluhum, haray on waray ɓe, onon kadi on haɓay ɓe. Kadhalika ko ni, ko ɗum ɗoo jazaa'ul kaafiriina, woni njoddi heeferaaɓe ɓen. Fa in intahaw, si ɓe haɗitike, ɓe haɓaali on, fa inna Allaha, no Allah, ghafurun, haray ko yaafotooɗo, rahiim, ko yurmeteeɗo. Wa qatiluhum, haɓee ɓe kamɓe heeferaaɓe, hatta la takuna, haa hara laatataako fitnatun, shirku, ka hoore leydi ɗoo, hara ko Allah tun rewetee. Wa yakuna diinu, diina kan laatanoo lillahi, wonande Allah subhanahu wa ta'ala. Julɓe en foofi, en ƴetti juuɗe men ɗen, en ukki ka nder reedu meɗen. Ɗen du'a imaade haɓa ɓe, sakasa ɓe haa hara goɗɗo rewetaake si wonaa Allah, hara ko sere Islaam ñaawitirtee. Pellet, si en immike en waɗii ɗum, Allah walla en. Fa in intahaw, si tawii wonii ɓe haɗitike, fala udwana, haray jeggitere alaa, illa ala zalimina, si wonaa e hoore tooñooɓe. Ash-shahrul haramu, lebbi Allah hormanteeji ɗin, ɗin ko ɗi nayi. Ɗum ko Rajibi, e sabbordu donkin, e donkin, e jombente. Tatiiji ɗin no hikkondiri, ndu yahi no weddii. Ko ɗi woni lebbi Allah hormanteeji ɗin. Ko haɓirtee jihaadi e lebbi Allah hormanteeji ɗin, bishahril haram. Ko sabu haɓaama e lebbi Allah hormanteeji ɗin. Bi maana, wal hurumaatu, lebbi hurum ɗin, qisaasun, ko yottondirtee ɗum. Sellata ka julɓe ɓen haɓɓa drapeau, invita heeferaaɓe ɓen, e nder ɗii lebbi nayi ɗi mi kontani on ɗoo, musiɓɓe julɓe. Amma non, kamɓe heeferaaɓe ɓen, si ɓe haɗii en e majji, no selli ka yottoɗen. Kono enen, en duwaaka taƴude gere e nder ɗii lebbi nayi, en duwaaka kadi taƴude gere ka Kaaba. Ɗii nokkeeli ɗoo, ko taw ko yo en woni yottotooɓe. Jooni non, si haɓugol keefeero harmi e nder ɗii lebbi nayi. Jooni non, e nder ɗii lebbi nayi, on yi'ay julɗo no haɓa julɗo, on yi'ay julɗo no wara julɗo, julɗo no naɓa goɗɗo julɗo ñaawoore e nder ɗii lebbi nayi. Haray watten yiili si tawi woni hay haɓugol keefeero hino harmi e raajibi, e sabburu donkin e donkin e jombente, taw si ko warugol musiɗɗo mun julɗo maa tooñugol musiɗɗo mun julɗo dagoto, watten yiili. Faman i'tadaa, kala jaggutuɗo, alaykum, e dow mon onon julɓe ɓen, fa'taduu, onon kadi wallindiree jaggiton, ko ɗum woni yottoɗon, alayhi, e hoore makko, bi mithli ma i'tadaa alaykum, embere ko o jaggiti kon e hoore mon. Ko woni wowiigol muññoto accay ka Alla, ɗum wonaa diina, ɗum wonaa sunna, ɗum ko lo'ere, ɗum ko foofoyaagal, ɗum ko ndoldeyaagal, ɗum ko ndotteyaagal. Wota e muñño heeferaaɓe ɓe, musiɓɓe julɓe, piiji ɗin fow muuɗum. Goɗɗum ñawnden ittiren wa bullal, ɗum waɗay sabu haa hara ɓe yiltitaaki. Wattaqullaha, hulee Alla, wa'lamu, anndon, anna Allaha, no Alla, ma'al muttaqiina, mo wonde hulooɓe Alla ɓen. Wa anfiqu, dépensez, fi sabilillahi, fii ɓantugol laawol diina Alla kan. Financez yimɓe janngooɓe ɓen, financez yimɓe jannooɓe ɓen, financanee diina Islaamu, wota on wonu wudduɓe. Wala tulqu, wota on fero, bi aydikum, juuɗe mon ɗen, ila tahlukati, faade halkaare. Ko woni feragol juuɗe ɗen faade halkaare? Ko ñobbugol ɗe wudda ronka okkude. Maa naɓugol junngo mun ngon kala ko sabimbinta kadi o hara on tigi maaya. Wa ahsinu, moƴƴinee, inna Allaha, no Alla, yuhibbul muhsinin, himo yiɗi moƴƴinooɓe ɓen. Wota on naɓu juuɗe kala huunde nde annduɗon si on waɗi, wonay sabu yo on maayu, maa wonay sabu yo on nannge, yo on lette, haray wota on waɗu ɗum ɗon. No jeyaa e mun ƴettugol faux kaydiiji, nannga laawol yahugol Europe, ƴettugol kunkehun, yahugol ƴetta oto ukkoo e Sahara, wi'a no yaade ɗon ko annabi junngo maa ngon e halakuyee, wota on waɗu ɗum. Inna Allaha, no Alla, yuhibbul muhsinin, mo yiɗi moƴƴinooɓe ɓen. Ƴettee jawle ɗen, finansanee diina kan. Okkoree janngooɓe ɓen e jannooɓe ɓen, finansee ɓe, musiɓɓe julɓe, wota on wonu wudduɓe. Sa finansii jannoowo o janni, kala baraaji ko heɓi e nder jannugol ngol, an kadi a heɓay bere majji. Sa finansii janngoowo o janngi, kala baraaji ko heɓi e janngol ngol, an kadi a heɓay bere majji. Wa atimmul hajja, timminiree hajju on, wal umrata, umra on, lillahi, fii Alla. Fa in uhsirtum, si on sakkaama, on hewtoyaali ka hajju, famastaysara, waɗee haray kala ko newanii on, minal hadyi, immorde e neldaari. Wala tahliqu, wota on fembu, ru'usakum, ko'e mon ɗen, hatta yablughal hadyu, haa ndin neldaari ndi waɗuɗon ndi hewta, mahillahu, e nokku mayri on, ɗum woni ka Kaaba. Faman kaana, kala laatiiɗo, minkum, e mooɗon, maridan, ko o nawnuɗo, aw bihi, maa hino e makko, adan, lorra, ñaw, muusiindi, maa tenɗi, e ko nantata e ɗum, min ra'si, immorde e hoore makko nde, hara himo waawi femmbaade. Kono non, si o femmbike, fa fidyatun, haray o sottoray, min siyaamin, immorde e korka. Remplaçant ko o femmbi kon sukunu ɗum, e anndi mo horminike memataa leeɓol. Aw sadaqatin, maa ittugol sadaka. Aw nusukin, maa hirsugol dammil. Fa ida amintum, si on hoolike, faman tamatta'a, kala waɗɗo mutamatti, ɗum woni hawtindirɗo umra e hajju, bil umrati, umra on, ilal hajji, faade hajju on, haray on ɗon c'est forcément, famastaysara, waɗay kala ko newanii mo, minal hadyi, immorde e neldaali, ila e dammil, haa e nagge, haa e ngelooba. Faman lam yajid, kala mo heɓaali ko waɗa hadi hirsa ka Kaaba ton, ka Makka ton, ele o waɗi tamattu, umra e hajju, faman lam yajid, kala mo heɓaali hino ko watta kon, fa siyaamu, ko yo hooru, salasata ayyaamin, balɗe tati, fil hajji, ka hajju ton, wa sab'atin, e balɗe jeɗɗi, ida raja'tum, so ruttike. Tilka, ɗum ɗoo, jeɗɗi ɗaa, tati ɗaa, asharatun kamilatun, woni 10 timmuɗum. Ko ɗoo mathématique ƴetta e oo aaya ɗoo. Allah subhanahu wa ta'ala daali huunde alaa ko o acci, si wonaano ka nder Qur'aan ga, kala mathématique, kala calcul waɗaaɗo ka hoore leydi ɗoo, waɗiraaɗo bic maa ordinateur maa machine calculatrice, ko e oo aaya ƴetta. Daalika ɗum ɗoo, liman lam yakun, ko on tawɗo laataaki ahluhu, ɓeynguure mum, yimɓe mum, famille mum, musiɓɓe mum, haadiril masjidil haram, hino ka takko suudu Allah teddundu ton. Kala marɗo famille ton, haray ko yo hoor ton balɗe 10 ɗen haa timma. Wattaqullaha, hulee Allah, wa'lamu, anndon, anna Allaha, no Allah, shadidul iqaabi, ko tiiɗuɗo lette. O muññani on tun, o accan on tun, lette Allah ɗen heƴataa e ibnu Aadama. Hulee mo. Alhajju, hajju, ashhurun, ko lebbi, ma'lumatun, anndaaɗi. Ɗum woni ko juldaandu e sabbordu donkin e balɗe 10 arane ɗen ka donkin, bi maanaa ko ɗee balɗe 70 woni hajju. Faman farada, kala farduɗo, fiihinna, e nder ɗee ɗoo balɗe, alhajja, hajju ngun maa e nder ɗii ɗoo lebbi, fala rafasa, haray waɗugol bone alaa, waɗugol aawasaaku alaa, waɗugol ko harmi alaa, wala fusuuqa, waɗugol faasiqiyaagal alaa, wala jidaala, yeddondiral woo e sonko e wennje alaa, fil hajji, ka hajju. Ko needi e teddungal. Wa ma taf'alu, kala ko golluɗon, min khayrin, immorde e moƴƴere, foti ko julde, foti ko sadaka, foti ko korka, foti ko hajju, foti ko umra, ya'lamuhu Allahu, Allah hino anndi ɗum. Ko onon yawanta goɗɗo, Allah kan ko o yawanta goɗɗo. Ko daranotoɗaa ɗoo goɗɗo naɓorgol mo Madiina. Ko ƴettataa ɗoo goɗɗo tawa himo ñaamude futti hal, maa himo yarde kafe, wi'a a yoɓanii mo. Ko goɗɗo ɗon ɗetee ɗoo, o ƴetta ko yahon wi'a a yoɓanii mo. Allah subhanahu wa ta'ala no anndi ɗum, ko onon yawitii ɗum. Ko luwintaa ɗoo yimɓe e suudu lewru maaya, ɓay ɗoo ko suumaye, maa ko feendo greffe, maa nii nii himo nawni maa mo sonji, wi'a e nde lewru ndun mi okkii ma, hay sa yoɓaali. Allah hino anndi ɗum. Wa tazawwadu, yooɓee, fa inna khayra zadi, anndee ko ɓuri moƴƴude e njoddi, njooɓa, attaqwa, ko kulol Allah. Wattaquni, hulee lan min Allah, ya ulil albabi, ko onon joomiraaɓe haqqillaaji. Ko faandaa ɗoo yooɓee ka hajju, kono ɗum no concerne yahugol laahara, no concerne yahugol Europe, no concerne yahugol Madina, hino concerne kala ka yaata e aduna timmin njooɓa on. Transport ko lanndetee kon, e kaydiiji lanndeteeɗi ɗin, e sariyaaji lanndeteeɗi ton ɗin, ko yaa timmin ɗum ɗoo. Ko ɗum woni njooɓa, yooɓee wattaa ɗon non, dewtaa ɗon non hannde kadi kulol Allah ngol. Laysa alaykum, wonaali hino laatii on, wonaali hino fawi on junahun bakkaatu, an tabtagu, nde ɗaɓɓoton fadlan ɓural min rabbikum immorde ka Joomi mon ka hajju ton. Ella alaa, sa fokkitii hajju, hiɗa mari soodorgol ton kufunaaji maa defte maa kaftaaniiji maa jilbaabuuji maa parfenji, ɓay ɗen anndi sifa ɗin piiji buy no iwa Saudi. An ko ton voyasata, yaniima yahugol hajju maa umra, hiɗa mari 100 000 dollars maa 1000 dollars maa 1 million de dollars. Ella alaa nde naɓortaa ɗum hajja haa gayna, waɗa umra maa on haa gayna, sooda marchandise maa on ara. Hara ella alaa e ɗum, bakkaatu woo fawaaki ma. Yo taw tun anniyee maa on ko yahugol hajja soodora. Wonaa yahugol sooda voyage on hajjora. Si tawii ko a anniyike yahugol voyage hajjora, haray ɗon waawataa sellude. Ko yo a annino hiɗa yahude hajju, soodora adda, haray ella alaa e ɗum. Hay si woɓɓe goo sikkii ko voyage yahuɗaa a soodor, haray ella alaa. Maadaama hiɗa anndi ko fiɓuɗaa kon ka ɓernde maa. Fa idaa qadaytum, si on gaynii, min Arafatin, immorde e Arafaaji ɗin. Arafa on, anndi haray golle hajju ɗen lannii, Nelaaɗo maaki alhajju Arafa. Haray fadkurullaha, jantee innde Allah nden moƴƴa, indal mash'aril harami, nokku ka maandeeji Allah tedduɗi ɗin. Wadkuruhu, jantoɗon innde makko nden, kama hadakum, wano o fewniri on non. Wa in kuntum, hari on laatinoke, min qablihi, ko adii Qur'aan jippaade, ko adii Nelaaɗo neleede, hiɗon anndi, lamina dallina, hari ko jeyaaɓe e majjuɓe, en yetti Allah, waccaali en e majjere men nden. Summa afiidu, refti jumpo, refti yaaron, min haythu afaada annaasu, no yimɓe ɓe woni yaarude non, no yimɓe ɓe woni jumpirde non, wastaghfirullaha, insinoɗon ka Allah. Inna Allaha, anndon Allah, ghafurun, ko yarto, rahim, ko yurmeteeɗo. Sababu nuzul yo aaya ɗo kadi, yimɓe Aarabuɓe ɓe, yimɓe Makka ɓe, kamɓe ɓe miiji, ɓe yaadataa e yimɓe ɓen ka sa'yu bayna Safa wal Marwa e ka Arafa. Ɓe inni, ɓe kerii jooni, kamɓe Sawdiyankooɓe ɓen, ɓe yahataa ɓe ɓiƴondira e yimɓe hedditiiɓe ɓen. Ɓe organisay ko yo ɓe yahu ɓe wanngo, si ɓeya enen hedditiiɓe ɓen wanngoɗen. Ko yo ɓe yahu hakkunde Safa e Marwa haa ɓe gayna si yahen. Ko yo ɓe yahu ɓe daro Arafa ɓe potto si aren. Ɓe alaa ɓiƴondirde e meɗen, maadaama kamɓe ko ɗon woni ka maɓɓe. Allah inni o, oyee, ɗum ɗon haanaa. Hajju foppo ko goree, foppo no fota. Foppo ko tenii gooto waɗata. Ko yo on yaaru no yimɓe hedditiiɓe ɓen yaarata non. Wurii sabu ko eɓɓuɗon ɗum kon, wastaghfirullah, insinee ka Allah, sabu on bonni. Goɗɗo ɓuraa goɗɗo, inna Allaha, no Allah, ghafurun, ko yarto, rahimun, yurmeteeɗo. Fa idaa qadaytum, so on gaynii, manasikakum, dewe hajju mon ɗen, on gaynii hajju on few, fadkurullaha, jantee innde Allah no moƴƴa, ka dhikrikum, wano jantorton, aba'akum, innde baabiraaɓe mooɗon ɓen. Wano boobo hun noddirta baaba mum si ɓe wondi, onon kadi jantoree non innde Allah nden. Aw ashadda dhikra, maa hara ko jantoɗon innde Allah nden ko hino tiiɗi, hino ɗuuɗi ɓuri ko boobo hun toso kun, ko kun noddata kon innde baaba makkun. Fa minan naas, no jeyaa yimɓe ɓen, man yaqulu, ɓen ɓe no wi'a, Rabbana, Joomi amen, aatina, okkor men, fid dunya, ka aduna. Tun, okkor men aduna. Laahara on no waɗi wo, wallu men men wuura. Laahara no waɗi wo, no jeyaa yimɓe ɓen ɓe no woola ɗum. Ɗum wooletaake. Kala wowluɗo ɗum, wa ma lahu, alanaa mo, fil aakhirati, ka laahara, min khalaaqin, immorde e geɓal moƴƴal. Aduna on non heɓii wo heɓaaki wo, haray laahara on o perdiima. Haray naa non. Wa minhum, no e maɓɓe, ko ɓee ɗoo ɗaɓɓaa yo Allah waɗu en jeyaaɓe e ɓee ɗoo. Man yaqulu, ɓen ɓe no inna, Rabbana, Joomi amen, aatina, okkor men, fid dunya, aduna, hasanatan, moƴƴere. Wa fil aakhirati, ka laahara kadi okkoraa men, hasanatan, moƴƴere. Wa qina, danndaa men, adaaban naari, lette yiite, ka aduna o, ka laahara o. E yoo, ko ɓee ɗoo ɗaɓɓaa. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, lahum, no woodani ɓe, nasiibun, geɓal moƴƴal, aduna e laahara, mimma kasabu, sabu ko ɓe faggitii kon faggitannde moƴƴere. Wallahu, Allah, sari'ul hisaabi, ko yawɗo hasboore. wonande gomɗinɓe ɓen, amma ɓe gomɗinaa ɓen, hasboore nden hino neeɓani ɓe. Donc, haray neɗɗo ko yo wonu torotooɗo aduna o laara o. Wonaa yaa gomɗi haa inna an a faalaaka aduna, aduna no waɗi o ko laahara tun laa. Hawriraano. Wonaa kadi yaa bew, wonaa kadi yaa feetu, wonaa kadi yaa hawju, wonaa kadi yaa yeddu haa wi'a an ko aduna on tun. Balɗi ɗiɗi kala ko ɗi ɗaɓɓeteeɗi, kono hara ko laahara on woni ko ɓurnetee. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor en aduna on wo laahara on wo. Yo okkor en kala moƴƴere e neema e teddungal e weli foti ko woni aduna e ko woni e laahara. Yo Allah on dandu en kala bone e kala musiiba e kala lette e wirtere e hoyende e kata e kasaara ko woni kon aduna e laahara. En torki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala on o daali, toujours hiɗen ka fii hajju. Wadkurullaha, jantee innde Allah nden, fii ayyaamin, e nder ñalɗi, ma'duudaatin, kontaaɗi. Ɓe inni en ka tafsir Ibnu Abbas, ɗin ñalaaɗi kontaaɗi, ko ila ñande Arafa, ɗun ko balɗe jowi. Ko ñande Arafa, ɗun woni ñande 9 donkin, e ñande julde donkin, e ñande 11 e 12 e 13, wo ko ɗee ɗoo ñalaaɗe jowi woni ko Allah subhanahu wa ta'ala siñali ɗon, jantee innde Allah nden e nder ñalɗi kontaaɗi. Ko ɗun woni ɗii kabbiraali ɗi nanoton hiɗen waɗa batte waqtu fariddaaji ɗin jowi e nder ɗee ɗoo balɗe ayyaamu tashriq, ila ñande julde donkin haa balɗe ɗiɗi ɓaawo muuɗun maa balɗe tati ɓaawo mu'un. Haray fii hiɗen waɗde ka batte waqtuuji jowi ɗon hollaali ko ɗun tun waɗetee, ko e nder ñalaaɗe ɗen fow, ko e kañun kabbiraali ɗin waɗe, haray ko yo en wattu yiili e muuɗun. Allah daali, faman ta'ajjala, kala yaawinɗo kadi fii yawmayni e nder balɗe ɗiɗi, fala isma alayhi, haray bakkaatu fawaaki mo. Wa man ta'akhkhara, kala nettinɗo, fala isma alayhi, haray bakkaatu fawaaki mo. Bi maanaa waɗɗo kabbiraali ɗin, bugii koccuuje ɗen ka Mina, e nder balɗe 11, 12, 13, e nder balɗe tati, o waɗi ko labaa. Kala kadi yaawinɗo waɗi balɗe ɗiɗi, 11, 12, kadi haray bakkaatu fawaaki mo. Liman ittaqa, ko wonande on hulɗo Allah tun, ko yo taw tun. Si ko balɗe tati on tigi waɗiri ko kulol Allah o warrinaa yiingo, si ko balɗe ɗiɗi men. Wattaqullaha, hulee Allah, wa alamu, anndon, annakum, no onon, ilayhi, ko faade ka Allah, tuhsharuna, woni ko mooɓoyteɗon. Allah daali, wa minan naasi, no jeyaa yimɓe ɓen, oo ɗoo aaya, ko o jippi, sababu nuzul, jippagol oo aaya ɗoo, ko e hoore oo ɗoo naafiqiijo wi'eteeɗo Al Akhnas ibnu Shuraykin. Ko nii woni no o wi'etee sababu nuzuli on. O laatike ko aaden feññinɗo Islaam, feññinɗo giggol Nelaaɗo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, suuɗuɗo keeferankaaku, suuɗuɗo ngayngu Nelaaɗo. Jaka tawi ko naafiqiijo. Wa minan naasi, Allah daali, no jeyaa yimɓe ɓe, man yu'jibuka, on mo no hawne, on mo no wele, qawluhu, konnguɗi mun ɗin, fil hayaati dunya, ka ngurndan aduna ɗoo. Kono an Muhammadu, naa no faamirɗaa non. Wa yushhidullaha, Allah kañun hino seeditii, ala ma fi qalbihi, kon kon ka nder ɓernde makko, kanko Akhnas bun Ushayrik. Wa huwa, kanko Akhnas, aladdul khisaami, ko ɓurɗo sattude wennje, ko wennjiroowo fenaande, ko wennjiroowo meere, ko dallinoroowo meerenteeji, a anndaa woni. Wa idaa tawalla, so tawi woni o huccitii, o iwii takko ma, sa'a, o yahay fil ardi, ka leydi, li yufsida, fii yo bonno, fiihaa, ka leydi, wa yuhlikal harsa, o halka ngeseele remuruuji yimɓe, wan nasla, e tamarooje yimɓe. Wallahu, Allah de, laa yuhibbul fasaada, o yiɗaa bonnooɓe. Ɓe inni en ka tafsir Ibnu Abbas, e ka Safwatu Tafasir, ka Ali ibn Sabun, bi maana, wonde manna kanko Al Akhnas ibnu Sharikin, e o laatike ɓay o iwii takko Nelaaɗo ɗon ñande goo, o yahuno o sunni ngeseele yimɓe, o wari kadi mbabbi yimɓe ɗi yimɓe jeyi. O waɗi bonundaaji e fasondonji moolanaaɗi jalil, gasayɗi mo yaltinde tun e diina Islaam. Allah daali, wa idaa qiila lahu, si o wi'aama, ko kanko Akhnas haani, ittaqillaa, koni hulu Allah, accaa ko ko jokkuɗaa, akhadathu, nanngay mo, al izzatu, teddungal ngal, bi maanaa teddintinoo, mawnintinoo, bil ismi, sabu faggitagol bakkaatu. Seedee on, o yaltii diina, o yahay yiite jahannama, kanko e Allah ɓe haɓi. Allah daali, fa hasbuhu, yonii mo jahannamu, yiite jahannam. Wala bi'sal mihaad, wallahi yiite jahannama bonii ndaɗɗudi. Wallahi yiite jahannama bonii werde. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en tawde ko yiite jahannama woni ko weerete. Allah subhanahu wa ta'ala daali, Wa minan naasi, no jeyaa e yimɓe ɓen kadi, toujours man yashri nafsahu, on mo no yeeya hoore mum, mo no yeeya wonkii muuɗum kin, ibtigha'a mardatillahi, fii ɗaɓɓugol welayee Alla on, fii yo Alla weltano mo, hara himo préféri wonkii makko kin e jawdi makko ndin yo lanno fii yo Alla weltano mo. No e yimɓe ɓen jeyaaɓe e ɓen. Wallahu, Alla, ra'ufun, ko o hinnotooɗo, bil ibaadi, jiyaaɓe ɓen. Haray oo aaya ɗoo kadi ko o jippi ko e oo ɗoo sahaabaajo wi'eteeɗo Suhaybu bun Sinaanin e ɗimmooɓe makko ɓen, ɓee ɗoo ko yeeyɓe wonkii muuɗum kin yimɓe Makka ɓen, fii yo ɓe daɗu ɓe yaha. Alladina qutilu bi Makkata, nazalat fi abaway Ammar bun Yasir. Woɓɓe goo inni wo aaya on wonaa e Suhaybu bun Sinaan woni ko jippi. Ko e hoore mawɓe Ammar bun Yasir ɓen, ɗum woni Yasir ben Ammar on e Sumayya biro Ammar on, wonde manna ko e ɓee ɗoo ɗiɗo woni sababu nuzulu jippagol aaya on, sabu ɓe wakkilike yo Aba Jahali waru ɓe. Ɓe yeeyi wonkiiji maɓɓe ɗin fii yo diina Islaam tabutu. Alaa kulli haalin ɗoo, hino yimɓe ɓen, yimɓe ɓen e bonude mum, yimɓe ɓen e bonere ñaamum hino ton wakkiliiɓe, wonkii maɓɓe kin e jawle maɓɓe ɗen yo yahu, kono yo diina kan tabutu, ɓe tefaa ɓe lanndaaki. Yaa ayyuha alladina amanu, kono yo gomɗinɓe, udkhulu, naatee, fi silmi, e diina kan, kaaffatan, ka denndaangal. Bi maanaa tugaale Islaamu ɗen jowi kala, tugaale iimaanu ɗen jeego kala, e tugalal ihsaan ngal. Naatee e diina kan fow, wota on gollitir ɗun ɗaa, accon ɗun ɗaa, wota on darnu ɗee tugaale ɗaa, liɓon ɗee ɗaa. Wala tattabi'u, wota on jokku, khutuwaati shaytaani, laawi shaytaane. Innahu, no shaytaane dey, no Ibliisa dey, lakum, wonande on onon ɓiɓɓe Aadama, aduwwun, ko gaño mo, mubiinun, feññiɗo ngayngu ngun o suuɗaa. Fa in zalaltum, si tawi woni on murtike, si tawi woni on falji, min ba'di ma ja'atkumul bayyinaatu, ɓaawo arde on ɗii ɗoo ɓanngandiyeeji, ɓaawo arde on kaa ɗoo diina, oo ɗoo Qur'aan on jannganeede, feññinane ɗon, laɓɓinane on ko harmi e ko dagii, ko Allah subhaanahu wa ta'aala yamiri e ko haɗi, si on murtike, on yehii e piiji harmuɗi ɗin, fa'lamu, haray anndee, anna Allaha, no Allah, azizun, ko tedduɗo, hakimun, ko ñeñuɗo e ñaawre makko nden. Allah daali, hal yanzuruna, taw si ɓen habbitii, illa an ya'tiyahum, si wonaa nde arata ɓe Allahu, Allahu Jom, fi zulalin, e nder niɓe, minal ghamaami, immorde e duule cewɗe. Ko faandaa ɗun, ko jippoyagol Allah ngol nii ka darngal. Hiɗon anndi suuratu Fajri no haalani en, wa jaa'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Allah aray wondude e malaa'ikaaɓe ɓen. Bi maanaa ko nden arande ɗon woni ko faandaa argol Allah e nder niɓe cewɗe. Fi zulalin, e nder niɓe, minal ghamaami, immorde e duule cewɗe. Woɓɓe goo habbitaaki gomɗingol awalegoy, haa tuma ɓe yi'i Allah, hino ko Allah nii, hino ko darngal nii, ɓe inna non hiɓe gomɗinde fewndo ɗon. Awa kala accuɗo tawɗo ko ɗun ɗon habbitii si o gomɗina, haray on ɗon o perdii, o tuɗii heltuɗan, gomɗinal ko gomɗinta fewndo ɗon nafataa mo. Wal malaa'ikatu, e malaa'ikaaɓe ɓe, wa qudiyal amru, fiyaake ɗen ñaawee. Bi maanaa taw si no ɓee ɗoo no habbitii, ɓe habbitaaki gomɗingol Allah, si wonaa tuma Allah tigi aroyi e nder niɓe, immorde e duule cewɗe ɗen, wal malaa'ikatu, wonude e malaa'ikaaɓe ɓen, bi maanaa ka darngal, wa qudiyal amru, fiyaake ɗen ñaawee, ɓe yi'a yiite, ɓe yi'a aljanna, ko ɗon ɓe habbitii gomɗingol. Wa ilallahi, ko faade ka Allah, turja'ul umuur, woni ruttorde fiyakuuji ɗin. Sallanɗo Banii Israa'iila, ɓiɓɓe Annabi Yaaquuba ɓe, kam aataynaahum, ko jelu woni ko men addani ɓe, ko jelu woni ko men okkori ɓe, min aayaatin, immorde e aayeeje, immorde e ɓannganduyeeji, bayyinatin, feeñuɗi, laaɓuɗi, daliilaaji, holluɗi annabaaɓe ɓen ko annabaaɓe. Wa man yubaddil, kala wattutuɗo, ni'matallahi, neema Allah kan, min ba'di ma jaa'athu, ɓaawo ka arde mo, fa inna Allaha, annden Allah ɗoo haray, shadiidul iqaabi, ko tiiɗuɗo lette, bi maanaa ko firi haray Allah waɗay lette makko tiiɗuɗe ɗen e hoore makko. Zuyyina, cuɗanaama, lilladina, wonande ɓee ɗoo, kafaru, yedduɓe, alhayaatu dunya, ngurndan aduna. Heeferaaɓe ɓen, Allah labinanii ɓe ngurndan aduna. O hollii ɓe ka haqqille maɓɓe, mo faɗii ngurndan aduna, o faɗi. Mo perdii ngurndan aduna, o perdii. Ɓe cuɗinanaama ɗun ɗon. Ko fii honɗun no woni? Ko ɓay ko ɗun ɗon ɓe suɓii. Allah, o tagu Ibnu Aadama, o accii mo ko wi'etee kon khiyara, suɓagol. So o suɓike aduna, Allah labinana mo ɗun ɗon. So o suɓike laahara, Allah labinana mo ɗun ɗon. So o suɓike ɗiɗi ɗi kala, Allah moƴƴinana mo ɗiɗi ɗi kala. Yalla waɗen suɓiiɓe ɗiɗi ɗi kala, o okkora en ɗiɗi ɗi kala, o moƴƴinana en ɗiɗi ɗi kala. Ɓee ɗoo, wa yaskharuuna, hiɓe jalde, min alladina, immorde ɓen, aamanu, gomɗinɓe, walladina, ɓee ɗoo, ittaqaw, hulɓe Allah, fawqahum, ɓe wonoyay e senngo dow maɓɓe, kamɓe heeferaaɓe wonɓe jalde ɗen, jalde ɓen gomɗinɓe ɓen ka aduna ɗoo. Ɓee hulooɓe Allah wonoyay e senngo dow ɓen ɗon yawmal qiyaamati, ɲande darngal. Wallahu, Allah, yarzuqu, himo arsika, man yashaa'u, mo yiɗi arsukude, bi ghayri hisaabin, ko aldaa e hasboore. En torike Allah, yo Allah arsuku en jawle, o arsika en ganndal, o arsika en laamu ngun Lagine ɗoo, e denndaangal leyɗeele julɓe ɓen. Kaana naasu, yimɓe ɓen hari laatike ummatan waahidatan, ko ɓe mofte goote. Fewndo baaba Aadama haa fewndo annabi Idriisa, tawi fow hino e hoore diina woota kan. Ko sabu no jamaanu ngun juutirta non, ko non jamaa on luutondiriri. Ɓaa Alla yi'i jamaa on luutondiri, woɓɓe tabiti e hoore diina kan, ko ɓuri ɗuuɗude kon iwii e makka. Nde tawnoo Alla ko yurmeteeɗo ɓiɓɓe Aadama, ko o teddinɗo ɓiɓɓe Aadama. Fa ba'atha Allahu, Alla immini annabiyyiina, annabaaɓe, mubashshiriina, hiɓe weltinira tabutuɓe ɓen e Qur'aan e Sunna, wonde ɓe duumo hino woodani ɓe aljanna, wa munziriina, ko ɓe hulɓinooɓe. Wa anzala, o jippini kanko Alla, ma'ahum, wondude e maɓɓe, alkitaaba, defte, bil haqqi, sabu goonga, kono holla hii moodi ko goonga, ko ɓe nelaaɓe. Seedee ko kaari neli lan, e hino leeter mo o jonni lan on, yo mi jonnu on, maa yo mi janngan on. Liyahkuma, fii yo ɓe ñaawu, kamɓe nelaaɓe ɓen, bayna nnaasi, hakkunde yimɓe ɓen, fii makhtalafu fii, fii kon ko ɓe luutondiri e muuɗum. Ɓe jonnita jon goonga kala tawɗo hino e laawol ɗaɓɓaangol ngol, o selaali ngol, ɓe jonnita mo goonga. Kala tawɗo hino e laawol selungol ngol, o jonnita ɓe faljere nden, o ɓanginana ɓe ko e ngol laawol ɗaa ɓe artata. Alla daali, wa makhtalafa, e luutondiraali, fiihi, e nder diina kan, illa alladhina, si wonaa ɓen, uutuuhu, okkaaɓe ka. Luutondiraali e defte ɗen, si wonaa ɓen okkaaɓe defte ɗen tigi, ɓe maanaa Alyahuuda e Nasaara. Min ba'di ma jaa'athum, ɓaawo arde ɓe albayyinaatu, ɓanngandiyeeji ɗin, baghyan, ka bewre tun, ka ngañanaandi, baynahum, hakkunde maɓɓe. Wonaa si ɓe anndaa ko Qur'aan woni goonga. Hannde kadi non, fahada Allahu, Allahu on fewni, alladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, limakhtalafu fihi, sabu ko ɓe luutondiri kon e muɗum, minal haqqi, immorde e goonga, bi idnihi, e duŋay makko. Bi maanaa lurral ko woni kon ka hoore leydi ɗoo, Alla fewni gomɗinɓe ɓen e hoore faade e goonga kan, faade e huunde ɗaɓɓaande nden. Yo Alla waɗ en jeyaaɓe e maɓɓe. Wallahu, Alla, yahdi, himo fewna, man yashaa'u, ɓen ɓe o yiɗi fewnude, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, fewngol. Am hasibtum, kaa on sikku, onon ɓee julɓe gomɗinɓe, kaa on sikku, an tadkhulul jannata, wonde on naatay aljanna nii nama nii, ko aldaa e jarribeede, ko aldaa e fooleede, ko aldaa e heɓugol kulol. Sabu woɓɓe goo no sikka, mo wonii julɗo, juuli, janngi, hoori, itti zakka, haray o duwaaka heɓude jarrabuyeeji wano sumiregol e mayregol e nawniregol e wirtagol kenengo e heɓugol satteende e hoyeende. Haray woɓɓe goo no sikka haray jooni maadaama goɗɗo gollii ko yamiraa kon, accii ko haɗaa kon, wonde o naatay tun aljanna hannde kadi comme bonjour. Anndingol ɓe wonde ɗum waawataa wonde, Alla daali, on sikkii sikke ɗe wonaa haqiiqa, on sikku onon on naatay aljanna. Walamma ya'tikum, hara araali on, masalu alladina, sifa ko arnoo ɓen, khalaw, feƴƴunooɓe, min qablikum, aditiiɓe on, satteendeeji e lorraaji ɓe muññi. Waawataa wonde ɗum ko laawol Alla non. Heɓuɓe, adiiɓe heɓude aljanna ɓen, laawol ngol ɓe rewi ngol haa ɓe heɓi aljanna, an kadi sa heɓay ngol, laabudda ko ngol rewata. Naatunooɓe yiite, adiiɓe naatude yiite ɓen, laawol ɗi ɓe rewi ɗin haa ɓe naati yiite, an kadi sa naata yiite ko ɗi rewata. Alla daali, massathum, memuno ɓen, alba'sa'u, satteendeeji, wa darra'u, e lorraaji, wa zulzilu, ɓe dillinaa, ɓe ɓittinaa ka hoore leydi ɗoo, hatta yaqula rasulu, haa Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam tigi darii wi'i, walladina, e ɓen, amanu, gomɗinɓe, ma'ahu, wonduɓe e makko, wano Abu Bakr en, Umar en, Usmaana en, Ali en, ko nannditata e ɓee, ɓee ɗoo tigi darii inni, Alla, men ɓittike, men sonjike, men waawaama, men ɓiƴaama, mata nasrullah? Ko hinde tuma woni ballal maa ngal? Anndi ɓe hooli ballal Alla ngal aray. Ko hinde tuma ngal woni ko ngal arata, ko ɗum woni ɓe anndaa. Ko ɗum ɓe jiɓi, ɓe hawji, ɓe maapike. Alla jaabii ɓe, alaa faame, inna nasrallahi, ballal Alla ngal, qaribun, ko ngal ɓattingal. Donc, neɗɗo julɗo on, ko waɗi moƴƴere, ko waɗi moƴƴere ɗon anndi en janngi e aaya feƴƴuɗo, ka nisfu 6, wonde manna Allah subhanahu wa ta'ala o huɗike, o inni, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i," haa ka aaya on hatti ɗon. Ko forcément be o jarriboto en. Kono sa jarribaama, ko yaa hoolo hoɗɗoɗaa, a luttataa e jarrabu on, Allah adday ballal makko ngal, hannde kadi ngal aray. Si ɗum feƴƴi, yas'alunaka, ɓe lanndaade ma, maada yunfiquna, ko honɗum ɓe ittata sadaka. Ɗoo non ko sadaka naafiilo on ni, wonaa zakka on. Zakka on lanndal alaa. Ɗum ɗon hino yewtaa ko honɗum ittetee, ko e nder jeli ittetee, ko homɓe jonnetee. Ko sadaka naafiila woni ko faandaa ɗoo. Ɓe lanndaade ma ko honɗum ɓe ittata sadaka, Nelaaɗo. Qul, haalan ɓe, ma anfaqtum, kala ko ittuɗon sadaka, min khayrin, immorde e moƴƴere, yo taw tun ko ko moƴƴere, onon kadi si ko onon okkaa on jaɓay. Kala ko okkitirɗon e moƴƴere, ko wowlangol yimɓe ɓen konngol moƴƴol, ko okkorgol ɓe conci, ko okkorgol ɓe ko ɓe ñaama, ko okkorgol ɓe ko ɓe yara, ko tinndingol ɓe laawol, ko ittugol ko lorrata ɓe, ko fallata ɓe ka laawol, ko hentinangol ɓe yeeso, ko okkorgol ɓe mbuuɗi, ko jannugol ɓe, ko waajagol ɓe, ko laamagol nunɗa feewa hakkundeeji maɓɓe, ɗum ɗo fof ko moƴƴere, ɗum ɗo fof ko sadaka. Haray go'o go'o e hannduɓe heɓugol ɓen, falil waalidayni. No woodani yumma mon e ben mon ɓen folo yo heɓu. Wal aqrabiina, e ɗakkondira ɓen yo ɓen kadi hikko ɗon. Wal yataama, e alyatiima ɓen yo hikko ɗon. Wal masaakiina, e miskinaaɓe ɓen yo hikko ɗon. Wabni sabiili, e ɓiɓɓe laawi ɓen yo hikko ɗon. Hannde kadi julɓe hedditiiɓe ɓen yo hikko ɗon. Hannde kadi naafiqiiɓe hedditiiɓe ɓen yo hikko ɗon. Hannde kadi hay heeferaaɓe hedditiiɓe ɓen, ɓen kadi yo hikko ɗon. Hannde kadi kulle buruure ɗen yo ɗe hikko ɗon. Maadaama a woni julɗo, a woni gomɗinɗo, fof an ko yo heɓu moƴƴere e ma, heɓa nafoore e ma. Wa ma taf'alu, wallahi, kala ko golluɗon, min khayrin, immorde e moƴƴere, nde njanɗi wo, nde fanɗi wo, nde suuɗi wo, nde feeñi wo, fa inna Allaha, no Allah, bihi, e nden moƴƴere, alimun, ko annduɗo e mo watti yili e mum. Si ɗum feƴƴi, Allah subhanahu wa ta'ala o daali, o jippini aaya farlugol jihaadi hakkunde julɓe ɓen e heeferaaɓe ɓen, ko nokkeeli ɗiɗi o siñali fii oo ɗoo jihaadi. Aaya adiiɗo jittaade on fii yo jihaadi waɗe ko oo aaya arɗo ka suuratu Hajji. "Udina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu." Haa ka aaya on hatti ɗon ka suuratu Hajji, ɗen fawi hewtoygol ɗon, yo Allah newina en hewtoygol ɗon. Allah daali, ɓee gomɗinɓe, ɓe lorraama, sonjaama, ɓijaama. E neele ila ɗoo ɓe yaananaama yottagol, on anndi hari hay keefeero banti maa ka fuɗɗoode diina no harmi nde yottotoɗaa. Si o yenniima no harmi nde yottoɗaa. Aadanan laa ƴettaa laɓi maa ka fasutoɗaa mo. Allah daali non ka suuratu Hajji ɗon, kanko Allah, yimɓe ɓen ko wowtaa kon ko seeɗa seeɗa o yamirta. Yimɓe ɓen kadi ko wowti kon, si tawii no harmi ko seeɗa seeɗa o haɗirta. En yi'oyay jooni misal, beere nden no tawnoo nde wowtaama yareede, Allah ko laabi tati o jippini harmingol beere, ka tataɓun o harmini non furay. A ɗoo kadi, ka Hajji to o haalani ɓe, ha, julɓe ɓen ɗoo yaananaama. Bi maanaa ila ɗoo mo haɓi jihaadi mo mari baraaji, kono mo haɓaali jihaadi o maraa bakkaatu. A ɗoo non hannde kadi Allah subhanahu wa ta'ala jippini o aaya ɗoo farli tun non hirsi, ko bee julɓe ɓen immoo daroo haɓa heeferaaɓe ɓen. Allah daali, "Kutiba fardaama aleykum," e dow mon alqitaalu, oo ɗoo hare, oo ɗoo jihaadi hakkunde mon e heeferaaɓe ɓen. Kono Allah watti yeeso ɗon kisande tawnoo himo anndi en, o inni, "Wa huwa kurhun lakum." Ɗum non no añanaa on, bi maanaa haɓugol jihaadi no metta on. Wa asaa no tanƴinaali an takrahu nde añoton shay'an huunde, wa huwa taa ko nden huunde khayrun lakum ɓuri on moƴƴande. Yo Allah yiɗin en ko moƴƴani en kon. Wa asaa hino tanƴinaa kadi an tuhibbu shay'an nde yiɗoton huunde, wa huwa hara ko nden huunde sharrun lakum ɓuri on bonande. Yo Allah añin en kala ko bonani en. Wallahu Allah ya'lamu mo anndi wa antum onon la ta'lamuuna on anndaa. Ko ɗum waɗi kala ko o wi'i on yo on waɗu hay si no metta on waɗe, kala ko o wi'i on yo on accu hay si no wela on acce. Yas'alunaka ɓe lanndaade ma ani shahril haram, fii ɗii lebbi Allah hormanteeji qitaalin fiihi haɓugol e ɗii. Ko honɗum yi'uɗaa e ɗum Muhammadu? Sababu nuzul, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam immini sahaabaaɓe maɓɓe yogaaɓe. O waɗi amiirun e maɓɓe, oo ɗoo inneteeɗo Abdullahi bun Jahash, esiraawo maɓɓe, denɗiraawo maɓɓe. No wi'ee Abdullahi bun Jahash. Yo yahu ka frontière hakkunde Makka e Madina, o ayna en cas si o yi'ii heeferaaɓe ɓen no ara, o ara o signala julɓe ɓen, ɓe préparo, hara heeferaaɓe ɓen surprise-aali ɓe e nder Madina. Nelaaɗo tawi non ɗum ko e sakkitorde lebbi hurum ɗin woni. Bi maanaa tawi ɗum ko e jombente ka mayɗe jombente le kadi. E Nelaaɗo yamiraaɓe wargol gooto maa nanngugol gooto, maadaama ko e lebbi hurum ɗi haɓetaake. Ɓee non yehi fotti ton e heeferaaɓe nayo. Ɓee no jogii jawle, ɓe diisondiri hakkunde maɓɓe, ɓe inni, "Moodi, si en accitii ɓe, on ndaaray ka Suwar min Hayaati Sahaaba, on yahay yanñoɗon ɗon moƴƴa, maa ndaaron ka Tafsir Ibnu Kathir, maa ka Ali ibn Sabuni, men ka Safatu Tafasir, maa noddon e numéroji ɗi mi jonni on ɗin, 67 60 53 09, 68 60 53 09, 60 60 53 09, 63 60 53 09. Maa noddon ɗon, on ɓeyda yanñaade moƴƴa." Ɓe diisondiri hakkunde maɓɓe, ɓe inni, "Si en accitii ɓe, moodi, hara en perdi le grand occasion, e hino jawle, e hino ɓe maraa arme, ɓe préparaaki. Si en warii ɓe kadi, e hara en haɓii jihaadi e nder lebbi hurum." Ɓe fottani, Alla wahayini e maɓɓe, haalegoy Alla tindini ɓe ko ɓe waɗata, si en wi'ii wahay na wa si de haray ko wahay ko jippotoo kon e hoore Nelaaɓe ɓen. Na ɗum woni ko mi faandi. Haalegoy Alla tindini ɓe, yo ɓe wakkilo. Ɓe wakkili, ɓe wari gooto, gooto dogi, ɓe nangi ɗiɗo, wondude e jawdi heddiindi ndin. Hannde kadi ɗum saakitaa, Muhammadu e sahaabaaɓe mum ɓen, ɓe violii loi. Ɓe haɓii jihaadi e nder lebbi kon hoyi, e lebbi hormanteeji ɗin. Ko ɗum non, ɓay ɓe deesidii yahugol lannditoo Nelaaɗo kon, ɗum naadi mo e ɗum, onsay Alla jippini oo ɗoo aaya ka waɗugol réponse, bi maanaa bambana, jonnita Abdullahi bun Jahshi e groupe muuɗum on goonga, Parce que hari sikkaama ɓe falji, anndina ɓe ɓe faljaali, jonnita ɓe goonga. Allah daali, qul, haalan heeferaaɓe wonɓe ma lanndaade ɓen, qitaalun, haɓugol jihaadi, fiihi, e leddi Allah hormanteeji ɗin ko goonga, kabiirun, ɗum no mawni bakkaatu. Ɗum ko huunde hawniinde, ɗum ko ŋalɗinde, wonaa ko duwaa. Reconnaisse ɗum haa gayna si ɓe lanndike ma. Wattaa ɗon non, kono non wa saddun, ko sakkagol yimɓe ɓen an sabilillahi, ɓantugol laawo diina Allah kan. Wa kufrun, e yeddugol Allah bihi, e nder ɗii lebbi. Wal masjidil harami, e sakkagol yimɓe ɓen e juulirde Allah hormanteende, wonde ɓe naatataa, ɓe waɗa hajju, ɓe waɗa umra leer nde ɓe faala. Wa ikhraaju, e yaltingol ahlihi, yimɓe mayre on, kayre juulirde nden, minhu, itta ɓe e mayre. Akbar, ko ɗum ɗoo ɓuri mawnude problème e dangereux indallahi, ka Allah, ndii haɓugol jihaadi ndin. Wal fitnatu, waɗugol shirku ka hoore leydi ɗoo, akbar, ko ɗum ɓuri mawnude minal qatli, ndii haɓugol jihaadi. Bi maana Allah subhanahu wa taala, ko goonga, hay so tawi woni ɓeya felete, ɓe jonnitete faljere, kono goonga humbere kun ɓe mari kun, Allah yamiri Nelaaɗo yo ado qirritaade kun ɗon. Enen kadi janngen e oo aaya, ko añuɗaa goɗɗo woo, ko añuɗaa goɗɗo, goonga ka o mari kan, jonnutu mo ka. Hay si a jattay mo ɓawti ɗum, maa a felay mo, maa a waɗay mo kala ko waɗataa mo, si himo mari goonga, jonnutu mo ka taw. Allah subhanahu wa taala inni ko goonga, ko haɓugol jihaadi e ɗum no mawni, no hulɓini. Kono hiɗon anndi ɓe Qurayshi Makka, hiɓe waɗi boneeji duubul duubul ɗum. Goo goo, hiɓe sakkinoo Nelaaɗo ka naatugol waɗa umra ka hitaande jeegaɓere, ɓe inni Nelaaɗo naatataa ka ɓe fotti ɗon ka Sulhul Hudaybi, ɓe waɗi Sulhul Hudaybi. Ɗum ko goo e boneeji ko ɓe waɗi. E ko ɓe waɗi Nelaaɗo en, ɓe yaltini ɓe Makka. E shirku ko ɓe woni waɗude, e keeferankaaku ko ɓe woni waɗude. Ɗii ɗoo fow gootun kala bone mun hino mawni ɓuri ko Abdullahi bun Jahsh waɗi ɗaa kon. Jooni non ɓe rondii kun gootun ɗun. Allah jippini oo ɗoo aaya. Allah daali, "Wala yazaluna," ɓe seerataa, "yuqatilunakum," hiɓe haɓa on goy, kamɓe heeferaaɓe, "hatta yaruddukum," haa ɓe rutta on, "an dinikum," ɓe itta on e diina mooɗon kan, "in istata'u," si ɓe heɓii feere. Ɓe heɓaano feere e fewndo Nelaaɗo, e Abu Bakri, e Umar, e Usman, e Ali. Ɓe heɓaano feere e fewndo ɓen ɗon. Enen kadi wakkiloɗen moodi wata diina kan bonir fewndo me'en. Enen kadi wakkiloɗen wata heeferaaɓe ɓen heɓu feere artirgol en ka nder keeferankaaku e fewndo me'en. Awale Allah daali, "Wa man yartadid," kala murtuɗo, "minkum," e mooɗon onon julɓe ɓen, "an diini," o wi'e diina makko kan. Hay fa yamut, yo maayu, wa huwa kafirun, hara ko keefeero, o ndaara ko hombo o tampini. Fa ulaa'ika, haray ɓen ɗon, habitat, bonii, perdi, a'maaluhum, golleeli maɓɓe ɗin, fi dunya, ka aduna, si ɓe mari golleeli moƴƴi, a ɗi bonii, ɗi perdi ka aduna, ɓe maraa njoddi moƴƴiri ka laahara, maadaama ɓe maayi ko ɓe heeferaaɓe, wal aakhirati, e ka laahara. Wa ulaa'ika, ɓee ɗoo, ko ashaabu naar, ko ɓee ɗoo woni yimɓe yiite ngen. Hum, ɓee ɗoo, fiihaa, ka nder yiite, khaaliduuna, ko ɓe luttintee. Inna alladhiina, anndee no ɓee, aamanu, gomɗinɓe, walladhiina, e ɓen, haajaru, feruɓe, ɓe iwi Makka, ɓe iwi Madiina, wa jaahadu, ɓe tinni kadi fii sabilillah, ɓantugol laawi diina Allah kan, ɓe tinnori wonkiiji maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗen. Allah daali, wallahi, ulaa'ika, ɓee ɗoo, yarjuuna, ɓe tijji, rahmatallahi, yurmeende Allah nden. Ko siiri ɓe heɓaynde kadi, wallahu, Allah, ghafuurun, ko o yaafotooɗo, rahiimun, ko o yurmeteeɗo. Haray ɗen naatande premier aaya jippii ɗon fii harmingol beere. Goɗɗo goo jippii ka Baqara ɗoo, harmini beere nden, kono naa harminande few. Sahaabaaɓe ɓen feccii pecce tati, feccere acci, heddii pecce ɗiɗi. Aaya goo jippoyi ka Nisaa'i, on ɗon kadi harmini, kono o taƴaali, o hirsi. Sahaabaaɓe ɓen, ndeya feccere kadi acciti, heddii feccere. Allah jippinoyi non hannde kadi décret on, o hirsoyi few, o lannini few, o termini few ka suuratu Maa'ida. Allah kanko no jeyaa e ngikkuuji makko, kanko ko o hoynoowo. Kanko kala ko harmi, ko tawata himo faalaa accinde, ele yimɓe ɓen wowtiino, ko seeɗa seeɗa o accinirta. Kala ko tawata kadi himo faalaa yamirde, tawi jamaa on wowtaa ɗum, anndaa ɗum, ɗum kadi ko seeɗa kan kadi o warata. Donc an kadi, kala lanɗo mi adresse o e kala lanɗo laamotooɗo Lagine ɗoo, si tawi woni himo faalaa yo luwaa mo o waɗata yo marsu, kala ko jamaa on tawata wowti ila 1958, ko ɗum ɓe wowti, ko ɗum ɓe anndi. Si tawi ɗum ɗon haana, wota o daro o wi'a o accinay ɗum nde wootere. Si wonaa ɗum, haray ko kanko ruki konngol makko ngol. Hara yo anilir, yo haɗir, yo toŋir seeɗa seeɗa. Ko wano non kadi kala ko tawata jamaa on anndaa ila 1958, o faalaama le yo ɗum wonu, yo ɗum yamire. Haray yo o yamirir seeɗa seeɗa, wota o waɗu quatre pattes. Kanko o yamiray hannde, wuuray hannde. Haray ɗon anndi denndaangal piiji ɗi no ka nder Qur'aan. Politique no laamortee, politique no laamu heɓorta. Denndaangal piiji ɗin hino ka Qur'aan gaa. Ko si tawi woni a faami maa si a faamaali, yo Allah subhanahu wa ta'ala on faamin en. Jonno, oo ɗoo aaya, ko oo ɗoo woni aaya arano, ko ɗum woni wi'uɗen e harmingol beere nden. Allah daali, "Yas'alunaka", ɓe lanndaade ma, "anil khamri", fii ndee beere. Ko honno woniri fii ɗum? Honno haani yareede, kaa haanaa yareede? Wal maysiri, e ɗee ɗoo karte, ko pogol karte, waɗa tombola, Guinée Games, PMU Plus, e kala ko tombola ko waɗetee kon, ɗum no naati ko wi'etee ɗon al maysir ɗoo. Qul, haalan ɓe, fiihima, hino e ɗii ɗiɗi, ismun, bakkaatu, kabiirun, moolanaaɗo, jaliil. Wa manaafi'u, e nafoore hun seeɗa, linnaasi, wonande yimɓe ɓen. Wa ismuhuma, kono ko bakkaatu majji on dey, akbaru, ɓuri mawnude, min naf'ihima, dii nafa majji on. Donc, ila ka Allah jippini oo aaya, hannde kadi sahaabaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen inni moodi, kala ko bakkaatu mun ɗuuɗi ɓuri nafa mun on, min on mi acciti. Yogaaɓe goo wi'i ton, min ɗoo ɓaa Allah tigi reconnaissii nafawel seeɗa no nder ton, min mi jokkay. Nafawel ko faandaa nder ton kon, ko goonga beere no harmi. Kono si a soodii yo jooni beere, a yehii, a yeeyitii, a heɓii tono, a darnii ma, a soodii oto, haray nafirii hella ɗon. Kono non nafa hun kun ko fanɗu kun, ko bakkaatu kon ton kon ɓuri ɗuuɗude. Kun nafa hun kadi ko kontetee, ko fewndo hattunoo e oo aaya ɗoo tun ka tawata aaya on ka Nisaa jippaaki, aaya on ka Maayida jippaaki. Hannde kadi kala nafoore hun ko woni nder ton kontataake, hannde kadi fow muuɗum wonii ko harmi. Ɓaawo aaya jippike, tawi Sayyidina Umar bunil Khattaabi o convaincaaki. Ɓaawo aaya jippike o inni, Allahumma, yaa an Allah, bayyin lanaa, ɓannginan men, fil khamri, fii ndee beere, bayaanan shaafi'an, ɓannganduyee laɓɓinayɗo men, sellinayɗo men. Onsay oo aaya ka suuratu Nisaa'i jippii. On ɗon ɓeydi harminde, on ɗon toŋi moƴƴa, ɓuri ko oo ɗoo toŋi kon, kono haani o harminaali furay. Toujours ɓay Sayyidina Umar jannganaama aaya on, o inni, Allahumma, yaa Allah, bayyin lanaa, ɓannginan men, fil khamri, fii ndee beere. Bi maanaa kanko o wonaali satisfait, haani bayaanan shaafi'an, ɓannganduyee laaɓuɗo. Allah jippinoyi non oo aaya hirsuɗo on few ka suuratu Maa'ida. Ɓay o noddaama, o jannganaama aaya on, haa ka Allah daali ɗon, "Fa hal antum muntahuuna?" Taw si on haɗitoto? Qaala Umar, Sayyidina Umar maaki ɗon non, "Intahaynaa, intahaynaa." Hiihi, Allah, men haɗitike, men haɗitike, men accii, yaa Allahu, yaa Rabbana, bi maanaa, tawi haa ka o faalaa ɗon waɗi, bi maanaa toŋugol hirsa beere nden furay, tawi hannde kadi ɗum ɗon waɗi. Allah daali, si ɗum feƴƴi, wa yas'alunaka, ɓe lanndaade ma, on anndi mi haalan non ka fuɗɗoode suuratuwol ka nisfu en, wonde manna Baqara hino mari yamirooje wuluure, no mari haɗooreeji wuluure, no mari kumpitale wuluure. On anndi e nder oo aaya ɗoo tun, on yi'ii haɗooje buy hino e oo ɗoo. Allah daali, wa yas'alunaka, ɓe lanndaade ma kadi, maadaa yunfiquuna, ko honɗum ɓe ittata sadaka? Ɗum ɗoo ko kumpital. Qul, haalan ɓe, al afu, ko ko lutti kon, ko ɗum ɓe ittata sadaka. Ko honɗum woni ko faandaa ko lutti kon? Tafsir goo inni al afu ko yaafuyee. Ko yo ɓe yaafondir kala ko ɓe waɗi. Ɗum ko sadaka. Si goɗɗo waɗii ma, a yaafike mo, ɗum ko sadaka. Tafsir goo, qul, haalan ɓe, al afu ko ko lutti kon. Kono ko luttande honɗum woni ko faandaa ɗoo? Wonaa a ñaamii haa a ɓisii beɗi, a tawi ɗum ɗoo hibboyte woni. Parce que place mum alaa ka reedu, ɓeynguure nden fow haari lanndondiraama ɗum ɗoo hibboyte woni. Nden luttande ɗon kon ko lutti ɗon okkitiroya, naa nden luttande ɗon woni ko faandaa. Bi maanaa, ko hay ɓeynguure maa nden a okkitirtaa hiɗon weelaa. Ko on ɓannii, on ñaamii haa tawata moodi hiihi, hiɗon waawi yondinorde nii haa bimbi. Ɓikkun woo wullataa heege, kun haaraali kono kun wullataa heege. An kadi heege findintaa ma jemma. Hannde kadi kala ko lutti ɗon anndii on haaraali, kon ko lutti ɗon non ƴetton ɗum ɗon okkon sadaka. Bi maanaa on okkitirii ko tawata hiɗon marnoo place mun ka reedu, hiɗon hatonjini e muɗum kadi. Ko nden luttande ɗon woni ko faandaa. Allah daali, sadakaaji ɗin fow ko ɗoo ɓuri moƴƴude. Sa ƴittii dajjun kun hiɗa weelaa, hiɗa yoodaade fii makkun, baraaji no ton. Kono ɗi ɗuuɗiraa wa ɗoo. Sa ñaamii kadi haa a ɓisii beɗi, a tawi ɗum ɗoo bonay woni si okkitirɗaa, ɗon kadi baraaji no ton. Kono waawa ɗum ɗoo ko a mettike, haa a waawii ñiiɓude, a yanataa heege, ɗum ɗoo waawete yonude, kono le a haaraali, ƴettaa ko heddii kon okkitiraa ko ɗon baraaji ɗin ɓuri ɗuuɗude. Yo Allah newinan en ɗum, o waawina en ɗum, sabu ko cuucal moolanaangal. Kadaalika ko wano nii, yubayyinu Llaahu lakum, Allah ɓannginiranta on al aayaati, aayeeje ɗen, la'allakum, no gasa onon, tatafakkaruuna, on miijitoto, on waajitoto, fi duniyaa, ka aduna, wal aakhirati, e ka laahara. Si ɗum feƴƴii, kumpital kadi. Wa yas'aluunaka, ɓe lanndaade ma, anil yataama, fii ɓe alyatiimaaɓe. Hii non, Nelaaɗo, a maakii alyatiima jawdi maɓɓe wonaa yo ñaame. Ko honno non ɓe wuuridirte? A yamirii kadi yo ɓe ne'e, yo ɓe kippe kamɓe e jawle maɓɓe ɗen. Ko honno non amen warrata? Ko maɓɓe kon ñaametaake, ɓe accidetaake kadi le ko maɓɓe kon fii wota bonu. Allah daali, qul, haalan ɓe, islaahun lahum, ko moƴƴagol e maɓɓe kamɓe alyatiimaaɓe ɓen, khayrun, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Wa in tukhaalituuhum, so njillondirii e maɓɓe, fa ikhwaanukum, ko neene gootooɓe mon. Sabu non, hari woɓɓe e sahaabaaɓe ɓen, sabu ko kammbaa kon fii ñaamugol jawdi alyatiima ko ronndii kon problème, Tawi woɓɓe goo hawtidataa e alyatimaaɓe ɓen, waalodataa e maɓɓe nokku gootun. Fii wota on tigi suddu suddaare nde ɓe jeyi, maa fii ta on tigi ñaam ko ɓe jeyi. Tawi ɗon kadi haray, e ko teddinɗon lan woo kadi maa ko hulɗon lan woo, si on innii lan min tun feere, onon fow feere, haray ɗon kadi mi wontii hoyɗo. Allah inni, oy jillondiri e maɓɓe. Ko neene gooto e mum. Wallahu, Allah, ya'lamu, mo anndi, al-mufsida, on bonnoowo, minal muslihi, immorde e moƴƴinoowo. Ƴettu jawdi na'i makko ɗin kanko alyatimaajo, watta e na'i maa ɗin ne'a. Si na'i ɗin bonii, Allah no anndi si tawi wonii ko moƴƴingol anniyornoɗaa hara bonire, maa si ko bonnugol anniyinoɗaa. He, hawtindir fow. Walaw sha Allah, si Allah no faalanoo, la a'anatakum, o ɓittinayno on. O inna naa yo on wuurudu, naa yo on hoɗudu, e kadi ko yo on aynu jawle maɓɓe ɗen, naa yo ɗe bonu. Anndi haray no o ɓittini. Inna Allaha, no Allah, azizun, ko o tedduɗo, hakimun, ko o ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Si ɗum feƴƴii haɗoore, Allah daali, onon julɓe ɓe, onon gomɗinɓe ɓe, laa tankihu, wota on jombudoy, al mushrikaati, rewɓe shirkooɓe ɓe. Anndi no selli ka debbo alyahuudaajo maa annasaaraajo jombe, hara ko gollitiroowo Tawraata maa gollitiroowo Injiil. Ko faandaa ɗoo ko debbo shirkoowo mo maraa diina woo. Allah daali, onon julɓe ɓen, wota on jombu ɓen, hattaa yu'minna, haa ɓe gomɗina. Wallahi, wala amatun mu'minatun, wallahi, jombugol korɗo gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala, ko korɗo, kono himo gomɗini Allah, yahugol jomba on, an oo ɗoo pullo dimo, khayrun, ko ɗum ɓuri moƴƴude, min mushrikatin, dii jomboygol debbo shirkoowo mo maraa diina, walaw a'jabatkum, hay si tawi wonii ŋari makko kin hawnii on. Wala tunkihu, wota on jombin kadi, bi maanaa wota on okku, wota on resin, al mushrikiina, ɓee ɗoo shirkooɓe worɓe, kadi banndiraaɓe mooɗon gomɗinɓe ɓen, maa ɗum ɓiɓɓe mooɗon gomɗinɓe, wota on okku ɓee worɓe heeferaaɓe kadi, hattaa yu'minu, haa kamɓe kadi ɓe gomɗina. Wallahi, wala abdun mu'minun, nde ƴettataa jiwo maaɗa on okkaa jiyaaɗo gomɗinɗo, khayrun, ɓuri moƴƴude, min mushrikin, nde okkataa gorko shirkoowo. Walaw a'jabakum, hay si ŋari makko kin hawnii on. Moodi shirku, shirku wonaa miran, shirku wonaa manankun. Wota yimɓe ɓen shirku. Ulaa'ika, ɓee ɗoo shirkooɓe, yad'uuna, hiɓe nodda, ilan naari, faade e yiite nge. Sa ƴettii non ɓiɗɗo maa, maa banndiraa maa, a okkii faade e noddoowo e yiite, anndi, haray ko himo noddude ɓiɗɗo maa on, maa banndiraa maa on, o naɓa ka yiite. Wallahu, Allah, yad'u, himo nodda le kanko, ilal jannati, faade e aljanna, wal maghfirati, e yaafuyee, bi idnihi, e duŋayee makko, yo Allah waɗu en noototooɓe Allah. Wa yubayyinu, himo ɓanngina, aayaati, aayeeje makko ɗen, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, la'allahum, no gasa kamɓe, yatadakkaruuna, ɓe waajitoto. Kumpital. Wa yas'aluunaka, ɓe lanndaade ma, anil mahiidi, fii ko ko wi'etee ɗoo kadi fiilayee. Ɗum ɗoo kadi ko sahaabaajo goo arnoo lanndii Nelaaɗo, si tawii wonii himo gasa renndude e ɓeyngu makko, hara ɓeyngu makko e hino yi'ude ella fiilayee. Bi maanaa oo ɗoo sahaabaajo wi'eteeɗo Abi Dahdaa, ko oo ɗoo woni ko lanndii Nelaaɗo ɗum, ngal lanndal. Fii enen julɓe hedditiiɓe ɓen fow yo en nanor ɗon. Allah daali Muhammadu, qul, haalan ɓe, huwa, ɗum kon ko wi'etee fiilayee, adan, ko tuundi, ko tuundi, ko ko ñiddi, ko ko soɓi. Fa'tazilu nisaa, pottitee sonnaaɓe ɓen fil mahiidi, e nder fiilayee on. Wota renndu e ɓeyngu mon e nder fiilayee on, ko hawjuɗo woo, muññee haa tawata ɗum ɗon feƴƴay. Ko ɗum waɗi, si gorko julɗo yamiraa jommbugol rewɓe ɗiɗo, rewɓe tato, rewɓe nayo, si o ɗaano yiide ella, o ɗaano waɗi pere. Si o ɗaano muyninde, o ɗaano waɗi pere. Si o ɗaano nawni, o ɗaano mari pere. O ɗaa sino voyage, o ɗaa hino mari waɗi pere. Do, wala taqrabuhunna, wota on ɓatto ɓe, hatta yatuhurna, haa ɓe laaɓa. Laaɓal faandaa ngal ɗoo, si en ndaari ka tafsir Ibnu Kasir, e ka Bulughul Maram, ka tafsiri Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, bi maanaa ko taw ɓatto ɓe ɓattoodi mbalndi, haa ƴiiƴan ko woni yaltude e maɓɓe kon taƴa, ɓe lootoo lonngal ngal kadi. Ko ɗum woni laaɓal ko faandaa ɗoo kon. Wonaa fii tun ella on accitii arde, ko balɗe 6 duwaa ɗum timmi. En tant que o lootaaki lonngal ngal, ko ɗum woni ko faandaa laaɓal ɗoo ngal. Ko en tant que o lootaaki lonngal ngal, haray wota on ɓatto ɓe. Fa idaa tatahharna, si ɓe laaɓii non jooni, bi maanaa ƴiiƴan ɗan taƴii, ɓe lootike kadi lonngal ngal, hannde kadi fa'tuuhunna, ardee e maɓɓe kamɓe sonnaaɓe, min haythu amarakumullahu, no Allah yamiriri on non. Ko honno Allah yamiriri on? Ko yo on aru yottoron e maɓɓe hella ka farju yeeso, wonaa hella ka duburi, haray ɗum ɗon ko golle luutiyankoyaagal. Ɗum waɗataake, musiɓɓe julɓe. En waawataa waɗude hersa haa ronken feññinande yimɓe ɓen ko harmani ɓe kon e ko daganii ɓe kon. Inna Allaha, anndee no Allah, yuhibbu tawwaabiina, himo yiɗi tuubayɓe ruttoo ɓen, wa yuhibbul mutatahhiriin, himo yiɗi laɓɓintinotooɓe ɓen. Kono non kadi faame moƴƴa, ko faandaa ɗoo woɗɗitagol sonnaaɓe ɓen, si ɓe yiide fiilayee, wonaa si ko woɗɗitagol ɓe inna hawtataa, hawtidataa e maɓɓe, jooɗodataa e maɓɓe, waalidataa e maɓɓe nokku ngootun, fijidataa e maɓɓe. Naa nden woɗɗitande ɗoo woni ko faandaa. Ko mbalndi ndin, njandi ndin mbalndi ko yiidetee kon, ko ɗum ɗoo woni renndiigu ngun, ko ɗum Allah yamiri ɗoo yo woɗɗite. Sabu neene Aisha radiyallahu anha ɓe maaki e hadiisi selluɗo on, ndaaroyay ka defte sunna, wano ka Bulughul Maram, ka Riyadu Salihin, e ka Sahihul Bukhari, o yi'oyay. Neene Aisha maaki, wo min mi laatinoke si miɗo fiilaade, miɗo ɓisaynoo farta e an. Min e Nelaaɗo min fija, o fijira lan ɓanndu ndun. Mi mawla Nelaaɗo, Nelaaɗo mawla lan. Donc, si tawi wonii no ɗun ɗon no harmunoo, Nelaaɗo waɗata. Gorko kadi lanndike Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo, ko honɗun daganii men e sonnaaɓe amen ɓen si ɓe fiilaade? Nelaaɗo maaki, "If'alu kulla shay'in illa nikah." Huuwee kala ko faalaɗon mowlindirgol e nunnondirgol e ŋaañindirgol e ɓoosindirgol, si wonaa ko wi'etee kon dewgal ngal, bi maanaa mbalndi ndin. Hein? Donc, haray ko yo en faamu ɗun. Nisa'ukum, sonnaaɓe mon ɓen, harthul lakum, ko ngeseele mo'on. Fa'tu harthakum, ardee e ngeseele mon ɗen. Anna shi'tum, noone woo no faaliraɗon. Hiɗon anndi ka ngesa maa, maa ka jardin maa, so a naatii ton 18 heures, goɗɗo lanndotaama, so a naatii ton 20 heures, goɗɗo lanndotaama, so a dawii e 6 heures bimbi, goɗɗo lanndotaama. Ko wano non kadi sonnaajo maa, l'heure nde haaju maa yani e makko o, yo taw tun himo laaɓi, o wondaa e korka, haray ko yo a noddu mo. Hino waɗɗii mo nootagol ma. Wa qaddimu li anfusikum, ardinanee non hoore mon. So on ndaarii ka tafsiirji ko ɓe inni en ɗon ardinanee hoore mon, bi maanaa ko yo a janngu du'a janngeteeɗo on, si an e ɓeyngu maa yiidon mbalndi ndin, ko ɗun woni ko faandaa ardinanee hoore mon. Du'a on hino ka defte sunna, himo ka Hisnul Muslim, himo ka Minhajul Muslim, ɗun ɗon fow muuɗun himo e ɗun. Maa noddon ka niimerooji ka mi jonni on ɗon. Wattaqullaha, hulee Allah, wa'lamu, anndon, annakum, no onon, mulaquhu, on hawray e Allah. Musiɓɓe julɓe, Ibnu Aadama on ko neeɓi wuurude, o maayay kanko e Allah ɓe yiidoya. An e Allah ko welduɗo woo, ko waree mo wayritorton. Awa, annditee ɗun. So a annditee an e Allah on hawray, a suɓay ko huuwaa, suɓaa ka fotton. Wa bashiril mu'minina, weltin gomɗinɓe ɓen. Wala taj'alullaha, wata on waɗu Allah, urdatan, heedoode, li aymanikum, e woondooje mon ɗen. Ɗoo kadi ko haɗoore. An tabarru, haa nde ronkoton ɗiggude, wa tattaqu, hulon Allah, wa tuslihu, moƴƴinon, bayna nas, hakkunde yimɓe ɓen. Wallahu, Allah, samiun, ko nanoowo, alimun, ko annduɗo. Ko ɗun woni waɗugol woondoore Allah nden, innde Allah nden heedoode hakkunde mon e moƴƴugol. Bi maanaa misal, inna hey, min Abdullahi Kaala o, hari miɗo faalanoo mo okkude oto misal. Kono wallahi mi firti, wallahi mi okkataa mo oto. Jamaa on fow mawɓe inna moodi ɓaa fodi o a okkay o oto, maa a anniike a okkay mo oto. Accu okkaa mo en he, ko goonga min tigi min sitii, kono mi lannii huɗaade. Donc, anndi o ƴetti woondoore makko nden, o ɓisii hakkunde muuɗun e waɗangol lan gollal moƴƴal ngal. Haray nden woondoore ɗon, Nelaaɗo maaki hannde kadi, ko yo on tigi wakkilo yana e woondoore nden, bi maanaa o waɗa kaffaara woondoore nden, hoorugol balɗe tati, maa ñammingol miskinaaɓe 10, maa holtingol miskinaaɓe 10, maa rinɗingol daande si mo mari jiyaaɗo. Wota woondoore nden kalu mo e waɗugol gollal moƴƴal ngal. Maa o inna misal, "Wallaahi min mi juulataa." Yaa non haa o tawa ko juulugol ngol ɓuri, o inna, "Kono mi lannii huɗaade." Yo waɗu kaffaara, o arta e julde nden. Nelaaɗo maaki, kala woonduɗo woondoore, o yi'i ko ɓuri moƴƴude ɗun ɗon, haray yo waɗu kaffaara woondoore nden. Watta, honno innetee, wata on waɗu ɗun. Wallahu, Allah, samiun, ko nanoowo, alimun, ko annduɗo. Haray non, laa yu'aakhidhukumullahu, Allah nanngitirtaa on, billaghwi, ka bewre, fii aymaanikum, e nder woondooje mon ɗen. Bi maanaa woondoore nde jiñuɗaa tun woonduɗaa, a fiɓaaka ɓernde maa nde faljuɗaa woonduɗaa, maa sikkunoɗaa ko nii woonduɗaa, tawoyi non wonaa ɗun ɗon, haray Allah nanngitirtaa on ɗun ɗon. Walaakin si kon yu'aakhidhukum, o nanngitiray on non, bimaa kasabat quluubukum, kon ko fiɓuɗon ka ɓernde, hiɗa felliti ko nii woniri, huɗoɗaa wi'aa naa no woniri, haray hiɗa fiɓi ka nder ɓernde kadi, wonaa e sama kala wonɗaa. Nden woondoore ɗon Allah nanngitirte nde. Haray ko bee waɗaa kaffaara mayre. Wallahu, Allah, ghafuurun, ko o yaafotooɗo, haliimun, ko o muññotooɗo. Kono non ko wonande waɗɗo kaffaara on. Lilladiina, hino woodani ɓen, yu'luuna, huɗotooɓe, min nisaa'ihim, immorde e sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Haray sonnaaɓe ɓen, tarabbasu, ko yo ɓe habbito, arba'ati ashhurin, lebbi nay. Si ɗin lebbi nay timmii, fa in faa'u, si ɓe ruttike kamɓe worɓe ɓen, haray moƴƴii, fa inna Allaha, Allah, ghafuurun, ko o yaafotooɗo, rahiimun, ko o yurmeteeɗo. Wa in azamu talaaqa, si ɓe fellitii cergal ngal, bi maanaa si lebbi nay ɗin timmii, ɓe yiltitaaki, ɓe retiraaki, fa inna Allaha, haray Allah, samiun, ko nanoowo, aliimun, ko annduɗo. Bi maanaa, ko faandaa, si tawii wonii ɓeyngu maa wonii foñuɗo e maa, alaa o wonii yedduɗo ma, wonii ƴagganɗo ma, a ne'ii mo, a ne'ii mo, o jaɓaali, no jeyaa e banngal needi no o ne'irtee kadi. Innaa mo min hee, wallaahi en yiidataa mbalndi yontere maa jonte ɗiɗi maa lewru misal, maa lebbi nay, naa yo feƴƴu ɗon. Hee? Haray kala woonduɗo ɗun ɗon wonde yiidataa e ɓeyngu mun mbalndi e nder ɗun ɗon, haray ko yo timmin woondoore makko nden, haray haananaa sonnaajo on kadi ɗaɓɓirgol moodi makko mbalndi e nder on dumunne ɗon. Kono non naa e feƴƴu lebbi nay. Si tawii wonii woondoore makko nden ko woondoore nde lebbi jowi, haray ko haa ka lebbi nay mentenetee. Si timmii lebbi nay, Sonnaajo on ko yo ɗaɓɓu moodi makko, yo o retourno, o iwa e woondoore nden. Si gorko on jaɓi, alhamdulillahi, si jaɓaali, haray debbo on no mari claire raison tortagol hoore mum. Haray hannde kadi gorko on ko waɗɗii mo, ko yo waɗu kaffaara woondoore nden si lebbi nay ɗin timmi, o arta, ko ɗum woni e yiidugol e ɓeyngu makko, ɓeyngu makko wonta ɓeyngu makko. Haray si ko needi, haray wonii ɗum ɗon waawi wonde needi. Neene Aisha radiyallahu anha, ɓe maaki, aala, anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, aala, ɓe wuundi min nisaa'i immorde e sonnaaɓe maɓɓe go'o, shahran lewru. Bi maana ɗum ko anndingol en no dagi. Ɓe yoga e sonnaajo maɓɓe goo ton, ɓe maaki, "Wallaahi, lewru haray huunde aldaa en e ko wi'etee kon mbalndi." Lewru ndun non darori balɗe 29. On anndi 29 ko lewru, 30 ko lewru, ɗum ɗon fof muɗum. On sumaati, ɓay lewru ndun darori 29, Nelaaɗo maaki, awa gasi, awa mudda ko mi wi'i kon timmi. Lewru ko 29 e lewru 30. Hannde kadi Nelaaɗo rutti e sonnaajo on. Jooni non misal, si tawi wonii gorko on waɗii huɗannde nden ɓuri lebbi nay, haray ko haa ka lebbi nay, ko ɗon sharia Islaam, ko ɗon mari gollitirgol. Haray ko reeno ɗum sellataa ka gorko abandona ɓeyngu mum ɓuri lebbi nay. Foti non ko voyasugol, foti ko huɗagol, sabu en yi'ii hay edda on, hay heynagol ngol ko haa lebbi nay e balɗe 10. Ko constitution islamique on non. Islaamu werefii anndi sonnaajo ko lebbi nay e balɗe 10 waawata wonde e ɓaawo moodi mum. Ila ɗon haray hannde kadi o waawataa muññaade. Awa hay so o muññike wontanay mo ñaw e problème ka nder ɓanndu makko. Jamaa on ko yo faamu ɗum moƴƴa. Lebbi nay e balɗe 10. Sonnaajo ko haa ɗum waawata wonde yiidaali e gorko. Tawata heƴay e makko, jam waaloo tallo e makko. Si feƴƴii ɗon, ko go'o o waɗii zina, ɗiɗi o muññike, kono nden muññannde wontana mo problème ka nder reedu makko, ka nder rennga makko e wattu yiili. E okkugol ɓee yahuɓe Angola jooɗoyii ton, yahi Amerik e Erop jooɗoyii ton, wonoya ton duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 5, duuɓi 7, si arta fii tun hino jonnude 100 dollars e 200 dollars, haray reenoɗen e ɗum. Ɗum woni yeebugol ɓiɓɓe men ɓen e banndiraaɓe meɗen ɓen. Ƴettee jiwɓe mooɗon ɓen, okkon men menen wonɓe Lagine ɗoo ɓen, hay si tawi wonii men maraa moyen, musiɓɓe julɓe. Allah daali, "Wal mutallaqaatu", hino woodani ɓee ɗoo sonnaaɓe accitaaɓe, "yatarabbasna", yo ɓe habbitano, "bi anfusihinna", wonkiiji maɓɓe ɗin, "salaasata quru'in", laaɓalji tati. Bi maanaa ɗum ɗoo ko edda kala sonnaajo accitaaɗo, yo jooɗo ka galle moodi makko, o jooɗoo oo ɗoo edda lebbi tati timmuɗi. "Wala yahillu lahunna", dagantaako ɓe kamɓe rewɓe ɓen, "an yaktumna", nde ɓe suuɗata, "ma khalaqa Allahu", kon ko Allah tagi, "fi arhamihinna", ka nder renngaaji maɓɓe. "In kunna", si ɓe laatike, "yu'minna billahi", ɓe gomɗini Allah, "wal yawmil akhir", e ñalaande sakkitiinde nden. Sabu annde ko edda waɗiraa, si goɗɗo accitii ɓeyngu mum, ko nafoore e gootel e piiji ɗiɗi. Ko goo e nder ɗin lebbi tati, goɗɗo e maɓɓe ninsa retiro, dewgal ngal wonta e batte maggal. Maa e nder ɗin lebbi tati, si tawi woni reedu hino e nder, ɓiɗɗo no e nder reedu makko ndun, ɗowi ɗum hara feeñi, fii wota o ƴettu ɓiɗɗo o ɗaa on yaltida e mum goɗɗo goo jomba mo, wonoya ko on tun woni baaba makko. Ko sabu ɗum. Jooni non kanko sonnaajo on so anndi ko o sowiiɗo, wota seytaane puusu mo de e suuɗugol reedu ndun yaada e mum, añana jomboobo on jonnutugol mo. Haray ko e jamaa on wattu yili e ɗum. "Wa bu'ulatuhunna", ko moodiɓɓe maɓɓe ɓen ahaqqu ɓuri hanndude, "bi raddihinna", e ruttugol ɓe artira ɓe, "fi dhalika", e nder ɗum, bi maana e nder edda on. A joɗɗinii ɓeyngu ma edda e nder ɗen balɗe tati. Goɗɗo maraa droit immagol toroo mo e nder on edda. Ko an mari artirgol ma ka nder dewgal. "In araadu", si ɓe faalaama, "islahan", moƴƴingol. "Walahunna", hino woodani ɓe kamɓe sonnaaɓe, "mithlu alladhi", sifa nden huunde, "alayhinna", fawiinde ɓe, "bil ma'rufi", no moƴƴiri. Kala ko waɗɗii moodi maa yo o waɗane an sonnaajo o, an kadi ɗum no waɗɗii ma si hiɗa mari feere yaa waɗan mo. "Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi", no moƴƴiri kadi. "Wa lirrijali", hino woodani worɓe ɓen, "alayhinna", e dow maɓɓe kamɓe sonnaaɓe ɓen, "darajatun", ɓurdalji. Ko gorko on laamotoo debbo on, ko gorko on dirisata debbo on, ko gorko on, ko debbo on mari jawdi wo, ko o janngi wo. "Wallahu", Allah, "azizun", ko tedduɗo, "hakimun", ko ñeeñuɗo e ñaawre makko. Haray non, Allah hino haɗa ɓee ɗoo ɗuuɗuɓe fijirooɓe accutugol ɓeyngu mum, soono kala mi accitiima, mi accitiima. Allah daali, "At-talaaqu", cergal, "marrataani", ko laabi ɗiɗi. Laabi ɗiɗi darotoɗaa wi'aa a accitii ɓeyngu ma. Si feƴƴii ɗon, "fa imsaakun", ko jogitagol mo, "bi ma'ruufin", no moƴƴiri, wuurida e makko no moƴƴiri, hara mi accitiima yaltitaali ka hunduko ma tataɓun. "Aw tasriihun", ma accutugol mo hannde kadi, "bi ihsaanin", no moƴƴiri. Ka accutoɗaa mo tataɓun woo, haray hannde kadi o dagantaako mo haa gorko goo jomba mo accita. Ay, "walaa yahillu lakum", dagantaako on, "an ta'khuduu", nde jaɓitoton kadi, "mimmaa aataytumuuhunna", kala ko okkuɗon ɓe, "shay'an", hay huunde. Si a accitii ɓeyngu ma, kala ko okkuɗaa mo ko yo yaadu e mum. "Illaa an yakhaafaa", si wonaa ɓe hula, kamɓe ɗiɗo, Allaa yuqiima, wonde ɓe ñiiɓintaa huduudallaahi, keeri sariya Alla ɗin. Fa in khiftum, si on hulii, allaa yuqiima, wonde kamɓe ɗiɗo ɓe ñiiɓintaa, bi maanaa resindirɓe ɗen ɗiɗo huduudallaahi, keeri sariya Alla ɗin, falaa junaaha alayhimaa, haray bakkaatu fawaaki ɓe, fii maftadat, fii kon ko kanko sonnaajo on o sottori bihi e muuɗum. Bi maanaa anndi si a accitii ɓeyngu maa sellataa ka jaɓitaa huunde. Kono non si tawii wonii on wondi e dewgal ngal, an gorko on e kanko debbo on ndaari on tawi on alaa wuurude no Qur'aana Sunna wi'iri non, hannde kadi on naati e tooñindirgol tun. Haray bakkaatu fawaaki ma an gorko on, nde o ƴettata kanko debbo on yoga e ko okkuɗaa mo ka teŋe, o jonnita ma fii jikke yaa accutu mo. He? Anndi si kan waɗi pilisir acciti mo huunde sellataa ka meema, kono si tawii naa an acciti mo, kono le on ndaari on tawi on alaa wuurudude no haaniri hannde kadi, haray no selli nde o ƴettata goɗɗum e jawdi ko okkorɗaa mo kon, foti ka ka teŋe, foti hinaa, o wi'a hin jaɓu ɗum ɗoo accitaa lan. Hannde kadi non ila ka jaɓuɗaa ɗum ɗon ka junngo maa, haray cergal ngal waɗii hakkundeeji mooɗon few, haray anndu, wonaa ngal raji'ii kadi. O jooɗoto eddal lebbi tati, ko e nder ɗi lebbi tati hay faalaɗaa mo a artirtaa mo. Ko non joomiraaɓe gannde goo inniri en ka tafsiirji. Est-ce que en faami? Fii si a jaɓii on teŋe ko o jonnutu ma, fii wi'ugol min de min mi accitaali mo, haray ɗum ɗon alaa ton. Wi'uɗaa acciti, wi'uɗaa accitaa, cergal yani. Allah daali tilka ɗum ɗoo huduudullaahi ko keeri sariya Allah nii, falaa ta'taduuhaa, wota on jaggutu ɗi. Wa man yata'adda, kala jaggutuɗo huduudallaahi keeri sariya Allah ɗin, fa ulaa'ika humu zaalimuun, haray ko ɓen ɗon tooñuɓe ɓen. Fa in tallaqahaa, kanko gorko on si o accitii debbo on, cergal tataɓal, on anndi en wi'a talaaqu cergal marrataani ko laabi ɗiɗi. Si o accitii mo tataɓum, falaa tahillu lahu, haray on debbo ɗon dagantaako mo kanko gorko on, min ba'du, ɓaawo ɗum ɗon hannde kadi, hattaa tankiha, haa kanko debbo on o jomboye, zawjan, ka moodibbo goo, ghayrahu, hara naa o gorko accutuɗo mo. Si o jombaama nokku goo, fa in tallaqahaa, si on gorko ɗon non accitoyii mo, falaa junaaha alayhimaa, haray bakkaatu fawaaki ɓe kamɓe ɗiɗo, kanko debbo on e moodi makko mo o adii yaltude on ka mum, haray bakkaatu fawaaki ɓe an yataraaja'a, nde ɓe ruttondirta, ɓe jombindira. Sharti, in zannaa, si ɓe fellitii, an yuqiimaa, wonde ɓe ñiiɓinay huduudallaahi, keeri sariya Allah ɗin, bi maanaa ɓe wonday no haaniri non. Wa tilka huduudullaahi, ɗum ɗoo ko keeri sariya Allah, yubayyinuhaa, himo ɓannginana ɗi, li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuuna, ɓe no annda. Haray kadi non on yaltugol makko ka gorko on to arta dagitanoo mo ko sharti, ko yo taw hara naa topo halda. Mi accitii ɓeyngu an laabi tati jooni, miɗo faalaa mbarin yaa jombanan mo wonɗon balɗe ɗiɗi accitaa. Si ko non warraa, haray ɗon no harmi, haray haanaa, haray wonii janfa. Yo taw kadi jombuɗo mo on, Nelaaɗo maaki, jombande dagintinanaynde nden yo oya gorko jombu, ko gorko jombuɗo on ko yo taw ɓe yiidii mbalndi. Bi maanaa Nelaaɗo maaki, ko haa gorko on metta njuuri debbo on, debbo on metta njuuri gorko on. Bi maanaa legoy ko haa ɓe yiida mbalndi, kala annda welanduru oya ndu. Hannde kadi si gorko on accita non, hannde kadi haray ɗon no selli ka oya gorko to jomba. Wa idaa tallaqtumun nisaa, si on accitii sonnaaɓe ɓen, fa balaghna, ɓe timminii, ɓe yottinii, ajalahunna, lajal maɓɓe ngal, bi maanaa edda on. Si tawii on artiray ɓe, haray ella alaa, haray fa amsikuhunna, ko yo jogito ɓe bi ma'rufin no moƴƴiri, aw sarrihuhunna, maa acciton ɓe bi ma'rufin no moƴƴiri. Wala tumsikuhunna, wota on jogo ɓe diraaran ka lorrugol ɓe, li ta'tadu, fii yo on jaggutu. No heewi e worɓe jombuɓe sonnaaɓe, tawa ɓe accitataa mo, ɓe jonnitataa mo haqqeeji makko ɗin. Ɓe joɗɗina mo ɗon, ɓe letta mo ɗon, ɓe pina mo ɗon. Islaamu hino kondani ɓen worɓe waɗuɓe ɗum. Allah daali, "Wa man yaf'al dhalika," kala huuwuɗo ɗum, "faqad zalama nafsahu," haray o tooñii hoore makko. Ɓeyngu maa, sa anndi haaju maa lanni e makko, a jonnitaa mo haqqeeji makko ɗin, accutu mo, si wonaa hara ko kanko préféré suɓii jottagol ka maa. Hulen Allah yo worɓe. No heewi e jonngalleeɓe on ɓe warrude no rewɓe muuɗum ɓen, surtout ka fulawa. Wala tattakhidu, wota on jogito, ayatillahi, aayeeje Allah ɗen, huzuwan, jalnori. An a janngi haa a gayni, a anndi ɗum haanaa ma, a jannganaama, a waajaama wonde ɗum haanaa, waɗaa ɗum. Haray a jogitike aayeeje Allah ɗen jalnori. Wadkuru, jante, annditon, ni'matallahi, neemaaji Allah ɗin, alaykum, e dow mon. Wa ma anzala alaykum, e ko ko jippini e hoore mon, minal kitaabi, immorde e defte, wal hikmati, e sunna Nelaaɗo, ya'izukum bih, Allah waajori on, wattaqullaha, hulee Allah, wa a'lamu, anndon, anna Allaha, no Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Wa idaa tallaqtumun nisaa, si on accitii sonnaaɓe ɓen, Allah no fillitaade, fa balaghna, ɓe timmini, ajalahunna, lajal maɓɓe ngal, ko winndii kon ka defte lebbi tati, fala ta'duluhunna, wota on lolu ɓe hannde kadi de, an yankihina, nde ƴettata ɓe, azwaajahunna, moodiɓɓe maɓɓe. Ɗoo ko mawɓe rewɓe ɓe woni ko faandaa. Moodi makko accitii mo lebbi tati ɗin, edda on timmi. Onon mawɓe ɓen rewɓe accitaaɓe, wota on lolu ɓe nde jombata ɓe, azwaajahunna, moodiɓɓe maɓɓe ɓen, idaa taraadaw, si ɓe welondirii, baynahum, hakkunde maɓɓe, bil ma'ruf, no moƴƴiri. Ɗon anndi no heewi e worɓe accitooɓe, edda on timma haa gasa, o aritana on debbo fii jombutugol mo, tawa debbo on faltaama gorko on, gorko on faltaama debbo on. Waliyaaɓe ɓen jooɗoo inna, min si ko min okkitiray ma, a hootataa ɗon aduna. Ko an e ɗon, lutti a yaltii ɗon ko mayɗo yalti e tappaandu, haray ɗum ɗon haanaa. Moodiɓɓe maɓɓe aranɓe ɓen, si tawi woni ɓe ninsii, ɓe faltaama debbo on, debbo on ninsii, faltaama gorko on, wota on lolu ɓe, accee ɓe yaha. ذلك, ɗum ɗoo, يوعظ به, waajoraama ɗum ɗoo, من كان, kala laatiiɗo, منكم, e mooɗon, يؤمن بالله, mo gomɗini Allah, واليوم الآخر, e ñalaande sakkitiinde nden. ذلكم, ko gerdugol mon nii ngol gollitira ɗee ɗoo aayeeje, gollitira oo darsu mo jannguɗen ɗoo, أزكى لكم, ko ɗum ɓurata on laɓɓinde, وأطهر, ko ɗum kadi ɓurata on laɓɓinde. والله, Allah سبحانه وتعالى, يعلم, ko kanko ɓuri anndude, ko kanko anndi ko haani ɗon waɗde e ko moƴƴani on kon e ko bonani on. وأنتم, onon, لا تعلمون, huunde on anndaa. وأنتم, onon, لا تعلمون, on anndaa. Annduɗon si wowlanii on no warde, accee comportoron non. Yo Allah سبحانه وتعالى waɗu en jaɓuɓe yamirooje Allah ɗen. Si ɗum feƴƴii, Allah daali, والوالدات, ɗoo kadi ko humpitannde goo. Allah daali jibinɓe ɓen, yumma e ben bi maana. Ko anndirton Qur'aanu huunde accaa, hino yewti denndaangal piiji ɗin. والوالدات, jibinɓe ɓen, يرضعن, yo ɓe muynin, أولادهن, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, حولين, duuɓi 2, كاملين, timmuɗi tis. Haray Islaam yamiri mawɓe jibinɓe ɓen, si ɓe heɓii feere, yo ɓe muynin ɓiɓɓe maɓɓe duuɓi 2 timmuɗi. Wonaa wasi ko forcé de, ko bee timminee ɗon. Ko ɗum waɗi si Allah daali yeeso ɗon, لمن أراد, ko wonande on faalaaɗo, أن يتم, nde o timminta, الرضاعة, muynan. Ko anndingol en, ko muyningol duuɓi 2 timmuɗi, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono ko mo no faalaa de, naa forcé. Si a muynini ɓiɗɗo maa on ñallal gootal, a enti, alaa problème. Ko yo taw tun, haray an e ɓeyngu maa on diisondiri fottuɗon, hara kadi boobo on no mari ko ñaama, no mari ko yara, tawa sonjataa mo fii ko o entaa kon. Haray ɗum ɗon ella alaa. Si tawi woni o alaa goɗɗum ngo, haray ko yo acce o muyna lebbi 2 timmuɗi. E anndingol en muynan, ka duuɓi 2 ko ɗon hatti. Si woni duuɓi 2 timmi, kala ñallal ko o muyni ɓaawo ton, haray ɗum ɗon tawaaka ka Islaam. Ko ɗum waɗi si muynannde harminaynde, nde debbo, o anndi si a muynii debbo, no selli, haray no harmi nde jombataa mo e nde jombataa ɓiɓɓe makko ɓen. Kono non on muynan ko en tant que ila ka jibinaɗaa haa ñande timminɗaa duuɓi 2. Ila ñande timminɗaa duuɓi 2, kala debbo mo muynuɗaa, haray hannde kadi ɗum ɗon harminal. Parce que ka Islaam haray a gaynii muynude, ka duuɓi 2 ko ɗon hatti. Haray jibinɓe ɓen yo ɓe muynin ɓiɓɓe maɓɓe ɓen duuɓi 2 timmuɗi. Wonande on faalaaɗo de, wonaa ko forcé. وعلى المولود, hino fawii baaba boobo on, وعلى المولود له, hino fawii jibinanaaɗo boobo on, si o faalaama entude. Rizqu, foti ka entugol, foti naa ka entugol. Woɓɓe ka entugol tun naɓirta. Laa, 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 wonaa ɗum. Hino fawii jibinanaaɗo boobo, رزقهن, arsikugol ɓe, maanaa boobo on e birima. Arsikugol ɓe, وكسوتهن, e holtingol ɓe, بالمعروف, no moƴƴiri. Ɗum ko e nder muynugol ngol wo, e ka fewndo entugol wo, e ka ɓaawo entaama wo. Hino waɗɗii baaba boobo on, ñamningol ɓe, holtingol ɓe. Surtout si wonii entugol ngol kadi hewti, ndaarugol seeɗa o convaincira ɓe, ɗum kadi no labaa. Kono naa si non, ko ɗon woni ko aaya on sappi tout juste. لا تكلف, fawaaka non نفس wonki إلا وسعها, so wonaa e nder ko ki waawi kon. Ko fii, wota sonnaade goo janngo o aaya jooni, inna a aray ko bee waɗaa ɗum ɗoo, happana moodi mum ko moodi mum alaa. Ko ɗum waɗi si Allah watti yeeso ɗoo wonki fawaaka, si wonaa ko ki mari kon. لا تضار والدة, wota sonnaajo jibinɗo on lorrire, بولدها, sabu ko o jibini kon. Kon ɗum woni yo o lorri, wota o lorrire sabu ko o jibini. Misal, seeda e ɓeyngu maa, boobo hun kon ko penuhun, wippitaa boobo hun kon e junngo neene mum, ɗon a lorririi mo ɓiɗɗo makko on. ولا مولود له بولده, wota baaba boobo on kadi lorrire ɓiɗɗo makko on ko gootum. وعلى الوارث, no fawii ronoowo on, مثل ذلك, sifa ko fawii kon o baaba boobo. وإن أرادا, si ɓe faalaama, فصالا, ka entugol, hara non timmaali duuɓi 2, عن تراض, ɗon non ko yo wonu welondiral, منهما, e maɓɓe kamɓe ɗiɗo dey, وتشاور, e diisondiral. فلا جناح عليهما, haray bakkaatu fawaaki ɓe. Si ɓe faalaama entude e hoore welondiral e diisondiral e halda fotta, hara duuɓi 2 ɗin timmaali, seedee ko wi'unoɗen kon naane, haray bakkaatu fawaaki ɓe. Kono non si tawii woni timmaali duuɓi 2, ɗon ko ɓe haldu, ɓe jeejindira, ɓe fodindira, ɓe ɗaynindira, ɓe diisondira haa ɓe fotta. Amma si boobo timminii lebbi duuɓi 2, huunde an e ɓeyngu maa haray alaa ko haldon, en entay kaa en accay ɗon. Ɗum gorko o taw waɗu hoore makko ndoleeri. Ko maa timma haldudugol e ɓeyngu maa négocier ko adi timmude duuɓi 2. Si timmii duuɓi 2, Alla ko haa ɗon happi yaa Cheikh. Ko wi'ugol tun tuttin mo endu ndun. Haala alaa ɗon. Sa heɓii ko okkoraaɓe, okkoraaɓe. Kono ɗon alaa ko diisondire. وإن أردتم, si on faalaama, أن تسترضعوا, nde muyninton, أولادكم, ɓiɓɓe mooɗon ɓen ka rewɓe goo, fii yo on hettu ɓeyngu mo'on. فلا جناح عليكم, bakkaatu fawaaki on, yo Islaam mettaaki. إذا سلمتم, sarti, so tawii wonii on jonnii ɓe kamɓe muyninayɓe ɓen, Ma aataytum, kon ko jonnoton ɓe, bil ma'rufi, no moƴƴi. Ida sallamtum, si on fotti kan, afwan. Ida sallamtum, si on fotti. Lewru ndun ko tel ɓe muyninirantaa on, maa ñallal ngal ko tel ɓe muyninirantaa on, maa anguro ila ɗoo haa hewta ka o ente ko tel ɓe muyninirantaa on. Si on fotti, on anndi hiɗon heɓa feere mum, ma aataytum, kon ko jonnoton, bil ma'rufi, no moƴƴiri, on jonnii ɓe, haray no selli. Wattaqullaha, hulee Allah, wa'lamu, anndon, anna Allaha, no Allah, bima ta'malun, kon ɗon gollude kon fof, basirun, himo soti. Walladina, ɓen worɓe, yutawaffawna, ɓe no maaya, minkum, e mooɗon, wa yadharuna, ɓe acca, azwajan, sonnaaɓe, yatarabbasna, yo ɓen sonnaaɓe maɓɓe habbito ko wi'etee kon heynagol, yo ɓe habbitano, bi anfusihinna, wonkiiji maɓɓe ɗin, arba'ata ashhurin, lebbi 4, wa ashran, e balɗe 10. On anndi si ko edda ko lebbi 3. Si tawi woni ko heynagol mo moodi mum maayi, ɗum ɗon ko lebbi 4 e balɗe 10. Si tawi woni sonnaajo on ko dimo, bi maanaa ko fula musuujo. Si tawi woni sonnaajo on ko jeyaaɗo, bi maanaa ko korɗo, haray ko lebbi 2 e balɗe 5 woni ko heynotoo. Amma ka edda, ɗon ɓe fow hiɓe fota ko lebbi 3. Fa idaa balagna, si tawi woni ɓe timmini kamɓe sonnaaɓe ɓen ajalahunna, lajal maɓɓe ngal lebbi 4 e balɗe 10. Falaa junaaha alaykum, haray bakkaatu fawaaki on onon worɓe ɓen, fiimaa fa'alna, kala ko ɓe huuwi, fii anfusihinna, e wonkiiji maɓɓe ɗin, bil ma'ruufi, no moƴƴiri, ɓornagol jilbaabu labaaɗo, waɗa kootani, waɗa chaîne, haray ɗum ɗon fawaaki ɓe bakkaatu. Ɗum ko anndingol en e nder ko ɓe heynii ko, naa ɓe ɓornu conci labaaɗi hay huunde. Ko ɓe ɓornu conci kaanuɗi, taa mo yi'i ɓe convaincotaako, ko ɓe yimɓe suniiɓe, ko aaden suniiɗo e hoore muuɗum. Wallahu, Allah, bimaa ta'maluuna, kon ɗon gollude kon, khabiirun, ko humpitiiɗo. Walaa junaaha alaykum, bakkaatu fawaaki on, fiimaa aradtum bih, fii kon ko weeɓutuɗon e muuɗum, min khitbati nisaa, immorde e ƴamugol sonnaaɓe ɓen ka nder edda. Weeɓutugol wonde hiɗon faalaa ɓe ƴamude. Naa ƴamugol ɓe de, aw aknantum, maa suuɗon, fii anfusikum, ka wonkiiji mon, wonde si o sonnaajo ƴawi e keyngu makko ngun, mi jombay mo si Allah jaɓi. Haray bakkaatu fawaaki on e ɗum ɗon. Alima Allah, Allah hino anndi, annakum, onon, satadkurunahunna, aray yeetoɗon ɓe face à face. Walakin, si ko woni, laa tuwaa'iduhunna, wota on fodondir e maɓɓe, sirran, ka gunndoo de. Hey, ko an haray, ko ayo Mariama maa ko ayo Fatima, ɓay jooni haray moodi maa maayi, ɓay koto an maayi, haray en haldi ka gunndoo, si a ƴawi ko min jombay maa nani, nden huunde ɗon, nden ɗon haanaa hawra. Ko ko harmi non. Illa an taqulu, so wonaa ɗoo wowlo, qawlan, konnguɗi, ma'rufan, labaaɗi. Anndi, pullo yi'ay paatawol e nder sasa. Hiɗa waawi mo waɗande muufe manji hulluɗi, hiɗa faalaa mo ɗoo si o ƴawi. Ko aldaa e wowlangol mo, wowlugol ngol no harmi. So wono kala neldugol mo, yahugol ɓe hiira, yahugol hiiron, yaha ñallon seeɗa, yewtaa mo konngol labaaɗi, anndee ko a moƴƴuɗo, an sa mo heɓii ma ɓeyngu, haray o heɓii ɓeyngu, ko a ɓeyngu kelɗo. Sifa ɗi piiji, haray kan kadi o faami ko faalaɗaa kon. Kono non, falaa ta'zimu, wota on hawju, uqdatan nikaahi, humugol dewgal ngal hakkunde mon e oo debbo heyniiɗo, hattaa yablugal kitaabu ajala, haa timma daatu wonɗo on ka nder deftere. Hattaa yabluga, haa timma, haa yottoo, alkitaabu, deftere nden, ajalahu, lajal mayre ko nde winndi kon, ɗum woni lebbi 4 e balɗe 10. Wa'lamu, anndon, anna Allaha, no Allah, ya'lamu, mo anndi goy maa fii anfusikum, kon ka wonkiiji mon, wahdaruhu, reene e makko. On yaali Allah subhanahu wa ta'ala hino wirti gunndooji naafiqiiɓe ɓen e suuratu Tawba e suuratu Munaafiqiin. Ko ɓuri kon ko yewta e ɗin ko ko ɓe miiji ka ɓerɗe maɓɓe, naa ko ɓe wowli. Wa'lamu, anndee, anna Allaha, no Allah, ghafuurun, ko yaafotooɗo, haliimun, ko muññiiɗo. Laa junaaha alaykum, bakkaatu fawaaki on, in tallaqtumu nisaa, si on sertii e sonnaaɓe mooɗon ɓen, on accitii ɓeyngu mon, maa lam tamassuhunna, hara non on memondiraali e maɓɓe, memondirande ko faandaa kon ko mbalndi, naa salmondirgol. Accitaa ɓeyngu maa hara on yiidaali mbalndi, aw tafridu lahunna, maa on farlanaali ɓe taw faridatan ko wiyetee kon teŋe. Haray bakkaatu fawaaki on. Sa jombii ɓeyngu maa, jomba addaama tun, a yiirii jomba ɗon e ɗon ko welay ma, ko welataa ma, ko mettu ma, ko décourage ma e makko, ɗa waawi mo accutude. Kono non, wa matti'uhunna, haray ko yo on dakmitu ɓe. Bi maanaa ko yo on fanndo ɓe legoy, ko yo on waɗan ɓe plaisir, embere ko marɗon kon. Alal muusi'i, no fawi yaajiraaɗo, qadaruhu, embere ko o mari kon. Wa alal muqtiri, no fawi faaɗiraaɗo mo maraa moyen, qadaruhu, embere ko o mari kon. Mata'an, dakmitogol ɓe, nafugol ɓe bil ma'rufi, no moƴƴiri. Haqqan alal muhsinin, ɗum ɗoo ko waajibi e hoore moƴƴuɓe ɓen. A jombii sonnaajo, teŋe waɗaaka, jaka no selli ka sonnaajo jombe hara teŋe alaa, hii, dewgal ngal de hakkunde mon, fodaa teŋe on, a teŋay huunde kaari. Maa a toɗɗaaki hay huunde teŋeteende nden, a wi'i haray ɗa ndaarde kala ko heɓuɗaa hara Alla no reeni ko fiɓuɗaa kon ka ɓernde maa ko goonga. Teŋe alaa woni. No selli ka teŋe on ñawlee, teŋe no ñawlee jombaama. Jooni non o ara tun non décourage-ɗaa e makko. Haray maadaama teŋe on happaaka ko ɗum ɗoo jonnataa mo, haray ko yaa ndaaru ko heɓuɗaa feere woo, kono non haray ko bee goɗɗum ndaaree o jonne o yaha. Wa in tallaqtumuhunna, Si on accitii ɓe, on anndi ko ɲaawooje ɗiɗi. Si on accitii ɓe non, min qabli an tamassuhunna, ko adii on meemude ɓe mbalndi. On yiidaali mbalndi. Kono non ɗoo, wa qad faradtum lahunna, on farlanii ɓe fariidatan teŋe. Ɗaa a accitii mo, on yiidaali mbalndi, a jonnaali mo teŋe. Ɗon, ko yo a ndaaru kala ko heɓiɗaa feere jonnaa mo waynondiron. Oo ɗoo, a accitii mo, on yiidaali mbalndi, kono non a jonnii mo 100 000 teŋe, misal, maa 1 million teŋe. Maa a jonnii mo villa teŋe, ɓay ɗum fow no selli. Haray ɗoo, Islaam tooɲataa. Haray fa nisfu ma faradtum. Haray hiɗon mari hettutugol feccere e teŋe ko teŋuɗon kon, maadaama on yiidaali mbalndi. Kono kadi on ƴettitataa fuu, maadaama ɓe lannii henndaade. Illa an ya'fuuna, si wonaa ɓe yaafoo kamɓe sonnaaɓe. Enen min ɓay accitii la, 1 million ko teŋuɗaa lan kon fow jaɓuɗo mi muɲɲanike ma. Haray no selli ka gorko on jaɓa. Aw ya'fuwa, maa yaafoo, alladhi, on gorko, biyadihi, mo woni e junngo mum, uqdatun nikaahi, humugol dewgal, bi maanaa moodi debbo on. Oo ɗoo kadi inna moodi min mi accitii ma. Ɓay mi lannii ma teŋude 1 million e misal, ƴettu fow huunde, min mi alaa ƴettutude. Si goɗɗo e maɓɓe yaafanike oya, haray no selli yaafanaaɗo on ka ƴetta, si wonaa ɗum ko ɓe feccu e hakkunde. Kono non onon worɓe ɓen, Qur'aan no torii on, jeejii on sulhu hun ɗon. On anndi ko sariya e sulhu jokkondiri. Wa an ta'fu, ko nde yaafotoɗon onon worɓe ɓen, aqrabu, ko ɗum ɓurata ɓattinde, littaqwa, kulol Allah. Sabu oo sonnaajo, si a accitii mo ɗoo, goɗɗo anndaa ko e nde tuma o heɓitata moodi. No wona ɗon o ronke jombeede furay. Jooni non o débrouillera e ɗin ɗon. An non hiɗa waawi jombutude ɗon e ɗon. Wala tansawul fadla baynakum, wota on yejjutu ɓural ko Allah waɗi kon hakkunde mon. Ay, hiɗa waawi jombutude e nder on jemma ka accutoɗaa mo ɗon, hiɗa waawi jombude goɗɗo naadaa ɗon. Kanko tuma goɗɗo ari salmini wo. Inna Allaha, no Allah, bima ta'maluna, ko on ɗon gollude kon fow, basirun, ko sutiiɗo. Faamee ɗum, musiɓɓe julɓe. Hafizu, reenee, ala salawaati, e dow julɗe ɗen fop, waqtu bee waqtu, subaka, fanaa, alansara, futuro, geeƴe. Allah daali yo reeno e waqtuuji ɗin fow, wata ɗi feƴƴir on. Wassalaatil wusta, surtout e ndee ɗoo julde hakkundeere. Reenee e julɗe ɗen fow, reenee e ndee ɗoo julde hakkundeere. Julde hakkundeere nden no yeddondira. Woɓɓe wi'i ko subaka, woɓɓe wi'i ko fanaa, woɓɓe wi'i ko alansara, woɓɓe wi'i ko futuro, woɓɓe wi'i ko geeƴe. Ɗum ɗoo fow, gooto kala e maɓɓe kadi no mari dalil. On ndaaree ka tafsir Ibnu Kathir, e ka tafsiru Safwatu Tafasir, e ka tafsir Abubakar Jabir Jazairi, on yi'ay. Kono ko ɓuri jiccude kon julde hakkundeere nden, konnguɗi ɗin fow ko woni kon ka ɓuri dulnude ɗon, ka ɓuri jogaade seedee ɗon, ko julde alansara nden. Ɗii waqtuuji fow reenee e majji, juulon, wa qumu, daranoɗon, lillahi, Allah, qaanitina, ko yankiniiɓe. Wa qumu lillahi qaanitin, daranoɗon Allah ko yankiniiɓe. Ko ɗoo aaya monti wowlugol ka nder julde, ŋaaɲagol, memminagol ko aldaa e nganto ka nder julde hari. Ka fuɗɗoode Islaam, sahaabaaɓe ɓen maaki, si tawii men darniino julde nden, goɗɗo e amen no yewtaynoo ɗimmoojo muuɗum ka nder julde. Bi maanaa, si woɓɓe darniino julde, goɗɗo ariino, e hewtitike ɓe, o lanndoto ɓe, enen ka darnde ɗimmere wonɗon gaa ka tammere. Mo tawi on no julde hari jaaboto mo. Maa inna enen hay sen salminii ɗo, miɗo faalaa en yiidu ka yaasi. Hari on sumaati ɗum fow muuɗum no selli. Ka Allah jippinno oo ɗoo aaya, hannde kadi haala harmi ka nder julde. Fa in khiftum, si on huli ayɓe mooɗon ɓen, farijaalan, juulee hiɗon seppude, hiɗon dogude, hiɗon yahude, aw rukbaanan, maa hiɗon waɗɗii, wota julde nden fukku. Fa idaa amintum, si on hoolike, on hulaa hay e huunde, fadkurullaha, haray jantee innde Allah nden, kama allamakum, wano o anndini ɗon, bi maanaa daree juulon no haaniri non. Timminon farillaaji ɗin e rukuuji ɗin e sujuuduuji ɗin. Kama allamakum, wano kanko Allah o anndiniri on non, ma lam takunu, kon kon laatanooki, ta'lamuuna, hiɗon anndi. Walladina, ɓen worɓe, yutawaffawna, maayooɓe, minkum, e mooɗon, wa yadharuna, ɓe acca, azwajan, sonnaaɓe, ɓe acca ɓeynguuli. O aaya ɗoo ko aaya montaaɗo, ko janngaaɗo, ko janngeteeɗo firee, kono o gollitirtaake. Ko aaya mo feƴƴuɗen naane on, ko on ɗoo woni ko gollitirtee. Ɓee ɗoo worɓe maayooɓe acca ɓeynguuli maɓɓe ɗin, wasiyatan, ɓe wasiyana, li azwajihim, ɓeynguuli maɓɓe ɗin, mata'an, ko ɓe naftora, dépense, ko ɓe ñaama, ilal hawli, haa hitaande timmunde, ghayra ikhrajin, ko aldaa e yaltugol ka galleeli. Donc, ko lebbi 4 e balɗe 10 on jooni, ko ɗum ɗoo woni ko gollitirtee, amma hitaande montaama. Fa in kharajna, si ɓe yaltanii hoore maɓɓe, fala junaha alaykum, haray bakkaatu fawaaki on onon worɓe ɓen, fima fa'alna, fii kon ko ɓe huuwoyi, fi anfusihinna, wonkiiji maɓɓe ɗin, min ma'rufin, immorde e moƴƴere. Wallahu, Allah, azizun, ko o tedduɗo, hakimun, ko o ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Walil mutallaqaati, no woodani sonnaaɓe accitaaɓe ɓen, mata'un, hendagol dépense, hendagol nafa, bil ma'ruf, no moƴƴiri. Haqqan, ɗum ko farilla, alal muttaqiina, e dow hulooɓe Allah ɓen. Kadhalika, ko wano ni, yubayyinu Allahu lakum, Allah ɓanginirani on, laɓɓinirani on, ayati, aayeeje makko ɗen, la'allakum, no gasa non, ta'qiluuna, on haqqilay. Allah waɗen haqqilooɓe ko Allah woni en yewtude kon. Alam tara, a yi'aali, ila alladina, faade e ɓe, kharaju, yaltuɓe, min diyarihim, ɓe iwi ka galleeli maɓɓe, wa hum, tawi kamɓe, ulufun, ko ɓe guluuje guluuje, hadaral mawti, ka kulol mayde nden. Tawi iimaanu maɓɓe on hino lo'i, hiɓe yalti wo hiɓe dogude koddoruyee Alla. A yi'aali ɗum? Fa qaala lahumullahu, Allahu on wi'ani ɓe kanko kadi, ɓay ko mayde ɓe huli, ko mayde ɓe dogu, muutu, maayee, ɓe maayi, summa ahyahum, refti o wurniti ɓe. Inna Allaha, anndee no Alla, ladu fadlin, ko jom ɓural, ala nnaasi, e hoore yimɓe ɓen, walakinna, ko woni tun, aksara nnaasi, ko ɓuri heewde yimɓe, laa yashkuruuna, ɓe alaa yettude neemaaji makko ɗin. Yo Alla waɗu en ka seeɗaaɓe fanɗuɓe yettooɓe neemaaji Alla ɗin. Sababu nuzuli o aaya ko fewndo Bani Israil, ɓaawo feƴƴugol Annabi Muusa alayhi salaatu wassalaam. Saare goo no ton, ko wi'etee kon nawnaare kolera ataaki ɓe. Ɓe maayi, ɓe maayi, ɓe maayi, ɓe ñaayi, ñallal gootal ɓe surray guluuji e capanɗe, capanɗe maa teemeɗɗe, teemeɗɗe. Kamɓe hedditiiɓe ɓen, ɓe addi ka tafsir Ibnu Kathir konnguɗi buy, woɓɓe wi'i ko ɓe guluuje nayo, woɓɓe wi'i ko ɓe guluuje njeetato, woɓɓe wi'i ko ɓe guluuje 40, ɗun ɗon fow no ɗuuɗi, woɓɓe wi'i ko ɓe guluuje 400, ɗun ɗon fow no ari, kono ɗon kadi ko ɓuri jiccude kon ko guluuje nayo. Ɓe halde ɓe fotti jooni yo ɓe yaltu, ɓay kolera naati ka saare maɓɓe, maa nawnaare goo, tawi wi'i bee tun kolera. Jooni mahi, ɓe suɓɓondiri, ɓe yehi e aynde goo fii yo ɓe daɗu mayde nden. Ɓay ɓe fof ɓe ari ɓe lanni hewtude ɗon, Alla wi'i yo ɓe maayu. Ɓe fof non ɓe waali ɓe maayi. Hannde kadi naa maayirgol gooto gooto. Kono annabaajo Alla goo, alayhi salaatu wassalaam, woɓɓe inni ko Shamwil, woɓɓe wi'i ko goɗɗo goo, annabaajo maɓɓe goo, jeyaaɗo e annabaaɓe Bani Israil, on ɗon ari torii Alla yo Alla wurnutu ɓe, Alla wurniti ɓe. Ɓee ɗoo kadi no jeyaa e mayɓe ɓe Alla subhaanahu wa ta'aala immini ɓe. Maygol maɓɓe ngol, ɓay ɓe hewtii ka aynde ɗon, malaa'ikaajo goo ari ka dow aynde, malaa'ikaajo goo ari ka ley aynde. Oya haaciri to, oya haaciri to, ɗin haacaangooji ɗon ɗiɗi elmini ɓe. Ɓay ko mayde ɓe woni hulde. Donc ko anndingol en goɗɗo waawataa dogude kuduruyee Alla. Haray si kolera naati e saare, sellataa ka dogaa yaltaa fii sabu ɗun. Si a humpitike non kadi kolera no e saare, a naataali e mayre, sellataa kadi ka yahaa innaa min ko Alla mi hoolori, ko Alla muuyani lan woo ko ɗun ko goonga. Kono Alla reenii conndi ndin woo si hindi haɓɓii. Wa qaatilu, haɓee, fii sabilillahi, fii ɓantugol laawol diina Alla kan, wa'lamu, anndon, anna Allaha, no Alla, samiun, ko nanoowo, alimun, ko annduɗo. Man dha alladhi, ko hombo woni o, yuqridu Allaha, ñawloowo Alla, qardan, ñamaande, hasanan, moƴƴere, labaande, musiɓɓe julɓe? Ko woni ñawlugol Alla ñamaande labaande? Ko okkitirgol miskinaaɓe ɓen dokkal labaangal ko aldaa e wowlutugol. Fa yudaa'ifahu lahu, Alla sowanoya mo ɗun, ad'aafan, cowalle, cowalle, kasiiratan, ɗuuɗuɗe. Inchallah, ko min Abdullahi Kaala. E an jentii ɗon, enen ƴetti engagement, en ñawlay Alla, bi maanaa en okkoray ɓe ɓurɗen ɓen moyen, en yurminay ɓe, en wallitoto ɓe. Ko ɗun waɗi si neɗɗo julɗo no duwaa heɓude jawdi. Kala miskin mo walluɗaa, haray ko Alla yoɓuɗaa, ñawluɗaa. Alla non o yoɓitoyte kanko double, double ko aldaa e riba. Min si a ñawlii lan 100 000, mi yoɓitii ma 105 000, haray 5 000 on ko riba. Alla non kanko si a ñawlii mo 100 000, o yoɓitete ɗun 700 000 haa 7 millions, tawa kadi no selli ka ñaamaa, wonaa riba. Walla Alla yaqbidu, himo tama, wa yabsutu, himo yañña. Bi maanaa himo faaɗinana arsike on mo faalaa faaɗinande, himo yaññana on mo yiɗi yaññande. Yo Alla waɗ en ka jeyaaɓe ɓe o yiɗi yaññande. Alla si o faaɗinanii goɗɗo arsike hollaali himo añi mo. Si o yaññanii goɗɗo arsike hollaali himo yiɗi mo. Ko o yiɗu yaññande mo woni ko ɗun waɗi. Wa ilayhi, ko faade ka makko, turja'una, ko rutteteɗon. Alam tara, yaali, ilal mala'i, faade nguu ɗoo mbatu, hooreeɓe konu min Bani Israila, immorde e Bani Israila, min ba'di Muusa, ɓaawo feƴƴugol annabi Muusa, a yaali ɓe, id qaalu, tuma nde ɓe wi'anoo li nabiyyin lahum, annabaajo maɓɓe on, ko hombo woni on annabaajo? Woɓɓe wi'i ko Yuusha'u bun Nuun, woɓɓe wi'i oya ko Shamwiil. Ɓe wi'ani annabaajo maɓɓe on, haray ko men faalaa, ib'ath lanaa, imminan men malikan lanɗo, nuqaatil, men yaha men haɓa jihaadi fii sabilillahi, fii ɓantugol laawol diina Alla kan. Ɗun ɗoo ko ɓaawo annabi Muusaa feƴƴi. Ɓaawo annabi Muusaa feƴƴi, kamɓe Bani Isra'iila, annabaaɓe maɓɓe ɓen yamiri ɓe, haɗi ɓe, waajii ɓe haa ɓe salii. Ɓe ronki ɗoftaade annabaaɓe ɓen, ɓe jokki gejji. Allah subhanahu wa ta'ala kan kadi o jippini tikkere makko nden e maɓɓe, o wurti woɓɓe goo, ɓen ari haɓi ɓe, jatti ɓe keesuwal maɓɓe ngal. Ngal keesuwal ka tuggordu annabi Muusaa e annabi Haaruuna e paɗe maɓɓe ɗen e Tawraata on ka woni ɗon, tawi ɗun no waɗa e keesuwal. Ngal keesuwal non, kala jihaadi mo ɓe nanngondiri e mun, si ɓe ronndike ngal, ɓe yaadi e mun, ɓe fooloyay. Ɓay non hannde kadi ɓe yeddii nelaaɓe ɓen panndi, ɓe yeddii annabaaɓe ɓen, Allah wurti woɓɓe goo ari piyi ɓe jatti ngal keesuwal. Ko fii no ngal keesuwal hettora. Ko ɗun naadi ɓe e innugol yo annabaajo maɓɓe ɓen poosan ɓe amiir mo ɓe yaada e mun ka jihaadi. Qissa on no juuti. On ndaara e ɗee defte ɗe mi woni wi'ude. Tafsirji men ɗin ko wonɗen ƴettude. Ko ka Sahihul Bukhari, ka Ibnu Kathir, ka Abdullah ibn Abbas, ka Imam Tabari, ka Abu Bakr Jabir Jazair, e ka Bulughul Maram tigiri, Est-ce que on faami? E ka Ahmad bun Sawi, ko e ɗum ɗo ƴettuɗen tafsirji ɗin. On dartoyo e ɗum ɗon, ɓeyda yaññaade ɗon, ma noddon lan ka numéro téléphone ji ɗi mi jonni on. Qaalu, qaala, o inni kanko annabaajo fewndiiɗo ɗon on, hal asaytum, no gasa onon, in kutiba, si fardaama, alaykum, e dow mon, alqitaalu, hawre nden, allaa tuqaatiluu, nde ronkoyton haɓude. Puuson lan ɗo, yo mi toro Alla, mi toro Alla ɗo haa o farda jihaad nde hoore mon firtoy on non, haray ko problème. Qaalu, ɓe wi'i, oo, wa maa lanaa, ko honɗum haɗata men, allaa nuqaatila, nde men ronkata haɓude, fii sabiilillaahi, fii ɓantugol laawi diina Alla kan. Alaa ko sakkotoo men e ɗum. Wa qad ukhrijnaa, hino men yaltinaama, min diyaarinaa, ka galleeli amen, men raɗaama, men sakasaama, wa abnaa'inaa, ka ɓiɓɓe amen. Alaa ko haɗata men haɓude. Annabaajo on torii Alla, Alla fardi jihaadi ndin, waɗani ɓe lanɗo on. Falammaa kutiba, nde fardunoo, alayhim, e dow maɓɓe, alqitaalu, gere on, tawallaw, ɓe hucciti, ɓe salii gere on, illaa qaliilan, si wanaa seeɗa, minhum, e maɓɓe. Banii Isra'iila welaa huuwondirde. Wallaahu, Alla, aliimun, ko annduɗo, bizzaalimiina, tooñooɓe. Juif ko jogiiɓe ganndal ɓuri Ibnu Aadama buy, kono ko yooruɓe hoore kadi ɓuri Ibnu Aadama buy. Wa qaala lahum, wi'ani ɓe nabiyuhum, annabaajo maɓɓe, inna Allaha, no Alla, qad ba'atha lakum, o imminanii on Taaluuta, Taaluuta malikan, o waɗii mo lanɗo, kono ardo on yahon ka haɓugol jihaadi. Qaaluu, ɓe inni, ko anndirtaa ɓe anniyaaki, annaa yakuunu lahul mulku. Ko honno Taaluuta waawata laamorde e hoore amen? Alaynaa, e hoore amen. Ko honno waawata laatorande mo laamu e hoore amen? Wonaa no ko menen ko ɓuri hanndude bil mulki e laamu ngun, minhu, diima ko kanko. Ko fii honɗum? Wa lam yu'ta, kanko o okkaaka sa'atan yaajeende minal maali immorde e jawdi. Ko miskinaajo o maraa moyen. Qaala, kanko annabaajo on, inna Allaha, no Alla le istafaahu, o suɓike mo alaykum e dow mo'on. E hoore ko o anndi kon ko onon ɓuri jawdi fof, kono o suɓike mo e hoore mum. Wa zaadahu, o ɓeydirii mo bastatan doole fil ilmi ka ganndal wal jismi ka ɓanndu. Eyo, ko anndingol en, jaka goɗɗo no waawi laamaade o maraa jawdi, kono jaka goɗɗo waawataa laamaade o maraa ganndal. On yi'i annabaajo on innaali wa zaadahu, Alla ɓeydanii mo bastatan doole fil maali ka jawdi, naa ɗum o inni, ko o ɓeydanii mo fil ilmi ka ganndal. Sabu si o ɓuraali ɓeya ganndal, o waawataa ɓe laamaade. Si a waaway laamaade yimɓe, si a waaway ardaade yimɓe, ko ɓe anndaa, ko ɓe anndaa. Alla ɓeydani mo ganndal. Wallaahu, Alla yu'tii, mo okka mulkan laamu makko, man yashaa, mo yiɗi okkude. Mi torki Alla, yo Alla okku en laamu ngun. Mi torki Alla subhaanahu wa ta'aalaa, yo Alla lammin en aduna e laahara. Wallaahu, Alla waasi'un, ko o yaajuɗo ganndal, aliimun, ko o annduɗo. Wa qaala lahum, wi'ani ɓe nabiyuhum, annabaajo maɓɓe on, inna aayata mulkihi, seedee ko kanko Alla waɗi lanɗo, naa min waɗi mo lanɗo. Anndee maande laamu makko ngun, an ya'tiyakum, ko nde arata on attaabuutu keesuwal ngal, keesuwal majjirngal on ngal. Fiihi, ngal jattaɗon ngal, fii hara no e nder maggal sakiinatun deeƴere min rabbikum immorde ka Joomi mo'on. Ɓuttu ɓernde, hara ɗum no waɗaa nder ton. Hoolaare no waɗaa nder ton. Wa baqiyatun e heddannde mimmaa taraka immorde e ko accunoo aalu Muusaa, ɓeynguure Annabi Muusaa, wa aalu Haaruuna, e ɓeynguure Annabi Haaruuna. Ko mi inni on kon naanen tuggorɗi ɗin ɗiɗi e paɗe ɗen e alluuje ɗen. E doloke Annabi Muusaa, taway ɗum no nder ton. Ko ɗum woni seedee wonde ko kanko on to lanɗo. Keesuwal ngal, ngal aray kadi tahmiluhul malaa'ikatu, hara malaa'ikaaɓe ɓen no ronndi ngal. Wallaahi ngal qissa, fii qissa ngal keesuwal no hawni, qissa ngal keesuwal no mawni. Haray on nodday ka numéro téléphone ji, ko ɗon ɓurete yaññaade, en waawataa addude fow ɗoo. Inna fii daalika, anndee wonii e ɗum ɗoo, la aayatan, maande lakum wonande on, in kuntum, so laatike mu'miniina ko on gomɗinɓe. Ko raɓɓiɗi kon, malaa'ikaaɓe ɓe ronndi keesuwal ngal addi haa ka tannde Taaluuta jippini, e hoore ɓe fof maɓɓe hiɓe darii ɓe ndaara, ɓe tawi ɗoo alaa ka feƴƴiree ko ɓe o wona lanɗo. Falammaa fasala Taaluutu, ɓaa Taaluuta huccitidi, jooni wuuri o wonii lanɗo ɓe yehi. Ɓaa o buusidi bil junuudi e konu ngu, qaala wi'i, inna Allaaha no Alla mubtaliikum, himo jarriborde on bi naharin caangol no yeeso men. En hewtay ngol haray ɗen ɗonɗaa. Faman shariba minhu, kala yarɗo e caangol ngol, falaysa minni, haray o jeyaaka e am. Haray naa menen few yo yiltu. Wa man lam yat'amhu, kala mo ñaamaali ngol, fa innahu minni, haray on ɗon ko menen wondi, ko ɗonɗaa o haray yo men konti. Illa man igtarafa, si wonaa on wippiiɗo ñeɗi ghurfatan ñeɗannde biyadihi ka junngo makko, o yari. Hara o daraaki, o ƴettani tan, o ñeɗiraali miran, o ñeɗiraali kaakol. E nder ko dogete lumben kon, on tigi wipporoo ka juuɗe muɗum yara. Haray nde yarande ɗon no yaafa. Amma ƴettanɗo tan yari haa ɗonɗiti, haray on ɗon naa menen yo yiltu. Ɓay ɓe yewti e caangol ngol, ɓe inni ka tafsir, adi ko ɓe guluuje guluuje. Ɓe yehi haa guluuje jeego. Fa sharibu minhu, ɓe yari caangol ngol. Ɓe foppo fayda illa qalilan, so wonaa seeɗa minhum e maɓɓe. Ɓe heddi ɓe 313. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ka ɓe yahata ka gere Badiri, kamɓe kadi ɓe buusuduno e julɓe buy, naafiqiiɓe buy yilti ka laawol haa heddi 313. Nelaaɗo maaki e hadiise selluɗo wonde mi heddodii e konu ngu Taaluuta heddodunoo ngun, 313. Falammaa jaawazahu, Ɓaawo lumbii caangol ngol, kanko Taaluuta, huwa kanko, walladiina e ɓen, aamanu gomɗinɓe, ma'ahu wonduɓe e makko. Qaaluu ɓe inni nde tawnoo ɓe yarii caangol ngol tawi boni, ɓe inni laa taaqata lanaa, e neele taaqa alanaa men, doole alanaa men, al yawma hannde bi Jaaluuta, sabu dartagol Jaaluuta wa junuudihi e konu makko ngun, hiɓe ɓuri men ɗuuɗude, menen men firtii, men découragike, men yiltike. Ayi, sabu ko ɓe yari caangol ngol. Woɓɓe inni, ko Taaluuta innirta ɓe yarngol caangol, tawi o humpitike Jaaluuta waɗii poson e maggol. Woɓɓe inni wonaa, ko jarribagol ɓe tun ndaara. Qaala alladiina, wi'i ɓen, yazunnuuna, fellutuɓe, ɗum woni ɓe 313, annahum, no kamɓe, mulaaqillaahi, ɓe hawray Alla, fellutuɓe fottay Alla. Ɓee ɗoo inni, menen men wakkilike, men fawike e Alla, men yahay. Kam heewi, min fi'atin, immorde e fedde, qaliilatin, fanɗunde, ghalabat, nde foola, fi'atan, fedde goo, kasiiratan, ɗuuɗunde, bi idnillaahi, e ɗun e Alla. Meɗen tanƴini nde Alla waɗi men jeyaaɓe fanɗuɓe fooluɓe ɗuuɗuɓe. Ɓe wakkili ɓe, wallaahu a'lamu as-saabiriin, wonde muññooɓe ɓen. Ɓe waɗi du'a. Walammaa barazuu, ɓay ɓe yehi, ɓe yaltiti, face à face, li Jaaluuta, wonande Jaaluuta wa junuudi e konu makko ngun. Tawi non Annabi Daawuda alayhi salaatu wassalaam himo jeyaa e nder nguu konu. Ben Annabi Daawuda on himo mari ɓiɓɓe worɓe ko yahata 12. Kono tawi Annabi Daawuda ko kanko woni tosooko on. O hino hakkunde maɓɓe ton, hino yahude. E nder ko ɓe yahata kon, qaaluu, ɓe inni kamɓe julɓe ɓen 313, Rabbanaa, Joomi amen, afrigh, yuppu, alaynaa, e dow amen, sabran, muñal. Ko anndingol en julɗo kala gollal ngal o naatata, taw hoolor doole makko ɗe e jawdi makko ɗe e ganndal makko, ko yo waɗu du'a. Wa sabbit, tabintina, aqdaamanaa, teppe amen ɗen, hara men dogaali. Wansurnaa, wallaa men, foolinaa men, alal qawmil kaafiriin, e dow yimɓe heeferaaɓe ɓen. Alla jaabini du'aa on. Enen kadi e wonay du'aaɓe, du'otooɓe kala gollal ngal naatanɗen, musiɓɓe julɓe, ko ɗum waɗi en heɓataa échec e mum. Kala ko woni kon ardinen du'aa. Ndaaree Nelaaɗo meɗen sallallaahu alayhi wa sallam kadi, ɓay o nanngondiri e heeferaaɓe ɓen ka gere Badiri, ɗon kadi o townuno juuɗe ɗen, o tori haa tiggaare makko nden yani, Abuu Bakri hocci nde. Wonin du'otooɓe. Alla daali, fahazamuuhum, ɓe fooli ɓe, kamɓe julɓe ɓen, ɓe fooli heeferaaɓe, bi idnillaahi, e ɗum e Alla. Wa qatala Daawuudu, Annabi Daawuda wari Jaaluuta, oo ɗoo keefeero wi'eteeɗo Jaaluuta, tawi ko on ɓurnoo wonde criminel jon kawre leydi nden ñande, ko on joginoo puissance on. Wa aataahu Llaahu, Alla okki mo al-mulka, laamu ngun, kanko Annabi Daawuda, ɓaawo Taaluuta maayi, wal hikmata, e annabaaku ngun, ɓaawo Shamwiil maayi. Wa allamahu, o anndini mo ganndal, mimmaa yashaa'u, immorde ko yiɗi mo anndi. Ko anndingol en toujours mo laamoto, mo almoto, mo wonay yeesoojo, mo wonay almaamiijo, laa budda minal ilmi. On yi'ii woo, wa allamahu, kanko Alla o janni mo, kanko Daawuda. Parce que o fokkiti wonde lanɗo e annabaajo, mimmaa yashaa'u, immorde kon ko yiɗi. Alla daali, wa lawlaa daf'u Llaahi nnaasa, si wonaano ko Alla duñirnoo ko woni kon defandirde yimɓe ɓe, ba'dahum, yoga e maɓɓe, bi ba'din, sabu yoga, la fasadatil ardu, leydi ndin bonayno. Walaakinna Llaaha, ko woni tun Alla, duu fadlin, ko jom ɓural, alal aalamiina, e hoore tagoore nden. Musiɓɓe julɓe, tilka, ko ko mi janngani on ɗoo, aayatullaahi, ko aayeeje Alla ni. Natluuhaa, Alla daali meɗen jannga ɗe, alayka, e dow maaɗa, Muhammadu, bil haqqi, sabi goonga, wa innaka, an Muhammadu, hay so tawi no woodi sikkitiiɓe, hay so tawi woni no woodi yedduɓe, menen meɗen jaɓi, wa innaka, an Muhammadu, la minal mursalin, wallahi ko a jeyaaɗo e nelaaɓe. Haray kadi wargol da Annabi Daawuda ngol, oo ɗoo wi'eteeɗo Jaaluuta, ɗum kadi no mari qissa. Avant nde buusugol maɓɓe, Taaluuta foduno wonde kala waruɗo Jaaluuta, go'o go'o o waɗay mo proche e nder laamu makko ngun, bi maanaa o waɗay mo ministre ɓattinaaɗo. Ɗimmel ngel o okkay mo ɓiɗɗo makko reedu. Bi maanaa o waɗi ɗii fodooreeji ɗoo ɗiɗi fii no kala courage roraya e warugol Jaaluuta. Ɗum no sellani imaamu waɗugol kadooji ka nder diina fii no jamaa on wakkilora. E nder ko ɓe yahata kon, Annabi Daawuda ko suka. E nder ko o yahata kon, qissa on no juuti, o fotti e hayre goo, nde inni yo hoccu mo, o yaada e muuɗum. O yehi kadi, o tawoyi hayre goo, nden kadi inni yo hoccu mo. O yehi, o tawoyi kadi hayre goo, nden kadi inni yo hoccu mo. O hocci ɗee kaaƴe tati, o yaadi e muuɗum, bi maanaa ko o feroyoo kañum e Jaaluuta. Qissa on no juuti seeɗa. Ko raɓɓiɗi kon ɗoo, ko Allah subhanahu wa ta'ala itti ka ganndal makko e ka hikma makko, o jonni mo ñeeñal no o warira Jaaluuta. Ko ɗen kaaƴe tati woni ko o feriri Jaaluuta, o wari Jaaluuta. E kañum Taaluuta siini fodoore nden, ɓay ɓe artii ka suudu, o waɗi mo ministre ɓattinaaɗo, o ƴetti kadi ɓiɗɗo makko reedu, o okki mo kanko Daawuda. Ɓe woni ɗon haa Taaluuta waali maayi, o roni laamu ngun. Si président iwii, ɗen anndi ko vice-président hikkotoo. E kadi ko kanko jombi kadi ɓiɗɗo lanɗo on, o hetti laamu ngun. Ƴeewi ɗon kadi haa annabaajo on kadi maayi, ɗum woni Shamwiil, si ko Shamwiil, si ko Yuusha bun Nuun. Fow no ari e tafsir. On kadi waali maayi, o hetti annabaaku ngun. Ko nii Allah subhanahu wa ta'ala jonniri mo. Kanko Annabi Daawuda laamu ngun e annabaaku ngun. En torki Allah, enen kadi yo Allah hawtindiran en laamu ngun e ganndal ngal e jawdi ndin e cellal ngal. Yo Allah hawtindiran en ɗi enen kadi. Yo Allah waɗ en yeesooɓe ka diina e ndi leydi men. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ en yeesooɓe ka laamu e nder ndi leydi men. Kono musiɓɓe julɓe, immoɗen waɗen sababuuji ɗin, timminen sababuuji ɗin, ko ɗun si du'aaji meɗen ɗin jaaboo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on waɗ en yeesooɓe, wano waɗiri ni Annabi Daawuda yeesoojo. Bismillah. Allah daali, "Tilka rusulu", ɓee ɗoo nelaaɓe ɓe min neli, ɓe 313 non, "faddalna", min ɓurdindini, "ba'dahum", yoga e maɓɓe, "ala ba'din", e dow yoga. Ɗun ko ngikku Allah tagugol ɓurdindina. "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Allah tagay kon ko faalaa haa o gayna o suɓoo ɓurdindina. Amma non kamɓe tagoore nde, "wa ma lahum min al khiyarati" de, kamɓe ɓe duwaaka suɓaade, ɓe duwaaka ɓurdindinde. Allah tagii annabaaɓe ɓen o ɓurdindinii ɓe, "minhum", no e maɓɓe, "man kallama Allahu", ɓen ɓe Allah yewtidi, wano Annabi Muusa alayhi salatu wassalam. "Wa rafa'a", o ɓanti, "ba'dahum", yoga e maɓɓe kadi, e darajaatin, darjaaji, ɓurdalji, garaadiji e hoore hedditiiɓe ɓen, wano Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, mo ɓuri ɓeya fof daraja, mo ɓuri ɓeya fof garaadu. "Wa aatayna Iisa", min okki Annabi Iisa ibna Maryama, ɓiɗɗo Maryama, "albayyinaati", hujjaaji feeñuɗi, wano immintingol mayɗo e duŋayee Allah, wano sellingol bunɗo jibindinaaɗo e mbundan e ɗamajan. "Wa ayyadnaahu", min tiiɗini ɗum, "bi ruuhil qudusi", ruuhu laaɓuɗo. "Walaw shaa Allah", si Allah no yiɗuno, "maqtatala alladina", wartindirtaano ɓe, "min ba'dihim", iwtiri ɓe ɓaawo maɓɓe kamɓe nelaaɓe ɓen. "Min ba'di ma jaathum", ɓaawo arii ɓe, "albayyinaatu", ɗi hujjaaji feeñuɗi. "Walakin", si kono, "ikhtalafu", ɓe luutondiri. "Fa minhum", no e maɓɓe, "man amana", ɓen gomɗinɓe. "Wa minhum", no e maɓɓe, "man kafara", ɓen yedduɓe. Yo Allah waɗ en ka gomɗinɓe. "Walaw shaa Allah", si Allah no yiɗuno, "maqtatalu", ɓe wartindirtaano. "Walakin Allah", ko woni Allah, "yaf'alu", himo golla, "ma yuridu", kon ko faalaa gollude. "Ya ayyuha alladina amanu", ko onon yo gomɗinɓe. Allah no wasiyoo en wota en wonu wudduɓe. Okkitiren, itten sadaka e musiɓɓe julɓe. Allah daali, "Anfiqu", ittee sadaka, "mimma razaqnakum", yoga e ko men arsiki on kon. Koni ko heɓuɗaa kon wota ɓurndu fow muɗum ñaamaa senndude e julɓe ɓen. Nelaaɗo maaki e hadiise selluɗo, ɗuytataa jawdi ko wi'etee kon sadaka. Si ɗa mari 1 million, a itti 100 000, a okki goɗɗo, ta wii ɗuytike 100 000, heddike 900 000. Anndu woni 1 million 100 000, 200, anndu ko ɗi ɓeydiiɗi. Allah daali, ittee sadaka yoga e ko men arsiki on kon, "min qabli", ko adii, "an ya'tiya", arde, "yawmun", ñalaande, wi'eteende nden ñalaande darngal, nden ñande, "laa bay'un fiihi", ngeyngu alaa e mayre, sakko on a yeeyay marsinaa, tonoɗaa, heɓaa tono ɓeyditaa e hoore sadaka ko ittunoɗaa kon. "Walaa khullatun", njaatigiyaagal alaa, sakko on njaatigi maa jeejante o intervenante. "Walaa shafaa'atun", tefoowo alaa. Donc ko sadaka mo ittuɗen on fewndo ɗo e julde nde juuluɗen nden fewndo ɗo jaɓaa, e hajju ngu hajjuɗen, ko ɗum walloyta en ɗon. Ko ɗum waɗi si Allah anndintini en ɓaa mo yiɗi en, noddi en enen gomɗinɓe ɓen haa nootiɗen, o wi'i en ittu sadaka. Yo Allah okkore en ko itten sadaka, o suusina en ittugol sadaka, sabu ɗum kadi ko suusugol. "Wal kafiruna", heeferaaɓe ɓen, "humu zalimuna", ko ɓe woni tooñooɓe ɓen. Abdullah ibn Abbas, ɓe inni ka tafsir, kamɓe joomiraaɓe gannde ɓen, ɓe yetti Allah, Allah wi'aali ko tooñooɓe ɓen woni heeferaaɓe ɓen. Allah no waawnoo wi'ude, "Wa zalimuna humul kafiruna", ɓee tooñooɓe ko kamɓe tigi woni heeferaaɓe ɓen. Haray no ɗon buy ko heeferaaɓe, kono o inni on yi'i ɓee heeferaaɓe, ko kamɓe woni tooñooɓe ɓen. Si ɗum feƴƴi, hiɗen naatande ɗoo aaya, musiɓɓe julɓe, oo aaya wi'eteeɗo Ayatal Kursiyu ɗoo, ko wi'etee Ayatal Kursiyu? Ko ɓurɗo teddude e nder Qur'aanaare nden fow nii. Ko ɗum waɗi ɓe inni en ka tafsiru Safatu Tafasir, Allah daalani Nelaaɗo, o okki Nelaaɗo aayeeje ɗiɗi, maa ɗum nokkeeli ɗiɗi e nder Qur'aanaare nden, ko okkaali gooto e annabaaɓe feƴƴunooɓe ɓen. Ayatal Kursiyu e aayeeje ɗiɗi sakkitore ɗen ka Suuratu Baqara. Ayatal Kursiyu e Faatiha mo fuɗɗorɗen on, e ɗee aayeeje ɗiɗi sakkitore ka Suuratu Baqara ko wi'etee kon Amana Rasul, haray Qur'aana on fow wa ɗee ɗoo alaa. Yiltii hakkunde ɗee ɗoo fow kadi Ayatal Kursiyu no woni puissance e hoore ɗe. Ayatal Kursiyu no mari ɓural. Ayatal Kursiyu ko janngetee ɗum, ko moccitirtee ɗum. Alaa ko mari hijaabu e Qur'aana on haa hewti Ayatal Kursiyu. Alaa ko mari lekki, alaa ko mari ɓural, alaa ko mari moƴƴere e neema. Alaa ko mari hijaabu e nder Qur'aana on haa hewti Ayatal Kursiyu. No jeyaa e ko ɓannginanta en, e ko seeditinanta en, e ko feññinanta en. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe halfinno Aba Hurayrata yo aynu ñaametee muudo ko addaa kon ka nder juulirde. Yo aynu muudo on ɗon. E nder ko ayanta kon mawɗo on ɗon jemma, hande kadi mawɗo hun aroy jemma. E jaa ko Ibliisa no waylaade kun mawɗo hun o anndaa. Mawɗo hun kun ari, no nokkude maaro muudo on tun, Aba Hurayra immi nangi mo. Inni an a hulataa Alla, miɗo aynina oo muudo, hiɗa arde nokka oo. Mi torike ma, mi jeejii ma, ko mi tampuɗo, ko mi sonjiiɗo. Miɗo mari ɓeynguure tampunde weelaande, yurminan mi naɓa ɗun ɗoo, mi wattataa e makka. Aba Hurayra yurmini mo, yaanani mo, o nokki, o naɓi. Weeti bimbi o sifanii Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki, ay on, on o arta e on ko fenoowo. Nelaaɗo anndi ko hombo. Janngo kadi wattiri non, ko raɓɓiɗi kon haa timmi balɗe tati. Nelaaɗo maaki, awa jooni seedee ko fenoowo o arta e hannde, si o arii nanngu mo jogoɗaa mo nani, o inni awa. Nden ñannde mawɗo on kun ari nokki tun, Aba Hurayra immi nanngi mo. O addi nganto sifa ko o wi'i adde ko o wi'i hannde mi accitataa ma few, mi jogoto ma haa weeta, Nelaaɗo ñaawa hakkundeeji me'en. Mo anndi non, keefeero no anndi, Ibliisa no anndi so o faljii haa o yanii e junngo Nelaaɗo, haray mo anndi o perdi. O inni jooni, mi wowlante ko janngataa, daɗaa men, daɗaa kala bonɗo, daɗaa kala Ibliisa, daɗaa kala ko boni kon. Accitaa lan. O inni awa. O inni haray woni janngoowo Ayatal Kursi, woni gollitiroowo Ayatal Kursi. Sa woni janngoowo Ayatal Kursi, gollitira Ayatal Kursi, jinna waawataa ma, min Ibliisa mi waawanaa ma huunde, kala ko boni kon waawanaa ma hay e huunde. Hannde kadi kanko Aba Hurayra o acciti mo ɓaawo weeti bimbi, o sifanii Nelaaɗo, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, fa huwa sadaqa laka wa huwa kadubun, wo o wowlanii ma goonga, kono le on ko fenoowo. Ayi Nelaaɗo qirritii ko fenoowo, kono le ɓay ɗum ɗon o goongii, ɓe jaɓi o wowlii goonga. Donc, no mari qissa goo kadi e qissa goo kadi e qissaaji goo heewuɗi, holluɗi en Ayatal Kursiyu ko aaya garanjo. Haray kon oya wonɗen naatande ɗon. Haray on anndi so on yii miɗo sifanoo en ɗin piiji, addiina nasiiha, diina kañum ko laaɓondiral, sellataa ka goɗɗo wona wudduɗo ka nder diina. Haray ko secretji Qur'aan njani woni ko wonɗen yewtude ɗoo. Allah daali, Allahu Allah, laa ilaaha, alaa reweteeɗo e goonga nafa rewɗo lorra mo rewaali illaa huwa si wonaa kanko Allah. Alhayyu, kanko woni wuuruɗo, alqayyuumu, duumii e ngurndan. Laa ta'khuduhu, nanngataa mo woni sinatun ŋuŋŋure sakko, walaa nawmun, wonaa ɗoyngol. Lahu, ko kanko woodani maa fis samaawaati, bihi, kon kon ka kammuli, wa maa fil ardi, e ko kon kon ka nder leydi. Man dha alladhi, e nee hiɗon sikka ko hombo woni on, yashfa'u, tefoyoowo, indahu, ka makko kanko Allah, illaa bi idnihi, so wonaa e duŋayee makko. Alaa. Ɗum ko sikkuɓe Shaykhu Tijjaani tefanay goɗɗo, maa goɗɗo tefanay goɗɗo. Hay Nelaaɗo e hoore mum tefantaa goɗɗo si wonaa tuma Allah yaanani mo. Tefooɓe no woodi buy, malaa'ika tefay, annabaaɓe ɓen tefay, Qur'aan tefay, julde tefay, korka tefay. Kono ko on mo Allah yaanani yo tefu, tefata. E on mo Allah yaanani yo tefane, kon kadi tefante. Ya'lamu, kanko Allah, himo anndi maa bayna aydihim, kon ko wontiri yeeso maɓɓe, wa maa khalfahum, e kon ko wontiri ɓaawo maɓɓe. Walaa yuhiituuna, kamɓe non ɓe huɓindaaki, bi shay'in, hay e huunde, min ilmihi, immorde e ganndal Allah ngal, illaa bimaa shaa'a, so wonaa immorde kon ko yiɗi. Wasi'a, yaajani, kursiyyuhu, danki makko kin kanko Allah, jullere makko nden, afwan, kursiyyu makko, jullere makko nden yaajani, as-samaawaati, kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin. Si a ƴettii kammuuli ɗin wo jeeɗiɗi e leyɗeele ɗen jeeɗiɗi, a tumbii e nder jullere Allah nden, ko ɗum woni kursiyyu makko on. Haray no fota si a ƴettii meselal a liɓii e tumbo boowal. Hakkee ko tawi kursiyyu makko on hino yaaji ɓuri kammuuli ɗin e leyɗeele ɗen. Ko wano non kadi si a ƴettii kursiyyu on a liɓii e nder arshi makko on, haray kadi hino fota si a ƴettii meselal a liɓii e tumbo boowal. Hakkee ko arshi on janɗi ɓuri e jullere makko nden. Allahu akbar. Ko ɗum waɗi si innee Allah ko mawɗo. Allah ko mawɗo. Noone no miijitorɗaa Allah no mawni woo, Allah hino ɓuri ɗon. Walaa ya'uuduhu, ronkintaa mo, maapinaa mo hoore ko kii arsi yaaji kon, kii ndee jullere yaaji, ɗii kammuuli yaaji, ndii leydi yaaji. Walaa ya'uuduhu, ronkintaa mo, hifzuhumaa, reenugol ɗi. Wa huwa, kanko Allah, al-aliyyu, woni toowɗo on, al-aziim, mawnuɗo on. Ko ɗoo Aayatal Kursi on hatta. Laa ikraaha, force alaa fi diini, ka diina. Ko faandaa non force alaa ka diina, faamen moƴƴa de. Ko tawgol keefeero inna force a naatay diina, ko ɗum woni ɗum ɗon haray haana. Amma goɗɗo so wii laa ilaaha illallah, o waɗi kalimatu sahaada, o naati diina, on ɗon ko force o gollitiray sariya Islaam. So wii o sali o juulataa masalan, maa o hajjoytaa masalan, himo mari moyen, ko yo jokke o jeejee haa o acca, o tuuba, o waɗa, maa o hulɓinee. Si ɗum gasaali, ko yo o ware, ko force kanko yo o ware. Parce que a nanay woɓɓe goo hino dallinora, ɓe hara ko ɓe julɓe, ɓe waɗa golleeli bonɗi, goɗɗo forsa ɓe, ɓe accu maa yo ɓe waɗu ko haani kon, ɓe inna, "Eewo, Allah tigi no daali laa ikraaha fi diin." Naa yo ɓe firiri aaya on e contraire. Qad tabayyana rushdu, gomɗii peewal ngal ɓanngii jooni, minal ghayyi, immorde e bewre nden. Faman yakfur, kala yedduɗo, bit taaguuti, sanamuuji bewinayɗi ɗin, wa yu'min billahi, o gomɗini Allah, faqad istamsaka, haray gomɗii o jogitike, bil urwatil wusqa, ɓoggol tiiɗungol, ngol anndanɗaa hoore maa, lan fisaama lahaa, taƴirgol alanaa ngol, yo Allah newinan en jogitagol ngol. Wallahu, Allah, samiun, ko nanoowo, alimun, ko annduɗo. Allahu, ko Allah, waliyul ladina, woni giɗo ɓe, amanu, gomɗinɓe. Yukhrijuhum, kanko Allah, o yaltinay ɓe, mina zulumaati, o itta ɓe e niɓe keefeeru, ila nuuri, o adda ɓe e ndaygu iimaan. Ngalla waɗi en yiɓɓe Allah. Walladina kafaru, amma heeferaaɓe ɓen, kañum awliyaahum, weldiiɓe maɓɓe ɓen, at-taaguutu, ko bewinayɗi ɗin, sanamuuji ɗin. Kanji yukhrijunahum, ɗi yaltinay ɓe, minan nuuri, ɗi itta ɓe e ndaygu iimaan e tawhiidi, ila zulumaati, ɗi naɓa ɓe e niɓe keefeeru. Ulaa'ika, ko ɓee ɗoo, ashaabun naari, woni yimɓe yiite ngen, hum, kamɓe, fiihaa, ka nder yiite, khaalidun, ko ɓe luttintee. Allah daalii ɗoo, ko Allah woni giɗo gomɗinɓe ɓen, ko Ibliisa e koneeli mun ɗi woni giɗo heeferaaɓe ɓen. Hiɗen anndi non ka suuratu Muhammadu ley to, himo inni ton, gomɗinɓe ɓen ko Allah woni giɗo maɓɓe, wal kaafiruuna laa mawlaa lahum. Amma keeferɓe ɓen kañum maraa giɗo. Ɗoo non o inni hiɓe mari giɗo, ko Ibliisa. Haray aayeeje ɗen ɗe bonkondiraa ko en faamu moƴƴa. E goɗɗo mo maraa giɗo, e tawɗo ko Ibliisa woni giɗo makko, ɓee ɗoo fow no fota, ɓee ɗoo fow gooto maraa giɗo. Ko ɗum faameten, Ibliisa wonaa giɗo. Ko ɗum woni ko faameten kon awale goo. Marɗo Ibliisa e mo maraa hay huunde no fota. Alam tara, yaali, ila alladhi, faade oo ɗoo neɗɗo, ɗum woni Numrud. La'natullahi alayhi, haajja wenjuɗo Ibrahima, annabi Ibrahima, fi rabbi, fii Joomi makko, an aataahu Allahul mulka, fii tun Allah no okkori mo laamu. Ɓay woɓɓe seeɓi laamu, kañum ko ko naatira yiite. Id qaala Ibrahimu, tuma nde annabi Ibrahima maakunoo, rabbi, ya Joomi am, alladhi, kanko, yuhyi, himo wurna, wa yumiitu, himo wara. Qaala, Numruudu kadi inni, ana min kadi uhyi, miɗo wurna, wa umiitu, miɗo wara. O waɗi honɗum? O addi sukaaɓe ɗiɗo, o darni no ɓe addirani en ka tafsir, o wari oya, o acciti ora. O inni, oo mo mi acciti ko min wurni mo, oo mo mi wari ko min wari mo. Annabi Ibrahima inni, awa. Qaala Ibrahima, annabi Ibrahima maaki, awa, fa inna Allaha, no Allah, yaatihi, mo addira, bi shamsi, naange, minal mashriqi, ka funnaange, ñande o ko ɗon nge fuɗirta. Ɗa an kadi ko a Allah, fa'ti biha, addir nge, minal maghribi, ka hirnaange, janngo nge fuɗira ɗon. Ɗon non, tawi ƴeewre e kala banteyaagal woo alaa no o fiilira gaala kanko Numrud. Fa buhita alladhi kafar, keefeero on ŋalɗi, paɗiki ko o jaaboo, wallahu, Allah, la yahdi, o fewnataa, al qawma zalimina, yimɓe tooñooɓe. Oo qissa ɗoo kadi no juuti seeɗa. Hiɗon anndi ko yimɓe nayo laamii aduna Allah on. Ɓee ɗoo laamike aduna Allah on fof, ka nge fuɗata haa ka nge mutata. Julɓe ɗiɗo, heeferaaɓe ɗiɗo. No jeyaa e ɓen heeferaaɓe ɗiɗo non, oo ɗoo wi'eteeɗo Numrud, la'natullahi alayhi. Ɓeya hedditiiɓe en noddoyay ka telefonji, en waaway humpitaade julɓe ɗiɗo ɓen, oya keefeero hedditiiɗo. Heƴataa ka darsu me'en ɗoo. Oo ɗoo non, ko kanko wuuri fewndo annabi Ibrahim. Tawi non leydi ndin fof kadi ko kanko yeeyata ñaametee. O humpitii non Ibrahima ko yedduɗo mo, ko gomɗinɗo Allah. Ɓaawo ari yeeyugol, o inni soodugol ñaametee, o inni Ibrahima kañum yoɓataa. Haray condition fof, c'est très simple. Ko yo jaɓu ko Numruudu woni Allah, Allah mo o jogii on ko o woni fenaande. Annabi Ibrahima kadi wi'i wattaa ɗum. Ko e nder ko ɓe sattondirta ɗon kon, ko ɗum addi annabi Ibrahima wi'i ɗum ɗoo, oɗa kadi wi'i ɗum ɗa. Ɓe sattodi ɗon haa Numruudu jaɓaali mo yeeyude ñaametee ko raɓɓiɗi kon. Annabi Ibrahima ƴetti saako vide on ko anndirton gomɗingol Allah, hoolora Allah. Mo gomɗinii Allah, hoolorii Allah, alaa moƴƴere nde o faɗata, alaa lorra mo o heɓata, mo o ronkata daɗude. O yehi haa ka laawol, o hersi yaltutugol e ɓeynguure makko nden e saako vide. Ɓen no saawo hunni himo addanoyi ɓe ñaametee ko ɓe ñaama, hiɓe weelaa, huunde alaa ka suudu. O hersi yaltutugol e maɓɓe saako vide, o waɗi hunnu. O ƴetti o saako vide, o nokki njaare haa saako on heewi, o rondi, o yaadi e mun ka suudu. O yehi o ɓaari ɗum ka ɓaawo baafal jemma ndin ɗoo. Neene Sarata e paykoy koy fof muuɗum ɗaanike. Awa, hannde kadi o looti, o waɗi dewal makko ngal, o waali. Ka subaka, neene Sarata ko sonnaajo kelɗuɗo. O inni moodi, wota moodi an yahu yanga ñalla yangaade, waala yangaade, addana men ñaametee. Taa kadi ko tuma weeti, si mi naata e unugol defa. O wi'i yo immo ka jemma ɗon, o nokka, o defa, hara finugol annabi Ibrahima ka subaka, o taway ñiiri ɓuttundi no jooɗii. Ndaaree mar'atu saaliha, ndaaree sonnaajo moƴƴo, ndaaree sonnaajo feewuɗo. Ndaaree kadi jonngalleejo yurmeteeɗo ɓeynguure mu'un, hersoowo ɓeynguure mu'un. Goɗɗo inna mi hersay ɓeynguure an nden yaltitirgol e maɓɓe nii. Jaka yaltitirgol e ɓeynguure mun nden nii nama ni, tambaaki foore saaku, tambaaki hay huunde ko neldi ɓeynguure mun nden taale no mari moyen mun. Jaa ko anngal hersugol ɓeynguure mun non, jaa ko anngal yurmingol ɓeynguure mun non. Allah yoɓiri ɓe ɓe ɗiɗo kala honɗum. Jaka sonnaajo kadi jooɗotooɗo moodi mun kooƴe, e moodi mun walda, moodi mun weele, hara mo mari capacité mun, Jaa oo ɗoo kadi haray ɗoftaaki moodi mun. Jaa oo ɗoo kadi haray hulaali Alla. Alla waɗi honɗun? Sonnaajo on ɓay udditii saaku njaare on, nokki tawi ko maaro woni nder ton defi. Annabi Ibraahiima finugol makko, o tawi ñiiri no jooɗii. O ŋalɗi kanko Annabi Ibraahiima, o lanndii ko honto neene Saarata itti maaro defi. O inni, "Wo naa hiɗon soodoyi maaro, ko maaro ko joɗɗinɗon kon ka ɓaawo baafu." Tawi non Annabi Ibraahiima kanko ko o anndunoo ko njaare woni nder ton, tawi Alla wattii njaareendi ndin maaro. Wallaahi ko nii feƴƴiri. Ndaaree qissaaji hulɓiniiɗi, ndaaree qissaaji jogiiɗi mu'jiza. Ɗun ɗoo fow ko gomɗingol Alla, hoolora Alla. Hein? Haray ɗun ɗoo ko qissa makko. Qissa, hiɗen naatande Uzayr, mo Alyahuuda ɓen darii inni ko ɓiɗɗo Alla. Qissa makko on no juuti. Oo ɗoo en waawataa addude ɗoo, en waawataa hay ñumutude seeɗa e muuɗun ɗoo. En nodday ka numéro téléphone ji, maa ndaaren e ɗee defte jowi ɗe mi signali en. Aw kalladhi, maa wano oo ɗoo, marra feƴƴirɗo ala qaryatin e dow saare, wa hiya tawi saare nden khawiyatun ko fukkiinde ala urushiha e hoore mayre. Bi maanaa keefeero no ari attaque saare nden, nden saare ko Palestine. On keefeero ko Bukhtu Nasar. Himo halki nde few, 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 elmini nde. O ari e nder ko o rewata kon, ɗun woni Uzayr. O darii, o yi'i ɗun ɗoo, kanko non ko o julɗo gomɗinɗo. Himo felliti Alla no waawi wurnitirde mayɓe. Ko honno Alla wurnitirta ko ɗun o jiɓi? Qaala, o inni, "Annaa yuhyi, ko honno wurnitirta haadihi Llaahu, oo Allaajo, ndee ɗoo saare, ba'da mawtihaa, ɓaawo ko nde maayi ko? Annaa yuhyi, ko honno Alla wurnitirta, ko honno wurnitirta haadihi, ndee saare ɗoo, Allaahu Alla, ba'da mawtihaa, ɓaawo nde maayi, halkiraama sifa o halakuyee ɗoo?" Alla wi'i, "Mi hollete awa ko humpaɗaa kon." Ɗon e ɗon, fa amaatahu Llaahu, Alla wari mo mi'ata aamin, duuɓi 100, summa ba'asahu, refti o immintini mo. Mo joginoo puccu, mo joginoo ñaametee. Qaala, Alla daalani mo ɓaawo immitike, kam labista, ko jelu ñiiɓuɗaa ɗoo? Oo ɗoo kadi no jeyaa e mayɓe immitii ɓen. No woodi boobooɓe yewtuɓe e booboyaagal, no woodi kadi mayɓe immitii. En ardiray e mun seeɗa seeɗa. Qaala, o jaabii kanko Uzayr, Alla, labistu, mi waalike ɗoo, mi ñiiɓii ɗoo, yawman, ñallal, aw ba'da yawmin, maa feccere ñallal. Qaala, Alla daali, bal, si ko woni, no ɓuri ɗun fow, labista, a ñiiɓii ɗoo, mi'ata aamin, duuɓi 100. Fanzur, ndaaru non, ɓaa ko sababu ko warno maa ɗoo, ko a lanndi kon no mi wurnitirta ndee mayre, ndee saare ɓaawo ko nde maayi kon. Ndaaru puccu maa ngu, no ngu wuuritirta non, anndaa ɗon. Fanzur, ndaaru, ilaa ta'aamika, faade e ñaametee maa ko adii kon. Woɓɓe inni, hari ko ƴibbe unaaɗe woni ko yooɓi. Wa sharaabika, e njaram maa ɗan ndiyan, lam yatasanna, sansaali. Ñaametee on yooraali, dunaali, ñolaali, ndiyan ɗan ɓooraali, lammaali, huunde waɗaali. Wanzur, ndaaru kadi, ilaa himaarika, faade e mbabba maaɗa mban, mba waɗɗinoɗaa mban. Walinaj'alaka, fii yo men waɗe aayatan, maande linnaasi, wonande yimɓe ɓen. Wanzur, ndaaru, ilal izaami, faade e ƴi'e ɗen. Kanko Uzayr o darii haa ƴi'e ɗen fow jolkondiri darii. Kayfa, ko honno nunshizuhaa, men suddirta ɗe, e men tokkindirta ƴi'e ɗen. O darii, o yi'i haa ƴi'e ɗen fow jolkondiri. Summa naksuhaa, refti men sudda ƴi'e ɗen lahaman teew. O darii haa ƴi'e suddii, teew suddii e ƴi'e ɗen. Ƴiiƴan waɗi, guril suddi, leeɓi waɗi, puccu ngun darori no ngu darornoo non. O hoolii. Falammaa tabayyana lahu, ɓaa ɓanganii mo honno nguu puccu immitoyi. O anndi ɗon ko honno Alla immitinirta mayɗo kadi. Qaala, o wi'i, a'lamu, mi ɓurtii anndude, hari miɗo anndunoo, kono mi ɓurtii anndude, anna Allaaha, no Alla, alaa kulli shay'in, dow kala qadirun, ko waawɗo. Alla immintini mo, o arti ka hoɗo maɓɓe, tawi hay gooto anndutuɗo mo alaa. O ari ko o maynoo, o mayduno o hella duuɓi 40, no ɓe inniri en ka tafsir, o wuuridi embere nden darnde kadi duuɓi 40, o arti ka hoɗo hay gooto annditaali mo. So wonaa yummiraawo gooto, o inni, tawi non on yummiraawo kadi wumi, o inni, ndaaree mo, si tawi ko nii, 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 o wayi haray ko goonga makko, kanko woni Uzayr. Ɓay ɗun ndaaraama, tawi kanko woni Uzayr, tawi kadi deftere Tawraata nde Annabi Muusaa accunoo nden himo hunjii nde, o janngani ɓe deftere nden, tawi kamɓe Alyahuuda ɓe yejjitiino ɗun fow muuɗun, ɓe majjii, ɓe jiiɓondiri, ɓe sansii, ɓe wayli. Ɓaa ɓe tawi o addirii nde no Annabi Muusaa addirnoo nde ɗon net, ɓe inni moodi oo ɗoo ko ɓiɗɗo Alla. Ɓe towni fii makko haa feƴƴiti. Si ɗun feƴƴii, wa idh qaala Ibraahiimu, an tawi tuma nde Annabi Ibraahiima kadi maakanno Rabbi, maakuno inni Rabbi Joomi, arinii miɗo faalaa yaa hollan kayfa tuhyil mawtaa, ko honno wurnitirtaa mayɗo, ko ɗun mi humpaa. Qaala, Alla daalani mo, Ibraahiima, awalam tu'min, e a gomɗinaa? Tawi le Annabi Ibraahiima no gomɗini, parce que o innaali hollan taw si ɗa waawi wurnitude mayɗo. Ko o wi'i ko hollan honno wurniti, holli himo gomɗini. Qaala Alla, Annabi Ibraahiima jaabii, balaa, ooyee, miɗo gomɗini, ko mi waɗiri ɗun, walaakin si ko woni, liyatma'inna qalbii, ko fii yo ɓernde an nden ɓeydu deeƴude, ɓeyda tabita, mi ɓeyda ma hoolaade. Qaala Alla daali, awa hino ko wattaa kon, fa khudh, nanngu, arba'atan, nayi, mina tayri, immorde e colli. Ɗun ko gammbooru, e ndontoori, e sonndu wi'eteendu ndun Taawus, e sonndu goo ndu mi yejjiti innde mun, ko ɗii ɗoo colli nay Alla yamiri mo. O nangi ɗii ɗoo nay, Alla daali, "Fasurhunna, loppaa ɗi, ilayka ka maa, ittaa leeɓi ɗin fow jiiɓindiraa, waɗaa nokku ngootun, taƴaa ko'e ɗen e kormooje ɗen, wallinaa nokku ngootun. Ƴettaa tebbeeli hedditiiɗi ɗin, hawtindiraa ka wowru, woppaa, loppaa, fasurhunna, loppaa ɗi. Tamaa, waɗaa tame tame, teewu e ƴi'e fow e ƴiiƴan fow jillondira. Summa ij'al, refti waɗaa, alaa kulli jabalin, e kala fello, hoore kala fello, minhunna, immorde e majje kanje tame ɗen, juz'an, tamere tamere, pelle wonɗe takko maa ɗe, naɓaɗaa tamere, naɓaɗaa tamere. Summa ud'uhunna, refti noddaa ɗi, ya'tiinaka, ɗi arete, sa'yan, no yaawiri, annday ɗon miɗo waawi, annday ɗon no mi waawiri wonnitirde. Wa'lam, anndaa, anna Allaaha, no Alla, aziizun, ko tedduɗo, hakiimun, ko ñeeñuɗo." O waɗi ɗum, o ƴetti kormo koyɗe ndontoori ndin e hoore ndontoori ndin, o wallini takko makko, o noddi ndontoori ndin. Teewu ngun e ƴi'oy koy sortii e ɗee tame too fow gootun gootun ari mbati e ndontoori ndin. Leeɓi ɗin sortii e ɗii leeɓi ɗaa fow muuɗum, leeɓi ndontoori ndin. Hay leeɓol gootol jokkaali, hay gootol mankaali haa ndontoori ndin timmi. Ko wano non gammbooru ndun, ko wano non ndu sonnduɗaa, ko wano non ndu sonnduɗaa. Alla ko Hakiim, Allaahu akbar. Alla ko hulɓiniiɗo, ko tedduɗo, ko mawnuɗo. Hulen Alla, musiɓɓe julɓe. Alla na yawiniiɗo. Ko ɗum waɗi so o lanndii en ka nisfu en, o inni, "Kayfa takfuruuna billaahi?" Ko honno onon suusirton yeddugol Alla? "Wa kuntum", on laatike, "amwaatan", ko on mayɓe, "fa ahyaakum", o wurniti on. Alla daali, "Masalul ladiina", misal ɓen, mo faalaa en naatande, anndingol en sadaka, mo itti sadaka na yo jokkintin yiingo, na yo jokkintin wowlutugol. Mo itti sadaka yiingo alaa wowlutugol, alaa baraaji ɗin no fotiri ɗuuɗude. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Masalul ladiina", misal ɓe, "yunfiquuna", ittooɓe sadaka, "amwaalahum", jawle maɓɓe ɗen, "fii sabilillah", hara ko fii Allah, ɓantugol diina Allah kan ɓe warri, na fii yiingo. Haray misal intérêt maɓɓe ko honno wa'i? "Ka masali habbatin", no wani misal abbere, "ambatat", fuɗinde, "sab'a sanaabila", cawti jeeɗiɗi, "fii kulli sumbulatin", hara hino e kala cawtol, "mi'atu habbatin", gabbe 100. Ko abbere wootere non, hiɗon anndi sanka non. Nde fuɗi waɗi cawti jeeɗiɗi, cawtol kala gabbe 100. Ɗun ko gabbe 700. Ko abbere wootere non woni awdi nden. Ko jelu woni intérêt? Haray intérêt ko heɓi ɗon kon ko gabbe 699, ɗun ɗoo fow ko tono. Ɗun ɗoo wi'etaake hoore e hoore. Kala ittuɗo sadaka fii Allah, ano oo remoowo ɗoo tonori nii, ko nii kan kadi o tonorta. Et puis hay hoore ɗoo no ɓura ɗoo. Ko ɗun waɗi si Allah daali, "Wallahu, Allah, yudaa'ifu", himo sowanagoy kadi, o multiplier ɓuri ɗon, "liman yashaa'u", wonande on mo yiɗi sowande. Ko anniyee ittuɗo sadaka on, o ndaarata e ka sadaka on waɗaa ɗon. Wallahu, Allah, waasi'un, ko yaajuɗo, alimun, ko annduɗo. Sabu si a ittii sadaka a jonnii keefeero, e si a ittii sadaka a jonnii julɗo naafiqiijo, e si a ittii sadaka a jonnii julɗo gollitiro Qur'aana e Sunna, ɗii baraaji ɗoo tati naa gootun. Ka bee a heɓay baraaji koy, kono wonaa gootun. Misal, si a ittii ɗoo sadaka a okkorii goɗɗo, tawi on ko defte soodata ɗun, maa ko kaftaanihun ko o ɓorno o soodata ɗun, maa ko deftere ko o janngira. Anndi ko o neeɓi ɓornaade kun kaftaanihun, kala baraaji ko o juulidi e makkun, an kadi a heɓay wano ɗin. Anndi ɗon ɗi ɗuuɗay. Si a ƴettii non jooni goɗɗo ɗoo 100 000 a okkii mo, o yehi o soodi ɗi fow beere o yari, a heɓii baraaji ko okkuɗaa mo kon. Kono haray a anndi ɗi rimata. Ko ɗun waɗi ko gollitirooɓe Qur'aana e Sunna ɓen ko ɗon ɓurɗen hanndude naɓugol sadaka men on. Ko waɗi si Nelaaɗo maaki, "Wala tusaahibu illa mu'minun, wala ya'kul ta'amuka illa taqiyyun." Wota wondu sinaa gomɗinɗo. Wota ñaamu ñaametee maa on kadi si wonaa aden huloowo Allah. Alladina, Allah daali ɓen, yunfiquna, dépensooɓe, amwaalahum, jawle maɓɓe ɗen, fii sabilillahi, hara ko fii Allah. Summa laa yutbi'uuna, refti hara ɓe jokkintintaa kadi, maa anfaqu, kon ko ɓe itti sadaka, mannan, wowlutugol. Mo wowlitii sadaka ko itti, haray o bonnii sadaka makko on. Walaa adan, wonaa lorritirgol, lahum, no woodani ɓee ɗoo, ajruhum, njoddi maɓɓe ndin, inda rabbihim, nokku ka Joomi maɓɓe. Walaa khawfun alayhim, kulol fawaaki ɓe, walaa hum, ɓe wonaa, yahzanuuna, sunoytooɓe. Haray non sadaka no fuɗɗi honto? Allah daali, qawlun, konngol, ma'rufun, moƴƴol, ko wowlantaa yimɓe ɓen konngol moƴƴol. Wa maghfiratun, e yaafuye, yaafanagol ɓe ko ɓe waɗan maa kon, ɗun ko sadaka. Khayrun, wurii ko ɗun ɓuri moƴƴude, min sadaqatin, ndi sadaka, yatba'uhaa, mo ittuɗaa, jokkintinɗaa, adan, lorrutugol mo jonnuɗaa on. Wallahu, Allah, ghaniyyun, ko o galo yondinɗo e sifa ɗin sadakaaji ɗon, o faalaaka ɗi. Halimun, ko o muññiiɗo. Yaa ayyuhal ladina amanu, kono e gomɗinɓe, anndingol en wowlutugol e lorrugol okkoraaɗo on hino bonna sadaka fes, wa'a wa mo ittaa sadaka. O inni kono e gomɗinɓe, laa tubtilu, wota on bonnir, sadaqaatikum, sadakaaji mon ɗin, bil manni, sabu wowlutugol, wal adaa, e lorrutugol mo okkorɗon on. So on waɗii ɗun, on perday, kalladi, wa on, yunfiqu, ittuɗo sadaka, maalahu, jawdi makko ndin, kono hara ko o warri ri'aa annaasi, ko yiingo yimɓe ɓen, wonaa fii Allah o warri. Walaa yu'minu, tawa o gomɗinaa, billaahi, Allah, wal yawmil aakhiri, e ñalaande sakkitiinde nden. Fa masaluhu, misal makko ngal, ka masali safwaanin, très simple, misal ittirɗo sadaka yiingo. Maa ittirɗo sadaka fii Alla, kono o jokkintini wowlutugol e lorrutugol okkoraaɗo on. Misal makko ngal, ka masali safwaan, no woni sifa fetere. Fetere. Alayhi, haray no hoore fetere nden, turaabun, mbumbu leydi. Fa asaabahu, heɓa non fetere nden, waabilun, waabili win ndiyan. Ara yoola mbumbu leydi ndin fof, fa tarakahu, waabiliri nden acca fetere nden saldan ko nde ɓuurunde, hara hay mbumbu leydi hun gootun, hay poussière hun gootun alaa hoore fetere nden, ndiyan ɗan yooli fof. Laa yaqdiruuna, awa kamɓe ittirooɓe sadaka yiingo, maa ittirooɓe sadaka wowlita no yiiruɗon ni, ndiyan ɗan yooli poussière o. Si ɗan ɓaawo ndiyan ɗan helti, sa ari a tawtataa nduggu hay huunde ɗon. Alla daali ko ni, laa yaqdiruuna, ɓe hattana kamɓe ittirɓe ni sadaka on, ala shay'in, hettoygol hay e huunde, mimma kasabu, e ko ɓe faggiti ko e sifa ɗi sadakaaji. Wallahu, Alla, laa yahdi, o fewnataa, al qawmal kaafiriina, yimɓe heeferaaɓe ɓen. Wata Alla waɗ en heeferaaɓe enen e durriyaaji men. Wa masalul ladina, misal ɓe, yunfiquna, ittooɓe sadaka, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen, hara ko ɓe warri, ibtigaa, ko ɗaɓɓugol, mardatillah, yarluyee Alla on, wa tasbitan, e tabital, min anfusihim, immorde e wonkiiji maɓɓe ɗin. Misal maɓɓe ka masali jannatin, no wani sifa jardin, bi rabwatin, wonɗo e ñolu. Asaabaha, heɓa jardin on, waabilun, waabiliwil ndiyan. Fa aatat, jardin on totta, jardin on jonnita, jardin on okka, jardin on rima, ukulaha, dimɗe makko, o ñaametee makko on, di'fayni, cowalle ɗiɗi. Kala woowungal rimude e nder hitaande nde wootere rima laabi ɗiɗi. Kala ko woowi rimude laabi ɗiɗi rima laabi tati. Fa in lam yusibha, si heɓaali jardin on waabilun, waabiliwil ndiyan, fa tallun, heɓa jardin on awa ñore ñoretaa, ndiyan no ara tun hokkataa, heltataa. Awa haray ko ni. Wallahu, Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, Allah subhanahu wa ta'ala, bima ta'maluna, ko on ɗon gollude kon fof, basirun, ko sutiiɗo. Ayawaddu, e yeloto, ahadukum, goɗɗo e mooɗon, an takuna lahu, nde laatantoo mo, jannatun, jardin, min nakhilin, immorde e tamaro, tawa façon ɓiɓɓe leɗɗe ɗen fof no nder ton, wa anaabin, e inabu. Tajri, tawa no ila, min tahtiha, e ley o jardin, al anhaaru, canɗi. O ƴoogoytaa ndiyan, o yoɓataa pompi. Lahu, hara hino woodani fiha, e nder jardin on, min kulli thamaraat, immorde e kala façon dimɗe leɗɗe ɗen, huunde ko soodoytee, ko ɗaɓɓetee alaa. Wa asaabahu, heɓa mo kanko jon jardin, alkibaru, nayewu ngun, o nawya. Wa lahu, hara himo mari, dhurriyatun, ɓikkoy, du'afaa'u, lo'ukoy, huunde koy waata hay ɓannugol ndiyan yara koy, koy to'ani huunde koy waata to'ude. O yeloto, fa asaaba, heɓa non on jardin fewndo ɗon, i'saarun, nduluuru, fii, hara hino e nder nduluuru ndun, naarun, yiite, fahtaraqat, ndu henndu sunna o jardin, accida o mawɗo e koy ɓikkoy. Goɗɗo mon yeloto wa'ugol no oo ɗoo wa'i? Wallaahi, gooto yelotaako ɗun. Kala fewndiiɗo ɗon, ko o yeloto, ko yo Alla wurnan mo ɓikkoy makko koy, ko yo Alla ɓeydan mo jardin makko on. Wonaa yo Alla lannu on jardin, o mara doole ko o yangorana koy ɓikkoy, hannde kadi o nawyi ɓikkoy koy wata yanganaade hoore mum. Donc, awa, kala ittuɗo sadaka jokkintini wiingo maa wowlutugol, awa haray o perday wano oo mawɗo perdiri ɗoo nii ñande darngal. Kadhalika, ko ni yubayyinu Allahu lakum, Alla no ɓanginana on al ayati, aayeeje ɗen, la'allakum, gasa non, tatafakkaruna, on waajitoto. Kono yimɓe alaa jaɓude en waajitaade. Yo Alla waɗ en waajitotooɓe. Ya ayyuhalladhina amanu, kono yo gomɗinɓe, anfiqu, ittee sadaka, min tayyibati, immorde e laaɓuɗi, ma kasabtum, ko faggitiɗon kon. Piiji moƴƴi ko jogiɗaa kon, ko ɗun ittataa sadaka, si tawii de ko yo a hettu baraaji ɗin, taa ittu piiji bonɗi ɗin. Wa mimma akhrajna lakum, e immorde e kon ko men yaltinani on, minal ardi, immorde ka leydi, ɗun ɗoo ko remooɓe woni ko faandaa. Ñaameteeji ɗi remuɗaa yalti ɗin ka leydi, ndaar ko ɓuri moƴƴude e muuɗun kon, ittaa sadaka. Wala tayammamul khabitha, wota on jillindir ko soɓi kon, ko tuuni kon, ko ñiddi kon, minhu, e muuɗun kañun ko moƴƴi kon, tunfiquna, itton sadaka. Taw waɗu ɗun, ittee ko moƴƴi kon tun sadaka. Walastum, tawa onon tigi on wonaali goy, bi akhidhihi, hiɗon jaɓa on sadaka mo okkitirɗon. Si ko onon okkaa, on wonaali hiɗon jaɓa mo, illa an tughmidu, si wonaa munnoɗon, fiihi, e sadaka on jaɓiron fii ɓay feere alaa. Donc, awa an kadi, si a ƴettii on sadaka a okki, tawɗo si ko an okkaa ko feere alaa jaɓirtaa hersa jonnuɗo ma on. A ƴettii ɗun a okkitirii goɗɗo, anndu an kadi a haray baraaji alaa. Wa alamu, annde, anna Allaha, no Allah, ganiyun, ko o galo goy, ko o yondiniiɗo goy, o faalaaka sifa ɗin sadakaaji, hamidun, ko o yettiniiɗo. Ash-shaytanu, shaytaane, ya'idukumul faqra, himo foda on baasal. A miijoto a okkay goɗɗo 100 000. Si a wakkilaaki, ɗoo yaa okku ma, a taway Ibuliisa ɗuytii ɗun seeɗa, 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 haa heddike 10 000, maa heddike 5 000. An fenkene ngoy mo ɗuytine haa lanna. No heewi miijotooɗo waɗangol goɗɗo moƴƴere, o firta few, ko Ibuliisa. Ko kanko fodata ma baasal. Hi, si a ƴettii 100 000 fow a okkii o, a anndi haray ko tel heddorta, haray jawdi maa ndin perdi, haray ndi lanni, haray ndi ɗuytike, taa waɗ. Hannde, c'est-à-dire, fiya a seedii e mananku, Konaakiri fow yi'ete, Konaakiri faaɗante. Ko ɗii argumentji o addanay ma. O anndi on nanay goɗɗo no inna, ndeya ɓernde an wi'i ɗum ɗoo, ndeya wi'i ɗum ɗoo. Allah no haalani en ka Suratul Ahzab, "Wa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi." Allah waɗanaali goɗɗo ɓerɗe ɗiɗi, ko ɓernde wootere o mari. Ko ɓernde makko nden Ibliisa woni yewtude. Ɓernde makko nden yamira mo ko moƴƴi, ɓernde Ibliisa haɗa mo ko moƴƴi kon, yamira mo ko boni kon, ko ɗum nanoton ɗum. "Wa ya'murukum", himo yamira on, "bil fahsha'i", boneeji, ko ñiddi kon, beere e zina, e fenugol e wujjugol, ko ɗum o yamirta on. O foda on baasal. Wallahu, Allah kanko, kanko kadi contraire, ya'idukum, ko o fodata, maghfiratan, ko yaafuyee, minhu, immorde ka makko, wa fadlan, e ɓural. Yaafuyee ko yaafeede bakkaatu, naade aljanna. Ɓural ko naatugol aljanna, yi'oya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, Allah, wasi'un, ko yaajuɗo ganndal, alimun, ko anndu. Yu'til hikma, kanko Allah himo okka hikma man yasha, mo yiɗi okkude. Wallahi, wa man yu'tal hikma, kala okkaaɗo hikma, faqad utiya, haray gomɗii o okkaama khayran, moƴƴere, kasiran, ɗuuɗunde, yo Allah okku en hikma. Kono, wa ma yadhakkaru, waajitataako, illa ulul albab, so wonaa joomiraaɓe haqqillaaji ɓe, yo Allah waɗ en marɓe haqqillaaji. Wa ma anfaqtum, kala ko ittuɗon sadaka, kala goy ko ittuɗon sadaka, min nafaqatin, immorde e sadaka, aw nadartum, maa foduɗon, min nadrin, immorde e fodoore, fa inna Allah, annde no Allah, ya'lamuhu, himo anndi ɗum. Himo anndi ɗum, o jaɓanay on sadaka on. Wa ma lizzalimina, alanaa tooñooɓe, min ansarin, immorde e wallooɓe. Sababu nuzul ɗee aayeeje yewtuɗe fii sadaka ɗoo, ɓay sadaka lerɗinaama fii mun, goɗɗo goo o fodi, o inni hannde, hannde jemma, wallahi mi ittoy sadaka. O yaltidi e sadaka makko on jemma, o yehi o okkoyi zinoowo. Weeti bimbi jamaa on lollini poro, kaari alaa mo okka si wonaa jinoowo, kanko ko jinoowo o mari ko okka. Gasi, o inni Allah, mi yettii Allah, Allah jaɓanan sadaka on. Ko zinoowo kadi ko an jeyi mo. Janngo o inni haa o ittay sadaka, o ittay o monee ɗoo. Ɗon kadi o yehi o ittoyi, o jonnoyi sadaka on wujjoowo. Ɗoo kadi o daɗaali, weeti bimbi ɓe aybini mo. Janngo kadi o yaltidi e sadaka on jemma, o yehi o okkitiroyi patron ngalo. Ɗoo kadi o daɗaali, weeti bimbi ɓe aybini mo. Bon, ndee ñande kadi o yaltidi e sadaka makko on, o yehi o okkoyi ɗon kadi, ko ɗum woni, miɗo ndaarde tafsir on, ndee ñande o okki ngujjo, ndee ñande o okki jinoowo, ko ɗum woni ndee ñande o okki galo, patron, ndee ñande o okki ko nayaɓo on wonɗen ndaarde. Yatahaddasuna tasaddaq ala zinati, Allahumma lakal hamd. Fada ala yadi ghaniyin. Fada la tasaddaqunna. Fada ala yadi sariqin. Awa, fada ala yadi ghaniyin. Ko ɗum ko ɓee ɗoo tato, ko jinoowo e ngujjo e alɗuɗo patron. Ndee ñande okki oo ɗaa, ndee ñande okki oo ɗaa, ndee ñande okki oo ɗaa. E hadiise on kadi ko ƴettaaɗo e Aba Hurayrata radiyallahu anhu. Ko filli hadiise on ko Imam Bukhari. Wonde ɓaa o sadaka yamiraama, kanko o immi, o okkitiriri ni. On sumaati ɗee aayeeje ɗoo jippi, wonde, "Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillahi." Wota on ittu sadaka dey si wonaa ɗaɓɓugol yeeso Allah ngol. Ɗee aayeeje ɗoo jippi, anndingol mo sadakaaji ɗi o itti ɗin fof jaɓaama. Sadaka mo okki on zinoowo on, no gasa o yondinoray seede o jaɓaama, gasa o yondinoray ndii jawdi ɗoo, hara o jinaali hannde kadi, no gasa ko anngal wonnoo mo jinirde fii o heɓu ko o ñaama. Ko okki kon galo on patron on, no gasa ɗum wonanay patron on tasakuyee, o anndita kon hee jaka okkoreede no weli, jaa kan kadi mo duwaa okkude. Ko okki kon ngujjo on, no gasa ngujjo on ko anngal woni mo wujjinde, no gasa o yondinoray ɗum ɗon hannde kadi o ronka wujjude. Donc anndingol en, kala ka waɗɗaa sadaka maa on ko ko wi'uɗaa kon naanen o jaɓete. Nelaaɗo maaki, "Li kulli dhi kabdin ratbin ajrun." Kala jon heyre heccere, bi maanaa kala ko mari wonki, so a moƴƴike e makko a heɓay baraaji. Ko woni tun, ko okkorgol moƴƴo gollitiroo Qur'aana e Sunna, ko ɗon baraaji ɗin ɓurata ɗuuɗude. Allah daali, e on toɓi ɗo, si tawi woni on feññini, ɗaata, wa ma anfaqtum, kala ko ittuɗon sadaka, min nafaqatin, immorde sadaka, aw nadartum, maa foduɗon, min nadri, immorde fodoore, fa inna Allah, Allah ya'lamu, mo anndi ɗum. Wa ma lizzalimina, alanaa tooñooɓe, min ansarin, immorde wallooɓe. In tubdu sadaqaati, si on feññini sadakaaji ɗin, fa ni'imma hiya, haray moƴƴi ko waɗɗon, yo taw tun naa yiingo feññinirɗon. Sabu kenen ngoo feññingol sadaka on hino ɓuri moƴƴude suuɗugol ngol. So tawi woni jamaa on fow wuddi, ko ittata sadaka ko on feññina, hara niyya maa on wonaa yiingo, ko fii yo ɓe yi'u, ɓe annda no okkee, ɓe waɗa. Haray ɗon no moƴƴi. Kono wa in tukhfuha, si on suuɗii sadaka on, onon tun mo okkuɗon on tun, wa tu'tuhal fuqaraa, on jonnii sadaka on waasuɓe ɓen, gooto yi'aali, waɗugol ɗun ɗon ngol, فهو خير لكم, ko ɗun ɓuri on moƴƴande ndi ko feɲɲinɗon kon. Sir, sikki wo alaa. ويكفر عنكم, onsay o hoɓɓita o itta e mooɗon, من سيئاتكم, immorde e bakkaatuuji mon ɗin, sabu ko ittuɗon kon sadaka on suuɗuɗon. والله, Allah, بما تعملون, ko wonɗon gollude kon, خبير, ko humpitiiɗo. Jannguɗo Qur'aan feɲɲinaali, jannguɗo Qur'aan suuɗi, si wonaa hara ko woɓɓe woni jannude, tawi ko kanko tun woni janngude. Jannguɗo Qur'aan suuɗi, e okkitirɗo sadaka suuɗi, ɓee ɗoo ɗiɗo baraaji maɓɓe ɗin ɗiɗi hino ɗuuɗi, hino mawni, ɓuri jannguɗo Qur'aan feɲɲini, maa ittuɗo sadaka, ko ɗun woni feɲɲini. Yo Allah subhaanahu wa ta'aalaa on okkor en ko itten sadaka, o waɗa en ittooɓe sadaka, o waɗa en suuɗooɓe sadakaaji men ɗin, o dannda en jokkintingol wowlutugol, o dannda en jokkintingol lorrutugol, inchallah. En torike Allah subhaanahu wa ta'aalaa. Allah subhaanahu wa ta'aalaa daali, ليس عليك, laataaki hino fawi ma, yaa Muhammad, هداهم, fewnugol ɓe. Ko jannugol ɓe, waajoo ɓe, hulɓina ɓe, woni ko fawi ma. Ammaa bee yo goɗɗo fewu fawaaki ma. ولكن الله, ko woni Allah, يهدي, himo fewna, من يشاء, mo yiɗi fewnude. وما تنفقوا, kala ko ittuɗon sadaka, من خير, immorde e moƴƴere, فلأنفسكم, ko hoore mon waɗanɗon, musiɓɓe julɓe. Si a okkorii goɗɗo, taa faamu ko on mo okkorɗaa waɗanɗaa, ko hoore maa waɗanɗaa. وما تنفقون, wota on ittu sadaka dey, ko satti wo, إلا ابتغاء, si wonaa ɗaɓɓugol, وجه الله, yeeso Allah ngon. Wota on ittu sadaka fii konvenkugol goɗɗo. Wota on ittu sadaka fii hendagol goɗɗo. Ittee sadaka fii hendagol, fii heɓugol yeeso Allah ngon, hara on heɓii ko ɗaɓɓaa kon. وما تنفقوا, kala ko ittuɗon sadaka, من خير, immorde e moƴƴere, ila e konngol moƴƴol haa e hentinangol musiɗɗo mun julɗo ɗimmoojo muuɗum on yeeso, haa e laaɓangol mo reedu, يوف إليكم, on jonnitete ɗum no timmiri, وأنتم, onon, لا تظلمون, on tooñetaake. للفقراء, no woodani waasuɗuɓe ɓe, الذين, ɓen, أحصروا, sakkaaɓe, في سبيل الله, fii ɓantugol laawol diina Allah kan. لا يستطيعون, ɓe waawataa, ضربا, yahugol, في الأرض, ka leydi, ɓe waawataa jinndude. E hiɓe tampi, يحسبهم, hino sikka ɓe, الجاهل, majjaaɗo ɓe, mo anndaa ɓe, na wasi ko majjuɗo woni ko faandaa de. الجاهل, ko majjaaɗo ɓe, mo anndaa ɓe, hino sikka ɓe, أغنياء, ko ɓe alɗuɓe, من التعفف, immorde e nefinaare ko ɓe wondi kon, sabu anngal toragol e anngal yurminkinagol ko ɓe wondi kon. Mo anndaa ɓe, si yi'ii ɓe, sikkay ko ɓe alɗuɓe. Haray ɓee ɗoo hino woodani ɓee ɗoo hendagol sadaka on. Okkorgol siga ɓee ɗoo, baraaji ko heɓotoo ɗon kon hino ɓuri okkorgol torotooɓe ɓen. E hiɓe nefini ɓe torotaako, kono تعرفهم, a annday ɓe, بسيماهم, ka maandeeji maɓɓe ɗin. Goɗɗo ko nefini woo, ko reeni woo, ko woni o yurminkinotaako yimɓe ɓe woo, si tawi woni o maraa, a faamay mo. Misal, goɗɗo si tawi woni ñande woo ñande on fottay ko kun kaftaanihun gootun, ñande woo ko kun kaftaanihun gootun. Hay si tawi o torotaako ma, o ñawlotaako ma, kono haray moodi ɗun ɗoo ko maande holli gokkol ngol alaa woni e misal. Kamɓe لا يسألون الناس, ɓe torotaako yimɓe ɓen إلحافا, panndi. Ɓe toroto seeɗa, kono ɓe torotaako panndi. Haray Allah no yiɗi sifa ɓee miskinaaɓe ɗoo. En innataa yo Allah waɗu en sifa ɓee dey, ɓaa hara hiɗen faalaa jawdi, hiɗen faalaa ganndal, hiɗen faalaa laamu, hiɗen faalaa moƴƴere aduna e laahara. Kono ɗoo sifa ɓee miskinaaɓe ɗoo hino wela Allah. Okkorɗo sifa ɓee ɗoo kadi haray baraaji ɗi o heɓata ɗin no ɗuuɗi. وما تنفقوا, kala ko dépensuɗon, من خير, immorde e moƴƴere, فإن الله, anndee no Allah, به, e ɗun, عليم, himo anndi. الذين, ɓee, ينفقون, ittooɓe sadaka, أموالهم, jawle maɓɓe ɗen, بالليل, jemma, والنهار, e ñalorma, سرا, e gunndoo, وعلانية, e kene. فلهم, wallaahi, anndee hino woodani ɓe, أجرهم, njoddi maɓɓe ndin, عند ربهم, nokku ka Joomi maɓɓe. ولا خوف عليهم, kulol woo fawaaki ɓe, ولا هم, ɓe wonaali, يحزنون, sunoytooɓe. Sababu nuzuuli aaya on ko e hoore Sayyidina Aliya radiyallahu anhu, Amiril Mu'minin. Eɗen anndi ko patron okkooɓe ɓen non e mofte Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. No woodi ɓurɓe mo ittude sadaka dey, no woodi, kono tawɓe ɓuru mo woni jawdi, ɓurɗo mo okkugol alaa. No woodi non ɓurɗo mo okkude buy, kono ko sabu ko on ɗon ɓuriri mo okkude buy, ko sabu ɓay himo ɓuri mo jawdi. Kon feƴƴi Allah subhanahu wa ta'ala naati e feññinangol en fii o riba. Riba on ñaametaake. Allah daali, alladina, ɓe, ya'kuluna, ñaamooɓe, arriba, riba. Laa yaqumuuna, ɓe immitoytaako, ɓe daroo, ɓe feewa ka qaburuuji maɓɓe ñande darngal, illa kama yaqumu, si wonaa wano darorta alladi o, yatakhabbatuhu shaytan, mo shaytaane wippi, minal massi, immorde e memugol. No yi'irɗon ni sularjo maa feetuɗo, faɗɗaaɗo no niggi naggannoo yana, kala ñaamoowo riba ka aduna ɗoo, si immitoyaama ka darngal, kanko ko nii o daroroyta, o darotaako o feewa ko haray mo niggi naggannoo yana. Daalika, ko waɗi ɗum, bi annahum, sabu kamɓe, qaalu, ɓe wi'i, innamal bay'u, anndee no ngeygu, mislu riba, no e riba o ko gootun. Wonaa gootun. Wa ahalla Allahu al-bay'a, Allah daginii ngeygu, wa harrama riba, o harminii riba. Ɗum ko gootun. Ɗum waawataa wonde gootun. Kamɓe ɓe inni ko gootun, wo ɓay fow muuɗum naaday intérêt. A ittay 100 000, soodaa duusen hun, yeeyitaa kun 110 000, heɓaa 10 000 tono. A ittay 100 000, ñawlaa goɗɗo, o yoɓite 110 000 riba. Kamɓe ɓe inni ɓay fow muuɗum ko naatta tono, wonde fow ko gootun. Kono naa gootun. Allah daginii ɗum ɗaa, harminii ɗum ɗaa, waɗii barke e ɗum ɗaa, ittii barke e ɗum ɗaa. Faman jaa'ahu, kala mo ari ɗum non, maw'izatun, waaju, min rabbi, immorde ka Joom makko, fantaha, o haɗitii, tawi mo wowno waɗde on bone, kono o waajaa tun, o haɗitii, falahu, no woodani mo, ma salafa, ko feƴƴunoo kon. Wa amruhu, yamiroore makko nden, fiyaake makko on, bi maana ilallahi, no ka Allah, Allah si no faalaa yaafoo mo, si no faalaa letta mo. Kono ko ɓuri kon, Allah yaafoto mo, maadaama o haɗitike ila ka o anndi ɗon. Wa man aada, kala jaggutuɗo, fa ulaa'ika, ɓen ɗon, ashaabun naari, ko ɓen woni yimɓe yiite ngen, hum, ɓen ɗon, fiihaa, ka nder yiite, khaaliduuna, ko ɓe luttinte. Haray reeno ɗen e riba on. Banqueji no Lagine ɗoo, société no Lagine ɗoo, hino innee Crédit Rural. Goɗɗo goo hino wowlee e haala Soso, hiɓe inni mo IET Mali. Hein? Oo société wi'eteeɗo IET Mali, e oo société wi'eteeɗo Crédit Rural, haray enen julɓe ɓe reenoɗen e ɗii, ko riba woni ton. Ko yahugol ñawlooɓe 100 000 maa 1 million maa 10 millions, yoɓitoya ɓe ko ɓuri ɗum. Haray ko riba non. Wota en sikku ko heɓata bakkaatu ko ñawlinɗo on 100 000 yoɓitaa 200 000, ko on ɗon tun heɓata riba. Ko on ɗon tun mari problème. An kadi yahuɗo ñawlii on 100 000, yiltii yehi yoɓitoyi 110 000, haray an kadi hiɗa mari riba, wano mo yoɓitirɗaa o mari riba non, on fow ko on gootun, sawa'an bi sawa'i. Ko wano non oo jawle kadi ko naɓeten ka banqueji, hono Ecobank en, BCQ en, e ko nannditata e ɗin ɗon, haray ton kadi hiɗen anndi si en naɓii jawle ɗen, e hino woodi ton pourcentage mo heɓeten. Façon compte goo udditeteeɗo wi'eteeɗo wano épargne o misal, hiɗen anndi ɓe waɗa ton kadi pourcentage jawdi ɓeyditotoon ndin kadi ko riba. Haray si a naɓii 100 000 ka banque, ko on 100 000 ɗon kadi woni ko hettitata ko on jeyɗaa. Kala ko ɓe hetti ɗon ko riba. Kono non kon ko ɓeyditi en accataa ton dey, en yaltinay, okken miskinaaɓe ɗimmo meɗen ɓen, sabu si en accii ton, en inni ɓay ko riba en memata, haray ko Alyahuuda en Nasaara accan ɗen. Haray ko ndin jawdi kadi ɓe mooɓindiroyta, ɓe sooda misilji e bombuji, ɓe sutitoo en, watten yiil. Ƴoƴen finen enen julɓe ɓen. Yamhaqullahu, Allah subhanahu wa ta'ala on mehi, o itti barke bi maana riba e riba, wa yurbi sadaqati, waɗi barke e sadaka. Wallahu, Allah la yuhibbu, o yiɗaa kulla kaffarin, kala yeddoowo Allah, asimin, rondotooɗo bakkaatu. Inna alladhina, annde no ɓe amanu, gomɗinɓe Allah, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi, wa aqamu salata, ɓe ñiiɓi e julde nden, ɓe juuli salawatul khams on, wa atawu zakata, ɓe itti zakka jawle maɓɓe ɗen no timmiri, lahum, ɓe jonni jonneteeɓe ɓen, lahum, no woodani ɓe ajruhum, joddiiji maɓɓe ɗin, inda rabbihim, nokku ka Joomi maɓɓe. Wala khawfun alayhim, kulol fawaaki ɓe, wala hum, ɓe wonaali, yahzanuna, sunoytooɓe. Ya ayyuha alladhina amanu, ko onon yo gomɗinɓe, ittaqullaha, hulee Allah. E jaa goɗɗo ko woni gomɗinɗo o, ko woni huloowo Allah o, o feƴƴaali kadi yamireede yo hulu Allah. Kulol Allah ngol ko hulɗaa Allah o no fanɗi ko yaa ɓeydu. Allah daali hulee Allah ko onon yo gomɗinɓe, wadaru, tertoɗon fes ma baqiya kon ko heddii minar riba, immorde riba o, to mem hannde kadi, in kuntum, so laatike mu'minina ko on gomɗinɓe. O riba ko bakkaatu njano. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki riba ko pecce 70. Peccun ɓurkun fanɗude kun e nder ɗen pecce 70, bakkaatu makkun on ko honno fotata? Kaman zana ummihi. Haray hino wayi wa mo zinii neene mum. on bakkaatu ko heɓotoo ɗon, haray bakkaatu zinuɗo neene mun ko heɓata kon, haray on bakkaatu ɗon fotata e peccun ɓurkun fanɗude kun e oo ɗoo riba e nder pecce 70 ɗen. Donc, e annde kun ɗon tun yonii goɗɗo ko o yanngoda aduna e laahara, ko luttina mo e lette aduna e laahara. Naa fere makko ɓuri ngaddude kon. Wa in lam taf'alu, si tawii tun wonii on huuwaali ɗun, on accaali ɗun, bi maanaa ko wi'etee ko riba, ɓay Alla waajike on, on jaɓaali, haray fa'danu, hebilee, bi harbin, gere, min Allah, immorde ka Alla, wa rasuuli, e Nelaaɗo makko on. Ko an non annde si ɗa mari juuɗe, ko dartoraa Alla piiro. Wa in tubtum, si on tuubii, falakum, no woodani on, ru'uusu amwaalikum, ko'e jawle mon ɗen, laa tazlimuuna, on tooñataake, wa laa tuzlamuuna. Onon kadi non wota on tooñu. Si ɗa ñawlunoo goɗɗo adi a anndude oo darsu mo jentiɗaa ɗoo, yaa akhi, wonde man na hari a anndaa riba on no harmi. Tawi hiɗa ñawlinnoo non goɗɗo misal 100 000 maa 1 million maa 10 millions goɗɗo fii jikke yo ɓeyditane tono. Haray ila ka annduɗaa ɗoo ko yaa eto no hettiraa hoore jawdi maa ko naɓuɗaa kon, kala ko ɓeyditetee kon muññanoɗaa mo. Wa in kaana, mo ñawluɗaa on, si o laatike doo usratin, ko o jon satteende, bi maanaa ko o faaɗiraaɗo, o maraa ko o yoɓira, haray ko ɓuri moƴƴude, fa naziratun, ko nettinangol mo, ilaa maysara, haa neweende makko nden ara o yoɓa. Ko fii on ɗun Nelaaɗo maaki hadis selluɗo, en ndaara hadis on hino ka Buluugh e ka defte sunna buy, kala ñawluɗo goɗɗo ñamaande, daatu on hewti, oya ronki yoɓude sabu anngal, ñawluɗo on nettinani, muññani ñawlaaɗo on haa hitaande o heɓi woo. Nelaaɗo maaki, ñannde woo ñannde Alla yoɓay mo baraaji kanko ñawluɗo on, Alla yoɓay mo baraaji embere okkitirɗo embere jawdi ndi o ñawli ndin ko heɓata. Ko misal, si a ñawli goɗɗo 100 000, on haldi ko yontere hannde, yontere hannde hewti o yoɓaali. A nettinanii mo haa hitaande o yoɓi woo, ñannde woo ñannde a okkete, Alla yoɓete baraaji okkuɗo goɗɗo 100 000. Ñannde woo Alla yoɓete baraaji okkuɗo goɗɗo 100 000, ila ɗon haa hitaande ka oya yoɓu maa woo. Jaka non, si en faamii baraaji ko woni e ɗun kon, si en ñawlii goɗɗo, en yelotaako wota o yoɓu. Kono non, jaka ɗoo en faalete baraaji ko woni ton kon. Alla daali, wuritoode si on ñawlii goɗɗo tawi o heɓaali feere yaajeende nde o yoɓata. Wa an tasaddaqu, ko nde okkoton mo, khayrun lakum, ɓuri on moƴƴande, in kuntum, si on laatike, ta'lamuuna, hiɗon anndi. Wattaqu, hulee, yawman, ñalaande, turja'uuna, nde rutteteɗon, fiihi, e muɗum, ila Allah, ka Alla, thumma tuwaffa, refti yoɓitee, kullu nafsin, kala wonkii, ma kasabat, ko ki faggitii kon, wa hum, kamɓe, laa yuzlamuuna, ɓe tooñataake. Si ɗum feƴƴii, ɗen naatana Aayatu Dayn, ko oo ɗoo aaya ɓuri juutude e nder aayeeje ɗen ka Qur'aan. Himo wi'ee Aayatu Dayn. Sabu honno o wi'ira Aayatu Dayn? Sabu ila ka o fuɗɗi haa ka o lanni, ko fii ñamaande yewtaa e makko. Alla daali, yaa ayyuhal ladiina, ko onon e ɓee, aamanu, gomɗinɓe, idaa tadaayantum, si on ñawlondiray, bidaynin, ñamaande hakkundeeji mon, ella alaa, no dagii, kono non, ilaa ajalin, haa e lajal, musamman, wi'aangal, haray faktubuuhu, winndee. Winndugol ñamaande ko ñawliɗaa goɗɗo, maa ko ñawluɗaa goɗɗo, hollaali ko ɓay a hoolaaki mbo woni. Parce que woɓɓe goo inna, "A, ɗun alaa hakkunde men, wota en winndu, ɗun hewtaa ton." Alaa. Wonaa hutaare mo ñawliɗaa on winndirtaa, ko gollitirgol aaya on. Si a ñawlii goɗɗo ko yaa winndu, heɓaa baraaji ko ñawluɗaa mo kon, heɓaa baraaji kadi ko winnduɗaa kon gollitirɗaa aaya Qur'aan on. Wal yaktub, yo winndu, baynakum, hakkunde mon, onon ñawlondirɓe ɓen, kaatibun, winndoowo, bil adli, no nunɗiri. Hino selli kadi onon ñawlondirɓe ɓen nde goɗɗo e mon winndata. Hollaali ko beetun yo en ɗaɓɓoy goɗɗo. Walaa ya'ba, wota salo, kaatibun, winndoowo on, an yaktuba, nde o winndata, kamaa allamahu Llaahu, wano Allah subhaanahu wa ta'aalaa anndiniri mo non. Fal yaktub, yo winndu. Wal yumlil, yo fitan mo, yo tinndinan mo, yo expliquan mo, o winnda, alladii, on neɗɗo, alayhi, mo woni e hoore mum, alhaqqu, ñamaande. Ko ñawliiɗo on kadi sifantoo winndoowo on, wonaa ñawlaaɗo on, fii kulol wota ñawlaaɗo on ɓeydutu. Wal yattaqillaaha, yo hulu Allah, bi maanaa kanko ñawliiɗo wonɗo sifaade on, yo hulu Allah rabbahu, joom makko, walaa yabkhas, wota o ɗuytu, minhu, e ñamaande nden, shay'an, hay huunde. Fa in kaana, si laatike, alladii, on neɗɗo, alayhi, mo woni hoore mum, alhaqqu, ñamaande nden, safiihan, ko o njofoojo, aw da'iifan, maa ko o lo'uɗo, ko aaden mo gaynataa haala, ko aaden mo alaa ɲaa, ko woni ko ɲawli, aw laa yastatii'u, maa o waawataa, an yumilla, nde o sifotoo, nde o fitata, nde o expliquata, huwa, kanko tigi, haray ko honno warretee? Toujours, haray haani wonaa ɲawlaaɗo on sifotoo. Fal yumlil, haray yo fitu, waliyuhu, waliyu makko kanko ɲawliiɗo on, bi maanaa responsable ɓe makko ɓen, bil adli, no nunɗiri. E hoore fii on winndi ɲamaande nden kadi, hatta ɗon, wastashhidu, ko yo on seedintin kadi, shahidayni, seedeeɓe ɗiɗo, min rijalikum, immorde e worɓe mooɗon ɓen, bi maanaa worɓe mooɗon onon julɓe ɓen. Ko fii on ɗum précisanaa ko worɓe ɓen, wi'aaka ko rewɓe ɓen. Ɗon anndi, sonnaaɓe ɓen no jeyaa ko Allah subhanahu wa ta'ala yoɓiri neene Hawwaawu e ɓiɓɓe muuɗum rewɓe ɓen batte ko ɓe janfii baaba Aadama kon, ko neene Hawwaawu janfii baaba Aadama kon, ɓe ɲaami leggal ngal, ɓe moɗi ka aljanna. Allah yoɓirno mo, kanko neene meɗen Hawwaawu e ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, piiji 15, sanction ji. No jeyaa e majji, ɓe wonataa seedee fes si wonaa hara gorko alaa. Ɗum no jeyaa e ko Allah subhanahu wa ta'ala on lettiri ɓe. Ɓe kamɓe sellataa ka ɓe wona seedee si wonaa hara gorko alaa. Ɗum no kun ɗon hino jeyaa e 15ji ɗin. Fa in lam yakuna, si ɓe laataaki rajulayni worɓe ɗiɗo, awa fa rajulun, waɗon gorko gooto, wa imra'atani, e sonnaaɓe ɗiɗo. Ko honɗum addi sonnaaɓe ɓen? Ko ɓay gorko alaa. Si wonaa ɗum, sanction hoore maɓɓe sellataa ka ɓe wona seedee. Mimman tardawna, jeyaaɓe kadi e ɓen ɓe welaɗon, mina shuhadaa, e seedeyaagal. Naa mo faalaɗon woo seedinton ko mo annduɗon no nunɗi. Ko honɗum waɗiraa rewɓe ɗiɗo yo remplace gorko gooto? An tadilla, ko fii si yejjitii, ihdaahuma, goɗɗo e maɓɓe, fii si majjii goɗɗo e maɓɓe. Fa tudakkira, anndintina, ihdaahuma, goɗɗo e maɓɓe, al ukhra, oya. Wala ya'ba shuhadaa'u, wata seedeeɓe ɓen kadi salo argol seeditoo, idaa maa du'u, si ɓe noddaama. Wala tas'amu, Allah hino wasiyoo en, jeeja en nde, anndintina en, himo sakkinoo, o inni, wata on aamu de, jiyaaɓe an, an taktubuhu, nde winndoton ɲamaande nden, si on ɲawlii goɗɗo. Maa si on ɲawlike goɗɗo, saghiran, foti ko nde fanɗunde, aw kabiran, maa foti ko nde njanɗunde, ila ajali, haa e lajal ka halduɗon ɗon, on yoɓindiray. Dalikum, warugol mon nii ngol, aqsatu, ɓurata nunɗude, nunɗinde on, inda Allahi, ka Allah, wa aqwam, ko ɗum kadi ɓurata ɲiiɓinde, li shahadati, seedeeɓe ɓen. So a seedinaama kaari no ɲawli, kaari ari yejjitude, hawriti hino winndaa, ka binndol ngol yaltinaa, o anndita. O aduna ko ɗum ɓurata ɓattinde on, alla tartaabu, nde on sikkitotaako. Illa an takuna, si wonaa ɲaman, si wonaa laatoo tijaaratan njulankaaku, haadiratan ngu yiltindirton, haadiratan tawaangu, tudiruunahaa ngu yiltindirton baynakum hakkunde mon. Tawi ko ngeygu ngu wonɗen yeeyindirde hakkunde me'en. Alla daali, falaa isma alaykum, wonaa no fawi on junaahu on bakkaatu, alla taktubuhaa, fii on winndaali ɗum. Kono non holli si on winndii kay toujours no labaa, parce que o naalta on winndu. Ko o wi'i haray bakkaatu fawaaki on si on winndaali. Wa ashhidu, seedi non, idaa tabaaya'tum, si hiɗon yeeyindirde. Wala yudarra, wota lorru, kaatibun, winndoowo on, wala shahidun, wonaa seedeejo on. Ko wano non kadi wota ɓe lorre, wota ɓe lorru, wota ɓe lorre. Al islamu la darara wala dirara. Lorrugol goɗɗo alaa, lorregol kadi alaa. Wa in taf'alu, sey woni on huuwii ɗum, fa innahu, haray ɗum, fusuqun bikum, ko faasiqiyaagal wonande on. Wattaqullaha, hulee Alla, wa yu'allimukumullahu, Alla janna on. E jaka Alla subhanahu wa ta'ala e jaano jeyaa e ko okkata ganndal hulugol Alla, sa hulii Alla, Alla jannete. Heɓugol ganndal wonaa wasi ko beetun ƴettugol deftere fii no takko goɗɗo okkata ganndal. Alla subhanahu wa ta'ala no janna goɗɗo. Wallahu, Alla, bi kulli shay'in, e kala huunde, alimun, ko annduɗo. Wa in kuntum, so laatike, ala safarin, hiɗon e hoore voyage, hiɗon e hoore laawol, hiɗon e hoore safaaro, onon ɲawlondirɓe ɓen ɗiɗo, hino innaa yo winnde. Walam tajidu, on heɓaali non katiban winndoowo. Maa on heɓaali karambol, maa on heɓaali ndaha, maa on heɓaali kaydi. Ko honno warroton fii yo anndo kaari no duwaa kaari? Farihaanun, ko yo on waɗu tiginde, maqbudatun, jaɓeteende. Bi maanaa ɲawliiɗo on, ko yo ƴettu piihun kun o anndira, o jonna mo o ɲawli on garanti. Fa in amina, si hoolike le kadi, ba'dukum, yoga e mon, ba'dan, yoga, fal yu'addi, haray yo tottu, alladi, on, u'tumina, hoolaaɗo, amaanatahu, hoolaare makko nden. Wal yattaqillaha rabbah, yo hulu Alla Joomi makko. Misal, si tawi woni ɲawlaaɗo on inni, oye mi wota jonna huunde garanti, haray on ɲawliiɗo, haray ko yo hulu Alla, hara o yeddaali. Wala taktumu shahadata, wota on suuɗu seedeyaagal ngal de. Wa man yaktumha, kala suuɗuɗo seedeyaagal ngal, fa innahu, haray on ɗon, aathimun qalbuhu, ɓernde makko nden rondike bakkaatu. Wallahu, Alla, bima ta'maluna, kon ɗon gollude kon fof, alimun, ko annduɗo. Lillahi, ko Alla woodani, ma fi samawati, denndaangal kon kon ka kammuuli, wa ma fil ardi, kon kon ka leydi. Ko anndingol ma, sa faalaama goɗɗum, wota a wujju, wota a yurminkino, wota a yelo yo kaari perdi henndoɗaa. Ko woni kon ka leydi e ka kammu fof ko Alla jeyi. Ko anndingol ma ko yaa toro mo kanko Alla, o okkorte. Wa in tubdu, si tawi woni on feññinii, ma fi anfusikum, kon kon ka wonkiiji mon, aw tukhfuhu, maa on suuɗii ɗum, fop, yuhasibukum bihi Llahu, Allahu on hasboyay on. o yoɓa on. Miijo ko suuɗuɗaa ka wonkii maa e ko feññinɗaa fof, Alla daali o hasbay on, o yoɓay on. Fa yaghfiru, himo yaafo, liman shaa, mo yiɗi yaafaade, wa yu'adhibu, himo letta, man shaa, mo yiɗi lettude. Wallahu, kanko Alla, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko wawɗo. Donc, kono e yurmeende Alla, sabu finugol e ƴoƴugol sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, o aaya ɗoo ko montaaɗo. Nde Alla subhanahu wa ta'ala jippinno oo ɗoo aaya, wonde man na haray dey, kala miijo ko ɓe miijii kon, Alla subhanahu wa ta'ala on hino anndi, o yoɓay ɓe ɗum. O anndi tawi ɗon ɓitti ibnu Adama hay e gooto wawɗo jogaade miijo mun ngon alaa. A yi'ay debbo, miijoɗaa ko boni. A yi'ay jawdi goɗɗo, miijoɗaa ko boni. A yi'ay gaño maa, miijoɗaa ko boni. Kono a huuwataa, iimaan maa on jaɓataa huuwaa. Si tawi non wonii haray hay ngon miijo ɗon a yoɓete, on anndi haray fanɗay e meɗen naatooɓe aljanna. Jooni non, kamɓe sahaabaaɓe ɓen on so maati, ɓe wulli, ɓe aani, ɓe maapi, ɓe ka Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe inni, Nelaaɗo, men fawaama piiji ɗi men waawi, kono men fawaama kadi piiji ɗi men waawataa. Bi maana, men fawaama julde, men fawaama korka, men fawaama hajju. Ɗii ɗoo piiji meɗen waawi ɗi. Kono non, men fawaama ɗoo kadi ko men waawataa wonde miijo amen ko men miijotoo kon ka nder ɓernde Allah subhanahu wa ta'ala hasbay men ɗum. Kanko Allah teddu towɗon o yoɓay men ɗum. Haray ɗum ɗoo aannii men, maapinii men, haray men anndi alaa ɗuuɗude e amen naatooɓe aljanna. Onsay Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɓay ɓe inni, men fawaama minal a'maali, kullifna, ya Rasulallahi, minal a'maali ma nutiqu, men fawaama ko men waawi, ay as-salata wa siyama wal jihada wa sadaqa, e ittugol sadaka. Kono wa qad unzilat alayka, gomɗii jippinaama e hoore ma hadihil aya, oo ɗoo aya, wala nutiquha, men waawataa oo ɗoo few. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah jaabii ɓe, "Aturiduna, e on faala, an taqulu, nde wi'oton, kama qala ahlal kitabayni, wano alyahuuda e annasaara wi'irino, min qablikum, ko aditii on, ɓe innino kamɓe, sami'na wa asayna, on faala wi'ude ɗum? Bal, ko ni, qulu, wi'e, sami'na wa ata'na, ghufranaka, rabbana wa ilaykal masir." Ɓe inni, awa men nanii, men jaɓi. Ɓaa ɓe ɗoftike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe ɗoftike Nelaaɗo, Allah jippini o aaya ka amana rasulu ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗon, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah fawaa wonkii kin so wonaa embere ko ki waawi kon. Hande kadi, nde tawnoo miijo maa ngon no jeyaa e ko a waawataa, ɗum ɗon montii ɗum ɗo. Jooni hande kadi, kala bone mo miijiɗaa, o winndetaake en tant que a gollaali mo. Sabu firnugol sahaabaaɓe aditiiɓe ɓen, julɓe aditiiɓe ɓen, heɓuɗen on intervention ɗon. Amma moƴƴere kañum, si a miijike nde, a heɓaali feere gollugol nde, Allah yoɓete baraaji ɗin. Nde tawnoo Allah ko o moƴƴo. Hiɗen naatana Amana Rasul. Ɗee aayeeje ɗiɗi sakkitore ka suuratu Baqara ɗoo. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maakani en fii ɓure ko woni kon e ɗee. Wa an Abi Mas'udin, no e hadis ƴettaaɗo Abdullah bin Mas'udi, qala, qala Rasulullah sallam, Nelaaɗo Allah maaki, "Man qara'a bil ayatayni min akhiri suratil Baqara fi laylatin kafatah." Wo kala jannguɗo aayeeje ɗiɗi sakkitore ɗen e suuratu Baqara e nder jemma wo, ɗen ɗon ɗiɗi fawtanto mo e kala boneeji e nder jemma o. Yettaama e Abi Darri kadi, on kadi maaki, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Utitu khawatima suratil Baqara min kanzi tahtil arsh lam yu'tahunna nabiyyun qabli." Wo mi okkaama min Muhammadu aayeeje ɗiɗi wonɗe ɗen ka sakkitorde suuratu Baqara, ɗen ko jeyaaɗe e ngaluuji ko woni kon e ley arsi Allah subhanahu wa ta'ala, okkaaka ɗen hay gooto e annabaaɓe ɓen adii lan. Yettaama e Nu'maana bun Bashir, o inni, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna Allaha, no Allah, kataba kitaaban, o windi deftere, qabla an yakhluqa as-samawati wal arda, ka ado o tagde leydi e kammu, bi alfay aamin, duuɓi 2000. Anzala, o jippini, minhu, ko ɗum woni e nder nden deftere, ayatayni, aayeeje ɗiɗi, khatama biha, o timminiri e suuratul Baqara. Wala yuqra'ani bihinna, ɗen ɗiɗi janngetaake fi daarin e nder galle salaasa layaalin, balɗe tati, fa yuqirru biha, ñiiɓa."